want to play against Heroic. And they actually, in some ways, I mean, they played their cards right. ENCE played their cards as well as they could in this veto, but I still feel like Heroic, with everything I've seen lately, is heavily advantaged. I think in light of the stakes, both teams vetoed correctly, because what ENCE did is they gambled, we're just going to try and get 2 of the first 3 maps. Whereas what Heroic said was, we just don't want to lose. So we're going to backload our better maps at the end, where we'll almost certainly win and get the 3-2 if necessary. So I think both teams give themselves a good chance. And obviously this lineup, the stats are from this tournament. So they haven't lost this map yet. And as I said yesterday, if you were to ask someone who is one of the most dangerous Dark Horse teams on Ancient, everyone would say the Mongols. ENCE actually tooled them on that map. They looked pretty good. Yeah, that's totally true. And the fact that they've, I mean, it's their best map that we've seen so far. It's a brand new tournament. Like, let me reiterate that for people that aren't really paying close attention. Like, this is the first tournament that they're playing. They haven't even played online yet in officials whatsoever. So winning 3 in a row to kick off this new campaign with this new 5-man lineup, it's going to definitely embolden them. And honestly, their mid-control on this map on both CT and T side, it's ferocious. It's vicious. They're getting into people's faces immediately. It's like, in CS2, I think one of the biggest differences from Go is that it's not even really as much about counter-strike. It's just about strike, first strike, like nuclear warfare. Okay, I don't want to go for this metaphor. Okay, free association. Well, that's 3 strikes, so you're out. But yeah, so I mean, look, I think while Heroic are favorites broadly for this, I think if this is the map that, you know, I believe, you know, ENCE. It's the best chance to put your foot forward. I think this is the best chance for them. I think actually they can start with a win here on ENCE. Listen, they look very good. It might not look great. It might be a bit utilitarian. Enough about Saw's haircut. I actually think, you know, also, by the way, you come out the gate, you punch him in the arse straight away. Heroic has to think about it at that point in time. By the way, I'll also correct you. Even though Maui's angle is just a 3-0, I actually did say I'm going to take it to be a 3-1. Yeah. Just because, again, it's a best of 5. I also think ENCE shown us they got a bit of, like, pluck to them. They're not just going to give up immediately. So all they have to do is get one of the maps in the middle and just have one good, a poddy pop off, some Die Young plays a bit. Oh, by the way, random detail. Some Die Young, when he was in Na'Vi and Monty, understandably in Na'Vi, actually used to look a little bit stressed to me, a little bit too serious. I feel like he's loosened up way more. He feels like almost like kind of a glue guy element in this team, and he is the veteran. Well, now it's time to do our favorite segment. We can talk about the key points, our 3 key points to watch over the course of the final. So the first, depth of map pool. Who has the deeper pool? I mean, obviously, that's going to be a rhetorical question for this final. Yes. I have to say, because of the nature of the 2 teams, we don't even know on it. Like I said, they don't even know if they have a deep map pool, because is it real? Is it just some scrims? Was it a group stage game? At the moment, we're giving that to Heroic. And by the way, that is something where if Heroic can win this, that's also why I see them being a potential team at the major. I think they've got the maps to mix it up with different teams. Also, by the way, random detail, if you ban Inferno, a lot of teams out there are already going to take a Vertigo out anyway. You can get an edge in those vetoes. Everyone bans Vertigo at the moment. The thing is, with Heroic, lately, they've just been so good on every single map. And right now, it kind of feels like a little bit of a one-trick pony going on the ENCE side. And number 2, learning from the rematch, because obviously these 2 teams played against each other earlier at this tournament. Heroic won it 2-0, but the maps were relatively close, 13-10, 13-10. There's a lot that this team's going to be doing. They've got an analyst on site. They've got their coach on site. They've got Glaive in the building. I mean, there's so many reasons that this brainchild project that we're getting from ENCE right now will be able to overcome some of the deficits that they had in the last matchup. Yeah, and then we've got the third point, which I can't remember what we picked for this. It was, can ENCE complete their miracle run? It would indeed be a miracle run. I've already said, by the way, while ENCE won a trophy, I think, didn't they win a Dallas event, I believe? Not that 2022. 22. Right, or maybe 23. Maybe 23. I think it's 23, Glaive, as I said, hasn't lifted a trophy in 4 years. And, it's been a long, long time for him personally. This is the GOAT we're talking about. We've talked about legacy. We've talked about, you know, him and Carrigan in the conversation for the greatest of all time. And FaZe have done really well at the start of CS2. And they've been lifting trophies and getting the finals. If Glaive can lift a trophy again here with this young lineup, it bodes really well for their future and his legacy. I also think it's a double whammy, because you have the miracle of ENCE, the hometown team, even with a star that's finished that no one knew, wins a tournament over 2 teams that were ranked top 15 before the event began. And as you say, Glaive then comes. People were saying at the end of CSGO he was washed.
oh, look, he's the one in Astralis. Like, why isn't he winning with Blame F and Device? So if the idea that he wins a LAN, not a giant one, but again, with ranked teams, the idea you win one, and remember, you'd have beaten the 2 top-ranked teams to win it. Yes. That I do think would have to be a feather in his cap, because what can you say against him at that point? You can't say you had Device. Like, there is no you had Poddy. We're learning who Poddy is today. Yeah, and I think, honestly, as well, I think Glaive, I mean, just in his demeanor. So my day there la be. Ha ba ro. Ko no piya ba de. So ko piya na heroတော့ plan နေတိုင်း hero တွေနေတိုင်းတော့ပြရတယ်။ဒီလားဟာအဲ့ဆို final တက်လို့ပါလားဟုတ်ပါအဲ့ကြီးအထအကောင်းနေဗျဒါ Finland မှာခြေပတဲ့ပွဲဆိုတော့ Finland base အသေးကတော့အရာကြီးနေတာဆက်မစမ်းပါလာရ major ထက်တော့ပုံမိုက်တယ်အဲ့ဂျယ်နီကဘယ်တော့လဲဟာမဆိုင်နာမမင်းနဲ့မဆိုင်နာမမင်းနဲ့မဆိုင်နာမမင်းရဟုတ်လားအဲ့ဆိုတော့တော့ကွာဂူဘီလိုဟေဒီယိုရှေးတော့ပြတိတာသွားတယ်ဂျယ်နီပါလာတယ်ဟာဆက်ခွက်ပြောင်းတာပဲအဲ့ဒါကြတော့အဲ့လိုပုံပဲစော့ဘူးကိုတွေကနာဗီဘယ်နဲ့နာဗီဘယ်နေ့လဲမမကြီးနာဗီကတော့လိုသေးတယ်အောက်တိုဘာ30ရက်နေ့မှာ tournament ကြီးရစမှာဟိုကစင်ပေးကတော့25နှစ်လာမယ်ဖဲကွန်မှာကျုံးမယ်ငိုချင်းနေလဲငိုချလိုက်ပါဟာမစက်ငိုချင်းနေရုပ်ပေါက်နေရပေါ့ပြောရလဲမဟုတ်တာလေ Also, if you are Ents, and this is actually the most under-publicized aspect of this event, first place is $100,000. Exactly. By the way, $100,000 before 2016 was first place at the major in CS. Yep. That's what Fnatic used to win. That's what Envious was winning. So if you're those young guys, that's a nice chunk of change too. That's some life-changing money. Yeah, and as Maui rightly points out as well, you know, look, this is okay, bro. Okay, can I refresh it around? You do that with a tournament win. Do genuine by Majin. Do rankings and invites and all of that stuff. Hold on, hold up, By the way, if they are in some protracted honeymoon period, who knows what other scalps they might take on the road. For right the thing is that because they're just playing with house money, there's so many excuses in the world as to why you could lose this. But for whatever reason, at this particular tournament, they've just been popping off. They've been so motivated in terms of the game planning. I've honestly loved their starters. That's one of the big reasons why they took down the Mongols yesterday. They were able to get in their faces. They had some pretty good ideas of how they wanted to even close the rounds too, which I'm sure is just Glaive contributing in those late rounds. But on top of that, like Natu and Kaspersky, like these are two guys that want to make a mark on the scene immediately. My baby, the Gama Bill, you just need to be GMG. I was already ready to say, did they make a mistake by getting this offer from their academy team? Should they be looking for somebody else? Because he wasn't really doing much of anything on the last roster. But now I'm thinking because he's doing it not only with this new iteration, but in front of the Finnish crowd too. Yeah, and meanwhile, obviously, of course, Heroic sort of have to make a statement here if you want them to take them seriously moving forward, because I actually think they're getting a lot of credit at the moment from the community, from the fans, from the pundits like yourself. SDY, Sam Dayan, bro, Sam Dayan Dila. Sam Dayan Dila. Yesterday, the fraud watch. Is Kixon actually the real deal as an IGL? You know, he's been put into that. Why was he not in the veto? Why was he not standing there? Maybe this is something they're doing about mind games. Yeah, exactly. Or maybe it is mind games. You know, sure. Just tell me a little bit about Kixon. Yeah, I'm just need to about it. He was one of the Many has it, Jim. He's actually like even top teams. So when you saw how well they played, like I always said, for me, of those three teams into the breach, I actually thought Apex looked the most legit, and Gamer Legion just looked like they had some really good star players. Hence why when the star players were taken, no one cared about Gamer Legion. Apex, like we already knew, they're like decent players. Jacob's at the end of his career. Nork was just always a solid player. He wasn't some superstar AWPer. I can see why people hyped Kixon. I've heard there are other teams, maybe even some big teams, that were also vying to get him, and that was some they were willing to invest in. Yeah, you wanted to eat and I can make one, no? Who did the movie? That's another reason why I say I was too harsh on him before, but now I think you've got the pieces. I mean, by the way, another one we didn't mention much is Nerds at the beginning of this project was unbelievable. That's why everyone was also laughing at Falcons, because that's the one they couldn't have in their team. And guess what? Dupree and Boris were no replacement for Nerds. He would be BS, man. To get something went on with his game. This is a player where absolutely
content for top 10 on HLTV every year. That's the talent we're talking about. In some ways, to me, Kixan, yeah, he buys the Nick. စတားတွေကဘာလဲအားဟဲ့တော်ဟဲ့လေးနေကွန်မန့်တော်ဘန်းကစတားတွေတကယ်တလုံးမပေါ့စတားတွေ But I will say best of 5 and Scarro Grand Fight နဲ့တက်လာတယ် SCY Kaspersky Hody Glaive တကယ်ကောင်းတဲ့ကောင်တွေပဲ You don't know any of his teammates. ဒါပါတော့ကျော်စန်းတို့တိုင်ကျော်စန်းဥဆောင်တဲ့ Texas တို့ Shoot တို့ကျော် Dexter တို့ Kixan has been the one that has actually risen above and beyond. It is still a debate to me whether or not he's like an S tier in-game leader, but he's definitely a solid in-game leader in my eyes. Yeah, I mean, look, obviously. လက်မဆောက်ထိုးတယ်ဘုထူတာကိုမအားပေးနေအောင်ပေါ့မပါခွက်ပြောတာလားဆောက်ခွက်ပြောတာလား Obviously his stock goes up and it မိုင်လားကိုလဖိုင်းပြဘူးမပြောကောင်အမှန်တော့ဖြတ်သားကိုနေပါသားဘူးပါလားဖင်အားပြန်ပြီ I mean, one of the တော့ reasons ပြမပြောလို့ပြောလိုက်တယ်အမှန်တော့ကြက်နေရဘန်းလားမမှန်လို့လေအဲ့မမှန်လို့မဟုတ်တဲ့စကားမလို့ဟန်ကန်လားကောင်းနေဗျာကောင်းနေ there is friction. People maybe want to replace Apex, or maybe Apex wants to go elsewhere. I've always said to people, why is there never a name you're telling me you want instead, though? Who's coming in the door? Yeah. Absolute cinema, huh? This guy, get this guy. So I'll tell you what, those are the people that you're probably going to have to get. You're going to be ငါဒီမှာ fantasy ရောက်မရသေးဘူးဘယ်ကောင် technical issue ကမစသေးဘူးဖြစ်နေပြီဖြစ်ရတယ်ဖြစ်ကြိုက်တဲ့လောက်သာဖြစ်ကျွန်တော် best of 5ကပါဘယ် map တွေပစ်လဲဆိုတာ show ရမှာ You don't tend to get those shots. It's actually rare that a Foxie gets caught thrust Don't into you tier like to one, an want S tier to, of tier one. So baby? if Kixan wants that future, အဲ့ချက်ရ new ရ vertigo ရ dash 2ရ new ပဲ what the heck if I know that I'm going to say it right now. vertigo ကြီးလဲလိုက်တာအောင်မရ Asian new ကြည့်ရမယ် vertigo ကြည့်ရမယ် Good ones can like slip. တော့မြတ် percent ရတော့ hero ကတာနေတယ်လို့ရှိသားပဲ It's got to be the most important role within a team. Like your bedrock has to be your IGL, right? But it just seems to me they've been looking kind of far and wide for these more obscure hipster-esque picks. And then obviously, you know, when the big jobs come up, you know, Carrigan, as longer as he got, right? S ကိုတခါရိုက်ထားဘူးသေးတယ်ဟာ taken over at G2. ရိုက်တူးသီးနဲ့ရိုက်ထားဘူးသေးပြီတက်လာတယ် Ranပြေးကိုတက်ဩ S ကရုံးကန်ပြီးတားတာပဲဒီက Bracken especially after Hoopsie, it's like you've just ကြည့်ရတာပေါ့နော် Hoopsie. What was the point in that? That's the worst remake of The Fly I've ever seen. ဒါပြီးရ fantasy overview ကြည့်ရအောင်ဒါပြီးရင်ကျွန်တော်ကြည့်ရမှာကတော့ It's like I said about this team and actually the Falcons team. When you look at them on paper, if you're in CS, ဟဲ့အောင်ရေစင်းပဲယူထည့်ရမှာ fantasy ထဲမှာဘယ်သူ့ကိုထည့်စင်းပဲယူထည့်စင်းပဲ because it's not the 15 rounds. ကလာဟဲ့စင်းပဲစင်းနေလိုက်တာ2,500နဲ့ယူတယ်ကွာယူတယ်မတက်နေယူရစင်းပဲကိုထည့်ရအဲ့ဒါကြတော့ဒီကောင်ကြီးဈေးကြီးစံနာတိုက်ကြီးအခု internet file ကောင်းနေဗျာဒါပေမဲ့ pain လည်းကောင်းတယ်ဒီထဲမှာ net တက်ချင်အောင်ဆောင်တဲ့ကောင်လေးတက်တက်ရှိသေးတယ်ဆိုတော့ Kalex ရဲ့ Wigaria သုံးမှာကွာနော် Wigaria သုံးမယ် Powers နဲ့ Snow နဲ့ Alex ဒီကောင်လေးတက်ရုပ်တက်မရုပ်ပြုတ်မရုပ်တွေMIB ကကြိုက်တယ် MIB ကကြိုက်တယ်ခဏခဏ Azani ဟာဈေးကြီးလိုက်တာအေးစစ်ကလည်းကျဲတိုက်တယ်ဟာဒီကောင်ရဲ့ save draw ကိုလုံးငတိုက်တယ်ပဲလူကွာစီဟာနင်းတို့လူလိုစာတစ်ကြီးနဲ့ so mutated story injects ပုံပြောမယ်ကွာ story opera နော်စနပ်ပြီးအင်္ဂလိပ်လီတာ Yeah, no, so, I mean, back to Would this. you like to want me don't you baby I mean, တကောင်ကျန်သေးတယ်တကောင်ထည့်ရမယ် I don't know. There's Oh, yeah, man. that just like they just found themselves like what that means. Kalex I'm amazed he went Biden. from, like an MVP at an event. နိုင်ပါပြီ bro နိုင်ပါပြီ You know, to that, and then got စင်းပဲဝီကာရီယာစတိုရီစနပ်ပြီး Kalex ကြည့်လိုက်နိုင်ပါပြီစင်းပဲဘာလို့လဲစင်းပဲ off bro နော် main off no unnecessary data မလို့ data မလို့ data မလို့ your attacker နော် data မလို့ short အမ support အမို့ဒီကောင် support မို့data ရတော့ဒီကောင် percentage ပဲပိုများလဲဆိုတော့ရော့ဝေးဒါပဲများ defender in game leader Okay, I get that. Who are we getting then? Carrigan again? Are we getting support No, it would be like, oh, ရဘာပြောလဲစင်းပဲဘာအောင်ဖြစ်မလဲဒါနဲ့ထိုးတာယူမှာဒါနဲ့ထိုးတာခဏလေးနော်ဒီ carry ဗျာဒီကောင်ကကောင်က It's like, look, get out of the way with all this tactics. Let me just play my role. assist Let me find my ဒီကအင်္ဂလိပ်လီတာဒီကောင်ဆောက်ပေါ်ပေါ်တော့ဖရက်က exaggerate that because all this aggressive rifling. Yes, yeah. Kalex ကမထည့်ရသေးဘူး
it's about your openers just using the play that whatever the top team is doing on the sides. Simple မြန်မာလန်နဲ့ဒီနေ့တော့ CSU တော့ final တက်တဲ့ဆိုဂျန်နီတက်ဘလို့နေမှာသားဒီလိုပဲဒီမေးကြငါတို့ဖလားယူသွားပြီပြောလဲမယုံငါနိုင်ငံအကောင်းဆုံး CS ကစားတယ်ဆိုလည်းမရှိအားပြည့်အတင်းရတယ်ဖြစ်မရှိတယ်ဘောဖလားမြတချင်းကအကောင်းဆုံးလို့ပြောတချင်းနဲ့ဆိုပြောတကယ်ကောင်းတဲ့ကောင်းတွေကြီးပဲဆိုတော့လေမကောင်းတဲ့ဟိုတင်းတွေကဟဲ့လူဒီဘောကြောင့်မပြောဟုတ်တယ်စကားပြောမယ်ညီနေ CSU ဖလားကိုတော့ရမှာသားဒီသိတာကအဲ့ဒါပြောတာဟဲ့လေအဲ့ဒါပြောပါဘာကြိုက်လဲဘင်းတို့ကြီးကြောက်ကဘူးလားဘောင်းလေဒီတော့ငါကိုကြီးလက်တွေးမတောင်းတော့မေးကြတော့စောက်ပူဟိုလေးမသိလို့ရဲရလိုက်တာဗျာဘောစော I feel like ဘာလဲငါကိုကြီးနေကိုနားနဲ့မတူဘူးလားနဲ့မပါ စေဘရွေးလိုက်ပြီနိုင်သွားပြီဗျာ fantasy อ่ะเนาะကိုเนี่ยမလာသေးဘူးလားအေးเนาะဖုန်းရွှေလုံးနေလိုက်မင်းတို့ကလည်းဆိုကြီးတွေပြပါလားကျင်းနေနာပြီတဲ့ဆိုကြီးတွေအေးမီးရတော့လိုင်းတော့ပြအောင်ဗျာ Don't you like a woman baby 7 နာရီခွဲ3နာရီလဲနာရီအော်7နာရီနေကင်း7နာရီတဲ့ငါတောက်လျှောက်ထိုင်ပြည7နာရီဆိုပြီးအိပ်ပြီးခေါ်မိုက်တယ်ကွာဒါမြန်မာနိုင်ငံနဲ့ကြိုက်တဲ့အချိန်ပဲစင်ကာပူဆိုတော့လေနော်တိတ်တော့မကွာတဲ့ထိုင်းလိုင်းကတော့နာဗီနဲ့ဩစတြေးလျတိတ်ရအောင်ဖရာတော့ဘူးပဲငါတို့ကအဲ့ဒါကိုလုံးကမကြည့်ဘောပြန်နှွဲသွားဘဲလေးတို့ပြန်တိတ်ရအောင်ပဲစိတ်မကောင်း Yeah, my wife, bro. Maybe I put it go you. That's the key. That's the key ingredient that's missing. If you've got a star player, Lida the best board. This is the dirty secret. They gonna know much yes, and you might think, we've heard NKJ and how he scouted these players. Very often it isn't him. It is the star player with X, Y, and Z, and if I don't, I'm cool. There is this crazy. That star player is actually luckily that won't happen in Falcons, where Simple's coming back to play with Sonic the back. So I think we're all pretty safe on that. Why would I trust anybody? If I'm DJ Navio ကျွန်တော်အဖွင့်ပွဲမှာလည်းကျွန်တော်သိပြီနေကင်း7နိုင်ခွဲဘယ်သူကြည့်ရဲလဲဘူးမှမကြည့်ရဘူးမလားအဲ့ဒါပဲနော်နေကင်း7နိုင်ကျတော့ဘုရားဦးနေညနေ7နိုင်ဘူးမှမကြည့်ရဲချင်းကျွန်တော်ပြန်ပြမှာနော် And I think NKJ also has a great reputation in the space right now. Even though the Entropic stint wasn't all the time that he had with Big, he has in the German scene is solid enough that there's going to be a lot of people that vouch for him and probably come from even tactical. Yeah, well, I've had an update. Another 10 minutes, guys. I mean, I think the large example of this whole coach versus IGL debate is literally Blade saying that one in-game leader. I know you want to take it down because it's garbage. It's actually garbage. Because one, I've known Blade for 20 years. Spoiler, the reason he couldn't ever get into Navi is because they said here's one thing, Are you like them apples? Get his head banged off. Richard can do that. That's true. That is even your style. Yeah, that is. Yeah, exactly. No, I mean, look, I think that's an absolute. Love you though, Blade. Love you, legend. Miss you, legend. ပြန်ပြမယ်အိမ်ုံလားဟာဖက်ဘလို့အိမ်ုံလဲမဟုတ်ဘလို့ပြောလိုက်တာဘလို့ပြောလိုက်တာကိုကြီးလားကိုကြီးတော့အဲ့တော့ဆေးမစီတော့တိတ်တာနော်ဟိုတဲ့မဟုတ်အဲ့ဆေးဟိုနာဗီကတကယ်တော့6နေရကျန်းတာမို့6ကျန်းဟိုအဲ့လိုမျိုးဒိတ်နေကညထင်တယ်နေကင်းကိုကြီး Blade is like some authoritarian because he can နေကနေကျွန်တော်မနေ့7နာရီလေးကိုကြီး Why didn't he put the reins on Simple? He never did. You could make ကျွန်တော်တီလာဘရိုလုံးနေတာကိုရီဟုတ်တယ်သူအိပ်ဖြစ်တယ်ဟာဘာလဲဟာမိုက်လေးပြတ်တယ်လိုက်စတေးကလည်းအဲ့ဒါတက်တယ်စိတ်ကိုပြောတာကျတဲ့ပြုတ်မှာဟာပူစည်းတဲ့အမေ तू ကပူစည်းကိုရီရောတိတ်တော့မယ်နော် And at the end of the game just let's ငိုတဲ့သူညနေတော့မှနိုင်ပွဲကြငိုတဲ့နေတော့စူညံငိုတဲ့အဲ့လိုစူညံလည်းကြည့်လို့လား is verbally beating him down. လုံးချင်းစကနေနေနော်ကျနေကြပြောတော့ချို့ဆိုလည်းအဲ့ဒါဖြစ်မယ်ဟာလင်းဘင်းညကြီးချုံပောက်ကိုကြီးသေးသွားလားဟာဘာလဲဟာခုံကြသွားတာဟုတ်တယ်အဖျားဝဲအာယုံတဲ့တကုံဘက်တွေတောင်းတိလုံးကလည်းဂျေချစ်ခက်တီတီရောက်သွားတယ်တဲ့
ပုံစံမလို့တဲ့လူကိုလက်မရွှေ့ပေးထားလိုက်တယ်ဟာဟုတ်လားတကယ်လားအားရဗလာကြီးတွေကိုလို့ဗလာကြီးကိုလို့ရွှေ့ပေးလိုက်လားဖုန်းဆက်တာလာတဲ့မှာအဲ့ဒါနော်ဖုန်းနံပါတ်ထားခဲ့လာတဲ့အဲ့ဗလာကြီးကားရွှေ့တာကားဖြတ်ရွှေ့တာဘာပြောလဲပြန်လာဘာပြောလဲပြောအမဝဲဟီရိုတွေဖတ်သုံးထည့်ထားတယ်ဥတူးသီးတဲ့အတင်းသေးလေးရောဟာအတင်းသေးလေးချိုးလိုက်နာပြူသိမ့်မှာနော်ညမနေ့နေကင်း12နာရီခွဲโอเคတိတ်မကောင်းဘူးကျွန်တော်နေကင်းမှာတီးတာညတီးကိုနေကင်းတီးဟိုဘာလို့ဟိုတကယ်တော့နာပြတကယ်တည်းညလို့ရှိရင်တော့ကောင်းတာပေါ့နာပြအဲ့လိုဟိုဇိုင်ဝူတို့ကြာနေတဲ့အချိန်နေအကုန်လုံး G2 တို့ဘာတို့ Fate တို့ပါကြာနေတယ်သူအဲ့လိုမျိုးဝင်ရွှေချောင်းတယ်လို့ပြောမှာဗျာဒီနေ့ဘယ်နေလဲ30နေမှာပွဲမစသေးဘူးဆက်ပြက်နေ device လိုပဲပွဲစသေးခဏခဏမသားအမေဒီကျင်းတို့နိုင်ပေးလိုက်ပါအခုတော့ဝမ်းတာရှင်လူမစုံတော့အဲ့လိုဟုတ်တာဘာလို့လဲမသိရွှေကြီးပေးလိုက်တာပဲဟာလားရှုပ်တယ်ရွှေကြီးပြပေးလိုက်တာရစားတယ်နေဆွဲလေးဟာနေဆွဲလေးနေခင်းမှာဆွဲနေဆွဲလေးဟိုကျွန်တော်ဒီဘက်နည်းနည်းကြာနေဗျဒီကောင်နေတော့6ဘောနေကိုလည်းပေါ်ရတော့မှာပဲကိုနေ7နာရီခွဲလာမလို့7နာရီ50ပဲ7နာရီ50လာမလို့9နာရီပဲကြော်နေပြီသင်ဆိုမှာအဲ့တော့မှသူနေတော့သားချီဝန်းငင်းပြန်လဲသားချီတိုင်းလက်တော့မတော့ပါတိုင်းလက်တော့မတော့ပါ easy for us ဟာဒါပဲလုပ်လိုက်တော့ If you want to take out overpass you are not going to have a tactical economic game of Counter Strike that was a very hard map ဟိုဗျာကျွန်တော်အဲ့နဲ့ Australis ကကျွန်တော်ဘလို့အော်မဘရက်ဟိုဟာလေဟိုကြည့်လိုက်လို့ရတာပဲကျွန်တော်ဒီမှာဟာနားပြိုနိုင်တဲ့တက်ပြီးပလေးဟိုရုပ်ပြည်နဲ့တက်ပြီးနားပြိုတပွဲပဲနိုင်လိုက်နားပြိုဒီဘက်မှာဖြတ်ချင်းလိုက်ဟုတ်တကယ်အဓိကနာဗီမှာအဲ့လိုတကယ်တမ်းကြလို့ရှိရင်နာဗီအဲ့လိုကောင်းနေဆိုတာတဲ့ဝင်းနာဖူကပွဲကြီးသူချုပ်အင်းမာတို့ GL တို့အဲ့လိုတကောင်ကောင်ထအပြစ်အဲ့သူကနိုင်ဝါအဲ့လိုမျိုးကကျွန်တော်တို့ကြည့်ခဲ့တဲ့ Counter Strike တမိုင်းမှာအဲ့လိုမျိုးမရှိဘူးနော်ကြည့်ကျွန်တော်ကြည့်ခဲ့ Counter Strike Australis kit တွေရောကျွန်တော်အရှိက NIB kit တွေရောကျွန်တော် Fnatic kit တွေရောဖြတ်လာခဲ့တဲ့အချိန်မှာအဲ့လိုတကောင်လုံးကကြဲဝါပြစ်တာမရှိဘူးတော့ကောင်းလာအဲ့ဆိုကျွန်တော်ထင်တယ်နာဗီကဟိုအကုန်လုံးကကြားတဲ့ချိန်ဖြစ်နေတယ်အသင်းကြီးတွေအကုန်လုံးကကြားတဲ့ချိန်ဟိုမှာ roster မတီးမငြိမ်မှုတွေရော meta အပြောင်းလဲတွေရောမှာနာဗီကအဲ့လိုဖြာဝင်ခင်းမလိုက်တာဒါပေမဲ့ကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့လောစင်မှာတော့ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ Australia တွေ့မရတော့ကိုနီဆက်လည်းအိန္ဒိယစကိုင်းဒီဘောတော့စတယ်ဟုတ်တယ်တခါပဲသူလည်းများပြပွဲချိန်တိုင်းပဲချိန်တိကြကြတယ်ဟိုရအဲ့လိုပြောပါအဖေလန်လောက်ပြောပါလို့ဗျာအဲ့တော့သူလေ့ကျင့်ခန်းဖွင့်ပွဲလေးပါဒီပွဲကြည့်လာတာဘလို့ပွဲကြည့်လဲဟောပွဲကြည့်လဲခုနေ့ကဘာပြပြဟိုတယ်ထဲဝင်သွားတာတွေ့လိုက်တယ်နော်မသိလေဘလို့ကြောက်ပြောနေရလဲကိုတော့ခါမှမမြင်ဘူးလို့ရက်ွက်တွေကဟိုစတိတ်ချိုးပဲကြည့်ဘူးလို့အဲ့ဒါမှအော်ကြည့်အော်မိုက်လိုက်လားသူကွာအမှတ်တွေပေးနေရဘလို့ဟွန်တေတောင်ဖြုတ်ဝင်ရတယ်သူတို့ပဲနိုင်အောင်ပြုတ်သွားတယ်ဘုံသိမ်းမောနဲ့ပုတ်လိုက်ပဲအေးပါလားအေးပါဝနဘူးကပွဲကြီးမှချုပ်တာဂျယ်တီနဲ့ကလည်းပွဲကြီးမဟုတ်တော့မချုပ်တော့ပါဘူးနော်ကြောက်ပြောဟုတ်ကိုပြောတာဒီတော့ကိုဝေါ်ရဂေးကြည့်ပြီးသုံးသက်မှာကွာချုပ်တယ်တခါလေကြာလို့ဝေါ်ရဂေးဒီမှာကွာအမို့ကွာဒီမှာအဲ့မှာလည်းကြာမှာဝေါ်ရဂေးကွာကြည့်လိုက်ပါကွာနော်ဒါမို့ဒါ Valve ranking မို့ဒါ global Valve ranking ရှိတယ် Valve ranking 2004တဲ့2004ဆိုအောက်က G2 နဲ့တော်တော်ပြက်ဗဒလေးတော့အရင်ပြက်သွားပြီအရင်ပြက်ကြီးတော့ဘာဖြစ်ကုန်ပြီငါတို့ Australia level မှာစက်ခွန်ဘာဖြစ်လဲစက်ခွန်ဘာဖြစ်လဲနော်စက်ခွန်တော့မဟုတ်ဂျားထဲမှာအဲ့ဒါနည်းနည်းဟိုရှူချောင်းတစ်ချောင်းမို့မစော့လို့နော်တိတ်ချမစော့ရသေးလို့စော့စက်ခွန်မပြောချင်စက်ခွန်ပြောချင်တာမလားမပြောနဲ့ခဏနေအောင်ဟိုတကယ်တော့ဒီမှာလဲ G2 ကလည်း roster ချင်းပြောင်းနေတယ်သူကလည်းမတည်ငြိမ်ဘူး vitality ကရှင်ပြစ်ဖို့ကြောက်လဲ vitality မှာဇိုင်းဝဲရှိတယ်တကယ်လည်းကြားလို့ရှိရင် vitality ရဲ့အဲ့လိုမျိုးမဲစီကဆွဲချနေတဲ့ဟာလေဒုက္ခရမ်းဖြစ်နေရယ်ပြီးတော့ तू က zone မဟုတ်တဲ့အတွက် vitality ကလက်ကျန်နေပဲ तू ကပြစ်နေတာတကယ်လည်းကျန် zone မရှိတော့ strategy ကအဲ့လောက်ထိရောက်မပေါက်မြောက်လာဘူးဆိုတော့တိတာတယ်အရင်ဇိုင်းဦးအရင် Apex ကိုမှဒီ ground ကြီးနဲ့ ground coach နဲ့အရင်တော့ APK တို့နဲ့အဲ့လိုပုံစံပဲ vitality ကဒီလောက်ပဲဒုနေ့နဲ့တော့ပိုတောက်ပါလာဆိုမှဒီလောက်ပြန်ဖြစ်သွားတယ်။ Esport ကလည်းအခုမှရှူချောင်းတက်လာလို့ရှိသေးတယ်။ Mouse ကပွဲကြီးမတိုးဘူး။ Fury ကလည်းပြောမနေနဲ့ Liquid ရှိသေးတယ်။ Liquid ကလည်းအခုမှထပြီးယုံထတော့မှရှိသေးတယ်။ သူကအရင်ယုံထနေတုံးမှရှိသေးတယ်။ Face ကတော့ပြောတာတည့်ရတိုင်းပဲကြာတာတက်တာအရင်ကျန်းနေအသိဖြစ်တယ်။သူကကြာချိန်တော့ထိုးပြီးကြာနေခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီချိန်မှာကျွန်တော်အပေါ်သီးမှာလည်းရှင်းဆော့မဲ့ကောင်းလည်းမရှိဘူး။
PP ပို့ဆိုးမှရန်ဖြစ်နေ electronic နဲ့ဂျိန်းတို့coach တွေနဲ့ရန်ဖြစ်နေ hero ကလည်းလူစင်းတွေမတည်ငြိမ်ဘူး complexity ဆိုရင်ကျွန်တော်အစကောင်းလို့နဲ့အနှောက်ကြတော့မသေးကြတော့ဒီကောင်တွေအကုန်လုံးချုပ်ပြီးကရုံးတို့တော့တိုင်ပတ်နေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် Falcon တို့ဘာလို့အသေးကြီးပါပြောတာ Australia ဆိုလဲဒါနဲမှလူစင်းချင်းပြောင်းဖြစ်နေလို့နော်ဒါလူမျိုးရေးနဲ့လုံနေတို့ဒိမတ်900တော့တို့လူမျိုးရေးလုံနေလို့ရမ်းကြလို့ရှိရင်နာပြီးအဲ့လိုကြီးမဟုတ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါပြောပြချင်တာဟိုကနေဗီဒီယိုပါဘာကိချင်လို့ကိချင်ခေါ်လာလားဟဲ့ဒီတော့ရီယိုချော်လဲတူးဖြစ်နေတာတိတ်မလို့ချင်လို့အော်နာပြီးကလင်နာကျရင်ချုပ်တော့မှာလေအခုတော်တော်များပြားဖလားပဲဟုတ်ပါစနိုးအောက်မှာလေဟေးတယ်ဒါကြီးချင်သွားပြီဆောက်ခွင့်မြောင်နဲ့ဘာဖြစ်လဲစနိုးချော်လိုက်တာ It would take a monstrous catastrophe of performances for me to ever turn on. ဦးရဲ့နေရာနာဗီကက်ထရီရှိတယ်ဟာလေဟုတ်လားတကယ်လေးတူဝင်သွားမလားဘယ်လိုလဲဘယ်ဝင်တာလဲလို့လူချင်းတကယ်ကျင်းကဘလက်ဘောဖိုင်တွေမှာအနှိမ့်ဆုံးသင်းဆိုချိုးပေးရမလားချစ်ရတယ်အဲ့ဒါဘယ်အမြောက်ခင်မှာရင်းသစ်ဖွင့်တော့မယ်တဲ့တက်တွေမိုက်တယ်အတီကြီးတွေဖွင့်တယ်ဘရိုင်းချစ်သွားစောကြည့်တဲ့နဲ့အေးဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတွေ့တယ်ဒါပေမဲ့လေအဲ့တွေ့ဘာနေမဘာနေဆက်အတီကြီးလားဟာလုံးဒီကြီးမလားမသိခဲ့တော့တလား9000တော့အော်ဟင်းအေးအစင်းကရှစ်ပဲတင်းနဲ့ခွန်ပေါင်းလဲရှစ်ပဲဒီမှာကရီယာရှိရတယ်ရန်ကရောက်လွယ်လေးတဲ့လာမယ်လေငါတို့နာမည်ပြောခံမှာကလေးကိုတိုင်ကြည့်တယ်ဆိုကလေးထရငုံသွားတဲ့အစီပြောပါဟုတ်ငုံတဲ့တန်ပေါင်းနေလို့လားနေရလဲမတ်3 5 over နိုင်လားဟဲ့မ over နိုင်ဘူးတကောရီယာအော်ကိုစီဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တွေ့တယ်ရေချာတော့ပနာဖစ်ပြောင်းတခုပဲကြီးဖွင့်တော့မယ်0နဲ့ကိတ်မယ်ဒါမှဆက်သစ်တွေနဲ့ဆော့ရမယ်လူအစာပိုင်းတော့ဆက်သစ်နဲ့လူချောင်းကြီးနဲ့ဆော့ရမယ်သို့ဖြစ်မယ်ဘလို့နေမလဲနောက်ပိုင်းတော့ဒါမဲ့ကြီးနော်မသားတော့the game တော့လာတယ်အော် bro Grand final ပြပါမလို့ bro ဒီပဲရတယ် over ပဲမလာဘူးသူရုပ်တယ် over ပဲစစ်ပဲ over ပဲ ဘာပွဲလဲ Grand final ဟိုဖင်လန်မှာကျင်းပတာ Esport ပွဲအဲ့ဒါနှစ်တိုင်းတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနှစ်မှာတော့ Grand final ရဲ့နှစ်တည်းကဘာပဲပြော Hero and ဆိုကြည့်ကောင်းတယ်ဆိုတော့ကြားလာဒါရုပ်တော့ပြောဦးဖြစ်နေတယ်ပိယက်သပြဝိုင်းကောင်းမယ်မဲဟိုမှာဆရာပဲလောက်ရတယ်ဟာ bro ကလည်းတပည့်လောက်ရတော့မဟုတ်တော့ဆရာလောက်တာလေ bro ဟော Grand final လေဗျဟုတ်ဟို Elisa Esport Grand final best of 5ဗျbro ဒီမှာ It's definitely a league above every other gaming keyboard on the market. နေခွေးဆိုအထူးသက်နေကင်းကြောင်တော်ကြီးကမစောင့်တလွယ်ဟုတ်တယ်နေကင်းတီးတာနော်နေကင်းဆွဲလေးဟိုတယောက်ပြောသလိုနေကင်းမှာဆွဲတဲ့ပွဲလေးကျွန်တော်တို့Esport မှာဒေါ်လာ2သိန်းတန်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပထမဆုံးကဒေါ်လာ3သိန်းတောင်ရမှာဆိုတော့မစိုးဘူးဒါတွေကဘာ copyright မိမဲ့တီးလုံးနေလားစောခွင့်ပြောင်းနေနော်ခွင့်ပြောင်းလို့မရဘူးစိတ်နေတော့ရှိတဲ့ပုံမှာပဲကြည်ရရှုရတယ်တော့လေအဲကြောင့်မို့လို့ပြကြည့်ရပါရင်းသိဆိုစုံလင်းလေးရမ်းလာတယ်ကိုတွေ့ပြန်တယ်မို့ဟိုနေ့ကလည်းကျွန်တော်ပန်နာကျရှိုးလိုက်စုံလေးတွေကပြေးတာတွေ့လားအဲကျောင်းလူလင်းကျောင်းစိုးလေးတွေလာပြေးနေဆိုတော့ပြောင်းလာမလားချောင်းနေဝင်းနေတာအခုဟိုနေ့ကကိုလေးမရပေးနေဒီသက်ကိုလိုဝိုင်းပြနေနေတချင်းနဲ့ပြောခိုင်းတယ်လို့မသားဒီ3စီးနိုင်လား3စီးကတော့ပထမတော့ရ2စီးရိုက်ထားသေးတယ်3စီးကတော့ maybe ပြောလို့မရဘူးဗျအဲ့လိုမျိုးကြီးတော့မပြောတဲ့ပွဲလေးတောက်ချောက်ကြည့်လာမို့တော့ဖောရွှေလို့မရဟုတ်လားဟိုတည်းသွားလေခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံလေးဝင်တဲ့အချိန်မှာ reception ရှိတယ်နော်လမ်းလျှောက်တယ် bell point လိုက်ပို့တယ်အေးရတခြားခင်းနာတယ်အေးရလည်းအိတ်လို့ရတယ်သေးပေါက်လို့ရအိမ်နာပါတယ်အတွေ့အကြုံပေါ့နော်ဘုံမပြလေးအပြားလေးပေါက်တာလေးကြည့်တော်စိတ်ရင်ရေပြုတ်တွေစိတ်နာပါဘုံမပေါက်တော့ရေပြုတ်တွေဒါစိတ်နာဝိုင်းရေပြုတ်တွေဘာပဲရေပြုတ်ပဲဒဲပေါက်တာ SMG နဲ့ဝတ်စတန်မေးပြီးပြန်တော့ကပေးရပြီအေးဘေးတွေပဲကြည့်ကြဟုတ်တယ်အဲ့ပြောတာငါတို့လည်းရောက်ဘမပြဲနေတယ်ဆိုလေးဘမပြဲနေဘမလည်းပြဲပြေးနေစော်လေးကပြေးနေပြဲတာမဟုတ်ဝဲလူဟုတ်တယ်တူးစီအနာနေတယ်မမီအောင်对面的毕业，这家楼不离话拉开了 ，OK， 拉回过去。哦，当然人家历代没弄的，买我们别人弄都的哈，历代啥不弄的，哦，那比我说了对嘛吧，历啊，古代个来讲喏，啊，这个我说了别，好，人家的阿比啦呗，全部用的喏，历代嘛，过呀。
ဘယ်နဲ့ဆရာလေးအတက်ပုဂ္ဂိုလ်တွေတွေ့အောင်သူတို့ညာတပည့်ပြောသွားဒီကဆရာလုံးဆရာကွက်တော့ရှိတာရပြီ bro စစ်မဲ့ဘယ်ရောက်သွားလဲဗျာစစ်မဲ့ဒီမှာလေး bro ကျွန်တော် fantasy ထဲတာဖက်ကိုရောက်နေပြီ bro ကျွန်တော်ဒီ25ရက်နေ့ကျရင်ကျွန်တော်ပြပေးမယ်အဓိကတော့ကျွန်တော် choice ပြီးပြပေးမယ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ simple ပွဲလေးတွေ choice ပြီးတော့ပြပေးမယ်ဘာလို့ကျွန်တော်အရင်တိတ်ပြီးတော့ကောင်းတဲ့ပွဲလေတိတ်ပါလေးရှိတာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဒီမှာတော့ pain လို့ဆိုတော့ဆိုပါ simple ပွဲလေးပြပေးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကတောက်ကြနေဆိုရင်6နိုင်ဆို9နိုင်ခွဲပွဲစော simple လေးကိုကြည့်ချင်ပြမယ်နောက်နေ့ပေါ့နော် simple ပွဲလေးရွေးပြမယ် final တက်ဝိုင်းတော့တိုင်းထက်လုံးပါနော်ကျွန်တော်လည်း fantasy ရဲ့ထဲတာဆိုတော့ကျွန်တော်လည်းတိုင်းထက်လုံးပါပဲ final တက်ဝိုင်း snap နဲ့တူတူတွဲပြီးတော့ဒီ jura အဆင်ပြေသွားမယ် eternal final တက်ဒီ jura အဆင်ပြေသွားမယ်ကိုမတူဘက်တော့ move နဲ့ကြော်ဆန်းတို့ 3D ပေါ့ဟုတ်တယ်အဲ့ဘယ်သူနဲ့အိတ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါတော့တယောက်နဲ့အိတ်ချင်နေအိတ်လို့ရပါတယ်ဘာလို့တော်လုံးကသင်းမဲတွေကြီးဝယ်ထားကြပဲတလောကလုံးကိုချက်စားဟုတ်ပါတလောကလုံးသင်းမဲဝယ်မယ်လေဘရိုသင်းမဲအခုချိန်ကဈေးတက်တာသေးရဲ့ဗျ2သိန်း9000ပဲရှိတားတက်တာပုံမှန်ဒီစနပီတို့ထက်နည်းနည်းပိုသားတဲ့ဈေးပဲဘုံမခိုင်းတဲ့လူရောဟောခိုင်းတဲ့လူကလူလွတ်မရိုက်ခိုင်းဘူးလားတဲ့မသားတိတ်နေရဘုံမခိုင်းတဲ့လူကဟိုမှာဟိုအာနာလို့မျက်နှာတော့မပြရဲဘူးတော့ဘာကိစ္စနဲ့ run 1တဲ့တွေ့ရတော့ bless ဖိုင်နဲ့ငိုချင်းလာပြီနော်မှဟိုတဲ့သုံးတဲ့ဘယ်ကူနဲ့ခုံကြခဲ့သေးလားတုံးနေလိုက်ကျေးဇူးမကြတော့ကလည်းကျင်းနေဖာစီရိုက်တာမမိသေးလားတဲ့ဟုတ်တယ်အေးဥတော်ကတော့ဂျီတူရိုက်တာမှကျင်းနေမိုက်တယ်ဗျာအဲ့လိုပြောပေးရအဲ့လိုပြောတာမှတကယ်ကောင်းတာလို့ခေါ်တယ်ခေါင်းနဲ့ကွာဆက်ပြက်နေမလားသေးဘူးသေမကြီးပွဲပဲဗျာဘာကြည့်တယ်ပြောပြလို့မလား run 30ကျော် run 425တော့ဟာစော်လေးတွေကဘယ်မှာပြေးရလဲမှုဂျင်းမှာပြေးတာစော်ပြေးတဲ့ပုံမှာပြေးတာ what the heck ပြေးတာမဟုတ်ပြေးတာ don't you like မရတော့ပတ်တဲ့အစင်းอ่ะဆောင်းပသက်ဆွဲတယ်တကြီးလေးညိနေနော်ပြီး copyright ပြတ်မိရှောဖိတ်တာရောက်ကောလုံးထားကုန်ပြီလို့grand final ရဲ့ဟာအေဒီယာပွဲတပွဲဟိုတော့တစ်ခါဖြစ်တယ်လို့မျိုးသားဆိုမလုံးနဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးကြမကောင်းပွဲပြဆိုအမှန်ကန်ဖိုးချွေလို့အေးရပြီငကြက်တွေတက်ပြီတက်လိုက်တော့ bro let's go bro ဒီငကြက်တွေတက်ရပြီဗျာရပြီ bro ရပြီဟိုတမတယောက်တည်းအိတ်တော့မပြင်းဘူးလားဟာမပြင်းဘူးလေတယောက်တည်းပဲအိတ်တာလေတယောက်တည်းလို့ဟဲ့ဟောပေါ့ဒီကျွတ်ပြီလားတဲ့ကျွတ်ပြီစေဘယ်မှာကျွတ်တာတရင်ကျွတ်တာမဟုတ်အားနိုင်မြတ်ပြတဲ့ဖင်လည်းမင်းကြောက်မတာတစ်စက်တူပြေးခဲ့တာတစ်စက်တည်းတော့တူဟိုစုံလေးကြည့်ရမယ်တစ်စက်တည်းတူတက်ပြေးလို့ရမလားလို့မဟုတ်တာချောက်ပြီးတော့ဘိုက်ပြန်ဘာနဲ့မိလို့လည်းမသိရောသောက်တူဖြစ်သွားတယ်လုံးပါနဲ့ကိုနေကူပွဲမြန်မာရောက်လာနေမှာ location မှာဟိုတယ်မှာအိတ်တာမဲဘူးလို့အဲ့ဒါဟိုတယ်မှာအိတ်တာမသိလေးလျှောက်ပြောနေမဲဘဲဟိုတယ်အိမ်မယ်ဒီချိန်ပြရမလို့တယောက်လေးဆိုလို့ဒီကြီးတာညပါတယ်မလုပ်ပါကိုရအဲ့ကြမတက်နိုင်တဲ့ရတယ်ကိုဘယ်နိုင်စတဲ့ကျုံးခဲ့နော်ဘာကြီးလေမသိလေးအဲ့မှာတော့တယောက်တည်းအိတ်တာတိတ်မမြင်ဘူးလို့တဲ့Telegram မှာဟာဘုံမြင်လို့တည့်သွားပြီမပါဒီတော့မတွေ့ခဲ့ရရဲ့don't need that wow we are finally ready with the game that whole death segment was quite an extended affair it was kind of ဒီပဲအိမ်ကြီးတကယ် memorable အိမ်ကြီးကြီးစားပါcan replace the wire with an F if you really like apart from that we are ready with the grand global elite legendary eagle hey you bite it I'm doing great man I'm looking forward to it, of course Fernandez we are really looking forward to this best of 5 grand finals here and we're guaranteed to see a Finnish person lift that trophy in some way either podium or တညတာမတက်ရခဲ့ရလားဘာနိုင်စတန်းတော့ဟုတ်တယ်တညလို့ရရတာဘိုးလေးမှာပွဲစားမတယ်စပြီးကိုဘုံလေးပြန်ဟိုနေ့ကလည်းဟိုတင်သွားတယ်ဆိုတော့ဟုတ်နေပြီကိုမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကြတော့မဟုတ်တာနဲ့ချောက်ပြီးတော့အပြုတ်ပဲရှိသေးတာ That's exactly what we want. Yes, some great counter-strike. Honestly, both these teams have been playing really well. I think the Ents won the best way. And I got to go on. Obviously heroic. We know they're going to be good. အပြောသေးရတယ် brain နဲ့ကောင်းတယ်။ဒါပေမဲ့အများကြီးဆိုင် potassium ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောက်ကတိရ။
Let's get the show on the road then. It's a best of 5 grand final. ဆိုတော့ကျွန်တော်9:16မိနစ်မှာစတင်ခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ် For those who maybe had missed that test segment, မပြောနဲ့တော့လိုက်ချောင်းနေတာကိုကြီးရိုက်နေကြတယ်မနက်ကနေမသားရေမသားရေမဖုန်းနေတာဘယ်နည်းကြီးကကိုပြောလိုက်တာဘောဗျာ these two sides have really showcased what they've got throughout this tournament. မြန်လှုပ်လက်ပြီးပြေးလာတယ်ဖုန်းကတော့ဘာလို့ဆိုကြာရင်မမြင်ရတော့ကိုကြီးစောင်းစိတ်ချမ်းသာနေတာအဲ့မတက်ခဲ့ခဲ့ကြောင်းပါဟုတ်တယ်လေမ EDF ပွဲမတက်ရပြီ rave တာဟဲ့လို့ Testa ဟဲ့တကောင်မရ Kaspersky ဟဲ့အေးရှက်ကိုနော်အေးလာတဲ့ပုံစံမတိတိတိုးတိလုံနေ Nets ကနောက်က information ပြရတော့ကိုတော့ rotation နဲ့ဒီကိုရောက်နေအောင်စမ်းတော့မစမ်းဘူး 3v3 ဆိုနေတာမှာနောက်ကိုတပတ်ပတ်နဲ့ကောင်းလေးရောက်ရေး Nets နဲ့ Galiva ထက်ရတယ် Nets အသက်ရှင်နေဖို့စူးစမ်းနေတဲ့ပုံပဲ left and right ကြီးညှက်ပြဖို့စူးစမ်းမယ် Nets နောက်ကနေပြီးကောင်းဆုံးပဲ Kaspersky's the last one left. He's trying Hey it's going to be possible. They are hunting him down, but these guys have the. This is a winnable round. ရမယ်နော်အိမ်ကိန်းတန်နဲ့တိုးလိုက်ပြီဗျာနော်ဘယ်လိုကြား something quite ridiculous. Kaspersky so tagged there. What do we even do? First fight. It's a bit of information as well. Let's go on in a compound while be down. The question of where's that third? Oh, Kaspersky. Deliver as well. 1 versus 2. Now not impossible. He is still tagged up even a little bit more. Got the bomb on his back, but what do we even do here? The way that they're playing this is perfect. Nerds will go back on towards this kind of back shot of sight, and Kiksak can just play hands off. I like this. He didn't pick up the USP. That's so interesting. He's sticking with the Glock. Wants a couple more bullets. Does find Nerds out in the open. Let's see if he can actually do anything more. It's so unlikely. If he gets the bomb down here, that in itself is a giant victory. And he actually will. So unbelievable work here. 1 versus 3. တော့တိုင်းတော့မှာအကြာကြီးတဲ့1D စတန်ပြီးပြော But getting the bomb, like I always say, that's half the battle when you're on that Okay, side. but So it's actually really well ဘာဖြစ်လို့ရှိရအခုက Facebook နဲ့ YouTube ဖြစ်နေတယ်ဟိုဖြစ်တော့ YouTube နဲ့ Twitch ပဲဖြစ်နေတယ်ဟိုကဖြစ်လို့ရှိရစဉ်းစားမိကြပါ to be able to guess that. Facebook နဲ့ YouTube နှစ်ခုပဲလုံးကောင်းမလား Twitch ကကြည့်ရလူတွေရော Twitch မှာကျတော့လုံးဝကြီးကြီးလေးလေးနဲ့အဆင်ပြေအောင်နော်ဘာလို့နောက်တစ်ခုကကျတော့အဲ့လိုတကယ်လို့ sponsor တွေတောင်းရမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးဟိုတက်မလားအဲ့လိုဟို inside က grab ကိုကြည့်တာဟိုခွဲနေတော့ကိုက sponsor တောင်းဖို့အဲ့လိုပြလို့မရပြတာခက်တယ်ကွာပြောမယ်ဆို inside ကအဲ့လိုမျိုး grab ကမတက်ဘူးကွာအဲ့လိုအကုန်လုံးခွဲကြည့်နေတော့ကို YouTube နဲ့ Facebook ပဲလုံးကောင်းမလားစဉ်းစားရတယ် Facebook ကလည်းဟိုဖြစ်ဒီသာကမရှိဘူး16 Facebook မှာ stream မယ်ဆိုရင်$16လောက်စောင့်ရတယ်အဲ့ဒါပြဿနာမဆောင်ရင် CPU တွေနဲ့လုပ်တဲ့ဟာလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ CPU ကြတော့လေ CPU ကအရင်မကောင်းလို့ CPU တွေစားရတော့မရအောင်အဲ့ဒါကြာသင်ပြ Desco highlighting Shush quite a bit, and I don't think they were really overselling him either. So I don't expect Shush to be the kind of player who's going to go and take those fights early on, like he's going to be smart about it. His only job really at that A-bomb site is to just stay alive. Don't go down and allow for an easy bomb plant. Just make sure you can... လုံးခွဲတစ်ခုမှငိမ့်တဲ့လုံးနေတဲ့ချင်းTwitch နဲ့ YouTube တဲ့ Facebook တဲ့မြန်မာတဲ့Twitch နဲ့ YouTube ကတော့ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လို Facebook ကြောက်လေအခုမှ Twitch နဲ့ YouTube ကဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ပတ်နေတက်လာဖို့ကြတော့ Facebook ကလုပ်ရတယ်ဗျ reach ကလေ Facebook ကနည်းနည်းပို့ပြီး reach ရောက်တယ်အစားတဲ့ကွာ Twitch နဲ့ YouTube ပဲလုပ်တာပါဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးပတ်နေတက်လာဖို့လည်းလုပ်တာခချို့ကြတော့ခါကျပျောက်ပြီးကြံခဲ့တာမျိုးရှိတယ် Facebook မရှိတော့တက်တာတော့တကယ်တက်နေ Facebook မှာ stream ဖို့ Facebook မှာ view ကအမြဲဆုံး5 6 10ဆိုအများဆုံးဖြစ်သွားတယ်အဲ့ထက်ပိုမများနိုင်တော့ YouTube တခုတည်းလုံးလေချစ်ဆုံးတို့ခါကျ YouTube ကမက်လို့မကောင်းဘူးလေ Twitch ကကြည့်နေကြမို့လို့အဲ့လိုလား Okay လင်းကောပေးပါတယ် Leo Barrica နောက်မှာlet's see baby lady တို့ Kaspersky လည်းကောင်းတယ်နော်ရှေ့ပါထောက်ချော် clash kids 40 Oh my god ကလေးတဲ့ရုပ်ကန်နဲ့တရောင်းလို့ရပါဒါပေမဲ့ဒီ round ရအောင်စောက်ရမ်းတန်သွားပြီလို့ပြောရမှာနော်10 second 1နေနဲ့ရောက်နေပြီအေးမရကောင်းရမမြင်ဘူးဟုတ်ပလဲခေါင်းရဖြတ်တီးလိုက်ပြီးသွားပြီအဲ့ဒါဆိုတော့တန်းဖြစ်သွားအချိန်မရှိတော့အနူးနမမရှိတာကြိုက်တယ်အနူးနမမရှိတာပဲ3နိုင်2သိန်းခွဲနဲ့ high clan မသားတိလိုက်ပြီနေကကောင်းစက်လိုက် only van လောက်လေဟဲ့ဘယ်လေတိုက်နေမကောင်းဘူးလေကျင်းဒီရှုံးရင်လည်းဘယ်ပလက်ဖောင်းကိုဖတ်မလဲအားလုံးလိုက်မှန်နေရအဆင်မပြေဘူးမသားဟဲ့မတော့ YouTube တခုတည်းလောက်ရပို့အဆင်ပြေတယ်ဒါ YouTube ကဟိုကြည့်ရလဲအဆင်ပြေဆိုပေမဲ့အဲ့လို YouTube ကနည်းနည်းတော့ reach ရောက်ခါကျ YouTube ပုတ်နေနဲ့တက်တာပါညာမျိုးရှိတယ်
22 now. You know, The despite Facebook. those backing because they have to. And double E. အစင်းစားနေရကိုတော့ Twitch ရဲ့ YouTube နဲ့ 5-7s are still scary. In the right hand, Dexter blacked off the angle. Brilliant supporting YouTube by Pody. Wave will get that space. They're trying to make a move. Kaspersky, yep, one more. ဘော်ဒါတို့ဘော်ဒါ57နေအောင်ကြီး ready ဖြစ်လိုက်တယ်ကြည်လေးပါလေတော့မလဲဘူးဘက်ကမှန်မှန်ကန်တော့ C4 plat နေရတယ်နော်Kaspersky Ness play ပြင်ပြောင်းပြီးပေါ်လာအဲ့ဆိုတော့ရိုင်းနေနေပဲကွာ hero တွေကအဲ့ဗျာခုနကနေရာဒီပဲ replay ပြပါလားဗျာတဲ့ပြုမလုံးနဲ့တွေ့ကပုံမှန်တွေ့ဆိုရင်ပြင်ထွက်ပြီးကြိုက်တယ်လို့က YouTube ကမရဘူးတဲ့အေးဘောထားလိုက်ပါ YouTube နဲ့ Twitch ပဲတကူပပြီးထားလိုက်တာပိုကောင်းပါဟာတွေ့ခါကြတော့ဟုတ်တယ် YouTube မှာ premium ဝယ်မှရတဲ့အခွင့်အရေးတွေ Twitch မှာရ YouTube ကို premium ဝယ်ရင်တက်မလားဟုတ်လို့ video တစ်ပုတ်ဖွင့်ပြီးတော့ပြင်မှာရှောက်လုပ်နေပြီးအဲ့ဒါကနားထောင်နေလို့ရကိုကအလုံးတစ်ခုလုပ်လို့ရတယ်ဖုန်းတစ်ခုထဲမှာတယ်အဲ့ဒါ YouTube က premium ဝယ်မှဒါပေမဲ့ Twitch မှာကျတော့အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘူး Twitch မှာကျတော့ရတယ်ဘာမှဖြစ်ဘူးအခုချိန်ကြည်ပြီးထွက်နေလိုက်အသက်နားထောင်နေလို့ရတယ်နော် cast ကိုနောက် screen နောက်တစ်ခုဒီမှာလုံးနောက်တစ်ခုလုပ်လို့ရတယ်ဥစ္စာဖောက်လေးပြလေးလာပြီးနေပုံးလေးရမျိုးကြာဓာတ်တစ်ချောင်းရတယ်ပုံးလေးဟာမပါပုံးလေးမရှိတော့ဘူးဖောက်တာကြာနေရပါthat synergy and cohesion. It just comes naturally after playing. ဒီလိုကောင်းဆိုမဲလိုကောင်းဆိုတွေ့ပါဒါပေမဲ့ Wi-Fi မကောင်းလို့ YouTube ပဲကြည့်လို့ရတယ်ဒီစီတို့ဆို YouTube မှာရတာနဲတာမဟုတ်ဘူးတဲ့ဒါတော့မမဝင်လာ donate တွေမပါသေးဘူးတဲ့ဟုတ်လား Oh my god I wish there was one flashbanger on the CT side. You know? I'm a stickler for this kind of thing, but you know, if they do show up, တို့ကြတော့တက်ကြီးမဆိုင်တော့ YouTube တခုပဲကြုံတာပဲနော်အမကိုချစ်တယ်ပဲကိုလူတွေကြတော့အဆင်မပြေမှာဆိုအဲ့ကြောင့်ပြန်မေးနေတာကိုကျုံကျင်တယ်လို့မကျုံကျင်ဘူး price ကဘယ်လောက်လဲ2သိန်းကိုဒေါ်လာ2သိန်းပထမဆုံးကဒေါ်လာ3သိန်း S ကတော်တော်ကောင်းလာလားဟုတ်တယ် This is for streaming mainly of course they will provide this ဟုတ်တယ် you're not winning a lot by getting a couple kills. Hello. But fair enough. Yeah, if you have the Mac 10 maybe, you know, နိုင်ငံ Wi-Fi line နေအခါကျရင် Twitch တဲ့ကြတော့တိုင်ပတ်တယ်ကြည်ရ nothing and it is adding more to the tally. Nate2's also going to get caught because they dropped one of the two. ဟုတ်ကဲ့ဘုံဖန်တော့ကောင်းပါဟုတ်ကို Can allow Nerds to do something with it. Yes, the other one is a good deal that they picked up. I was going to say, given an AK over to somebody like a Dexter or a Nerds in some of the upcoming rounds in itself. အခုကြိုက်တယ်လို့အမောင်ကြီးရင်တော့ပြီးတော့โอเค It's something that, especially as a young player, when you're coming in to play at like a higher tier of Counter-Strike, you Oh, learn the hard way, but you know, make players. There's only so much they can make with it. Like they can only run so far based on that. သူကလည်းပတ်သက်ရမယ်တဲ့နဲ့ဂိမ်းတို့ Twitch ပဲ stream ရတယ် YouTube ရှာရတယ် Absolutely roll. သူကလည်းရတယ်ဒါပေမဲ့ Twitch ကကြတော့လေအဲ့လိုမြန်မာနိုင်ငံနေထားကြတော့ line တွေပါလေကြောက်လေအဲ့လိုအရင်ဒီဘက် Twitch မှာမကြည့်ပြဘူးကပိုများတယ်ဆက်ချာပါရမှာနိ You should be super careful. ပြကိုခဲရလေ mobile ကြီးချက်မှုတော့ပုံစိုးမှာပေါ့လေနော် That is also the double edge of being an aggressive player, which he definitely seems to be. Sometimes you're on the wrong side of that, and it's hard to find that balance. It just is. ဒီကကြတာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့လို in-game တစ်ခုရဖို့တဲ့ sponsor ကောင်းကောင်းလိုက်ဖို့အတွက်အဲ့လိုမျိုး insight ကိုတခြားပြတဲ့အချိန်မှာကို platform 3ခု꿰နေတော့ insight strong မဖြစ်ဘူးကွာ insight strong မဖြစ်ဘူးဆိုဥပမာဟို big view ကဘယ်လောက်လဲလို့ဘာလို့ကွာတခြားပြလို့မရဘူး actually big view က3ခုလုံးမှာ꿰နေတော့လေဒီကအဲ့ဒါပါပဲကျန်တာကတော့အော်ဟေးရောပလေးအနောက်ကနေအားရောဘုကောင်းနဲ့ဖင်းပြောင်းမကြည့်အောင် Desert Portland နဲ့ Casper ဒီတေးသွားတော့အားရှော်ပြီပေါင်းနေပဲ hero တွေနဲ့ဒီ push လေးကတော်တော်မိုက်ပြီပြောမှာပြီးတော့နောက်တစ်ဒီမှာ He got smoked off. I'd actually love to see when that smoke goes off that blocks off Cody, because otherwise one of those two players that got shot at the back should have been watching that ramp. Pretty much always leaves the young Finn alone. ဘယ်တွေ့စရပတ်သက်ရနေပြီလေပတ်သက်မရဘူးပတ်သက်မရဘူးဘယ်မှမရတယ်ကြတော့ YouTube ကလည်း 1K လောက်ပြော follower တွေကလည်းမပြည့်ဘူး 1K လောက်ဖြစ်မှအဲ့လို monetization စပွင့်လာမျိုးတွေ monetization ရှောက်တာမျိုးတွေလုပ်လို့ရအခုကဘာလုပ်လို့မရသေးဘူးဒါဆို YouTube တခုပဲလုပ်လိုက်အောင်မရတကြလုံးမတက်ရရင်ရောအေး one night set လုပ်နေလိုက်တော့မတော့လည်းတွေ့ကသိမ use ရဘူး only Facebook ပဲဟုတ်တယ် only Facebook နဲ့ YouTube ပဲပေါ့နော်အဓိကအဲ့ဒါပါဟို Twitch ကကြတော့အဲ့လိုမျိုး gaming ကိုတခြားသိရတဲ့လူတွေ gaming platform သုံးခုတဲ့လူတွေလောက်ပဲသုံးတာမျိုးပြပါဒါပါလေလမ်းကြောင်းကိန်းတာ gas လိုက်ဟမ်လူနေရရမသွားသလိုလေလုံနေလိုက်တချင်းစုံနေလိုက်နိုင်ငံတော် gaming တွေနဲ့ခက်တယ်ဟုတ်ပါ TikTok မှာပြလေတယ်လို့လို့အဲ့ဒါတွေက Twitch ကကောင်းတာမှန်မြန်မာနိုင်ငံမှာတချို့ brand ကြီးတောင်းရ manager တွေက Twitch ဆိုတာဘာလဲနဲ့ byte ဆိုသိဟုတ်တယ်ရေသုံး engagement တက်အောင်နဲ့လမ်းကြောင်းကိန်း gas ပြီးရင် boost လိုက်ပြီးမှ CF ပြန်လုံးတယ်လုံးတယ်ဒီစကားသွားလုံးမယ်လေနာမည်လေးပြောပါလားဟမ်တည့်ရသားနဲ့မသား That's 4 AKs now on the CT side. ကိုစဉ်းစားနေရတာ
ဒီကားတာ It's a ပေါ့ topic of conversation, right? The difference Nah, in nah, those bro. early battles. If we've all been there, Them and do, you they put the are. M4 and you get the dink, but you still die. That advantage is kind of eliminated when you've got this kind of a setup. So it's really strong for Heroic. ရအောင်ဒီမှာ M11 Alive as long as they can. ရအမအဲ့လိုရှာလိုက်တန်းတွေ့လိမ့်မယ်ကဲ comment မှတ်လိုက် Name where most people start. Okay ဆိုတော့ပွဲနေနေစဉ်းစားပြီးတော့ကြည့်လိုက်အောင်ဟောဘာမှလို့ bio play rush ရောက် back tank နဲ့ smoke တလုံးအိုးရဝူဝဘူးတော့ခွာတယ် Mac 10ရဲ့ post တဲ့တော့လုံးဝမခံနိုင်ဘူး40 kit ဆမ်မထိတ်ရအောင် Texas ဘာမှလို့ smoke သူလည်းမမြင်ကိုလည်းမမြင် play rush နော် SMG တွေကြောက်ဖို့ကောင်းတယ် run နဲ့ gun တွေကတကယ်ကြောက်ဖို့ကောင်းတယ် 2v3 ရဖြစ်သွားတယ်ဆိုပေမဲ့ကျွန်တော်စောက်တလို့ပြစ်တာရောက်ပြီးအသေးသေးရှူရှိက NAS ကတော့ clip ကိုရတယ်ဆိုပေမဲ့1 vs 2ဖြစ်သွား Casper ski အနေနဲ့ကတော့7 HP ပဲကျတယ်ဆိုပေမဲ့ SDY ပြလာမှာ SDY အနေနဲ့တော့ကောင်းသွားပြီအဲ့ဒါရ Veteran player on the team to finally get rid of nerds. What a round to take as well. ဒီမှာတော့ကောင်မလေးဂိမ်းတော်မစောစကားကြီးထိုင်ပြောနေတရုတ်လိုအိမ်ဟုတ်တယ်နော် With the round, 'cause the Mac 10's ဟို just ကိုယ်စိတ်နေတာဆို Twitch ပဲလို့တကယ်ကောင်းတယ် Twitch ကအဲ့လိုမျိုး copyright တွေလည်းတိတ် YouTube ကသာလေအဲ့လိုမျိုး copyright တာရဲ့ rules ကလည်းကျန် YouTube Facebook ကကျန် Twitch ကလည်းရရတယ်ရှူရှောင်တော့ရရတယ်တကယ်ပြောတာ mid control's been excellent. They work over Yes ကဒီနိုင်ငံမှာအားနေဟုတ်ပါ and they split in towards mid, and that's been their default, and then they go from there. That time, simple ramp play, and it's the ramp play that cost in the previous round that wins them this one. So I love that sort of change up in tempo called by Glaive. I look at the state of things here on Heroic. 3 MP9s, an AWP, and then also an M4. They had the money because they picked up the AKs, right? So they had a little bit of extra cash. Okay အေးဘထက်ဝင်ဟေးဘူးတော့လို့တဲ့ကောက်ကိုရေပွဲတော့တဟားပိုင်တာပဲ net From the Frenchman. He's going to be taking down Kicksand. Should be good for another one, but somehow Okay. the MP9 actually gets a bit too close. And Shush is able to get rid of him. He was in a power position up there on that little elevation. Why? Be Glaive ready and waiting. Okay ရှေ့ရှင်က clip ရရတယ် You're meant to get that kill. ဆိုအမြန် Ramirez တော့ hero ကပို့ push ပြီးတော့ရိုက်မဲ့ပုံပဲဗျဒီရက်မှာတကောင်ထက်ရှိနေတဲ့ Kaspersky Oh Kaspersky, nice shot. Good reaction. Kaspersky The question is, တောင်းလဲအောင် Texas ဒီ plane ဖြတ်ရအောင် 3v3 ဖြစ်သွားတယ် Shush က 5 HP ပဲရှိတယ် no Shush က 5 HP မဟုတ် a little bit dicey. Shush. Shush က320ပဲရှိတာ So it's about whether he can get the drop on somebody, and Nerds holding. ဒီကဘန်တော့ကျန်တယ်ဟုတ်တယ်ဘန်တော့ကျန်လူပြလဲ Twitch လဲဘန်ပြီးတော့ stream တွေကိုလည်း money ပြန် YouTube ကပိုကောင်းတယ်ဟုတ်လားအော် pay rate ကလား Spots the shoulder. Again, just repositions. It's so bold for Nerds to stick around there. ဥမာတွေ့တာလင်းကြပင်တွေ့မှာမဟုတ်လို့ကိုဖေမဲတဲ့ But here comes a little bit of issue right now. ဝါလာတယ်ကိစ္စသွားတော့မယ် okay ချုပ်တယ်သုံးတော့မလို့တိန်တယောက်စီမတော့နေလုံးပလိုက်တယ်လုံးနေလိုက်အတင်းကကြီးတာပေါ့လေလာကြီးရပြိသက်ကြီးနေတယ်ဟမ်ဟုတ်ပါဒီမှာလို့လာမသိ Twitch မှာကြီးရတဲ့ feel ပိုကြိုက်ဒါပေမဲ့ညစနစ်ချင်မှာတွေ့တယ်လို့ရစားတယ်အဲ့ဟိုနေအဲ့တကတကူတည်းပေးရတာဟုတ်တယ် gaming လို့ကျွန်တော်တို့က gaming educated ပိုဖြစ်တဲ့လူတွေပဲကျွန်တော်တို့က Twitch ကိုကြိုက်တာ Twitch သိတာကျွန်တော်လည်း Twitch ပဲကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ကြည်ရပုံစံကလုံးကွာတယ် quality ကြည်တောက်အဲ့လိုမျိုး You know, helped out by I mean, Glaive with the experience. And that's ဒီဆရာကြီးလေတကယ်ဆိုတော့ Australia ကလေးကိုပြန်ကောင်းတော့ 3v3. That's not something a young team would do. Like, တောက်ပြီလို့ let's go fight somewhere. But that kind of like slowing down the အရင်ကလေးဆိုပြန်ခေါ်မယ်အရင်ကလေးတို့အရင် zip ဘတ်တို့မရှိတော့ကြာ And I'm even going to go past that point you made about. တော့ရှိလားဟာမိုင်းလေလားဟိုက်ချောလိုက်တာ And especially ဘာအားပေးတာ start quite နေမောင်ရှိရအုတ်တို့နဲ့ဘင်းမဟုတ်ပါဘူးအဲ့လိုကြာတော့လေ really. ဒီမှာဝါတာအခုမှ okay တယ်အဲ့ဆိုဒီကပတ်သက်တို့လို့ရအောင် channel ဆရာလို့တခုခုပဲဆိုမဟုတ်ကိုကြီး Body to တော့ဘလို့ကြည့်ရလဲပြတာမလုပ်တဲ့လူတွေဟာ even really even required just because of how good Kaspersky is looking. လုပ်တဲ့လူလုပ်နေတာ truth is as well. Like, အော်ရော Kaspersky ကတော်တော်တောင်းညံတာဒီရမှာဒီကောင်တောင်းညံ kind of a Oh role that my there are a couple of players god that say, like, တဲ့နဲ့ maybe သုံးပါ Brandon is another one of these players Yes, sometimes sir. where you're trying to be a little bit more of the အန်စကမန်နေဂျာတင်ချောလိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါပြောတာချောတာဒါမျိုးက No? Just a hard world to live in, unfortunately. But yeah, you're right. Like this game, and it's not the first one that we've seen out of him. He is an absolutely great Counter-Strike at the moment. 10-3 for him personally. That's impressive. Dave knows about that cave control. That's something that he wanted to sort of play in front of that smoke. He realizes it's not actually worth the risk here. Especially considering he'll know that economy over towards Heroic is at the very best a little shaky. Wow, that's So risky, but he's sticking ပစ္စတိုလေးလည်းဖြစ်သွားပြီတော်တော်အတုံးယုံဖြစ်နေတကယ်တော့ city advantage တာတဲ့ match ကြီးပါဒီ Asian ကြီးကတကယ်လည်းကြလို့ရှိရင် T ဘက်ကလောက်တာတွေမှာတုံးယုံတယ်ဆိုတော့ဒီ round ကထပ်ပြောကြတော့မလို့ရှုံးမှာပဲပစ္စတိုတွေပဲပေါက်ကလည်းဖင်းကပေါက်နေပြီကြီးကျယ် know about that, and now he spots a temple player. He's got information. yeah.
all of this is so smart. Like the fact that he got to Donut to begin with is a lot of map control, and the whole team is waiting for him. Like you can actually, without even listening into the comms, you know what they're saying. SDY is calling. I'm in Donut. Just let me work. I'm gonna smoke. ဟိုရကိုရပြီမိမနေစင်မလာရင်တော့မသားမဟုတ်တာပသားရဲ့အဲ့ဒါလည်းကတော့ဖိုင်နေဒီပါလေရောက်လို့တယ်ဟုတ်တယ်လို့ကတိုးလေးရောက်နေတာ OGC စင်းကနီလေးတော့မတွေ့တာကြာခွေးသားတွေအောက်တိုင်းမှာပြောတော့ကိုတော့မမေးအဲ့လိုချီယာဟာချီယာဟာဆိုအားရကျုံနေရပဲ insane, and we spoke about their kind of 5-map win streak. နည်းနည်းနားလေလာ तू ကလည်းည9နာရီကနေ7နာရီကြာတဲ့အဲ့ချိန်မဟုတ်ရင်လည်း AC ပဲဩ7နာရီနောက်ပိုင်းမှာကောင်းတာကောအဲ့ဘာ European ချိုးလာတယ်ဆိုလေကောတာမလားတဲ့အဲ့လိုချောတာဟုတ်တယ်အဲ့လိုပြောတာဟုတ်တယ်တဲ့ Europe ချောတာအဲ့ဒါကြတော့ဒါမျိုးတက်မလားအဲ့လိုမျိုးမိတ်ဆွေလိုမိကတပိတ်တာလိုလိမ့်တာမျက်နှာမဟုတ်တော့မိုက်ချောတာတကယ်ချောတာနောက်တစ်ခါတော့ထပ်ပြပါအောင်နော်ပွဲကြည့်ရတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိတာပေါ့ဗျာကဲပွဲနေကြည့်အောင်လေးပေါ်တာများသွားပွဲနေကြည့်အောင် clip ရဲ့ဘလိုကောတွေကဘလိုလုံးဖြစ်နေခဲ့လဲပေါ့ S က 6-2 ဆိုတဲ့နေထားတော့ဖြစ်သွားပြီဗျာအခြေအနေတော်တော်ကောင်းနေပုံပဲဒါပေမဲ့ဒီဟာ S ဖြစ်ထားတဲ့ map မို့လို့လည်းပါမယ်နဲ့တူပါတယ်တော်တော်လေးလုံးပြနိုင်နေသေးတယ် hero အနေနဲ့ CD မှာနေပြီးတော့အဲ့လို plane ဖြစ်ရှုံးနေတာအချိန်တော့တိတ်တော့မကောင်း6ဆိုတော့ဒီခုချိန်မှာပြန်လိုက်ပြီးယူမယ်ဆိုတော့6 round လောက်ပဲရတော့မှာဗျာဒါ S ကို CD ပေးတဲ့အချိန်မှာသူတို့အတွက်လုံးဝအကြီးမားတဲ့အနေလာရမယ်ဆိုတော့နောက်ခံမိရတော့မယ်နေတာ SMG တမ McDan နဲ့ဟိုမှာ RAM မှာဝူဝလုံနေ Desktop အာယုံလုံးအောင်လုပ်တယ်ဆိုတော့ pop flat တလုံးကလာနေသေးဗျDesktop SD wire ရလိုက်သေးတယ်ခွဲပြီးတော့တွန်းနေရောက်မခန့်တာ Glaive နဲ့ McDan နဲ့တကောင်မဖြတ်ခွဲပဲဒီ McDan နဲ့လက်တွေကတော်တော်လုံးဖြစ်တယ်ပြောမှာOkay, kitchen နဲ့ Glaive တော့ရသွားဆိုမှကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ RAM မှာအော်လွဲတာမှာကြီးကြပဲပိုဒီတိတ်ဆုံးသွားပြီ 1v4 ဆိုနေတာခွဲတွန်းတဲ့နေတာမှာအကုန်လုံးကွဲပြီးရှော့ကုန်သွားပြီတက်ဆက်ရောက်ပဲရလိုက်တယ်ဂျယ်ရာကုန်ရှော့တယ်ဗျဒီနေရာနေမပြဦးကြီးပဲကင်မရာမန်အင်းမွဲလာဟဲ့ဆိုတော့ဘလန်ကလုံးပြောနေတယ်ဂွေးတကယ်ဖြတ်ပြီမှာဟာတကယ်ကြီးလားဟာဘာဒရမယ်လဲကွာဒါဟိုကလေဘရိုဟိုကအလီဆာ Esport ဖင်လန်မှာကျင်းပါတယ်ဖင်လန်မြို့လေးမှာကျင်းပါတယ်လန်ပွဲပေါ့လေဒါနေ့တိုင်းသူတို့ကျင်းပါပါတယ်ဖိတ်ခေါ်ပြီးတော့ဘာညာဒေါ်လာ2သိန်းပေးတယ်ပထမဆုံးဒေါ်လာ3သိန်းအောင်ရတယ်S ကကျွန်တော် LSB မွေးဖွားရနယ်မြေဒေသလို့ပြောရမှာဗျအစရရှိမှာတော့သိန်းနေဆော့ခဲ့ဒါပေမဲ့ LSB ကဒီမှာစနာမည်ကြီးတာဗျဖင်လန်သားတွေ easy for ants ဆိုပြီးတော့ဖင်လန်သားတွေစပြီးတော့စကြမ်းတဲ့ easy for ants ဆိုတာအရင်တော့တချင်းနဲ့ရောတူတူပဲအဲ့လိုကစားပုံကစောက်ရမ်း aggressive ဖြစ်တယ်ဘုမအလူရဲ့နာမည်ရင်းသိလားဟာမသိဘူးအဲ့ဒါကြတော့မိကွန်းကြီးသွားအဲ့ဒါအသေးကောင်းလာတာဟုတ်တယ်အော်မိကွန်းတက်သွားရဗမာလို rush မဲ့ထင်တာမလုံးမိုလီနဲ့လုံးဝလည်းရှိနေသေးတာဗျ corporate တလုံးနဲ့ပဲကျွန်တော်တက်ကြည့်တယ်ဘီဆိုင်ထဲမှာတယောက်ပဲရှိတယ်မြို့ကိုတို့နှစ်ယောက်လှုပ်တယ်ဒါမျိုးသိတယ်မြို့ကိုဆောင်ရွက်ရေးထားတဲ့အသင်းတွေတော့ B တို့ A တို့ဖိဝင်တော်တော်လေးဒုက္ခရောက်လို့ရှိရနေတာဗျ it's in the comment site ထဲမှာရှိနေကြတာပြီးကြည့်လိုက်အိုးပိုဒီအဲ့ရလွဲသွားပိုဒီယာမဟုတ်တိကျချင်းပြစ်လိုက်တော့ရတယ်ပိုဒီမသိဘူးလေဟိုခေါင်းထွက်နေတယ်ကောင်Domination second မှာစမတလုံးကျလာနောက်တော့ second 20ထက်ဆောင်မယ်ဆိုတော့ second 50လောက်မှစလောက်မယ်နေထားမယ်တူတော့မြစ်ကိုပြန် control ယူပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းတို့ရဖိုးဒီ kitchen တော့ရသွားပြီ 5v4 ဆိုတဲ့နေထားမြစ်ကိုဖြည်းဖြည်းချင်းတိုးလာရင်းနဲ့ပဲဒိုးနက်ကိုထပ်သွားဖို့ကြိုးစားနေ Dexter ကောင်ရှိတယ်ဒိုးနက်မှာနောက်တဲ့ Nest မှာထက်ရှိနေသေးတယ်ဗျ A side ထဲမှာဆိုပေါ့နော်ဝင်မတည့်ရစက်က40ဖြစ်နေပြီဝင်မရတော့မ S ကလည်းဟိုနဲ့ဒါဂဲတော့နော်ဒါကြီးရှုံးသွားတော့ပြီးလက်ထက်မှာပတ်စံ200တို့ပါတော့နဲ့next ဆိုရှိသေးတယ်ဆိုမဲ့သတင်းလုံးစာအတွက်လုံးဝမလောက်တဲ့ network နေထား next မဟုတ်တော့ open ကြီးကောင်းလိုက်တော့ open ကြီးဆိုရဲကောင်းနေတဲ့ကောင်းနေပွင့်ရင်လေအဲ့လိုရုပ်တရက် surprise တိုက်နေရမယ်ပြီအဲ့လိုဖိလဲပြင်တယ်2ယောက်လောက်ရမှာတဲ့နော်
哎，这老几人的来着了，对，保底边trade 打的2v1မျိုး啊，但是တော့မကျန်တော့ဒုနဲ့မှာအိုး dancer တကောင်ရလိုက်ပြီ保底10 second လုံးဝချိန်မရှိတော့ပြဖို့ကြိုးစားနေတာကောင်းလေးဟမ် trick me ဝါ trick bro 保底ပထမဆုံးတစ်ချက်တော့ရွဲပြီးတော့လွဲသွားတယ်ဆိုပေမဲ့တောက်လျှောက်ကြီးကိုပြက်ခွဲပြသွားတယ်ဗျာ保底ရော Kaspersky ရောအကုန်လုံးကောင်းနေတာ AS မှာအခုဒီ tournament မှာလေ Look at this first one. ဘလာကလို့ရရင်အဖြတ်လိုက်တဲ့ကိုဦးမဲစီမှာကက်ပြီးချုပ်ပေးမယ်နှစ်ချောင်းဆိုဂေါ်တာပေါ့ဟဲ့ဟုတ်သားကိုကေဘူတို့ပါကိုဖီတို့ခိုင်တော့ဘယ်ရောက်သွားလဲကချက်တီရောက်သွားလားကိုဖီဒီကတော့ဟိုမှာလေအမွန်တေးဒီဟာလိမ့်တော့ဖိုင်နေမှာဆိုဘလိုင်းလို့တဲ့စီမီကနေဘယ်တော့မှမတက်ဘူးဟာပီဇာအနေအဲ့လိုမပြောနိုင်လေဟာလက်စီလေးအလူရဲ့နာမည်လားဩဟာလက်စီဘီကအလူဘီကို respect ပေးပြီးမှညွှန်ဩအဲ့လိုလားဩဝါ thanks ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လက်စီဘီကလည်း ans ကပဲဒီဟုတ်တယ်လေဟုတ်တယ်လေ Start this year in January, I put him in number 2 in my top 10 players to watch out for, and my God, has he been shining? What a player! Look cool. And he was a little quiet as well to start off the match, but he's come alive. That round in particular, that's the podium that we've seen all throughout this tournament. He has been a yeah. every single game, more or less. In some sense, for me, so much the better because okay. It's a little bit easier to kind of keep rolling when you're just having like the best game of your life. And ကောင်းလေးတွေပြဿနာကြီးရတဲ့နဲ့ losing by round bonus နဲ့ Destar off ဖြတ်ပေးပြီးတော့ SMG rifle နဲ့လက်နဲ့ဒီကဲနဲ့ထွက်လာတယ်ဗျသူတို့မှာပါလာတာ half armor တွေပဲခေါင်း armor လေးတော့မပါဘူး full armor လုံးဝမပါဘူးဟိုဘက်က SMG ဆိုကွဲမယ်ဆိုပဲ rifle တွေပြလာပြတဲ့ကိစ္စမရှိ kit tank မှာ Kaspersky ပဲထည့်ရလိုက်တယ်ဒီတော့ကျ spare နေတဲ့ကောင်းလေး glaive နဲ့ကြီးကုန်ပြီ weapons, the utility is absolutely gone. They've got nothing to throw. ရော်AK ကတိုးလေးလာကောက်ကောင်းလေးတစ်ကောင်လည်းရှိနေသေးတာရေးတယ် Actually, this could be နာနာနေပြီးပဲဝင်တော့မှာပဲ10 18 second ပါတယ်3ရောက်တဲ့ကျန်တော့နောက်မှာ decision မြင်မြင်ချလိုက်ရတဲ့ပုံစံဖြစ်သွားပြီ။ Offense goal tester ရောဖန်ကဘာလို့ဆို try ဆွဲမယ်ဆိုကွက်တီလောက်ကြတဲ့အနေထား Oh my god Okay မျောတယ် glaive နေနေတော့ tester လက်ချက်နဲ့တေးဆုံးသွားတယ်5 versus 2ပါဖြစ်သွားတယ်7-3ဆိုတဲ့အနေထား7-4ဖြစ်7-5ဖြစ်မို့တော့တဲတဲ့ကြိုးစားနေပဲဒီ round ကတော့ရဖို့အရန်နီးစက်နေပြီ 2v5 ကြီးနော်အဲ့တော့မရှုံးတော့ပါဘူးလေနော်ပိုဒီဘယ်လောက်ကျင်းမရှုံးတော့ပါဘူးအော်မရှုံးတော့တော့ပိုဆိုတော့တကောင်မှဖြတ်သေးသွားပိုဆိုတော့ banana ပါပြဿနာရေရာနာအော်ရောင်ကြီးဘကအော်ပါလေဆိုအိုး Texas ပိုဒီမဆုံးတဲ့7-4 7-5ဖြစ်ဖို့တော့ chance များသွားပြီနောက်ဆုံး round လည်းရောက်လာတယ်ပါတယ်ဒီလိုမှလည်းကိုကြီးလိုက်ဖြစ်တဲ့ဦးမဲလိပါလာဟဲ့ကိုကြီးတော့လိုက်ဖြစ်အောင်ကိုကြီးတောင်ပြဘာဖြစ်လို့လဲမဲ delivery နဲ့ပို့လိုက်ပြီလားဘာသာနေရလဲကြည့်အောင်လေကျော်စဲတို့မှာလည်း Texas မရှိရတဲ့နာမရှိရတဲ့နိုင်ဖို့မရှိဘူးတင်းလို့လာလားဟုတ်ကိုကြီးဟိုမယုံနဲ့ Google ခောက်ကြည့်တယ်ကျွန်တော်ပြောတာဟာယုံနေချစ်ဆုံးရဲ့ဟိုဘာလို့ပြေးလာလဲ share တို့မြင်လိုက်တယ် Destar တကောင်ထက်ရတယ်ဟိုဒီချမ်းတော့ Destar လည်း live ပြီးရှင်းပြနိုင်ဖို့အနေထားတေဝိုက်ပဲ Kaspersky Destar ကြီးကိုခေါင်းပြက်ခွဲပေးလိုက်တယ်နောက်တဲ့ကျတော့ tap ကိုပါ position ရသွားရဖြစ်တဲ့အတွက်ပို့ပြီးတော့လှုပ်လို့ရမယ်စမုတ်တလုံးမှာထပ်ပြီးချထားပေးနေသေးတယ်ဗျအော်မိုလီတလုံး okay စင်ပြေထပ်ပြီးတော့စင်ပြေနေသေးတယ် C4 plan ကြီး plan လို့ရအနေထားတစ်ခုအကြောင်းဗျမိုလီတလုံးချထားဖြစ်ပြီးတော့ဒီတောင်အောင်ကွက်တီပဲဟိုဘက်ကလည်း counter ပြန်မိုလီချထားသေးရC4 sub plan နေဒီမှာ SDY Sam Dayan နေတဲ့ backline ပြတ်ပတ်ဖို့ကြိုးစားနေတာဒိုးနဲ့ဆိုတော့ shift ကလည်းနောက်ပြန်ကြည့်နေရသေးတယ်ဗျအဲ့တော့ timing ကြီးကျဖြစ်သွားပြီ SDY shift ကိုရဒိုးနဲ့မတော်ဆက်ရှိနေမှာ information သိပြီးသွားပြီ 4 versus 3ဆိုတဲ့နေတာ Kaspersky နေ town ပေါ်မှာ off နေရတာ3ကတော့ back side မှာဖြစ်နေစမို့ C4 နေရာလေးစမို့ချလိုက်တယ်ဆိုမှ Texas Kaspersky Ness ရပို့တီတက်ရတယ် C4 နေရာအိုးကွက်တီပဲ glaive ကြီးအကုန် review နေအကောင်ပြစ်လိုက်နိုင်တာရေစာကောက်ဝိုင် get SDY 1v1 ဘာလို့ပဲ1v1 မဖြုတ်ဘူးလေဖြုတ်ပြီလေလို့ bro ရမဖိတ်ဘူးလေလို့တော်လေးကိုပြလေဆိုဘဲကြီးတွေတော်ပြီလေ bro ဟုတ်တယ်ကြောက်တယ်လည်းမဟုတ်ဘဲတွေငန်းအောင်လေကိုဒီကအဒီမိတ်လိုပဲနော်ရုပ်လဲစင်တယ် skill လဲစင်တယ်အဒီဘက်ပူချက်ဆိုတော့တစ်ခါခါချက်စပိုးဖို့စင်တယ်သိရပဲဟုတ်တယ်ပူဒီရဲ့ဟောရောရည်သေးဟွာလဲဟို Rick မှာလည်းမှတ်
ပြန်ကောင်းလာနေတောက်ဘောချင်းမှုကြချင်းတယ်ဘလို့ထင်လဲ S ကတောက်ဘောချင်းမှုစားတော့အဲ့တောက်ဘောတွေတော့မနိုင်ဘူးနည်းနည်းပြန်နည်းနည်းပြောမှဆိုသူ့အိမ်ခွင်းဖြစ်နေရလဲပါတယ်ဗျအိမ်ခွင်းဖြစ်နေရလဲပါတယ်သူအလုပ်ဖြစ်နေအိမ်ခွင်းဖြစ်နေပဲ crowd ကြောက်လဲပါတယ်အိမ်ခွင်းဖြစ်နေရလဲပါတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းလေးလေးပြန်ပြီးတော့လုပ်ရနိုင်တာလို့ပြောရမယ်နည်းနည်းလေးပိုကောင်းတယ်အရင်တော့မဟုတ်ဘူးစားတော့အဲ့လိုငပေါ်တွေပါသူရှုံးတယ်ငပေါ်တွေပဲရှုံးပြီးတက်လာနေပြန်ကောင်းလာ hero ကတော့ပုံမှန်ပဲ lower bracket ကတက်တာ upper bracket နဲ့အကုန်လုံးရိုက်ပြီးတော့တက်တော့ဘာ agent ဆိုရင်ကြည်တော့လွဲတရောင်းပေးပဲဟုတ်ပါကိုတို့နေလငွေချင်းမဝေးရတာမို့တယ်မင်းတို့အော်မိုင်းလိုက်လားစင်ပေါ်ချင်းတွေလူဆိုရ filler လေးချင်ကြီးတယ်အခုတော့တဲ့ယုံလိုက်ရည်တယ်နေယုံလိုက်လေဘရိုလဲချင်တယ်ဒီချိန်မပြောတော့လဲချင်ပဲထားလိုက်တော့လဲချင်သွားမရုံပါနဲ့ဖင်လန်ဆိုတော့ကျွန်တော်သိတဲ့လောက်ကတော့ကဘာပေါ်မှာနေလို့အကောင်းဆုံးနိုင်ငံတွေကတခုပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးပညာရေးကိုဆောင်ရမ်းအဲ့လိုမျိုး support ပေးတယ်ဟုတ်ရအောင် support ပေးတာနိုင်ငံနေထားနေလို့လည်းကောင်းတယ်လို့တခိုးတဘိုးလည်းအဲ့လိုမရှိမှုခင်းနေဒါဘာလို့လဲအော်ဟော့စတေးညာတော့ဘာလဲစေထပ်တော့ပြီ logic ကထွက်သလားမဖတ်တယ်ဆိုတော့ battery နဲ့ကိုယ်ဟိုကလေဘယ်ဘိုင်နေတက်တယ်တဲ့ကိုယ်ဟိုကအေးအော်ငါကိုရလို့ဒီပင်မန်းလို့အဲ့လိုခေါင်းချုပ်ချားရဖြစ်နေတာတင်တယ်ကိုပြန်အိတ်လိုက်ပါလားအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးကိုပြန်အိတ်နေဘလို့ပင်မန်းလို့ဖြစ်မှာအိတ်လိုက်ပါအေးဝအောင်အိတ်ပြီးမှပြန်လာခဲ့ရင်ကိုလိုက်ဖြစ်တဲ့လူတွေမရှိပြီးထားပဲမဲကူလီပါလားဘော်လေဦးမဲလီမာလာThe rehab system for criminals is very good လေကိုမှတယ်အော်ဟုတ်လားအားကြောင့်မထင်နဲ့နော် To be honest as well, heroic. They really. အော်ဆီဝင်းပါတယ်ဘလော့ကလစ်ဖြစ်နေအေးဆိုဘောက်စရာကြော်ညာနေလာပြီနော်ဘလော့ကအခုနိုင်မလဲမဟုတ်ဘူး။ organization ဖုန်းလိုက်ပြောပြသေးဟိုလာတော့ရောက်ပြန်ရင်ဟိုရောက်ပြန်ရငယ်တော့ဖျားဖူးသလိုလေနေချင်းပြန်လေဘာဖြစ်လို့လဲပြီးသားရောက်ပြန်လဲဘာဖြစ်လဲရောက်ပြန်တော့ဖြစ်ဟုတ်တာ That's what everyone expected, but ends I don't know how they've done it, but once again they've managed to build what looks like a really dangerous lineup. Yeah. There's been a few impact moments from Dex. လာနော်ဆိုတော့မဆိုသားဖလားဆိုရဲပုံစံပေါက်ဘယ်ပြားတွေဒန်အိုးတွေဟို This is ဖလားအေးဘောရောက်ဘူးကွာကွာစင်ကာပူကြီးကွာ Fuck bro စောက်ရဲနီးဆုံးနေရာကြီးမကျင်းပါရမသွားနိုင်ဘွားပြတ်နေဆက်final ပလီမာလာပလီမာကိုရဗီဒီယိုအင်တာကောင်းကောက်ပြီးကောက်ပွားကြီးမြန်နေပေါက်ပဲ He's got two flashes in CT spawn right now. Actually do anything with them. They're still waiting. All right. So this is another ရောအမဘောဖလက်ဖန်လေဦးကထွက်တာအပြုတ်လိုက် body block နဲ့ရှော့ကိုရှော့တိုင်းတို့မလေးထွက်တော့လေတလန်းနဲ့ထွက်တယ်တိုက်တော့ခွာထွက်လေလို့ခွာထွက်လန်းနဲ့ထွက်ဘာဖြစ်ပါသေးလားရှော့ရတယ် body block ပြီးတော့ဂလောနာမှာစပန်းကလဲနေချင်းလေးဂလောလေးနဲ့စပန်းလိုက်တာဗျာစပစ်ဘယ်နှကောင်းမှမရှိတော့စပန်းလိုက်တယ်တန်းရှော့တာအကုန်လုံးဟိုကချင်းသိနေတမို့ရပြီပြန်တော့မာလာရောလားရောခွင့်မပေးဟာကိုပီဇာဟာနောက်ဆုံး fight နဲ့တရက်လောက်တော့ခွင့်မရဘူးလား No, and there's also the you know ကြည့်ရအောင် Yes well ပြင်မှာကြည့်ရတဲ့ fight ကအရန်ဖိုက်တာ Yeah yeah he had it out he was going to molotov the defuse so I feel now I feel ကဲကျွန်တော်တလန်းနဲ့ကနေပြုတ်သိပ်ပြီးသွားခြင်းတဲ့ကောင်လေးတွေအကုန်လုံးကတေဆုံးသွားတယ်ဗျဘာမှဆက်လုပ်လို့မရလိုက်ဘူး bad pistol I think is just the easiest way of putting it very simple stuff from heroic a quick call towards the fights and there's just absolutely nothing ends could do. They made a really good call to start off this game, but that one unfortunately just didn't work out in their favor. Here it is. မကြည့်ဘူးအပြုတ်လိုက်ကြည့်အဲ့ဒါရှော့ပါ6ကတည်း And they just keep spamming mouse one. It's so simple, it's so effective, but there's nothing you can do really if you are ends. Especially with Glocks, right? 3 people on the other side, that's like 60 bullets that like you're never surviving that unfortunately. ကဲဆိုတော့ကျွန်တော်ရှုံးသွားတဲ့ကောင်လေးတွေကတော့ကျွန်တော် force bind လာတယ်ဗျာ CD ဖြစ်နေရလဲပါတယ် MP9 အနေနဲ့ဒီလက်တော့မြန်ဟို MP9 နဲ့ sound strong နော် sound strong နဲ့
ဘက်က SMG တက်လက်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီဘက်က half farmer 4ယောက်ကတော့တတိထားဖို့လို့လေပဲ clip တို့ဘက်ကတော့ Everybody's gone for that full investment. တော့ဒီမှာ DK Kaspersky စီမှာ DK တက်လက်ပါတယ်ကျန်တဲ့ MP9 လေးလည်းနဲ့ close point နေတော့ကောင်းကောင်းဆွဲလို့ရတယ်ဗျ MP9 နဲ့ကလို့ ran again လည်းလှုပ်လို့ရသေးတယ်ဗျ ဒီလည်းဒီကတော့တော်တော်လေးနည်းပါတယ်နှလုံးပဲပါတယ်စမှုတူโอเคကွက်တီပဲ time ကကွက်တီပဲ counter smoke ချထားလိုက်နေတယ်ဒီစပိုကြီးကို play ဖောက်ဝင်လဲ tester ဗျ site ထဲမှာလေးဝက်မှာတကောင်းမှမရှိလေးတူပဲကြည့်ဆိုပြီး test ဆို information ပေးတာတစ်ချက်ပြပြီးခုံမိသွားတယ် oh tester Kaspersky ရလိုက်တယ်ဒီကဲကောင်လေးတေသွားတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော် B ကိုပေးလိုက်ပြီဗျလေးကောင်လုံး save file ရမယ် MP9 လေးလက်လုံးအော်တကောင်တေသွားသေးတယ် sorry သုံးလက်လုံး save file ရမယ်အဲ့ဒါဆိုတော့Whoever is holding it, sometimes they're like, I'm just going to look away a little bit. Left side B, no? Should never be allowed. Should be fired instantly. Three MP9s left, and as unexciting as hold it. Because at least they can use this by. Don't the car, baby. I'm not going to you're the jam of a dial general man. Let's find it from my boy. Okay, let's go. Okay, single okay. Single wrong okay. Knees on. Don't down there like Louis Gay no. Hey, Louis Pop you said in the blue you mean. These won't that they mean my man that I'll be pow me in the save those 3 MP9s is something to work with, for instance, towards this next round. Expectations are that Heroic take a lead here. Sometime yeah no. Never heard that? Oh, well my so no Galavia SDY yeah. So experience ရှိပလီယာရှိနည်းနည်းရှိပလီယာရှိ so I can you know like get a job buddy kind of thing like with the fries. ဒါမှမဟုတ် With the fries in the bag. I've got a few SMG raffle လေးလက်မာလိုပြေးပြီးဒီနုံနဲ့ကတော့အဲ့စိုက်တဲ့မပြေးဘူးอ่ะဟိုထူးစားဟဲ့လိတ်တလုံးစားဒါလည်းဘာဖြစ်မစားသေးနောက်ကိုရှုံးတော့ SD1 ရှုံးသုံးနဲ့ပြန်ပြေးပြီး I respect that so much. Again, that's is that an R8? I don't know if I respect that's the clip ကိုရလိုက်တယ်ဒီမှာrevolver ကြီးနော်အော် Kaspersky my wife revolver ဒီကကောင်းခွဲလိုက်တယ် crowd ပါဒါအော်တာဗောအဲ့ဒါဆိုတော့ဟမ် revolver ကြီးနဲ့လုံနေတာ okay 40တကောင်ရလိုက်ပြီဗောနော် shush ကတော့ပြန် trade ထားတယ်ဒါပေမဲ့ 3v3 ရဖြစ်သွားပြီ Kaspersky နဲ့ဒီကျွန်တော် revolver ကြီးနဲ့ half HP ကလုံးနေသေးတယ်ဗျဆိုတော့မစိုးဘူးဒီကျွန်တော်ဒါ eco ဟိုဘက်3កောင်စိတ်ပြီးတော့2កောင်ဝယ်ရတဲ့နေထားမှာ Mr. 2လန် MP9 တက်လက်ဆိုပေမဲ့လည်းကျွန်တော်ဒီမှာ 3v3 ကြအောင်လှုပ်ထားလိုက်နိုင်တယ်ဗျ hero ကိုတိတ် pressure တွေလောက်ရောက်ပေးနိုင်နေသေးတယ်ဗျဟော A လို့ထင်သွားတာ S ဘက်က 40 ရော Kaspersky ရော rotate သွားဖြစ်တဲ့အတွက် B ကလုံး clear ကြီး rated round the doors that way doing a lot of work here အေလို့ထေဝါရဲ့ကောင်လေးကတော့ကြီးကျယ်လွဲဝိုက်ပြဥမာစပြေးလာလို့တော့မမီတော့ပါ C4 တော့ pay plan လိုက်ရပြီ 3v3 ဘာမဆိုတော့ဖြစ်နိုင်ပါသေးတယ် kick ကတော့မပေါဘူးခက်မြမြန်လေးလုတ်ခဲ့ရင်လို့ပြောပါတယ်သူတွေက form မိလာဟိုကလေးညင်ညက်ပုံဟာဟင်အားလားကဲမပြတာကြီးကျုံးကွာတယ်မပြတဲ့ကောင်လေးအဲ့ဒါပြောတာနည်းနည်းပပလေးမျက်စိပတာတာမလာဘူးဘောဘာနဲ့ရှော့ရှော့ဝူဝေါလုံးတယ်ဘယ်သူမှသူကောင်ထွက်ကြည့်မှာမဟုတ်ဖက်မလုပ်ပြတယ်ကောင် spam နေမသိတာနောက်မှလည်း exit gate ဆောင်နှစ်ကောင်လည်းရှိနေသေးတော့ဒီမှာ3ကောင် rifle လာတယ်လားတကောင်လောက်ရလိုက်တော့တဲ့တယ် rifle တစ်လက်လောက်ဆိုတော့တဲ့တယ်ပြောဘုံမမတိုက်ခဏဆောင်လိုက်အိုးနှစ်ကောင်လုံးတွေ့ရအောင်တဲ့နော်ဗောI mean, they've got to buy in towards the next. They don't care about losing any of those guns there. အဲ့ဒါပြောတာဟုတ်တယ်မို့ချုံးတယ်ဒါနင်းချုံးကြီးလိုက်တော့ပူချုံးတယ်ဒီကရုပ်တည်တယ်စား It's going to hurt the economy just a little bit. Not as going to be problematic, but at least gives you a bit more of a long-term outlook of how we're going to break the backbone. Move towards Heroic. ကျော်စမ်းလို့လေအဲ့ဒါဥမဲ့ပုံဖောက်တော့အဲ့လို6လုံးပြီးတော့မပေါက်ဘူးလေအဲ့ပေါက်တယ်6လုံးပြီးပေါက်တယ် revolver ပန်းအောင်ပန်းလေးနဲ့ revolver တစ်ခုပေါက်သေးတယ်နှစ်ခုလားတစ်ခုလားပေါက်တယ်အမလေးရေပြတ်တယ် SMG ပေါ်ပါတွေချော်ကန်နီပုံဖြုံရတယ်တောက်တလွဲဒီဘုံနဲ့9000နဲ့ဘာလို့ဟိုစမ်းဟုတ်တယ်သူစမင်းအကောက်လေးအဲ့လိုမျိုးလိန်လေးမိုက်တယ်နော် living life on the edge but he's just gonna back on out of there I can appreciate that
ကျွန်တော် rifle 5လက်နဲ့ကျွန်တော်တစ်ဖက်မှာတော့ဒီမှာ off နဲ့ rifle 4လက်ဆိုရနေတာ A4 A1 နဲ့2လက်ကိုမှာ A4 A4 2လက်နေဗျာဒါရင်ပြောမယ်ဆိုတော့ network အနေထားရတော့ဒီဘက်က9900တော့ကျန်နေပြီမဲ့ Esport က800လောက်ပဲကျန်တော့ဗျာတော့9900ဆိုတော့မစိုးနောက် round လဲကျွန်တော်တို့ဝယ်လို့ရနေသေးတယ်အဲ့ကတော့ဒီဘက်ရောက်မှပဲလုံးပြနေတာလား CD ဘက်ကြီးကိုကျွန်တော် CD ဘက်မစော့တက်ကြတာများလားအိုးနောက်တော့ကောင်ထပ်ထွေးတယ်နောက်တော့โอ้မရနိုင်တော့ကြီးက2000 3000လောက်ပဲကျန်တော့မိကနေလာတဲ့ကောင်လေးတွေကလည်းနောက်မှလည်းပြဿနာဖြစ်နေသေးတယ်ဗျတော့ information ပေးရတဲ့နောက်မှာတော့ safe ဖို့ပဲစူးစမ်းလိုက်တဲ့ပုံပဲဒီမှာ off နဲ့ body ကတော့နေရာမှာ6လွတ်နေသေးဆိုပေမဲ့တကယ်လည်း3ယောက်လုံးကတော့ safe ဖို့ပိုရည်ရွယ်ထားမှာဗျ Like he can call that into his team and say, well, at most you're fighting one person. စားတော့ဟုတ်တယ်နော် So don't even worry about it. ကိုမျိုးဆက်လေးတွေဘိုးရုပ်လေးခြံထားခဲ့ကျင်တာမရလို့ဟာမို့လေအဲ့လိုမျိုးဘိုးရုပ်ခြံတာခြံတိုင်းကိုကပြန်ရှော့ဝိုက်ပြန်ဝင်စားကိုသားတွေမှာပြန်ဝင်စားကိုကဘိုးရုပ်ထွက် perfect အမှုထားတယ်ခေးပဲဟာခေးပါပဲဟာသွေးဥမနဲ့ပုံပေါ်ရအောင်နဲ့ကန်းကပြောနေပိုင်ရှင်တိဝါငါသုံးခွတ်ထိုးလိုက်မယ်အားပေးနေတယ်ပြောတယ်ဟာချစ်တယ်ဗျာ Well, I think the issue is on the other side too is that for heroic every round we've seen them အားပြောတာနော်စော်ပဲပြပါမင်းတို့ကတခါလာလဲဘဲပဲပြ aside from that, I mean, we're talking about them ရေးနော်ရေးစော်ကြီးပဲပြတဲ့ကင်မရာမန်ဆိုတယ်တကယ်တခင်နည်းနည်းဟိုဖြစ်သွားမှာ Where did Trish get the entry in that last round? Was it actually on B? I'm trying to figure out if You think that somebody one? eyes off the B ramp again. off the ramp. That's, Your worst nightmare. it is. I like this though. Taking a little time out. Deep breath. တကယ် time out ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါ time out လေးခေါ်ထားတဲ့ပုံစံသဘောမျိုးပဲဗျ။အဲမှာဘာညာတိုင်းမင်းစကားပြောတဲ့ရှိတာပြောဖို့အတွက်ပေါ့နော်။အချိန်ယူတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပါပဲ Best of 5, so we have a long stretch ahead of us here. ။ကောင်းပါပါတခါစပါဖြတ်ရေးတာအေးရှုပ်။ S ကလေဖလားရသွားလို့တော့တကယ်ပြောတာ Sides are still going to attack. ကိုယ်ကမှကောင်းနေပြီပဲအကုန်လုံးက So we're not under too much pressure at the moment. ဟိုမဲ့မတွေ့အောင်ကြာဟုတ်ပါကိုကျော်ဟာ This is probably တွေ့ရကြပြီဗျာ။ဒီလိုပဲစောင့်တော့ဟုတ်မလို့လို့ပဲဟမ်။အရှင်စောက်ွက်ထိုးတာလေးလိုက်လွှဲပြပါလေမသား။တွေ့ရကြပြီနော်လှုပ်ချင်လို့သေးသေး။ဟွီ that storyline that they talk ဒီတော့ကလိုက်ပေးနေပါမယ်ပြောတယ် That's so interesting to think about. Like, can he do ဟိုမှာပဲပေးဟိုမှာပဲပေး not device without Dupree and the rest of the gang? Especially because the zoomers these days are giving him fraud ဒီနေ့ကိုပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုတော့ aggressive ပြီးပါစီဒီဘက်ကကောင်လေးထားပြဖို့ကြိုးစားနေတယ် SME နဲ့ပေးဝင်တာတယောက်မှမရဘူးပို့ဒီသဒ္ဒနာတက်သွားတာသူပါအသေးကိုဝင်လိုက် Kaspersky ဘာထပ်ပါသွားပြီထက်ဆက်စင်တကောင်မထက်ရတယ်နောက်တဲ့ SDY double K SDY save the day bro SDY နဲ့4-3ကြောင်တော့တဲတဲ့ထားပစ်ထားတယ်စီဖူရီplan ထားတာဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော်10 second ဝင်နေရမရသေးလက်ထက်ကလည်းပါနေသေးတယ် rotation တိတ်လို့ရနေတယ် sport လုံးထပ်ပါလာတာကြီးပြဿနာတော့ရှိနေသေးရဲ့ဗျ 3-3 4ဆိုတဲ့အနေထားဆိုပေမဲ့တကောင်ကလည်း low HP ဖြစ်နေရဲ့အချင်းတွေပြန်ကြည့်ရမယ်ဆိုတော့ pop flat တစ်လုံးနဲ့ဒီ lane 1 lane 2ကိုပြန်ယူမှရတာပဲဗျ okay pop flat တစ်လုံးနဲ့ယူရတယ်ဒါပေမဲ့ lane 1ရှေ့မှာ show ကြီးရှိနေပြီမြေမကန်တင်တန်းတော့နှစ်ယောက်လုံးသေဆုံးသွားပြီဗျ 40SG ပါမယ် general SG ပါပြတဲ့နှစ်ကောင်းလို့ဘာမှတိတ်တူတူရှိဖြစ်သွားမျိုးမရှိဘူးဒီကဘုံဆွဲပေးပလန်လိုက်ရတာလည်းပါတယ်နော်မရှိတော့တာလည်းပါတယ်ဒါကြောင့်လည်းကျွန်တော် save ရတော့တာဗျ hero တွေအနေနဲ့ကတော့ခက်မြန်ဆော့တာတော့ရတာတော့တွေ့သွားတော့မှထင်တယ်အဲကြောင့်လို့ရှိရင် city vantage ဆိုမဲ့ဒီဘက်ကအဲ့လိုဝူဝဝင်လုံးတာကိုမ defend နိုင်တော့ပြဿနာရှိနော်အဲဒီရကျဲတယ်ဟိုတင်ဘော်တော့ဘယ်သိမှာဘောပါလို့လဲဒီမှာဘောပါပြောကြည့်ဒီမှာဘောပါလေ To be honest, Yeah, man. if he hits the shot, ဘယ်နေရာလဲမသိတမိတ်တွင်ပြုံးရတယ်သခင်ရတယ်နင်းမှာနဲ့စကေးကနင်းမှာမဟုတ်တာ are doing because ညင်းနဲ့ချက်မပြောနဲ့သူများကြောက်အောင်မယ် fire ramp as you can spot ဒီမတမိတ်ပါဘူးကြာကြီးပါပဲမသားရဲ့ on the thing of if it ain't broke, don't fix it. Right? A lot of teams try and overcomplicate it, like right, they're going to stack this now and this, that, and the other. Let's just keep going until it fails, and then we can talk about an adjustment. So နာနာမှာတော့တကောင်ပဲဟိုးထားလိုက်ပဲထက်ဆက်စကောင်ပဲဟိုးထားလိုက်တယ် aggressive မှာ get off. There's one. Tess အိုးရောကလေးပါရတယ်ရောတဲသွားပြီဘနာနာ the tray, but he သုံးကောင်ရှိရနှစ်ကောင်တွန်းတယ်ရှော့နှစ်ကောင်လုံးမိုးလိုကြီးတတအိုးရောမထီအောင်ကုန်းပြီးရှောင်းနိုင်နေသေးတယ်ဗျ ဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒါဘနာနာမှာဝူဝလောက်ရတယ်အတန်ကြားတယ်ဆိုမှကျွန်တော်တကယ်တမ်းကြားလို့ရှိရင်အော်ရော going on the ဟိုဟာတွေရောက် F41 Spade တွေရောက်ရေခုအာမာရီတွေကဟာတွေ Counter-Strike in terms of the speed behind these ဟုတ်တာ goals. ဗော I mean, Fade တွေနှာလိုက်တာ Fade ကြီးอ่ะ Execute's already live here. Smoke towards Donut and towards CT. Spawn then Molotov up the entire backside here at A. And A2. A2. Get a couple of headshots.
shots here because otherwise this Hey, round I think is so- not going to be viable. Bomb is planted. H2 Tess is still really Don't far be a away. call cut. No one Need knows to- he's trying to catch need him on to road right level. now. Can't really blame him. And Okay 5 of the 3 5 of the 3တကောင်တော့ low HP ဆိုပဲ SD1 ပိုတော့ success ဖြစ်နေပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့ little water body ကိုတော့နောက်က light trade လို့လုံးဝမရလိုက်ဘူး Tessa's they're never going to know. Look at this. in opening. ဖုန်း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 မှာတော့မှာဟာဟဲ့နော် let's go အသေးခွဲနေ From a mile away, it's such a cool double position, right? Because he can. USB နဲ့နော် low HP မှတည်ရပြ USB နဲ့ next to But he just changes into a new role as soon as they start to escape. okay ACK ရောက်ကောင်းကောင်းယူတာအော်ယောတန်တာပေါ့ ACK အကောင်တကောင်မှသိပြီအေးဖီးတာပဲ၄ကောင်သိသွားတကောင်ပဲ live ဖြစ်တယ် bam bro 4000ခွဲရှိရဆိုပဲပတ်စံပြန်ကုန်ပါပဲ They've got a massive စိတ်လိုက်မှာပါတက်ဖြစ်တာအကုန်ရှောတယ်ဟာစိတ်လိုက်မှာပါအဘမလူကြီးဟာအချက်စီတွေရုံးကန်နေရတယ်ကြီးနိုင်ပေမဲ့အာနာလာပြီတယ်ဥကျော်ရင်းနဲ့ဈေးနဲ့ပေးတာလားဒေါ်လာသိန်းဟာဥကျော်ရင်းနဲ့ဈေးနဲ့မှန်တယ် sorry ပြလိုက်ခုတော့ခုမီးပြတ်လို့ဖွင့်ကုန်းလိုက်တော့ဂျပန်မှာမီးပြတ်ကောင်းနေပါကွာဒီပြက်ဖက်လက်ပြီးတော့ကိုကောင်နေကြတာဟုတ်ပါအမုန်းနဲ့ပေါက်နေသူတက်ပေါက်တာလေရေရွှေ့တွေရတာရှောနေရလေဘိုးရရရောက်တယ်ကြောက်ရတယ်မီးပြတ်မှာပြပါလေနော်ကျွန်တော်အဲ့လိုမိုးရလေကျွန်တော်မီးရလာအေးပြီးွားပဲကောင်းလေခိုးဗျာသုံးခွဲ aggressive ပြန်ကြိုက်တာရောက်ရင်တောက်ရမှာပါဗျာ banana control ပြင်မှာဆိုင်တဲ့ကောင်လေးကလည်းတာဝန်ကျေဝါလည်းပါတယ်ဗျ။အော်ရကိုလူကိုတွေပါပေါက်ပြစ်နေ Kaspersky မြင်သွားတယ်ဗျ။သဘောမကြခင်လေးမှာထွက်လာတော့မြင်လက်တစ်ပြက်မြင်လိုက်တဲ့တွေ့ span တော့တဲရှော့။အခု short ပဲကျန်တော့တယ် 1v5 ဆိုနေတာအချိန်လုံးလောက်ရှိသေးဆိုမဲ့ C4 ကလည်းတပတ်တော့နောက်ရောက်တာလမ်းလျှောက်မှလည်းဘာလဲအဲ့တော့မကိုက်ဘူးဗျ။ ကိုယ်နဲ့ဒီကောင်ကြီးစိတ်တော့မယ်တွေ့ Inches away from Glaive dying in the B bomb site, and I guarantee you Heroic do the exact same thing again. So sure, it's a 5 versus 1 now, but this is a much closer round than you might actually expect. Just basically, if we see the replay from that first fight, it's so close. Abusing the same thing, like you already said it. If it's not broke, then you know, don't try and fix it. Just keep it going. I really appreciate it. But the thing is now, because it's been shut down, and because we've seen them finally be stopped, right? Now we get to this conversation of, okay, how do we adjust? Where else are the gaps opening up? What's the mid-control like? How much pressure are they actually putting in through A main? Can we start to utilize that in our favor? And this is where, once again, you just look towards the IGL, right, and say, for Kicksound, what have you got in your locker? For Saw as well. တော့တကယ်တော့ Asian ကိုပစ်ထားတဲ့ကောင်ကလည်းအရန်ပိုက်တယ်လို့မတွေ့ရသလိုပစ်ခဲ့ရတဲ့လူကလည်းအရန်သူကနည်းနည်းလေးအရန်ရောတော့မှသူကဒီမက်မှာညံ့နေတယ်မှာမပါတော့ပြန်လောက်ခံနေရ S ကဆိုတော့ S နဲ့ဒီတောင်ရပြီးတကယ်ထားမှဘာညာခေါ်ပြီးတော့ပြန်အဆင်ပြေမလားတော့ကြည့်ရမယ်ဗျ On the end side right now, they've already had the conversation about eventually they're going to do the same, but on the A bomb side. So like, but ငါလိုက်မကောင်းတော့လား you don't လိုက်မကောင်းတော့မလုပ်အောင် and နော် then have that happen. You just feel like you've been completely outread, you know, at that point in time. So, but they probably can guess that eventually Heroic. Okay 11 8ဆိုတဲ့နေတာကျွန်တော်တဘောတရောင်းဆိုတဲ့ match ပေါ်ရောက်ပြီဗျာ9000လက်ထဲမှာကျ19550လက်ထဲမှာကျန်ပြုံးဝိုင်းတော့ဝယ်လို့ရတဲ့ ancient နေတာတစ်ခုမှhero ကတော့တစ်ချက်မှဝယ်လို့မရဘူး Texas next to တကောင်ထက်ရဆိုမှချက်ချင်းအော်ရောထက်ဆွဲလိုက်နောက်ကောင်တရားမလဲ podium next ကို tear trade 3v3 ဆိုတဲ့နေတာမှာ kit set Kaspersky ဝထက်ရပါတယ် banana control ရလုံးဝပြည့်ရနေပြီ BB တယောက် A တယောက်ဆိုတဲ့နေတိုင်းဆောင်းတာဆင်းတော့တိတ်မပြေးလာဘူး Glaive နေနဲ့ cave ထဲမှာထက်တိုးသွားလိုက်တာပိုတော့ကောင်းနေသေးတယ် How do you get back? Yeah, and once again, another opening kill for Tessa. It's just relentlessly aggressive in these early rounds. I mean, obviously, Nerds gets a lot of the praise just because of how crisp he is, but Tessa is just reliable. Pody so low. Glaive got a tough job on his hands here. Minute 5.ခုနိုင်တဲ့ Ojo Sama MTV တော့ကြည့်ကြိုက်တယ်ဟုတ်လား It's heroic. They've got plenty of time to decide where the Okay gaps ကြိုက်တယ်ဆိုမကြည့်ရဘူး Reasonable position here for Pody with the help that's left. ကောင်းပါပြီ 2v3 and 2v2 Not when you got the numbers advantage. Yeah, he's thinking about what if I get the position. တို့ရပြီလာတဲ့ကောင်လေးတော့အဆင်ပြေပါမလား Had to လက်စားရည်ရှော့မဲ့ရုပ်ကြီး versus Glaive. Glaive ရဲ့ position စောက်ရမ်းကောင်းတော့ Glaive position ရ But ends really need this အိုး round. ကောင်းလိုက်တဲ့ timing ရေ Pick it up. Glaive's going to be able to get the better timing there against Dexter, and now Kicksan, 30 seconds. He knows where Glaive is. Doesn't really know where Pody is either. Okay get Glaive ကိုရတယ် One versus 23 seconds He's thinking, can I run across? It's not. တက်ကမ်နဲ့မှာအနောက်ကိုပြေးသွားတယ်မြင်လိုက်တဲ့ပုံမှာပဲချက်ချင်းပဲဗနာနောက်သွားကြည့်တယ်ဖိုးဒီမရှိဘူးတော့နဲ့ဘယူပဲပြန်လာလိုက်တယ်ဗျသူ fake ကန်ပြီးတော့သဘောပေါက်သွားနေတူပါ Instincts here. He's looking for it. He's thinking about it. Kicksan's making a bit of noise. Only Now jail he out. knows
grenade. Not What did you say, man, bro? just make him a little bit flustered here. The dualies have come out. He's trying to finish this the harder way. Not the AWP, but the pistols instead to hunt down Kicksand. He's got the grenade out. It goes way past. He's got. Oh, what let you don't play when you don't maintain? Ah, Pody. Yeah, there's a man rival out of the pistol pin. But this time he's beaten. That's a really nice 1v2 from Kicksand. He just doesn't peek. We do what I reset my water. Lemon mouse by you shooting each other. Lemon I general. I change you near the judge. Change you are some that are lonely. Appear not what the county. Only punitive. I jump your mom. Lemon I say also me looking at do look only by the border. Little meowly. Look at them blue. 12 to 8. They got 4 chances to try and close it out. Oh well, this is a good start. They finally shut down Nerds. Said expert in his field at that mid play. Oh, but that's interesting. Bodhi gets one, actually assisted as well on Kicksand and SDY to spray down Shush, which leaves just Tessa's here. Bomb has dropped behind him, so he's locked in for this one. Deep breath on ends. Don't make a big mistake here. Tessus is the caliber of player that can snatch this away from you if you get a bit too aggressive. A2, nicely done. Good work. I like that. They don't respect him in that round. That's what you want to see. They get up in their face and just say, maybe map point, but we've still got a bit of fight left in us. He's not done just yet. We're playing for overtime ends. Still needing a couple of players to step up. I did the angle, you know, new CDR. Best of 5 with the first map. I mean, that's where you build a real excitement. So The evening and the night. So we say there's a game on our hands here. You look at the buy for Heroic, these ends should get 10. They should get double digits. Only pistol. But the matter, there's a move on there. You're my son, no. Project is a move. I don't say no boy. That's Foxie. That's a Glyph. Nest, Glyph, Pody. That's grow ya like that. 1v3. Bell, Nijiquewa. Sure, okay, Pody. Simply that. Don't tend to need her. Themselves into 10. Chore, I don't know. And the lack of bomb plant, we could technically say that's one true gun round. Yeah, I mean, they're within striking distance, right? They're within the margin of error. There's no question about it here for Ents. Had a real. Don't say much. You did Palava. Ah, my lady, TJG. Look, we pet the meowly. Counter-strike here for Heroic. Like, they come out from the break swinging. The tempo is really high, and Ents just can't keep up. But I think now they've adjusted a little bit. They seem to be a little bit more ready for it. I do like this as well. The double position in middle for Ents means they go to the B-bomb side very fast. They're going to be able to help out right here. Oh, a bit of a lineup, and through the smoke, it's SDY to take the kill. But now he's on an island. Hunt it down. Nerds comes back for the double. In spite of the fact they had all those people there. That's our next shows on Johnny. The Pody and Glyph na counter blue defense man. Pody don't know about the Glyph got back once again. They've got whole like there. He's playing a really far back position. Again, a bit of a gamble here for them to lean towards B, but I don't hate it. Oh yeah, Pody, they're now mid. That information will be relayed over. You want to do man? Yeah, Pody's holding for it this time. He takes his eyes off the angle for a mere moment. That could cost him. Once crossed, here's the shot. Shush will fall back into the 2 versus 2. Now Glaive and Pody might have. But I'm way show you, no? I don't know. But I'm maybe like này. Nên đi trốn là này luôn chị. Extra có trên cái con này mà nên phải mà game này qua cháo qua rồi. Mà đủ tin này biết hay rồi mà đi mà rồi nó. Đi tin này biết là that's a sifu play play này. Clip có đó cho sau này. Để mấy chuyện này đi là mình chơi nó. Okay, next thing that I'll chow need to check on. This is don't. This is a don't man. This is a don't get the set of don't G's out man. Dima. But on that team side, they look absolutely unstoppable. Yeah, and you know, Ents for them, they were 3 for 3 in this tournament so far. This looked like their one secure map, the one that they had under lock and key. And it does throw a bit of a spanner in the works as well for the series. That one going south in Heroic's favor really gives them quite a hefty advantage going forward. Now, you know, a couple oh, the must have done the same. Oh, Fadi going to new there. It's an on about that. You go to the G-Dam. How many will mommy? Think how many will die? Questionably so. This was like a
really, really sick way to start a grand final. Really cool. Obviously locked in at different times. So I'm excited for it. I want to see more of this. Cody started to get really sort of locked in as well. We obviously need him. Really nerves. Matthew ကလည်းညုပ်လာတဲ့ပါတီကိုလည်းညုပ်လာမယ်ကြည့်လိုက်ပါ First of all, I think Duncan, he hasn't been impressed with what he's seen. လမ်းဖိုင်တယ် This actually, remember, we said. ဟုတ်ပါညုပ်ဗျာချစ်ကိုဟေး Hero ပစ်တာညုပ်အဲ့တော့ကြည့်တယ် MTV ကိုမဲအကြိုက်တယ်အေးတို့ခုနိုင် also summer နဲ့နေ copyright မိရမလုပ်နဲ့ First half, it was there. Look, I get it. Heroic had some nice players. They did the ninja diffuse, etc. The CT half was some of the most cowardly play I've seen, and that was not the ends I've seen in this tournament. Like they literally repeatedly would just back off. ဘာကိုမဲကြိုက်တယ်ဖွင့်ကုန်းလိုက်တော့ဘာကြီးလဲဆောက်စေးလဲမမကြည့်သွား I actually, for real, think this is a game. If they lose the series, this is the map you go. လူမဲ6တင်နေတာမသိ6ဘဲဟာလလာပြ in the same way that they had in the semifinals, the quarterfinals. This felt like an ends that actually felt the pressure for ကိုကြည့်နေကိုရီးယားကဟိုမှာဟိုထွေလာလေးတွေ့လို့တက်ကြည့်တာအေးဒီမတစ်ပဲရှိတယ်ဗီဒီယိုသိပြီးတော့အဆင်မပြေဘူးကြည့်ရတာဘက်ဘွားလည်းတဲလဲဖြစ်နေဒီဘက်မှာဟိုပါလေ The Lord of the Rings season 2ကလည်းတဲလဲ Yeah, I mean, look, obviously as well, you're completely right. I think right, you are meant to beat the team that was added last minute and just given a free tournament, essentially. And yet they played, you know, look, they didn't get off to a great start. What I will say is that started from, like you said, on that CT side, just they didn't seem to want to take fights that were eminently winnable. Just to also စံကိုနဲ့နီမီက ES challenge ရတယ်ဟိုကလည်းရှိမလာဘူးကွာနော် S က Academy of S အသင်းကြီးရောနှစ်ခုလုံးက Grand Final တက်တာဗျ He's one of those players. ဟုတ်တယ်ရှုပ်လို့မရအောင် Doesn't get the second kill. He's going to damage you for 75 health. Like, no, you could not go to his positions on this map, which is sad as well because Ents as a whole team did get into the game eventually, but that's another problem. You can't let one player just get out of control like that and then play. အေးမမ Oh, no. And the thing is that အဲ့အထီးက Hey ထီထီလို့ကွာ heroic side that ends when they were trying, they were looking, they were prying for information here and there. If you know that this guy is taking over middle, if he's trying to fight his way into donut, fight his way up to top mid, or he's just holding that, what do you even have left to work with? And I feel like he was a huge difference maker, and he really instilled the fear of God in the actual Ents players. Think how aggressively he plays, and he only has 14 deaths in the game. Like, that's insane. This guy wasn't baiting or playing off angles. He was just taking straight up fights. Yeah, that's what I mean. I think ultimately there was a point where maybe it was a little bit too easy for Ents at the start. Heroic started to warm up, and then Nerds just took over. Did he win? Yeah, did he win? Yeah. They weren't able to beat him. My understanding highlighted around that's kind of in the narrative that what we're talking about, where Ents essentially didn't do the things they should have done, and indeed the things they've previously done on Ancient. And it was yeah, Korea ညသွားမယ်လေ အဲ့မှာလား Yeah, we see ဒီဘဲတွေဟိုဟာဖြစ်တော့ကိုရီးယားမှာသွားပြီးခဏလာလဲကိုရီးယားမှာညဘက်လမ်းလျှောက်မယ်ဗျာပါရင်လည်းပါလမ်းလိုက်တဲ့ရဲ့ကြည့်ပြီးဟောအေးဟိုပါလဲဟောလိုဝဲညတော့လူပြပြီးသေးတာပါတတိယပါလောက်လူကြက်နေကြတော့လားမတူရေးတွေပဲချင်းပေါက်လဲကိုမှန်ဟာမသိဘူးဟဲ့ရောင်းတဲ့ဆိုကိုရီးယား28 degree centigrade အပူနေမှာဘာမှမပြောင်းနေလေအဲ့လောက်ကျတော့အချီးကြီးမှရမှာနေညီလေးကလမ်းတွေ့ရှိလဲဖွင့်တာတော့မစွဲနိုင်လားမသိဘူး35မိနစ်လောက်လဲသွားမယ်7မိနစ်ပါပဲရမလမ်းလာလျှောက်တယ်ဟမ်ပရှင်မြို့တော့ကိုရီးယားဟဲ့ရောက်ဟွာတွေပါပါတယ်မဲလုံးတော့ပါတယ်ဟာဟိုကိုရီးယားလေတကယ်ပြောတာဘဲတွေတော့မသိဘူးတော်တွေကတော့ရုပ်တင်းနေတက်မှာအဲ့လိုမျိုးတူတိတ်မတူကွာတန်းတော့အလှချင်းမတူဘဲတွေကြတော့မျိုးလုံးကမင်းနဲ့ဒါဒီရုပ်ပဲလား
ဒီကဲနာကွာမတူနဲ့ကေ31.5 over ဟာချတယ်ဟာချဟာအကြီးမှာစိုးကနေဘူသန်တီရထားဖြက်စီးပြီးသွားပြီဟာဟုတ်လားမိုင်းလိုက်လား train to ဘူသန်ပေါ့မရှိမှငါတွေ့လာတယ်အင်းပါဟာရယေးနောက်ကကြည့်တော့လှတယ်ဟာတမင်းနားချင်းကိုရီးယားမှာလမ်းလျှောက်တာပြီးဘရာဇီးမှာလျှောက်ဘာပါမလားအားရအောင်အဘဲကော်ရကောင်းပါလေကွာဒီပဲညဘက်ရဟောချေးလို့ကောင်းလိုက်တော့အထရက်ရှောက်ဒီကြောပွဲစေးလာပြတယ်ဟမ်ဘယ်ဒုကေမင်္ဂလာပါဗျာလုံးနေလိုက် Don't you like it mom အော်ဟေးအတူကြီးအရန်ဟိုမှာပြစ်နေဖြတ်ပေါ်နေဟိုဟာတွေပါပေါ့အဲ့လေကားလည်းကိုမလားဘူးလားဘူးဒီအမှန်နဲ့ချောက်မဲလုံးတို့လည်းလက်တယ်နော်မဲလုံးတို့တွေ့တယ် Very chao mà là very talky phone này là gì go beyond the game ya nó sợ đúng không ạ tôi là mai quả về một phôi gì mà phải này là assist Elisa phải này bà assist nhà người nhà bên lộc về con mà lẽ ông bà nhà người nhà về giờ bà phải thế mà bà phụ là đi playoff đấy ha rồi đây đứa quên rồi à Korea mấy cha phụ cận này à ôi cái trời rồi ê Don't lùm lâu ao lì, bảo luôn mouse cái cái này, có máu đen nhú đi à, cái này nhau rồi chứ, cái này bao con, ai à mu quê này, cái quê, à một quê là, không vừa cái ít chiều sòng này. Ba đến gì này thì là ha ba đến gì này sao con mèo này nó sao con mèo này nó gì à ao đấy mà lại số lý rồi này это lạ này ê con đấy rồi ôi chào bố mất ta
ကဲစပြီဗျာဒီမှာကိုရီးယားဆက်ပြန်လမ်းလျှောက်လက်တွေဘာတွေသွားဖို့တဲ့အဲ့လောက်ကြီးကြကဲ S versus Hero Grand Final Best of 5 Game 2 New ဗျာဒါကတော့ Gona S ပြထားတဲ့မဟုတ်တော့ Hero ပြထားတဲ့ map ဖြစ်သွားပြီဗျာအဆင်ပြေပါမလား These two teams faced off against each other. ဘာလို့အဆင်ပြေပါမလား 13 to 10 off the back of an incredibly strong T side that they had in that matchup. And if there is one saving grace though, if ENCE want to upend RX ကိုရီးယားမှာလည်းကလပ်တို့ဘာလို့ဆိုတာတဲ့ Potty's got to play better. အဲ့ဒါအတွက်ပဲလို့တာဒီတက်စာတော့လည်းမရှိဘူးလေဟုတ်လား He has since joined this tournament and going 1 and 10 as an opper. That's basically oh my why god he had free reign last time. And so if there's anybody I'm going to put the spotlight on, it has to be Potty. He just has to do anything on that defensive side and then they actually have a chance. And by the way, look, ဘယ်ကြိုက်ပဲဘေးချလို့ရပြီဟာ you can ဘယ်တော့ရှာရတယ်ဖြစ်ဒီကောင်လေးတော်ကီဖုန်းတယ်ငါတော့ဟိုမှာကိုရီးယားမှာလမ်းပြင်လျှောက်လိုက်အောင်ပါ哎，收了送，送俺那边弄的，过人那多些。哎呀，我再比呢，都吃到个买的工资呢，弄了，别我了不是？哎呀，谢谢你要耶。ချစ်စရာလေးတယ်ကဲလာပြီဒီကောင်နေလျှောက်လေးဖောနေအဲ့ဒါလာပြီမီးဆိုအတွက်ပဲစက်တန်းတဲ့ကလည်းစွန်တင်းတာဆိုရပါစက်တန်းတဲ့ဆိုဒီတောက်မလားဆိုပြီးတော့ဟိုတယ်ရောက်သွားတာအဲ့ဒါပဲဖိုးခတ်တာဟုတ်လားဟာ I think it might be very, very tricky. I think Nuke. I think for both of us, kind of our favorite maps, but like I would say, it's the one that exposes bad CT side. What final later? This is what. At least as a tournament, land tournament တခုရဲ့ Finland ပွဲ final ဗျ Answer Hero တက်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုတော့ Mongo ဆိုပါလို့လည်းပါတယ်ဗျအကုန်လုံးက Hero က upper bracket တွေတက်တယ်ဗောနော်အဲ့ဒီကလည်းတီးတော့ on rumbo ဘယ်လိုရှာလာလဲဒီပါဒီမပါအဲ့တော့ငါနိုးနဲ့တော့စင်နေတာမို့နိုးပဲဆိုတော့ but I don't think it's going to get any easier from here on out. But you know, Bodhi, like they said, if he comes online here from the beginning, let's see what happens. Yeah, and I guess one of the counter arguments is maybe, you know, just on Nerds in particular, is the rest of the team go negative in terms of the kills, right? And you know, even in terms of the rating, all of the rest of them are below a 1 rating, but he was just so good that he made such a big difference. They could not find ways. Betting sponsor တွေကိုတိတ်ကတ်ထားတယ်နော်လုံးဝတဲကိုတိတ်ကတ်ထားတာတိတ်မဲ့တဲကိုကတ်ပေးရ He did start well, but he kept it consistent all the way through, and that's the thing that we've been missing from him at times. လုံးဝပေးမပြဘူးအဲ့ဒါ betting sponsor မရှိဘူးပဲဟုတ်တယ်အားရောက်ရတဝိုင်း Oh wow bro and then just peter out a little bit, but he kept it up all the way throughout that map. So if he can get it all the way throughout the series, we'll have something on our hands here. Who knows? Yeah, especially the kind of role that he's playing, the game, the playmaker, the one who's going to open up some of these opportunities. Now we are heading in. ဒီစတေးချေးကြီးရမယ်မိုးအေးလေးနဲ့ Grand Final Best of 5 Game 2 ရောက်လာပြီ NC0 ရယ်ဂျီမော်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါ Hero ပြထားတဲ့ map လေးဖြစ်တယ်ဒါမှ SK City ယူထားသေးဗျာကဲ SCT လေးတော့တစ်ချက် show ကြည့်အောင် I'm not seeing a diffuse. ဟိုရပလီတော့မရောက်ရနဲ့ shape တယ် But let's see if they can hold on with the USBs. Yeah, don't know. Tournament as well. They did play Nuke and Heroic won that 130. ဖလားယူပါကြည့်လိုက် So see how that play is going to go quick as well. အဲဘမလို့စိုက်တဲ့ဘမလို့ကလုံးနဲ့ဝင်ကြတယ် Glaive တကောင်ကထက်ဆက်ဆိုပေမဲ့စိုက်ထဲမှာရှိတဲ့ကောင်ကြီးအကြိုက်ပြစ်နေရဆိုတော့နောက်မှာ Glaive ကတော့တော့တကောင် double kick Glaive ကတော့တောက်ခံထားတဲ့ SD1 ပြန်တော့okay SD1 နောက်တစ်ယောက်ပါထက်ရနောက်ဆုံးတစ်ယောက်ပဲကျန်တော့ shoot တစ်ယောက်ပဲ 1 versus 3 gets the first. The second. ကြည့်မရှိလို့သိတယ်အဲ့လိုလုံးလုံးပဲသိတယ် It's close, it's scrappy, but a big round win. Yeah, very well done. Those kind of. ဘာလို့လဲဘယ်ကြောင့်လဲဖိုင်းမောင်ရင်လည်း hell lift ရှိတယ် Similar to what you talked about on the B bomb side on Ancient. အမရှောက်မပြောနဲ့ငါတို့အောက်မှာနော်အဲ့လိုကြီးကြောက်ပြီးပို့တော့မလို့ဘူးကိုရတကယ်တက်မှာမလို့ Easy to get
panicking and gets the first one. Again, like, this is the kind of Glaive that at one point I think people started wondering, like, is this kind of the end of the career? Because it just looks like even just mechanically he's having a harder time keeping up, you know. And there's not a lot of space for that right now. Okay, so Anthony နဲ့တော့ Pistol Round နဲ့စနိုင်ထားတယ်ကောင်းတယ် Glaive က side ထဲမှာ double K တိတောင်းခံထားတယ် SC1 ပြန်လာကိုရတယ် double K လောက်ကူလိုက်တော့ဟဲ့ SMG နဲ့ပဲ next you But still not bad. Yeah, not at all. Right for them, they went for that force buy. Another bomb plant, it doesn't give you. Go plan လို့ရပြီ brother 4 with the 3 တောင်းခံနိုင်တောင်းခံတယ်လို့အခြေအနေကောင်းမယ်ဆိုရင်နေတာ Kaspersky နဲ့ဒီကနေမစင်းရောက်ဗျဘယ်ကနေတိုးလိုက်ပဲဒီကြီးလာမှာလေကျွန်တော်ညွှန်ရပြကြရမယ်တင်းပြူပါလို့အိုးရောက်ရင်ကစ်ချမတိတ်မဖြစ်သွားပဲနဲ့ဒီကောင်ရက်ဖျက်ရှောရတယ်ဂါလီနဲ့ရောက်ရင်စောက်တလွေပိုရှုရှ်ဟုတ်ဒီရှုရှ်ကိုရလိုက်ပြီးတော့ C4 defuse ဆိုတော့ဒီမှာကြိုးစားပြနေသေးတယ်bro no kit နဲ့တော့ defuse သွားတယ်ပြီးတာတောက်လိုက် F4 fake လေးကွာ Very well played for a retake. I would have said even in the 4-on-3, as soon as the bomb is down, that you're actually in a lot of trouble there. Yeah. Now, it's great work that they had the smoke at the end. I would say, to some extent, an absolutely key piece of utility for any retake on the B bomb side is having a smoke. You have to have it on that CT side. Even with the kit as well, it's so often that you are... အဆင်ပြေပါသေးတယ် hero ကလည်းအဆင်ပြေတယ်လို့ရှိပါသေးတယ် and someone's diffusing inside of hero ကလည်းဇွဲမရှိဘူးက fourth ပိုင်းလားကာ okay ဂလီနှစ်လက်ကိုမှ AK ဂလီ3လက် AK တစ်လက်ပေါက်တက်လက်နဲ့ဗောနော်ဆိုတော့တင်ကြမှာ Exactly the easiest of rounds, but Dex a nice shot. SDY get dropped, already a good opener. Making that scout sing. Even in this round as well, even if he was တကောင်းတော့စောစီရထားပြီ utility တော့အင်အားနည်းတယ်ဆိုပေမဲ့စောစီတယောက်ရောက်သွားကောအိုးရောက် flip ကြီးရောက်ရေးဖြတ်ကနေမြင်ရတယ်ဖြတ်ကနေ flip တာဖြတ်ကနေလိုရရင် smoke တလုံးနဲ့တောင်းခံကာထားလိုက်ပြီးတော့ AC ပဲဒိုးကိုကြိုးစား smoke disable တယောက်တော့မြင်လိုက်တဲ့ 40 test ဆိုရတယ် smoke disable တွေဒါဆိုးတွေပဲ Desta Kaspersky scout လေးနဲ့ရလိုက်တော့အိုးရော 40 ဘာထပ်ပြီး HP လိုးလိုက်နိုင်တယ်ကောင်းသွားပြီနောက်တော့ကပါထပ်ထီနော်40ရဲ့ short ပြီနော်အဲစကောက်နဲ့တစ်ချက်ဖြတ်ထီနော် that you see the scout really make a difference. ဟာရမမြင်ဘူးဒါဆိုတာကြီးကဘလို့ကြီးလဲအလက်ကြီး what the fuck SMG နဲ့ Glaive ကတော့အော်ရိတ်မရဆိုမသိဆုံးသွားတယ်ဗျ you versus 2 shots ကလည်း HP လုံးနေတယ်40နဲ့ထုံနေတကောင်းဆိုဗျ40ကလည်းထဲမှာ off နဲ့ဖြစ်နေရဗျဆိုတော့ next 2ရဲ့ကျွန်တော်ဒါ40ရဲ့ကျန်တော့တယ်ဗျ40 gram ကနေပြီးတော့တိတ်တိုးတာဖြည်းဖြည်းချင်းတိုးလာAggressive 35 seconds 34 seconds တော့ဝင်ဖို့အရင်လုံးရတော့နောက်ကပိုဒီကျွေးမှာနော်ဒါကြီးပြောင်းရေး A side တဲ့ဝင်နေတယ်တဲ့အိုးရှော့ပြီဗောအိုးနောက်ကတက်ကနိုင်နဲ့လှော်တယ်ပိုဒီ Kitchen တော့ second 30စိုင်းနာရောက်နေပြီဝင်ကျင်တော့ဝင်လာရတော့ပါဗျာဒါတကောင်လည်းအချိန်ဆွဲတာများပါနောက်ကလည်း quality close လိုက်လာတာဖြစ်သွားတာဘာလို့ဘတ်စောစစ်ဖြစ်နေရလဲဟဲ့မစစ်ပါဘူးလေတယောက်3ပွဲစီလေအဲ3ပွဲ3တုံးလေးနိုင်3ပွဲနိုင်တယ်ကောင်လားဘယ်မှာဘတ်စောစစ် with the bomb plant as well for heroic they don't have everything you deny the bomb plant it's a quad kill at the end for Pody ဘတ်စော I think Maui's next said it already like if he has the kind of start that they you know that he ended up with on Ancient but if he starts that way here on Nuke could be a bit of a different scenario true Kaspersky seems to be ready. Great flashbang to make it through a layered flashbang as well, but sure she's not quite checking it. It doesn't matter. Yeah, side SMG နဲ့မှာဝင်ဖြတ်ရိုက်နေပြီ SGY တော့ကောင်းနေရအဲ typical face အကွက်က face အမဲသုံးနေကြ rest အကွက်ကလို့အရင်ဖြစ်လေရှိတယ် SMG နဲ့အောက်မှာတော့ကောင်းတောင်းရှောင်းနေ pop flag ကြီးအိုးရစtroke can အိုးရ free kick အိုးရ pop flag စောက်ရမ်းကောင်းတယ် 1v1 စီဖို့မ plan လိုက်ရဘူးပြဿနာ F41S နဲ့အော်ပေါ်စီကပြပြပြသွားတယ်Nice man, nice. Once they get started, they တို့လည်းကြောက်တယ်လေမမြဲတဲ့ဟာရှိနေမှာ။အော်အဲ့လိုလား in that fight, they just keep going. ။နင်းကလေးကြမှာမကြောက်တယ်လေတော့ I think for Nature, the best thing he could have done is after he gets that Wait, really God, don't nice tell me shot that. towards the site, is just go away. Completely reposition, go in towards what we like to call that kind of proactive CT play in the 1v1. So well him. And look how well he eye-sets his fights, but when he drops down, he knows Dex is below. He's just killed his teammate from hell in heaven. Just completely fall away. Even if it gives over the bomb, even if it gives them control of the site, it just keeps them guessing. Sows the seeds of doubt, as we like to say.
to be. He wanted to fight. He backed himself after the 3K, and that's maybe where, you know, a more experienced player would understand. I'm just going to step away from this. Yeah, I think situation. Okay ချက်ချင်းမဲ့ network break သွားတဲ့ကောင်လေးတွေကတော့ rifle တစ်လက်ပဲပါတော့တယ် SMG နှစ်လက်ကိုပါ pistol နှစ်လက်နဲ့ဖြစ်ကုန်တယ်ဗျဆိုတော့ armor ကလည်းတယောက်ကလည်းမပါပြန်အောင်ဒါတော့တော့တို့လေး force ပိုင်လာတယ်လို့ပြောရမှာတော့ support လုပ်ပေးထားတယ်ဗျ40အခုချက်ချင်းမထွက်ပြေးသွားတာ breaks the glass and just goes to keep a little bit more of a distant eye on that yard position. 5th round. Just like on the first map, I mean, this is making for a great grand finals because there's not a lot of points. ဘွားကြီးဆက်လို့ဝေးကြည့်ရှိလာပြီကြောကိုတဲ့ပါဝါမရှိဘူးလားဟာ Scrappy counter strike. What the? Taps away. တပိုင်းတွေမှာရုပ်ပြက်ဆိုတာအဟိုပါပဲအကောင်သေးသေးလေးကြုံပြီးထဲဝင်သွားနှာချီးလိုက်တယ်ဖောင်းတော့ပြောက်သွားကောင်းပြန်ကြည့်လိုက်ရှော What happens with nerds is actually they go before ဝေးကြည့်ရှိပြီကြောကိုလူချင်းစကန်နဲ့နေတယ် Hence why Cody just lost tapping is a bit of a chance, but it's the mode ထဲမှာဟာပဲဆောင်းကြီးရတိုက်ဆိုင်လိုက်တာနှစ်ကောင်သားဟိုကနဲ့ကကြာကြီးစဉ်းစားပြီးတော့ပဲတဲ့ညာတို့နေရလူနာဘဝလူ 5 seconds and he's got to go absolutely massive here. Double doors will be opening briefly. Here's the steps towards single. Dexter, he's got to hit this shot. He loses. Okay SMG close by တာတယ်ဒါဆိုတော့ပွင့်ပြီးပြခွဲပေးလိုက် next you အနောက်ကခြေတန်းကြောင့်မရှိဘူးမကြည့်လိုက်နိုင်ဘူး short ရှင်တဲ့အောက်ကိုဆင်းလိုက် play ဖြတ်ရှော့သွားတယ် Kaspersky ဒီကဟဲ့တန်သွား pistol နဲ့လက်နဲ့ what the fuck what for the pistol နဲ့လက်နဲ့တန်သွားပြီအပြုံးလေးကိုမြင်ရပြန်ပြီ The backs against the wall. Abdullah. The numbers advantage. They still make a stick. Yeah, the flow of this game is working out super well for them at the moment. No bomb hunt in this round. The last round, Dexter survived as a sole player winning that 1v1. It means the economy is not really working out for Heroic either. Like, obviously, they're going to get a little bit of they're going to get some round loss bonus, but it's not even that much. Like, when you win one round and there's only one player surviving, it always creates a bit of a weird position for you to be in. Only thing I can see them doing here, you know, Dex is coming towards this round with like 7.1k, so maybe like a hero AK sort of buy from him. But he wants that money for the AWP as well in play. ဒီဆိုတော့အဲ့လောက်တော့ဖြစ်ပါပဲ hero ကတော့အသေးတယ်သူတို့ round ယူဝကြိုးစားမှာလား The only thing they really could do if they were going super risky in a force အတေမိတ်ဟာလန်းနဲ့40ရဲ့မင်းဝိုင်လန်း I don't think it's worth it. My assumption is some sort of hero investment and then we go forward, but ရေးရှိတဲ့ time မှာတူရအေးဆိုဟိုအကြာကြီးဒါရှေ့မှာတစ်နေမှန်းတော့သူကတိမှာဒါအဲ့ဒါကိုဟိုဘက်ကိုရွှေ့တော့လေတစ်ထပ်ပြီဟုတ်ဘူးကွာဘေးရွှေ့တဲ့ time ကြီးကအဲ့လောက်မတူသင့်ဘူးပြပို့ဆိုတာနောက်ဆုံးပုံးတဲ့နေရာမှာလည်းပို့ဆိုဘာလို့ဆို C4 ချတာဆိုဟိုက C4 ရပြီထဲတယ်တိုင်လုံးကိုကွယ်ပြီးဥလိုက်တယ်ပြီးတာဒီစကောပြောမှာပြပြဒီနေ့တူ Hero AK there on Dexter, but yeah, I think that's important to think about, and I'm sure Heroic are thinking about it too. You know, we just need a little bit. We don't need a lot of rounds here, and we are going to be good to go. If Dexter can sneak in a kill here or there, he doesn't really have to hurry too much. Obviously, this is the only thing they're really relying upon. A2 feeling fair. What time have you no Molotovs to get. What time have you? And I tell my bid. လို့ဆိုတော့ရပါသေးတယ်လို့ဆို4 round ပဲရှိသေးတယ်ဆိုအဲ့လောက်တော့ရှိဦးမှာ And just lock down the positions, you know, preferably set up a couple of positions that you trade your way out of. Nay2 might be feeling a bit lonesome here, but again, they don't have any flashbangs or anything, so the first one should be his. Okay. Oh, the stairs caught that first bullet. That's so awkward. ဒီကိန်းနဲ့ဖြတ်ရသွားတာရဆောင်းတဲသွားဘယ်တလုံးချပြီးတော့တောင်းခတ်ထားသေးပဲမေးဘီးလောင်ပြီးပြေးလိုက်လဲလိုအလိုအိုးနှစ်ကောင်ပလိမ့်ဖြတ်ပြီးတော့တကောင်ထက်ရှိနေသေးတယ်နောက်လှည့်ကြည့်တယ်ဗီဒီယိုဖေးပြီးပလိမ့် C4 drop ပြီးရောက်ရေး Leave နေရတော့တောင်းခံတာပဲ Dexter ဘီးလောင်ခံပြီးပြတ်သွားသေးတယ် Show သွားပြီး Kaspersky Shush 1 versus 1ဖြစ်နေတာ Kaspersky နမဲတော့စောက်ရမ်းမိုက်တယ်ဗျပစ်ချက်တွေမိုက်မလားတော့ကြည့်ရမှာ Shush ကတော့ Kaspersky ဒီဘက်ကဘာသူမသိလိုက်ဘူးဗျဒါမဲ့လည်းရတယ်ကိစ္စမျိုးတီမိမထားပြလို့ရရတယ်ဗျ မြင်ငင်ကြိုပြစ်လိုက်တဲ့ကောင်လေးတေးပြီးလုံးလုံးကယူစားလို့စုခံနေရလားမဟုတ်ပါဘူးလုံးဝလည်းယူစားဖြစ်ရတယ်အဲ့စော်လေးတွေမိုက်တယ်ဟောတယ်မိုက်တယ်ဟောကိုကျူကဟုတ်ပါဘူးဒါတော့သိမမိုက်ဘူးဗျာပိုလန်းတာတွေကဒီမှာလည်း crowd နဲ့
of control. အဲ့ချစ်လို့ချစ်စရာလေး I mean, that's maybe a bit unfortunate. The first fight there doesn't go his way. But they keep sort of running in without much. 5-1 ဖြစ်သွားပြီအခုမှ game round ပြန်ရောက်လာတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ AK rifle 9လက်နဲ့တစ်ဖက်ကတော့ odd တော့မပါဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ F4A1 3လက်ကိုမှ F4A4 တစ်လက် AK တစ်လက်နဲ့ဗျ For heroic because they do so much damage in the last round. If they win this next one, it's suddenly 5-3. မြင်နေတိုင်းမြင်နေ Wide open again. တေဝါတော်တဲ့ squeaky ကမြင်နေခွဲပြီးတော့ပစ်ခတ်ရမယ် shoot ကတော်တော် sexy ပြောကွာနေဒီမိုလီမလာခဲ့ခင်ဗျာ position change လိုက်တော့ကောင်းတယ်အောက်ဆိုင်မှာလည်းနှစ်ယောက်ကကြည့်တယ်ဆိုင်လေးပေါ်မှာတကောင်မှကျွန်တော်အောက်က garage ကိုဒီ red container garage နဲ့တွန်းလာတော့ထောက်ထားတဲ့ကောင်တော့ရှိနေသေးတယ် Esport ချင်း aggressive ဖြစ်နေတယ်10 seconds second ST1 အဲ့ဒါမတုံလို့ကိုဒီက garage ကနေပြီးမီနီဝင်ကြည့်ထားတယ် outside တော့တော်တော်ကောင်းတဲ့အနေထားလို့ပြောမှာဗျာပြီးတော့တစ်ဖက်က hero ကလည်း control မရအောင်ဆိုတော့ outside ကဘာမှတိတ်လုံးလို့ရမှာမဟုတ်ဘူးအလုပ်ရွလောက်ပဲရှောင်းလောက်ပဲစမုံလုံးချမယ် tension ရှာမယ်စမုံ disable ကြည့်မယ် ST1 တရားဝင်မမြင်ဘူး okay off လက်တလုံးအညာရှောက်လို့တာသွားတဲ့ကောင်တွေလမ်းကြောင်းတက်တဲ့မသွားနိုင်အောင်ရှောက်လုံနေအေးဟိုခြေတန်းကြားသွား Garrett ကပိုဒီကတော့ဒီမှာခြေတန်းနေကြားနေရတယ် RAM မှာ playing time ကို quad gets and next ကိုရလိုက်တယ် SDY okay မီးလောင်တာချက်ချင်းမဲ့တော့ကို 4 ပေးလိုက်တယ် B ကတော့ပေးလိုက်ပြီဆိုတော့ cliff နေတဲ့လမ်းတော့ထောက်တာ shoot က sexy လေးဒေါက်တာကောင်လည်းထပ်ပြီး sexy လေး DF4 နဲ့ကောင်းကောင်းရနိုင်လောက်တယ်နော် position လာပြုတ်ဖို့ကြိုးစားတဲ့ကောင်လေး C4 ကဖြတ် draw သွားပြီဗျနောက်ကတော့ 10 trade ကိုတာဝန်ဖြစ်နေပြီ စမုံတလုံးကလည်းစမုံကြီးတော်တော်လေးလုံးဖြစ်တယ်ပြောမယ်လိုရနေတဲ့ Cliff Dexter ပဲ Cliff ကိုဆုံးသက်လိုက်တဲ့ 4 vs 2ဆိုနေတာ ST1 နဲ့ Kaspersky ပဲ channel ရဗျ Kaspersky oh my god shit ကိုမထက်ရအောင်အကောင်အောင်ပြီးရောအဲ့မှာကျွန်တော် ST1 Kaspersky တစ်ကောင်ပဲ channel 2 vs 3ပြီးတော့မှတူပြီးခဲ့တဲ့ soul လေးကိုကြောင်းပြပလိုက်တယ်ဟဲ့တုံးနေလိုက်please we want to see the girl amen hele အေးမပြောသွားပါနဲ့ဟာဒီမပြောဒီပြောမယ်လေ most teams want to build up go for a buy back in towards the following round and because they've got rounds in arrears they can afford to do so ဟောအေးကြီးတော့မစောနဲ့အကောင်လုံးတန်းပြီးစေရရှေ့ huge gambles I think just တယောက်ကတောင်တယောက်ကမြောက်ပြစေတဲ့နေရာမိုက်တယ် what's up Glaive sleeves ဘုံပေါက်ပြီးအပြစ်မှာဘယ်လောက်လှလဲကြည့်ပါပင်စိုးရမစိုးနော်အဲ့လောက်ရစိုးရမစိုးဒီ animation တော့မစိုးအငွေထွက်လာအဲ့ဒါ always find ways to get into this and they are on the harder အချွတ်ပြေးတယ်ကြည့်တယ်မကြားလောက်ဘူးလေ at the moment statistically ဟိုးလေ even getting something like 5 rounds on T side is generally seen as actually a really good half Oh yeah, for sure. Like, but thenကြားတယ် then heroic, I think they're going to be okay coming into the second half. I don't think they are even close to panic yet, but it has been a bit of a struggle. And actually, look at the investment here for Ents. I thought maybe they'd just play with the 2 rifles and kind of be happy with it, but they buy around it. Yo, I'm on next you. MP9 on Nade, who's nearly getting a double kill to begin with. That is way too much damage. Shush goes down. Next one have HP low နေမှာ aggressive တကောင်တက်လိုက်တယ်တော်တော်အဆင်ပြေသွားတယ်ဗျအာဒီ AK ကြီးဟိုဟာတဲ့ဟာဒါ armory တွေကပေါက်တဲ့ AK ကြီးဟာရောမိုက်လိုက်တာ Probably wants to do what Dexter was doing earlier. If they steal Now Empress. Ents, it's such a power move. yeah it's quiet though aggressive lobby aggressive ထားပါတယ်ဆိုမှကျွန်တော်တယောက်မှမမြင်ဘူးဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတေချာပေါက်ကတော့နောက်ကိုတွန်းကန်တော့မနေတာ Kaspersky နေနဲ့သူ့တကောင်မှလာမကြည့်ဘူးဗျအဲ့ပြဿနာတော့သူကတော့စတွန်းလိုက်တော့ပို့ပြီးဒီကောင်နဲ့ပြဿနာပို့တက်တယ်မှာအော်လက်စမို့ဒီစားကြလိုက်ပြီဆိုတော့ဒီ lobby ကကောင်နဲ့စလှုပ်တော့မှာဗျအေးအောက်လက်စမို့တလုံးမဲလားနှလုံး Cody a little bit Oh yo ကွတ်တီအာyo ကွတ်တီ SDY နေနဲ့ Texas ကိုရလိုက်ပြီကျွန်တော်ဒီမှာကောင်ဖြတ်ရှော့ဟောပဲ3 vs 5ပါဖြစ်သွားပြီနှစ်ကောင်လည်း low HP ဖြစ်နေသေးတယ် Dancer 32အေး C4 ကပြတ်တော့ပါပြီးတာဒီမှာတကောင်ငုတ်တုတ်ထိုင်နေကြိုက်ဘယ်သူမှလာမကြည့်ဘူးဒီစေးပဲကျွန်တော်ဒါဆိုကောင် C4 drop လိုက်ပြီးတော့ 2v5 ဆိုတဲ့နေတာဒီတော့တယောက်ကအရင်ပြတ်နေနော်ခါကြလို့ရှိရင်တကောင်ကြံခဲ့ 2v5 တွေရော 2v4 တွေရောဒီမှာလည်းငွေတွေမတွေ့ပါဘူးတဲ့ဟဲ့စခရင်ပါလေစခရင်ပါပြောတာအဲ့ချပြီးခြေပြထောက်ပြီးအတန်မထွက်တော့ဘူးခြေပြထောက်ကြားတော့ကြားတော့မပြေးနိုင်ဘူးလေလုံးနေလိုက် And then the scout and M4 outside is fantastic. Crowd, they're really starting to feel it now. Let's go. we already saw Oh, let's go Hassan heroic in this tournament and while it was အော်ဟေးလာနေပြီရောလှလိုက်တော့အချိန်သာရှိသေးပြီးသွားပြီတနက်တွေဥမဲပုံဖောက်တော့ရတနက်တွေတိုင်းပဲရွက်နေမြဲနေဟဲ့ not quite close ဒါရွက်နေမသား but
ငါတို့ပူလာတော့ That's about it Oh, ultimately. you do, Really nice round. So important for Ents to find one like that. Natu starts really well, gets a second later down the line. I love that. အဲ့ဆို first time မလို့နဲ့ဂျန်နီတာ SDY towards outside. Smoke gets broken open. ပိစားလေ Trained on the angle, pop shot, and ရပါတယ်ဟာ SDY cleans him up. It's so well played, and that patience from Kaspersky. He pushed him towards Lobby so early in the round, and he just waited for the fight to come to him because Dexter completely overlooks the angle. I think Heroic are feeling the pressure a little bit now because, like I said, they put a lot of effort into whittling away the economy on the CT side, and then finally actually winning a round with only 2 rifles surviving. I mean, that's a good setup for you to တိတ် actually. တော့ကိစ္စမရှိသေး hero ဘက်ကအရင်တော့ round ပေးထားတယ်ဆိုပေမဲ့လေ Can they do it ၄ again? 5 round လောက်4 round လောက်ရရ5 round လောက်ရရင်မစိုးဘူးနော်ဒီ6ပဲဗျဒီ6နဲ့9ကြားပါမယ် S ကအမြဲတမ်း6-2တို့7-2-3တို့အမြဲတမ်းဖိလေတော့ရှိတယ်ဒါနောက်ပိုင်းတော့အမြဲတမ်းပြောင်းလဲသွားလေတော့ရှိပဲကြည့်တော့ကြည့်ရမယ်ဒီ hero တွေဒီ round ကိုတော့ play MP7 နဲ့ Oh, play when night SD က Kaspersky ငေါထည့်ရစမယ် SMG နဲ့ဆိုတော့ Oh USB နဲ့မှာ Kaspersky trouble game Oh god man ဆိုတော့ဒီ Gero ကို play ဖြတ် rush လိုက်တာချက်ချင်းတော့ပေးဆက်လိုက်တာများသွားပြီဗျခန်းနေပြုတ်သွားတဲ့ပြင်ဒီ rush တွေကအလုံးမဖြစ်အောင် IP9 နဲ့ Kaspersky ကျွေးတာလည်းခံလိုက်ရသေးတယ် I feel like it surely would have been, but it just looked like he was. What the hell bro SD1 spanner တေးနေ All right. ကိုင်းနေရသွေးတွေ SD1 spanner Get allowed, but honestly, deservedly. ဝါကလည်းတွေ့လက်မှာပဲတော့စိတ်ထည့်ပြီးပြစ်နေရတော့အော်ဝါကနေလားဟုတ်တယ်စိတ်ထည့်ပြီးတော့လန့်တာဗောကဲပါ horror movie jam scare လို့ပဲ jam scare တော့ထက်တယ်ပဲကိုအထဲမှာခံရတာ Hi ကို Hi bro Either way, this grand final's a massive victory. You got Saw behind Heroic, and we've got Cody on the other side, and obviously the brand events as a whole. So either way, grand finals delivering in a big way. Heroic, where are they though? Can they come back in here? You already said it. What they in in sorry no. Stage. We're running out of rounds in the first half. We're up to round number 10 here. ဖင်ရပီဇာ And there's more money building now. ပီဇာဖင်ရလားပြော Talking about winning a round. အော်ရ run through တွေပါလာအောင် It's gonna be a struggle from အဲ့ here ရ on out. point တွေပြုတ်ကုန်ဒီကောဖေးတော့စမုတ်တာအော်မီနီရှိကို Oh bro စမုတ်တယ်တကယ်ကောင်းတယ်စမုတ်တယ်သုံးလုံးဖြတ်စမုတ်တာစမုတ် disable လုပ်ရင်တော့ပုံလို့ရတဲ့အနေထား Hero AK, got the support of Galil on the scout, but he'll get the first. That could be a gun dropped and recovered too. Yeah, SDY was so occupied trying to shoot through the smoke. It didn't even cross his mind that Nerds could be that aggressive, but he was indeed. Okay, well, 4 and 5, like you said, recovering a rifle as well. Glaive is risky. Tess is on the Okay other side. Glaive နဲ့ Texas ကစ်ဆန်တော့ပိုတီကိုရသွားတယ်စင်ပြေလားဆိုတော့ hero အနေနဲ့တော့ခြိုင်းတော့လေးဖြစ်နေပေမဲ့ 4-3 ဆိုတဲ့အနေထားဒီပါတဲဆောင်ထားနိုင်သေးတယ်ဗျနောက်တော့ Kaspersky ပဲ shot နဲ့ tag နိုင်ရဆောက်ရ OP လုံးနဲ့ရသွားပြီ next အနေနဲ့တော့ပြင်မ test တော့ရတယ်ပဲ 2-3 ဆိုတဲ့အနေထားဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ shot ကတော်တော်လေး sexy ဖြစ်နေဗျတော်တော်သွေးကိုကိုင်းနေရဗျ AK တက်တော့ shot ကလက်ထဲတော့ရောက်လာပြီဒါပေမဲ့ pop flat တလုံးမထက်ရှိနေသေးတယ် Lower sight. The shoulder, no, yeah, he does. အော်ဟောရေး timing က flat မပေါက်ဘဲနဲ့သွားကြည့်လိုက်တဲ့ timing ပြောသွားတဲ့ပုံပဲ Kitsen ဒီဟာကြီးကစင်မပြေဘူးနော်7-5မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးနော်ဒါ8-4ဖြစ်မှနေတာ Okay left side ပြီးတော့သွားမလို့တော့ A side အကောင်ပဲ fight တော့မယ် short နေတဲ့ Quickie ကိုတပတ်ပတ်ဖို့ကြိုးစားရဆိုမဲ့ဒီအထဲမှာရှိနေမှန်းလားများမှာလားရှိနေမှာလား next to ကျွန်တော် safe fit city van position တော်တော်လေးကောင်းနေပဲ city van ကိုကဝင်သွားတာဒီကောင်တိုက်ပဲမသိလိုက်ပြီးတာပဲပွဲမစစ်လို့တော့ပြီးပြီနော် Oh yo ကောင်းသွားပြီ next ဘယ်နှကောင်တော့တက်သွားကျွတ်စီ Oh my god တယောက်ထဲနဲ့ defense သွားတာ timing နဲ့အကုန်လုံးပဲတယောက်ထဲနဲ့ defense သွားတာနှလုံးမဲ့ဖွင့်လို့မြေအောင်နဲ့သုံးသစ်ပဲမသား Yeah, that's ဟိုဆိုတော့ view မှာလေးတယ်တအားလှများမှာတရုတ်မှလားအဲ့ဒါပြောတာလာမှာအလှတယ်လက်ဖိုင်လို့လာကြည့်တာယူရတော့ခွဲမှာလား plus is a bro လို့ပဲကြိုက်တယ်ဗျဟုတ်ပါ how sick is that? ဖိုင်နေတော့လေပြန်ဆံမှုပြင်းထန်ပုံပဲကြည့်ရမှာဗျ Some of the UI headlines ကတော့ stolen by ဝင်တော့ပေါ့ Kaspersky and Pody, but he seems to be a really solid player. It's been a while since he showed something. 7-5ဖြစ်နိုင်တော့8-4ပဲ general သူပစ်ထားတဲ့မှတ်မှာသူမြောက် CD ပေးတဲ့နောက်မှာတော့ hero ကတော့အကြီးကျယ်တိုင်ပတ်နေပြီဗျ That's really sick. It's good. ပြပြီးမနိုင်တော့စမ်းဆောက်ပေါ်တယ် Oh my god Kaspersky next to
တော်တော်ဝိုက်ရတယ်ပဲ73កောင်10កောင်မြ Oh my god Texas ရဲ့ next တော့ရလိုက်သေးဆိုမဲ့off နဲ့ flip တိုင်း Texas plane ဖြတ်ချော glaive တကောင်ထိတ်ရတယ်မဲ့ Nest ကတော့ glaive ကို10 3v2 Nest နဲ့ Dex နှစ်ကောင်ပဲကျန်တော့တယ် observation မှာတကောင်ရောက်နေပြီ aquarium လို့လည်းခေါ်တယ်ဆိုမဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာ free gate Kaspersky ညောင်ရေး 1 versus 3ဘယ်လိုတက်နိုင်မလဲစမုတ်တဲ့စပန်းနာမှာတော်တော်နာနေရဆိုတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်အရှိလည်းမကြည့်နိုင်တော့ရှောတာပဲ Yeah, a little love tap, nothing more, nothing less. This is a brilliant first half. This is actually working out way 6ကြီးနဲ့တို့မဲ့လို့ပဲဘာမှ6ကြီးလဲဟုတ်ပါဘူးဂျုံဝင်မှုပါလားတော်ဆိုတော့ချင်းနေဆိုပါ84တော့ဖြစ်တာ93ပဲဖြစ်တော့မယ်93ဆိုတော့မလေးရဲ့ဇလိရဲ့ရှေးကြားတော့ S ရဲ့တပွဲတော့9တော့မယ်အဲ့ဒါဆိုတော့ကောင်းပါကြီး6 round ရစောက်ရဲကောင်းတဲ့နေထိုင် This is now so wrong ရောက်ပြီ little detail. Golly Round number 12. Last နှစ်လက်ကိုမှ AK 3လမ်းနေဗျတော့ all rifle 4လမ်းနေ running away with the second map. Also as well, without that bomb part that they just got, they probably aren't really buying here. All right, well, they don't really have the money to buy. မြင်နေဗျာမြင်နေ Information gained, he just lost the leg, but he can't ကိုဒီနဲ့ flip တာဘာမှဖြစ်သွားဆိုပဲ smoke disable blown open. It worked for him last time, this time not so much, and one's already crossed. Yeah, decent work here for Roy. Get somebody downstairs. Kaspersky is very far forward towards the lobby. 93ရောက်တဲ့တဲတန်ကြိုးစားမှာ Those positions you can easily overlook. I don't know if he should keep going. That's very dangerous. Glaive, okay. Glaive ဘယ်ဘက်တော့ flip ပြပါ I သေး think it's the second time back-to-back rounds where Glaive is actually out-dueling Tess's. Not what I was expecting. Speaking of which, Tess's at 4 kills right now. So, Nert's at 4 as well. They've really been shut down in a big way. ဒီ Kaspersky ကိုဒီနောက်မှာထပ်ပြပြန်ပြီမနိုင်တော့သွားပြီးတန်းတူအရန်ပြတ်သွား hero တွေသူတို့ပစ်ထားတဲ့မကြီးမှာအရန်ပြတ်ကုန်ပြီ ပြတ်ထွက်ကုန် 3 versus 5 all of a sudden. ဟို Kaspersky နဲ့ next ထပ်ပြနေပါတော့တိတ်ပြီပေါ့အာရ point 6 shot အဲ့စီရော legend shot 2v5 ပြသွားပြီ Yeah, it's so easy for them, isn't it? Kicks အော်ရောက်ရေး Kaspersky တော်တော်တောင်းညံ့နေတော့ left all alone. ကျဘိုးကြီးဂျိုဝစ်မစာဟာ Even if he was to get all 5, he would still be Đúng negative rồi, hóa overall. giải It's been xa. a tough map from him so တကား far. ဖွင့်နေတည်တယ်ဗျာတကားဖွင့်နေငါဒီမှာရှိတယ်လို့ပြောလိုက်တဲ့ပုံပဲ next နောက်တွေလည်းလာပြီရှေ့တွေကရှေ့ကကောလည်းပတ်ပြေးပြနေတယ် He could get his one on towards Glaive, but the other two, no job. Kaspersky တဘောပြန်ပြန်3-4ကောင်လုံးတက်နေဟာဒီကောင်ကြီးစိုးနေပြီ Two, we'll see. They ကြော်ကြီးဒီကောင်ကောင်လည်း on အောင်တခါလည်းပြက်ကောပြီးရောပွဲရ Javi Stout နဲ့ Gideon camp ကနေ live ကြည့်ရေတွေလောက်ပြီအဲ့လေကျန်တဲ့လူတွေမရေလောက်ဘူးလားဗျာကိုကြီးတို့ Something tropical. Oh, you trouble. Summer breeze, an easy escape from cops. Because your safety is our priority. I can throw in a really big axe. Free tattoos. You can explore 1,000 different places every day, Dom. Make sure it's with the Republic of Gamers. Oh, yeah, yo, my Those who dare. Tận này let leave it to be below me out la. Neale allergy pia wa bo da de. Oh de bok ya ne. Tận này let leave it to pia pia. You are amazing, you ROG Harp Ace. And it is indeed actually 54 grams on my scale. Love that. Oh yeah no. Don't want light to throw that. Ace. Wow. First round, new mouse pad, and we ace. Welcome back, ladies and gentlemen. We are at the grand finals here at Elisa Masters. We've got Ents, we've got Heroic, and with Heroic winning the first map, a
lot of people started to question, is it going to be a little bit one-sided? But Ents have made their return with a 10-2 first half Euro nuke. That's pretty stunning. I can tell you, Anders, we've barely got heroic in the server. Only 2 rounds in that first half on your map pick is not what you want to see. They have not stepped up to play. If Ents get a pistol here, I think they're done. I think this is it. I can't see a world, even now I can't see a world in which heroic get back into this. They look so checked out. Nobody is stepping up. You know, you got individuals we already kind of touched on. Only 4 kills to his design မှာကားတိုက်သွား2 round ပဲရတယ်တော်တော်ဆိုးပါယူရကျိုးစားရဆိုပေမဲ့လည်း Anscaro City တော်တော် defensive စင်ပြေသွားတဲ့ပုံပဲ Pistol round စပြီးတော့ရှောက်စင်ပြေပဲ Anscar ဒါ Kaspersky တို့တော်တော်လေးပြစ်တယ်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့1 digit glaive ကလိုရဲ့ကျန်တဲ့4ကောင်2 digit ပြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့နောက်မှာကျန်တာပို့တဲ့ SG1 ပြောနေတယ်အဲ့လောက် range ကြီးကိုဘလုံးနဲ့လှော်လိုက်ပြန်ပြီဗျကြော့ချင်တဲ့ပုံတက်နဲ့ချောင်းလိုက်ဆိုမှ SG1 ပြန်အောင်မလားတော့သူ trade ခဲ့မှာဆိုတော့နောက်ကိုပဲပြန် for တာအခြေတန်ဒီပဲပေးထားတယ် RAM နဲ့ lobby control ပဲပြန်ရအောင်ယူဖို့ကြိုးစားတော့မှာဗျSG1 pressure လည်းရှိတယ်ဟော Kaspersky what the fuck ဒီကောင်ကြီးဆောင်ရ on နေပြီအောင်ရေးမရတော့ယူရကတော့ဒီပွဲတော့မရတော့ဒီကဆောင်ရ on ဖိုင်းရဖြစ်နေပြီNeed some headshots right now. SDY, great position, but Tessa's there we go. Just when we call upon him, it's Kaspersky to go down next to Nerds down below. 3 versus 3. It looks like bomb plant's pretty much secured here. Yeah, they're covering it. This is going to be a very hard retake. They have the smoke, but no kill. ဘုံမတော့ပေါက်တဲ့တဲ့ round က showing ဘွဲပြီးပြီလေဟမ် Time ticking as well. Tessa's holding for that first swing. Nothing really being given over. ဘုံမတော့ပေါက်တဲ့ I like this setup they've got. One on the site itself. First contact. That's where the youngsters can react. ပြောမှာပဲတော်ရေဟိုမှာ retake ကိုကြိုးစားနေကောင်းလေးတော့ဂလုံးနဲ့ကောင်းကောင်းကြီးဆောင်နေလှော်ဖို့တဲ့လေးကဆောင်ရတယ်ဒီမှာ Texas နေတယ်ပြေးလာကြီးတထောင်ပဲကျန်တာကောင်းပြခွဲပေးလိုက်တယ်ဒီမှာ next တကောင်ထက်ရတယ်လက်ထက်ကစ်ပါလားပွင့်မပေါက်ကစ်မပေါက်အချိန်ကဆောင်းကတ်နေပြီအာမရတော့ချိန်မမီတော့ပြေးပေးပြီသွားပြီ17နှစ်17နှစ်ဖြစ်သွားပြီ A little bit of time at the beginning, like you said, where they're not engaging Ents, they're really staying far back. That comes back to bite heroic later when they just they need a little bit more time to even try. Heroic ဘာလို့လို့ကြိုးစားမှာလဲ force ပိုင်းမှာလား Heroic ဘောကတော့တကယ်တိုင်ပတ်နေပြီ Solid right now for them. They just need 2 more rounds here. Huh? No surprise. Force ပိုင်းလိုက်တယ် Put some money into this round. Whatever you can, it's not going to be amazing, but you must. All right, let's see. Got 1 M4, 1 FAMAS, a few upgraded pistols. Not going to be easy, but still. ဘာမှလို့ McDan နဲ့ rush ပေးလိုက်တာပြီးတာပဲ Kaspersky 16ကောင်တက်တာဒီကောင်ရစိုးနေတယ်တကောအကျိုးရေးကြီးတဲ့ game impact game အရန်တက်တာ Kaspersky က impact game အရန်တက်တော့စိုးကုန်တာ 40 SG Y ကောင်းမပွင့် Y SG ကဟောဟို force ပိုင်းမှာဖြတ်ရှုံးသွားပြီးပြီရောက် easy NCT ပြီးပြီဒီကစောက်စားဒီမှာပဲစောတက်တာညူကိုဟုတ်ပါဒီမှာ round လည်းမရဘူးပြီးရောကောင်းလေးတွေဘွားပြတ်နေပြီ best of 5 series ကတော့ game 1တော့တဲတန်ဆိုမှ game 2ရအဲ့လိုပြတ်ထွက်သွားမယ်လို့တော့မထင်ဘူးပြသိင်းကြားမှာတော့တကယ်တမ်းကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အရှိမတွေးခဲ့တဲ့ best of 3လို့မဟုတ်တော့ဟုတ်လားနည်းနည်းပညာပြခံနေရပြီ။ခေါင်းကြီးကပြက်ခံရတဲ့မဲ့တော့ကြောက်ရမယ်ပုံမယ်တဲ့လား hero ကဒါပြင်ကိုရီးယားသွားမယ်ဒါပြင်ကိုရီးယားသွားမယ်ဗီယက်နမ်သွားမယ်ဗီယက်နမ်နဲ့မိုက်တယ်ကိုရီးယားတော့ update CD ပေါ့ဗီယက်နမ်ကအလှလေး given the conversation, but all the advantages 90ရဲ့နေပေါက်နေ enters favor, and you know for တော့ရပေါက်ပွဲနေပြီတာစောတော့ပေါက်နေ again it's just not going to be all that great အလုံးဝဖောင်ပြတ်တိုက်ပွဲဟာမိုင်းနေ I mean just the pistol for him it's not the worst buy in the world but it's not easy တင်စားချတယ်ဘင်းတော့မဟုတ်ဘူးလားနေရလဲ It might almost be too obvious, like too tempting to the point where even Ents will sort of say they're probably going to try and be aggressive. So yeah, nobody's in lobby for Ents to get crunched. အဲ့မှာကိုမဖင်တော့ဘူးမပါငါဖင်ပြီးဝဲကြတယ်မပါ Holding lobby this far back, so they definitely know that that's good. And actually, they will try and go for it. So yeah, it makes sense. Probably again. A2's going to call it and say, "Yep, it's exactly what we talked about. They are crunching." နော်တိုင်မင်းလိုက်တယ်ဘောရတော့ငါဘယ်လိုဆော့မယ်ဘယ်လိုဆော့မယ် Okay လား Okay bro Okay လဲဆိုရင် rest ကြမှာ
he's actually in a lot of trouble. Luckily, they don't go all the way for him, but he was finding himself in a bit of a hot spot and very nearly goes down, peeking that one, runs a bit close. Oh, you're going one shoot. Oh, you're down another go that din. You go on, no. Oh my God, so down that's that. Yeah, well, no, will came in like a show. Look. They had, if they get the kill there at the beginning, I think it's over. How has he slipped the net? How has he got a gap here? Uh-oh. Hang on a second. Natu, no way, surely not. From the first, make it easy, gets it. Oh, yo, that's how you get you. I like the idea. Jingle bean, yeah. Pero toma le. Tipo bean. Tipo bean toma. Lose that round. It was really scrappy, but. Ima round me ya, go yo na hope ba. Ni ya, kai wan you go do it. Ah, my day ya. Right, because the call itself is really smooth. They say, yeah, they're crunching lobby. We're already on the stairs outside heading B. I mean, there's nothing like tactically. It's really smooth work from Ents, but kind of counts for those MP9s. They are wild, aren't they? I'm super in the mood for like a 9-round, almost 10-round comeback. Yeah, like into it. Like, listen, it's a best of 5 grand final. Like in front of a crowd here, and we don't get that many events in Finland, sadly. It's been great. It's been absolutely amazing, in fact. Yeah, everyone's been so lovely. You had a little kind of meet and greet earlier. People were lovely, and when the vibe's been sick. People in the arena here. Ian, very sportive, of course, primarily for. ဟုတ်ပြတာပြင်းတော့လားမသိတော့သူတို့နာမည်ကြီးတယ်ဘယ်သူကမလုပ်ခဲ့မှမသိတော့မဲဒါပြီးတော့ဝဲပဲတော့လေနောက်ဝဲဟုတ်ကိုရကြည့်မှရနေရှောက်ပြောနေကိုရ A couple of frisbees as well. That's a dangerous topic in Counter-Strike, but yeah, you're right. We did sign a couple of them. Here we go. Like this is how this changes, right? No, remember, Nerds and Tessers and Shush, like they were, well, Shush was doing a little bit better, but Tessers and Nerds especially were doing nothing in the first half. If that changes now, it's a different game, like a completely different game. SDY getting caught breaking over the glass. It even says on it, it's only for emergencies. Yeah. Got punished for it. Kixan. ရော်နောက်ကပြန်လိုက်သွားပြီအခုရန်ဝင်ရောက်တဲ့ Casper City Casper Sky တီးဦးဗျာ Well done. အောင်တင်သွားတော့မှာပဲသူတတိထားမိလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့သူသေဆုံးနေပြီဗျာ Okay ပုံဒီ Push ကိုထည့်ရတယ် 1v4 1v5 ကတော့ 1v4 ဖြစ်တာဒါပေမဲ့ save ရမယ်38 second အချိန်ရန်ကတ်သွားပြီဗျာမရတော့ကြည့်နေမြကျရေး line အိပ်ပြောတာပေါ့ကြည်ရင်းနေတယ်ဒါပေမဲ့25ရက်နဲ့30ရက်နေ့ပါအကော25ရက်နေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ simple ပါဝင်တဲ့ fuck ကိုတော့ဖြောပြမှုနဲ့ကြည့်ရမှာပေါ့နော် simple ပွဲတွေပဲရွေးပြပါမယ် They know they've got plenty of time. Got the crowd on the side, of course, as well. But they're calling out his name. Is a non-starter, and the next round as well will be sort of more of the same. Kaspersky's got a bit of money. That's really all we're kind of working with. Question is though, do we force buy because Pody's now in double E? ရန် round တွေပေးခဲ့ရလို့မဟုတ် Heroic ဟာကျင်းနေကောင်းနိုင်သေးရဲ့ဗျအရန်ကို round ကိုပေးခဲ့ရလို့ပြောမှာဗျာ round တွေပေးရတော့အိုးမနေ Next round will be full buy. Looks like option 1. Okay. I like it. SDY deal no armor is the only like real bad buy here, if you're being honest, because even Glaive with that Tech 9 can be super scary. To be honest, on a map like Nuke, who even cares about the armor out in the yard? Like, you're just looking for ဒါပိုင်းနေရာကြီးတွေကဘယ်နားနေချိန်နေမှမသိအစောနဲ့ကျန်းတယ်ကွာဒီစမုတ်တဲ့နေရာကိုတစ်ခါကြည့်ဒီစမုတ်တဲ့ point နေပြောင်းလာတယ်လို့ပဲ Okay 1 2 run through တွေပဲရတော့လို့ထင်ပါတယ် Oh ဒီကြောင်တော့ဒီတော့ဒီ All he really has to do is be a nuisance as well. We're not looking at him to win the round. He just has to make a bit of presence. No. အဲ့မှာကပြောမယ်ဆို Rafa 3နဲ့ episode နဲ့လည်းပဲပါတယ် S ကတော့ network break နေတဲ့ပုံလို့တော့တိရတယ်လုံးဝတိတာနေရဗျဆိုတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီ Rafa 3နဲ့လို့ round ပလိမ့်သွားဆိုရင် next တေသွားပြီ Texas ကတော့next Texas ကိုရတယ်ပြောတာဆိုတော့ဘုတ်ပုံရနေတာ kitchen နဲ့ SD ကောင်ရတယ် C4 ဖြတ်ပလန်ပြီ round သိမ်းပြီးတော့ C4 ဖြတ်ပလန်တယ်ဘလို့မှ deny လို့လည်းမရအောင် C4 ယူ really have the grenades to block off all the entries here. See what they can do with the Just in the Pody. Already gone down 3 versus 4 all of a sudden. အဲ့ဒီမှာတော့ already ရောက်နေပြီ clip ကလည်းဒီမှာ locking လုပ်ကိုကြိုးစားနေပါ clip ကို information တည်ထားပြီးသား Kaspersky နေ Kaspersky နေအဲ့လိုတော့ရှုပ်လို့မရဘူးပဲဒီကောင်ထောက်ရတဲ့ point စောက်ရမ်းအောင်တာ
အောက်ပါပြီဆိုတောက်တာဗျ။ဒါကရုပ်ဖွင့်ပြီးကြည်နေထားကြည်နေ shifter diffuse နေပြီ။ next pro မြင်နေဆိုတော့ next back Kaspersky ကိုရလိုက်ရင်းနေပဲကျွန်တော်တောက်လျှောက်ကမ်းဘက်နေပြန်ပြီ။ရင်းကြလို့ရှိရင်နော်။အောက်ထိုက်ပွင့် Kaspersky ဆောင်းတာတယ်ဗျ။အဲ့ရောကိုလိုပဲကွာဒီဘက်က Australia fan ပဲ။ generation နေနိုင်တော့မလာဘူးမသာပြီးပြီမို့တက်သွားပြီ round တက်သွားပြီအချစ်ကို round တက်သွားပြီပြီးပြီတော့ဖြစ်တယ်။ဘာပွဲလဲတင်းညံပွဲရင်မသွေးရပွဲလေးပဲ The one thing that for me that I was surprised with is that Shush respects. ဘာပွဲလဲတင်းညံပွဲအလီဆာ grand final best of 5မို့လို့ပြဒီက ants လေးကောင်းလာတယ် ants လေးကောင်းလာတယ်ပြီးတော့ hero ကလည်းစားရဲကောင်းနေကြဆိုတော့ပြန်စမှုပြင်းထန်လာတယ်ကြည့်မို့ Gleif တို့အဲ့တနဲ့ပုံတွေကကိုယ့်ဘာသာထက်ကတာလားပုံကလေးပါလားဟမ်ဘယ်တနက်ကလည်း sticker တက်ရှိရကလို့ရလေ Once again, if we can get that small thing of a bomb plomb, that'd be lovely. တက်ကလို့ရတယ်ပါပြီးသားပုံနေဟို Apex လက်မှတ်တို့ဘာညာတို့ရှိတယ်နောက်ပိုင်း sticker တွေပို့လှလာနှစ်ပြုတ်သွားမှုမပါမစိုး no မစိုးတဲ့တူပွဲမစိုးမဒီကိုဒီကြောက်ချင်တယ်နာဖိတ်ဖန် Slow start. Now we're back. Now we're going to win. That's where they probably become a lot more dangerous here. Glaive unable to hit the shot, so 5 versus 3. There should be a bit of a lockdown. So looking a bit better. Again, the road is really far back here for Heroic, but it can happen. သူနေကြမို့လူငွေဟာဒီမဲ့လူတို့ရတယ်ပြုတ်နေကြမို့လို့မနှုတ်ဆက်တဲ့သဘောမျိုးပေါ့သူမေးကြည့်တာဟာဟဲ့ခေါင်းပွင့်သွား what the fuck ပြောသွားပြီဆက်စီလေးနဲ့တောင်းညံ့နေဒီကအောင်သိန်းတော့လောက်လိုက်တော့ Pretty expensive. Ultimately speaking, that's all you can really ask for. Walking away with 3 kills. I think they're pretty happy. They didn't do any sort of investment. Didn't really have any thought of this is the one we're going to win. That was just a bit of a stopgap in what is to now. That full buy back in and maybe enough for the orb. တချင်းဆိုတို့ပဲကျွန်တော်ဒါ hero ကတော့တောက်လျှောက်ကြီးကမ်းဘက်ပြတယ်ဗျ CD မှာတီတီငိမ့်ငိမ့်နဲ့ဒါပေမဲ့သူတို့မှာအခွင့်အရေးဆိုတာမရှိတော့ဗျ round 9ဟာ9နေမှရမှာ7 round straight 9နေမှရမယ်နေထားဖြစ်သွားပြီတို့မှာလုံးဝအမှားဆိုတော့မရှိလို့မရတော့ရှိရနဲ့ပြီးသွားပြီပွဲရရတယ်ပြီးရှိရနဲ့ကြော I would say one of the best frag movies I've ever made, and happening too. Yeah, it's been a minute. But yeah, it's worth watching. Finland has a real long history with the game, obviously, in terms of events and players and everything else. Of course. Even some of them winning earlier, the Ano guys. Absolutely, yeah. Worth recognizing, I believe. So. The global community that we have us, so wish we could go back here more. Yeah. Now. Cool place. Very cool place. Literally and figuratively as well. It is, yeah. You're not wrong. And we're not even anywhere near what it can be. Yeah. 6 more rounds, Neo. I mean, do you believe now? Can they get another 6? Not even close. Oh, all right. That's what the Mario 6 and be near. Is that what did? Fumble across the line, even 6 and required, but 6 and go home here. Okay, ချင်းကြီးရမယ်ဆိုတော့နှစ်ယောက်နှစ်သင်းလုံးမှာ Desta ရော Opsa ပါလာပြီဗျာဘက်ကတော့ဝယ်ထားတာမို့လို့ပြောမယ်နော် have a real competition is back and forth to really see just how deep the strap pool actually goes. UI နဲ့နည်းနည်းရှုပ်တယ်လို့ပဲ Have they got in the locker for a new side with တော့ဒီဘိုက်က rifle 5လက်ကိုမှကျွန်တော်ဘက်က omni rifle 4လက်ဆိုရနေတာNC နဲ့ very good early signs. We can talk about the honeymoon phase. RAM နဲ့ outside ကို time ကိုက်ခွဲမယ်နဲ့တူတယ် RAM မှာလည်း3ခေါ်လာပြီးပုံနေသေးတယ် Yeah, I agree. I mean, I don't even know if this is necessarily even a honeymoon thing. Like they look way too well drilled for this. Like it doesn't seem like that's kind of the case here, but စိတ်စနု55 second အောင်ရောက်လာ longer. It's pretty promising. 50 seconds on the clock. 55 second ဖြစ်နေ Just guarding that angle. ကျွေး That's a really nice idea. ဆက်စီနဲ့ပွင့်တစ်လုံးကျွေးလိုက်တယ်ဒီနေ့တစ်လုံးကျွေးပြီးနောက်ကို fall လိုက်တယ် 4v5 ဆိုနေတာ rank ကတော့ဆက်မလာတော့တော့ဗျအောက်ကိုဆင်းသွား Christian တို့ဘာညာချင်းနေကြည့်နေဆိုပေမဲ့ဒါကြောင့် lobby ကိုဝင်မှာပဲ A side ထဲမှာတကယ်တမ်းကြည့်ရမယ်ဆို short တယောက်ပဲရှိတယ်ပုံမှာ test ရှိတယ်ဆိုပေမဲ့ short နေရတော့ heaven ဘက်မှာနေထားတယ်ဗျစက္ကန့်30ဘာတမ်းမှမကြောက်ဘူး run လို A လို outside လို outside တော့မဖြစ်နိုင်တော့အဲ့လောက်အချိန်နေနေ okay lobby ထဲဝင်မကြိုးစားတယ် shoot next လက်ချက်နဲ့တေးစော40 piano trade ထားသေးတယ်40ကြိုးစားနေစေဆိုမှနေအမှုံတွေမှာကွဲပြီးတေးဆုံးသွားပြီ shoot လက်ချက်နဲ့စားရည်လည်းပွားပလဲနေရပဲ SIO တွေအသုံးဝင်လို့တကယ်ပြည့်လူတွေရွေ့နေရောတဲ့အမှုတင်ပါတယ်လူတွေရွေ့လဲအနည်းဆုံးတော့အဒီ strategy မှာငါတို့ဘယ်လို bait ထွက်လာအောင်ဘယ်လိုလုပ်အောင်လဲဆိုတော့ပြောတာကိုကြီး
ဟိုဒီရောက်ဆဲပြီအဲ့လိုကြီးဆိုတော့ဟုတ်ပါဆဲပြီဆဲရမှာတဲတူပွဲမစောပြောပလိုက်တယ်တွတ်လိုက်ရင်လည်းမနိုင်ဘူးလို့ဟာကိုမို့နိုင်လို့မရှိပါဘူးဒါတော့အဲ့လိုမျိုးရှော့တာပါအဓိကတော့စိတ်မပိုင်မလုပ်တော့ကောင်းတယ်လေကိုကြီးအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ပြောမှလည်းဗျအောက်ဆိုင် record နဲ့ play ဖြစ်ပြီးတယ် ASG ရော ready ဖြစ်မနေဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ Zylo ပေါ်မှာတန်ကြားတော့ information ပေးတော့ Zylo လို့ဖြစ်နေ SD ဝယ်ရတော့စမုတ်တော့မခင်းမဲနဲ့ဘာလို့ပဲဆွဲလိုက်တယ်တော့ 4v5 တော့ဖြစ်သွားပြီဗျာ hero ဆိုစီကျွန်တော်တယောက်ပေးတယ်သူတို့တက်တာဟိုကမ်ဘတ်နေတောက်လျှောက်မှာပထမဆုံး round လို့ပြောမှာဗျာ SDY နေနေရတာ P5 ပဲဖြစ်လွန်း SDY အရင်တောင်းညံ့နေဗမာလူတွေလိုက်ပြစ်နေပြီနမ်းပေါ်အားကိုပြီးတော့တယောက်တည်းမှွေပြနေမှွေသီးလုံနေဟိုကောင်ဒီကောင်လုံးက A ဝင်မယ် SDY အဲ့ချိန်မှာ B ကိုနှောက်မယ်တိုင်မင်ကိုက်ဝင်တယ်လို့သူမီနီကိုအဖြတ်ကိုလည်းသူ rotate ကြည့်ပေးလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်ဗျာတေချာတော့ကောင်10 minute ထိဘာမှမလုပ်သူအချိန်ကြီးက lobby လည်းမဟုတ်သေးဖြစ်တဲ့အတွက် lobby push တော့ခံဟိုoutside ကတကယ်ညလို့ရှိရင်ဒါ SDY လွတ်သွားတော့ဒီဘက် info ယူဖို့အတွက်လွတ်မျိုးကြီးလာမှာပဲဗျာmy god တကောင်ရပြီးသိပြီနော်တကောင်ရပြီးသိပြီဒီကောင်ရပြီးသိပြီဘာလို့လဲ3 point ဖြစ်နေတကောင်ထိုးကြွေတော့ကောင်တွေကအော်စောက်တလေးပြတယ်ရှုစီโอเคဒီမှာ AK နဲ့စောင့်နေတဲ့ Dexter ရှိနေသေးတယ်မအောက်မှာအော်ဒီရောက်ပြီးသား SC1 လမ်းကြောင်းတော့ကွက်တီစင်းဝ van ရှင်းနဲ့ခုံစင်းတာနော်အကုန်လုံး Oh my god C4 planner နဲ့လုံးဝ open လို့နဲ့ကျွန်တော်စိတ်နည်းနည်းဖြစ်တဲ့ point ပဲဗျာ Glaive ကတော့ rank ကိုထောက်ထားတယ်အတန်ကြားနေရတယ်နောက်ဆုံးချိန်ဒီကြိုးစား McKesson Dexter တော့ခုမှ Dexter တော့လာနေတော့ဗျာ rank မှာတော့အတန်ဖြည်းဖြည်းလေးတစ်ချက်ကြာနှစ်ကောင်လုံး rank ကနေ retake ပါဗျာ Oh my god ဒီ crossfire ရတော်တော်မိုက်တယ်လို့ပြောရမှာဗျာ Dexter ဆောင်းမြင်တဲ့နေထားတော့တွေ့ရတယ်စမုတ်တလုံး offlet နှလုံးတော့ခြာထားလို့ရတယ် Okay SDY Dexter ရ SDY ဆောင်းတောင်းညံတဲ့ SDY 1v1 ဆိုနေတာ kit ချက်စစီလေး SDY နဲ့သွေး20နဲ့ဟို16ဆက်Oh SDY နောက်ဆုံး round မှာတကယ် impact ထွက်တဲ့ game နဲ့ movement နဲ့နောက်ဆုံး clash ကိုပါလုံးပြသွားတာဟမ်လုံးပြသွားတာနော် clash ကိုပါ Oh my god SDY ရေးပြီးပြန်တယ်မှာ retake ကိုဒီရ copy တယ်မှာတော့တိုင်ဟုတ်ပါ red ချမှာအာနာနဲ့ what the fuck တက်စီကွန်စားလာတယ်ဘာမှလို့ပြေး record နေတာကြော်ဘာမှလို့ရိုက်ခွဲပြီးအောက်မှာသွားနှောက်နေဟိုနှောက်ဒီနှောက်လိုက်လို့လိုက်ဟိုကောင်တွေကပလန် B အနေနဲ့ခုလည်း fail အမှ van ရှေ့ကိုကုံစင်းသွားစမို့ပြီးရောဟမ်ဒီရင်းနေနေတော့ကျွန်တော်ဒီချိန်မှာဒီဘက်မှာ round တွေမရတယ်ဆိုရဲအကျိုးဆက်ရဲ့ဒီကျိုးဆက်တွေတော့တော်ခံတယ်နောက်ကမေးလို့ပါတော့ရနိုင်ပြီတော့သိသွားတယ်ဟုတ်ပါမရှုပ်ကတော့ကြီးကြလို့ရတယ်ပေါ့ဟုတ်ပါအေးကိုပါကဲကျွန်တော်ဒါခဏနေတော့ကျွန်တော်ကိုရီးယားကိုပဲနည်းနည်းရှောက်ကြအောင် Oh bro အရှင်မျိုးတော်ဆိုတာဝတ်စားဒီဇိုင်းရောညာတွေကထိမိရနော်ဘယ်လိုက်ပြောက်သွားလိုက်လဲစနေရတယ်အေးဆိုတို့ကောင်လည်းစိတ်စနုပြောအောင် Yay!မမိုက်ဘူးလည်းပြင်းလာတယ်လို့နော်စုံလေးလန်းတယ်ဆိုတော့ဟိုစောက်ရဲမိုက်တာမလို့သူတို့ကလည်းနင်း NIP ဆော့မနေရှုံးတာဆိုတာတဲ့ဂျန်နူဆိုတဲ့အသင်းတွေမှာရှုံးတာနီးတွတ်နေရပဲဟာစိုးနေပြီ NIP ကတော့
အောက်ဆေးမိ wrinkle တို့ဘာလုပ်နေရမလဲဘုတ်ပြက်နေကြီးကျပလင်းကင်ပြီးမတက်လမ်းတောက်မှာရက်နေနော်တုတ်လို့တော့မရဘူးဗျဒီတော့ပါအောင်နဲ့လဲဘုံမစောင့်နေရလားမသိဘူးခွေးပုံစံလေးပြောင်းပြီးလိုက်ရှူရမှာဟမ်ဘာလဲခွေးပုံစံပြောင်းပြီးလိုက် What the fuck bro What the fuck ခွေးပုံစံတော့ပြောင်းပြီးရှူပြောဘာရှူမှာနဲလားဘယ်ရှူပြီးဟောနော်ဘယ်ရှူနေရုပ်ပြတ်မှာညဘက်နိုင်အောက်ကနော်ဟောလူတော်တော်များတာပဲအေးများလိုက်တဲ့လူတွေနိုင်အောက်ကည7နာရီ10နာရီထိတောင်နော်တို့ပြီးပါမလားမသိအဲ့လိုတဲစီရတာတဲ့ထိုင်တာတဲ့နော်ဒီမို့သူတို့အရေးများလို့ကိုရီစီမှာဆိုအဲ့လိုဘားတွေကဝင်မှုတဲစီရမျိုးတော့မရှိဘူးတခုတော့ရှိရဂျိုဂျိုဟော့ဘော့ဆိုင်တော့တဲစီရဟော့ဘော့တော့ဟော့ဘော့ဆိုင်အဲ့ဒါပဲရှိကျတော့မရှိဘူးမတွေ့ဘူးပြမရောင်နေရအကြာကြီးဝင်ထိုင်ဖို့ပါအဲ့ဒါဖီးတော့ငု့နော်ဒီဂျပန်မှာစကတ်တူလေးနဲ့ခဲပါထိုင်မလားမသိဘူးလက်ကန်းဆောင်လို့လည်းလမ်းနေရွယ်ဟုတ်လားဟာရက်လူတွေရတယ်ရှားနဲ့ရက်တော့ရှားနဲ့ရက်စောင့်ကကန်းပါဗောနေရလဲခွေးပုံတော်ပြောင်းပြီးဟောလူကြီးစိတ်ကနေမနိုင်တော့နေဒီဟာနေပုတ်ပွားနေပွားနေပါရှိရောVietnam night ကိုရီးယားတွေကလည်းအဲ့လိုကြီးတော့ဟိုကနေမှချောတာပေါ့နော် night အဲ့ချီရှိ night ခွာခါโอเคဒါအီထဲဝန်လားကျေဝန်ဆိုတော့နိုင်ငံသားတွေများမှာနော်လီဗာပူးစီးတီးအင်္ဂလန်ဘူဇာသားမှာလား bro ဘူဇာ this is ဟိုအပွဲရတော့ game 2ဟာဘူဇာသားအေးတူနေဒီအဗီယာ draw တွေလားတုံပြန်တော့မလို့တိုင်းတခြားလေးကြည်နေတော့ဒီကင်မရာမကောင်းတာလားမသိတန်းစီရပြန်ပြီဒီမှာလည်းတန်းစီရဖြတ်ပြီးတော့ညဝါတယ်မဟဲမိုးရှိရင်ဘလူကြီးလေမမြင်အောင်အဲ့လိုမျိုးကြနည်းနည်းပလတီညံ့နာခဏနေပလတီညံ့ဂျပန်ကိုနေခင်းလားဟုတ်ပါဘူးပပလစ်ဘန်းကြမှာဂျပန်မှာဘယ်လိုဘန်းဖြေလဲအဲ့ဒါကျတော့ကိုလူတွေဂျပန်မှာနေရလို့များတယ်နယူးယောက်ညဘက် Okay bro let's go နယူးယောက်ညဘက်တက်ပါဒီကိုရီတော့အဲ့လိုမျိုးတွေမောကြည့်မိပါလားတောသားကြီးတိုက်ပြီးမောကြည့်တော့တာနဲ့ဟာဟိုတိုက်ကြည့်တော့ဘီလီအောင်ကြီးဘယ်နဲ့လောအောင်လဲမသိမောပြီးတော့ရှေ့ကကလုတ်တွေကဖြတ်တိုက်အုံတိုင်းရပြစ်လဲတော့မရှေ့ကလူနဲ့တိုက် sorry ပါပြောရမလားတိုက်ပြီးမောကြည့်လို့လေပေါ်လာတဲ့လူပုံမြောင်းပူးရှင်းတဲ့ကိုပြောင်းလိုက်တော့ပြီဒီတည်းအကြက်တဲ့နိုင်ငံစုံရောက်တယ်တော့ရှိလားကလေးရှိလားဟမ်ကြည့်မရှိဘူးတဲ့လူပြိုတွေနိုင်ငံစုံရောက်တယ်နယူးယောက်ရောက်နေပြီနော်ဘရိုအစီပဲအဲ့ဒါနဲ့ဖင်လန်မှာကျွန်တော်ပွဲကြည့်နယူးယောက်ကိုလည်းရောက်နေတယ်ဒီလည်းကြောက်အေးလည်းကြောက်ဘရိုတိုက်တယ်မောမကြီးနဲ့ရုပ်ပြက်တယ်ဘရိုနယူးယောက်ကြောက်လည်းအရင်ချမ်းလို့တွေးတယ်ပြီးငါလည်းဘာမှတော့မမြင်ရဘူးလေအဲ့ဒါကြတော့နေကြတော့ပြေးမဲ့ပုံဟိုလေးဘာညာတူလေးလေချူချောင်းဘာညာဒီမှာတူလေးတယောက်တော့တွေ့တယ်အဲ့ဒါကိုတူမွေးဖင်ရပြောတာဒီမှာကြောက်တောင်းအေးနေ
အဲ့တော့ကိုမကြီးကြောင်းသားပဲရှိပြန်ဟုတ်တယ်ကြောင်းသားပဲရှိညောင်မြောင်လွေးတယ်ကျုပ်ပေါက်လို့ဂျပန်ဘရာနီနဲ့မိုက်တယ်ဟမ်ရှိဘူးရစကိုင်းတိုကျိုဂျပန်နဲ့ရှိဘူးရကြားဘူးသလိုဟုတ်တယ်အင်္ဂလန်သွားမှာဘယ်ဖင်ရရှောက်သွားတယ်ကြော်မအေးတဲ့ချိန်ဒီမှာကြည့်မယ်လေအိမ်ဟုတ်လားကလေးနဲ့ဂွေးကလက်သက်မဟုတ်ဒါဘာဘောနာချက်စပိန်မအိမ်စပိန်နိုင်လိုက်ကိုချိုင်းနိုင်လိုက်ဒီလိုအေးပြောအေးပြောဟဲ့နှစ်ယောက်တည်းလဲပွဲနော်နှစ်ယောက်တည်းလဲပွဲနှစ်ယောက်တည်းလဲပွဲဒီမိုက်ရတယ်ဒီမိုက်တယ်ပိုက်အပင်အီတလီကြည့်မယ်ဟိုးထောင်ရဟန့်နေရဒီဘွားမှာတော့ဒီ site နဲ့မမီတော့ငန်းတက်ဟိုးအော်တိုဘော်ဒီရလှတာသိလားစီပြန်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တာဗောโอ้ bro ဟာ highlight ဟာအောက်မှာရေးတာ video highlightဟာရသူကလေတူတူထဲမှာလူတွေအများကြီးလမ်းကိုနဲ့ drift ဆိုရယ်ဟုတ်လားလူကိုကြည့်ဟုတ်တယ်လေကားလမ်းကိုအဲ့ဒါလားရှိပြီးတော့သူကဆိုလို့သူတောင်းမဟုတ်ပြီလား7 minute နားတဲ့အချိန်လေးမှာအဲ့လိုမျိုးလေးမြို့ပတ်တာပေါ့နော်ဟောပတ်ဒီဘက်ကင်မရာကိုခေါင်းမှာချိတ်သွားမဟုတ်ဘူးဒီဘက်မှာတက်သွားလား body cam ဆိုတော့ resolution တော်ကောင်းတယ်ကင်ဝိုင်းတော့တော်ပြဲသွားချမ်းနေကွာအတူဝတ်တဲ့ဆိုတယ်နည်းနည်းဖိတ်နဲ့တောင့်ခံနေလားချမ်းနေမှာနှွေးတယ်ဟိုမှာမလေးလက်ရှိနေချမ်းနေဗျာချမ်းနေဒီကတစ်ခွက်လောက်တောက်ပြီးတော့နှွေးတယ်ကိုထိန်းတာဝေးတောင်းဝိုက်တယ်အောင်းမွေးနေဝိုက်စီဟုတ်ရတယ်ဘုံမီးရစားလိုက်စပိန်လားဘလို့လာမခဏလေးစပိန်လားဘိုးဘလည်းကြည့်ပါဦးရမ်းငန်းဟိုမှာဘောလာလို့ရှောက်ဖောနေရနေချင်းတွေတော့ကောင်းနေပြီဘာစီလိုနာကြည့်မလားမာလာဂါကြည့်မလားဆိုတော့မာလာဂါကလုံးငယ်2လဆိုပဲ view နေတယ်ဘာစီလိုနာကတော့3လောက်တော့ရှိဘာစီလိုနာ 1.1k ဘာစီလိုနာတားနေတယ်ဘာစီကောင်းကြည့်ရများတာပါကြည့်ရတုံးစမ်းနေတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပဲခွေးရမြန်မာလောက်ပါဟဲ့မြန်မာမှာတော့အဲ့လိုလမ်းချောင်းနေရန်အားချမလားမချီဘူးမြန်မာနိုင်ဝေါ်ဆိုရဝေးအဲ့ရခလောင်ဆန်လူပါမရှိဘူးဒါမှဖြတ်မလျှောက်ရှုပ်တော့နေခင်းနေဟာနေခင်းဆိုညလို့မအေးတော့เนาะအဲ့လို dressing နေတော့မိုက်တယ်ဟို bro
Whoa. Bonaro. I Jim 3 year. Oh, movie trailer. Begin in a G. I'm related in it, no? Into any G. Let's go. Coffee by easy cheat down. Bro, Sammy boy. Yala, Barcelona Yabi, no, brother, lay last I be. Oh. Camera của mình à, quá giờ đuôi đi quay là hồ cá lăng của sầu đằng kia đuôi quay này cái người nhưng mà để lâu này mà tôi sẽ cố là đổi gì phải nói là quay sao bây giờ rồi ta sẽ cho này cái này là 2 tháng rồi ta phải lấy holiday làm đến sau này ủa thì nhá mà cái đi bài toán mày đi bro design cả là này tha cái đi bài toán mày này không hổ con này mà vài dưới chết à cái đi bài toán mà thì mà toán luôn mày à nhá phải toán luôn à đã nhiều biểu ra đã nhiều biểu ra cái toán à đã nhiều he oh cái bên làm mà nếu mình phi bố cái này về chỉ bảo không được bố bố sao sắp tới đi đi nó chán đi cái nó cho nó đã grand final best of 5 rồi cái này 1-1 nó phiền này cái này là and at the very least we're guaranteed 4 maps here in this best of 5 which is already better than a lot of best of 5s generally speaking. So I'm happy. Oh yeah. Definitely loving this one. It's going to be Ent starting on the T side. It'll be Heroic on the CT side, and we're live on Vertigo. Got Tesses looking down the range for that A ramp. Just peek away. The white point here, either I don't know. Oh, below, not a shop when I'm about it. 9 years old, both in the pound near Korea. Interesting to see where they decide to employ those or deploy them. Jasper Sky. Jasper Ski. Okay, Hero SD girl Esport မဲ့ရောက်လာပြီဗျာ Hero ကတော့ CT ဖြတ်ယူရတယ်ဒါပေမဲ့ new lockdown ကျွန်တော် Vertigo ရဲ့ CT ဟာအရင်မတာခဲ့တော့ဘူးเนาะဒီချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒါ Poplet နှလုံးစောက်ရဲမိုက်လေးရောဝင်ရိုက်တာရဟအကုန်လုံး sexy baby lady oh Poli Jasper Ski နှစ်ကောင်ရ kitchen တယောက်ပဲပြင်ရလိုက်တာပြီးတော့ 2v3 oh 9 HP နဲ့သွေး100နဲ့သွေး90နဲ့ကောင်လေးနှစ်ကောင်ပဲကျန်တော့တယ် It's looking good for Ents right now. This is a tough retake, just because of Shush in particular, but the lack of kit doesn't help either. What do we do here? Crab walking our way forward, first fight, bit of damage, but again, not enough for the kill to level out the playing field. Might just go. No time to it. Where is his last player? Dancing around. He's got a decent corner, but he's got no kit. He's got to hit this shot. Glaive playing time and toying with his food as well. He knows what he's got. Oh, no time. No kit. Round taken by Ents. Give him a bar. Get the napia wara. We started on Vertigo in the Easy for Hero so and he shut day one. Oh, the Luda Gabi Benji Abemi. Kuna baga le ra do. Posed it with relative ease. So if Ents can already go a little bit past that, they can build up something in the early part of this game. Pistol, force, maybe. Oh. First gun round, that's already looking considerably better. And hence where then Heroic are going to have to dig deep. Okay, well here's a buy for you. Heroic, the M4. CSAT 75. Poplet နဲ့ BU play ဝင်ရိုက်ဝင်စူးစမ်းနေတယ် B side ထဲမှာ 50 ရောက်ပဲရှိတယ်စမသလုံးဝယ်လာဆိုတော့ကျွန်တော် force ပိုင်းမြန်ပြီဗျအဲ့ဒါကြောင့်လေ round ကိုတားပေးနေရ round အဲ့ဒါမဖြစ်သင့်ပဲပေးရ force ပိုင်းတွေကြောက်လဲပါတယ်အေးရှေ့ပါလေ hero ကအဲ့လိုမျိုးတီဆက်မှာ2 round မရအဲ့ဒါကြောင့်လဲပါစမသလုံးမလွဲတော့ဘူးလေဒီချိန်စမိုးကြီးအာရောက်ကမ်းပြီးတော့ရှောက်
6သွားနေ play တော့တောင်းရင်တေသွားတယ် oh Glaive next to 5 of the 3 back out. Save. There's not a lot to save, but it's better than nothing here. Yeah, from the first engagement, I was already mentally adding it to my tally of forced by losses. So, just a smile on my face, Anders. ဟာတဲ့စရူပါလာထူးတဲ့နဲ့ The passion, seething. I mean, so far in this series, we're at 3, 4. တော့မိသားစုကပြပါတူကြည့်တာ All of them will be losses. So, မိသားစုက see where I start to in that favor. There could be a little bit more damage at the end here as well. Kaspersky can't get it. Glaive might be able to. The Mach 10 will mop them up. That's good for the money as well. Let's go see it. Let's go see it. He's being hunted by the Mach 10 and ဒီဟိုပြန်တီးတာရေး even more money in the back pocket. He's ဒါဘိုးဝင်အကြီးလေးဖြတ်ရလိုက်တယ်ဒါ hero တွေကတော့လက်ဥပဲချုံဘလုံးမော်ကြီးမင်းအောင်ပြေလို့ကိုပဲပင်ပါတယ်အကောဒီကဝန်လာတဲ့မထိုးပြီးတော့ဘူးဘာလို့ကမတတိပါကြိုက်တယ်မပြောပြအောင်ပြန်ပြီးတော့ kiss တွေဆွဲကုန်ဟုတ်ပါဟုတ်တယ်ဘာဒီကိုလို့ပြောတာတော့ဘာနေရလဲအဲ့လိုလို့ငါတော့စဉ်းစားသွားတယ်ငါဘက်ပစ်တယ်မှာမြန်ဒါတော့ fight တယ်မှာမြန်ဒါသလူပါလို့ဒူးသန်းလာလားပြောလာတော့ Okay, nice. လုံးတယ်လူကဦးတော့တိတ်ကောင်းတော့မဟုတ်ဘူးကိုကကြော်တော်ပြီအေးပလာလေးမှာကွဲနေတယ်ကောင်းလေးတစ်ထင်ဆွဲခံရပြီ SMG နဲ့တယောက်ရပြီးတကယ်ကြလို့ရှိရင်တော့ပြီးသွားဝင်မကြိုးစားနေတဲ့အောင်သိန်းတို့တွေ့ရတယ် In the interim, slowly but surely walking back towards the Esport so much utility on this T side. There's not a lot of guesswork. You don't have to walk on here and get shot in the back. They can just use the grenades exactly like they are right now to get rid of maybe not every single position, but most of them. And actually, kind of decide to walk away. It's a really good call, it seems like, because it's only Shush here with the Mach 10. So unless he gets a really quick double kill, probably going to be fine in this round. Might be available. Yeah, SMG did that, no? Look at on it. Shush decides, all right, I'm just going to call in the backup. So now the rotation is coming the other way. Theory, Ends can still go back to the other side, but Buddy, he's in trouble. I think he should be dead on this one. Đồ đi để kết quả. Có nhà 2v3 số rộng số nó. Rộng số vậy. Ai ở cái sao mẹ lại bảo thế ở Kaspersky số này đi. Cái sao mẹ lại bảo thế đấy. Ba này mà để xuống đây, cô chạy để bám mẹ lại bị vào đâu nè. Ba này để xuống đây rồi. À đi cô núp bẹ. À đi cô này hòa đi về lừa vào, núp về lừa vào, chơi nó bảo. Bảo đấy. Tên này to liền à, test hero repair vào. À sao? Đã bị làm à? He'll catch the first nuts. Not the start he wanted here with the M4s out. No, and you can see got the dink as well. Kaspersky on này à vậy, thì con này tôi là số này. A classic encounter. Hero đi chơi để đu đón mà. Phải để đặt bị rồi. S chạy kèn lại đấy. Lão à, là vậy nó. Hello, biết là đấy, một liệt tên này phép biết luôn nhau, nó bảo bảo qua mỗi lượt rồi nhau. Hello. Nghe này. Cái cái sẽ bị S cái gì nó bé thế nào vậy đấy. Nó không biết nào. Nhưng mà nó này mới có để bán nào vậy? What the fuck đấy? Okay. I like this pop flash in. Kingsam. To try and keep them off this site, he'll reposition towards Tetris. Waits and holds as well. Cái này mới là cao này. Got support there. And will go down. And Kingsam could deny this if he jumped up. He might have had a timing. Ôi, play mà tê cái tao yêu này quá, play. À, nó mới vừa còn mà close by còn thì race còn mà thâu ra 2v3 rồi này là Kaspersky này là 4 future này sure. Thâu ra rồi mà nó có body tu lại pin cha quá rồi 1v3 rồi death up lúc mà chỉ toàn luôn nhau. Tu là mà chỉ game của save là ta con luôn lâu ya bé bé, rồi tu có rồi save của chú ra đấy. À, mỗi one fake gì đấy, u Amari pass mà bài hại, lại nó fake. Lại nó. So another round that goes the way of Ents. Fake là bro. To be honest, I mean, from a 5-on-3 into this, there was a way that Heroic could have won this round, but I mean, Spain, Italy. The beginning here, Dexter's going to be able to get that Brazil. They're flying high right now on that T side. They are. Looking live from the server. These are kind of very easy rounds out the gates for Ents. Exactly the way that you want to start in towards this T side. On vertigo, find this form, but also just be so happy to take fights. I mean, the ramp controls excellent. To get time out, you really got to call Glaive is sort of maneuvering them around. These mid to late round calls are
sort of fantastic from him. We've even seen in the last 2 rounds before this one, it was find some kills, throw a bit of util, and then rotate away, right? So they bait them in, and that time it's find a couple of opening kills, drop your util, but actually still commit, just commit later. Call for a quick pause as they start to guess themselves and spread thin, like you put it. 1-1-1 against mid B and A. ထောက်တဲ့ကောင်ကလည်းစုံငေးနေရဲ့ AV ကိုသာဆိုတထူတယ်ဟုတ်ပါအော်တနာပါရှိရှိဦးကြည့်နေတော့နောက်ချသွားတယ်ဥပအဲ့ဘာပွဲလဲ bro တဲ့ဒါက bro ဟာအလီဆာမှာဖိလမှာဖိလမှာကျင်းပါတယ်ပွဲ bro လီဆာမာစတာဆိုပြီးတော့ဖိလမှာကျင်းပါတယ်ပွဲ Esport မြို့ Esport They want to try and reinvest around Dexter here. ဖိုင်နယ်ရောက်မှပြတာပဲ bro ခြားထဲမှာတိတ်ပြီးတော့မကောင်းလို့ဖိုင်နယ် best of 5ဆိုတော့မစိုးဘူးစက်မှာ Hey SMG 3လက်ကိုမှ rifle pistol တစ်လက်နဲ့ပဲအဲ့ဒါကြီးဆောက်ရမိုက်တဲ့နေရာအိုးရောနေတလုံးဟိုဒါဆက်နေနေရှောနော်အေးနေနေဟိုလိုက်မာရော right there. Well, that's a scary beginning for Ents. This was game မသိว่าတော်သေးတယ်ပြောမယ်ဗျမြင်မှာ F4A ဟို AK တက်တဲ့တော်လုံးဖြစ်တယ်ပြောမယ်ဟိုဒီမှာပေါက်ပြီးပြတာအိုးရော Kaspersky ဒီကောင်ရစိုးနေပြီတိုင်မင်းနေပါကောင်းတာဒါတိုင်မင်းနေပါကောင်းတာ low HP ဗျပလေတိုင်မင်းနေပါဖြတ်ကောင်းတာဟိုကောင်လူမားတက်တဲ့ SD1 လည်းကဲ Delta SD1 ဆိုပေမဲ့3 vs 3ဒီသုံးနေ shoot ကတော့ခွဲပြီးအရှိရနေပြီဒီကောင်မကြီးကောင် shoot က oh my god shoot မခွဲလိုက်ပဲ next you ခွဲသွားတယ်ဗျနောက်ဆို next နဲ့ 1 vs 2 next ပဲ general hero တွေအနေနဲ့ကတော့ဒီ round နဲ့ထပ်ပြီးရှုံးမယ်ဆိုတော့အဲ့တော့နောက် round ဝယ်လို့ရပါသေးတယ် Yeah just the audacity from Kaspersky to push forward when you're so low like that အဲ့ဒီမှာကောင်းတော့ Kaspersky နော် It's just ridiculous and well ဘယ်ဖင်နေတာအေးလားဟာအဲ့ဒီတကယ်ဖြစ်နေရတော့တနက်ကပုံတွေပဲကြည့်ပြီးဖြစ်တော့မလဲတော့ဒူရာဆိုစပယ်လေး hero ပုံက FF လေးနဲ့တန်နဲ့ဝယ်ရတာအမှုကြည့်တယ်တားလေကြည့်ဖြစ်တာပေါ့တနက်တကယ်ဖြစ်နေရတယ်တနက်ကြီးလှနေအခုဆိုကိုဆိုအဲ့ဒီ blast boy ကကိုယ့်ရဲ့ all time favorite ပဲအဲ့ blast boy ကိုရအောင်စောက်ရမ်းပြစ်လို့ကောင်းတယ် blast boy တေးအေးလို့ကောင်းဒိုတာပြန်ဟိုက်လာပြီနော်အဲ့ဆိုင်ရဲ့ position 1တော်များပေါ်လာတယ်ဒါတော့ရဒိုနဲ့အမေတို့ဘယ်လိုလောက်လဲမသိဘူးဟုတ်လားဒိုတာပြန်ဟိုက်လာပြီလားမိုက်တယ်ကောင်းပါကိုရီချစ်တဲ့ဒိုတာကြီးပြန်ဟိုက်လာလို့လည်းမရဘူးတဲတူးတဲ့တဲတူးတော့ပြောလို့တော့မရဘူးတဲတူးကြောက်မသိရတဲ့နေပါတော့ဒါမှလည်းတဲ 1.5 လို့ပြောမယ်2နဲ့1နဲ့ကြားတယ် I mean, he shouldn't have been alive at this stage in the round, right? But two. Hang on. A bit close. Funky flashbang. No chance to check that corner. I still kind of like it. And could have found nuts. That's kind of good news. Not good enough to overshadow the fact that there's 5 rounds on the other side right now. Heroic having a really hard time waking up to this third map. It's true. Can't believe it. It is true. This is not what you want to see at all. Not the start that Heroic needed, not the bounce back they needed as well off the back of how poor that previous map. Because the one thing that we said about Nuke was, you know, there was a bit of that cosmetic comeback, but it was just that super slow start. Never actually cover. Unfortunately, we're seeing the same thing here. At Molotov. Position there, someone gone. Get in towards backwood. It could have been just a little bit higher. Pitiful, wasn't it? စမမိုးလီပဲစမမိုးဟိုဒီကအော်ပြန်ဖြတ်ထောက်လို့ရတယ်လေကဲ hero တွေအနေနဲ့ city မှာနေပြီးထက် show မှလာမသိဘူးအိုးကောင်းလိုက်တယ်နေမသိတော့မထီဘူးဗျသူတို့ကြအဲ့တဲ့နဲ့တွေဘယ်ရလဲဦးမဲပုံကားတွေဖောက်တော့မြန်မှုသွားအဲ့လိုမပြောနဲ့လေသူတို့ကကြတော့ဝယ်တာပေါ့အမကော်လက်တာတွေကပေးမှာပေါ့အဲ့ပုံကားတွေဖောက်တော့လာခဏမတိခိုင်းနဲ့ပုံ60စုံမဲ့မရကလည်းပုံမှန်လာမစော့ရတာသူတို့ဘွဲတဲ့ view များဟုတ်လားသူဟုတ်တယ်စုံမေးတော့လုတ်ပြခဲ့တာOkay 5Z ဆိုတဲ့အနေထားမှာ second 50ထပ်ဖြစ်နေပြီဆိုတော့ကျွန်တော် S နေနဲ့တော့ AC ချိန်ဆွဲပြီး AC ဝင်နေတာဗျ
side ကိုပဲဝင်မကြိုးစားလိုက်တဲ့ပုံမှာမိုလီတလုံးကျလာတယ် ST1 နည်းနည်းလေးနောက်ကိုဆိုတော့ခြေတင်တော့တစ်ဖြက်ကြားလိုက်တယ်ပေါ့9កောင်လုံးတော့ AA RAM ပါပဲဗျနောက်က backline ပတ်တဲ့ border လည်းမရှိတာမို့ AC လေးရှေ့ဆက်သွားလို့ရတယ်သေးတယ် short မှာ kitchen oh my god Kaspersky what the heck ဒီကကြည့်ပဲရှောင်းလာလားဟိုကောင်ကြီးစမုတ်တဲ့ထွက်လာမြင်ရမယ့် position ကိုတေသွားတယ် Oh my god ဘလို့မှမရတော့စမုတ်တွေ block ကန်ထားပြီ heaven ကောင်မတေသွား glaive နဲ့နှစ်ကောင်လုံးထက်ရိုက်ခွဲလိုက် 5 vs 2 run နေတာတကောင်မှတော့မတေသွားတဲ့ပြင်မှာအကုန်လုံးလောက်ခံရတော့မယ် flick Desta ဒီ flick လောက်တော့ရပြီပါသေးတယ် What we doဒီဆုံးတော့ရကောင်နဲ့စီးတဲ့ပါပဲသက်ရှင်တော့ဘယ်မှာပြန်ဆိုရင် view share ရမှာနော်ဘာပြန်တော့လဲနေပါဆို I mean you're absolutely right it's 2 rounds where he survives with 4 health and makes the difference in getting the opening here round number 6 is on the board for ends and Shush is out here trying to see if he can survive but not going to happen. He had the knife out but he get the rifle out I don't know maybe he's turning expecting a flashbang regardless he's dead and gone. They saved nothing on Heroic. What a storyline that's developing here. What are we seeing? Ends just make it look so easy. Ends are playing like the favourites. The underdogs are just looking so good. And they're not really, I mean, even, you know, as we kind of pan over towards Glaive, they're not having to call a masterclass. They're just winning Angels, and on the other side, Heroic. They're just losing some really bad. Okay ဟိုဘက်က eco man တီတော့ကမ်းမြန်လေးသွားချင်နေတဲ့ပုံစံတော့ပြနေသေးတယ် S တွေတော့လုံးဝအပြက်ကိုရိုက်နေ hero rig ကို hero rig ဒီကမှာဥပါမကွဲတော့ဘူးဗျအခုအရှိရပွဲနှစ်ပွဲမှာတော့ 6-2 တော့ပြဲဖြစ်နေကြပဲ 6-2 ပဲ 6-2 ပဲအခုတော့ 6-0 ဗျ 7-0 ပဲဖြစ်ဖို့အားတန်နေတဲ့ပုံစံမှာပဲကျွန်တော်တို့ရှော့ပဲဒီမှာပြေးဝင်လာ SMG နဲ့ Glaive ကို site ကိုပေးလိုက်ရပြန်ပြီ pistol SMG ပဲရှိရဖြစ်တဲ့အခုမှပြေးလာနေတော့ကောင်လေးတွေ site ထဲမြောက်ကုန် utility နဲ့တားခံနေရတယ်ဗျ ရတဲ့ left side မိုလီတလုံးစမုတ်တလုံးချထားတယ်ဘက်ကိုပဲ YG ပေးလို့ရစမယ်ခုံလာတဲ့ position တလုံးကလည်းခုကလည်းရှိနေသေးတယ် Oh my god Glaive kit ဆန်မထက်ရလိုက်တယ်ရှစ်တိုးလို့မရဘူးဖြစ်နေတာ Kaspersky နောက်တစ် Texas မထက်ရသေးတယ် 5 vs 2 Desta နဲ့ Nestle General Desta တော့မှတွားပြီးခြေတံပေးပြီးပတ်ပေးပြနေသေးတယ်ဗျ 5-7 နဲ့ဒါလေးမြန်ရမလားဘောနော်ဟို prefine လည်းလွတ်နေအနားကြီးလုံးဝတူတက်လို့မရဘူးဗျအဲ့ဒါကြီး the frags, but it will not be the case. One will stick around. It doesn't really matter. They lose a Mach 10. Ends 7-0. I'm not even really too sure what's going on. အဲ့ကောင်မသိတော့ဘူးလားသွေးဖိကန်နဲ့တော်များနေပြီအဲ့ Kaspersky ကအသေးအဆိုးတယ်ရင်ပွဲမှာအဲ့တိုင်းပဲမသိတော့ဘူးအကောင်တိုင်းမဆောင်အကောင်အဲ့တော့ခဏခဏပြောကြတယ်နောက်နေ့တင်ငန်းညမှာစတင်မာတယောက်ဓာတ်နဲ့ဒုက္ခမှုဖြစ်မယ်ဟုတ်တာဟန်ပြီးပြတော့မလိုက်တာသိတဲ့ကောင်ပြောနေမှာဟက်ကာကြီးပါကွာဆိုဟုတ်ပါတီတီတဲ့ဘုံ9000နဲ့ဟမ်နောက်နေပဲဒီကလည်းခွဲတမင်းအိုးတယ်ဟုတ်ပါဘာဒီကိုက TOCD City လေးကဟိုသက်ပြည်သေးတယ်မြန်ဟဲ့မီးဝဖြစ်ပြီးဘောင်းမီပါမီးတော်ဆွဲကြံတော့ချက်ချင်းမငြိမ်းပါဘူးလေဟုတ်တယ်နောက် animation တွေစောင်းလာတာဒီချက်ချင်းပြန်ပါနေမှာတော့ hero ရှုံးပြီပေါ့အဲ့လေအဲ့ကောင်တော့နိုင်နေပြီဟုတ်ပါ If utilized right, can completely change the game, and that is what Sort is hoping. Try and see if he can get Heroic just anywhere online, but it's just not happening. Relentless aggression that we're seeing. hero လုံးမလို့နဲ့တကယ်လုံးနေတာဟာ answer ဖြစ်ကြောင်း 10-4 in terms of the KD, so he's having a whale of a time, and even Glaive in that one, flying around the corner with that Mach 10, just gives him the sight. ငါလို့ရတဲ့တိုင်းတို့ငါပြီးစပိန်တို့ဟွာတို့သွားမယ်ဆိုတော့ game ဒါ game 4ဖြစ်သွားရင်ဂျားမှာမိနစ်20လည်းနားအောင်မယ်ကုန်ဒီညလုံးတော့ဆရာသမားပွဲနဲ့ကုန် Even if they win the last 5 rounds and make it a 7-5, it's still a pretty dreadful first half in many ways here. So, yeah, it's a long road back once again. Heroic. They made the comeback happen on the opening map of Ancient, but ကျော်စဲတောက်ပုတ်တယ်ဟာနဲ့ဘာဒီကိုစီဒီမပြစ်တဲ့ငါလို့ဟုတ်ပါကိစဲ super shot ကိုရယ်ဆဲကမှာတက်တက်ကလာလုံးပြမဖြစ်တာကြီးရတယ်နင်းတွေနဲ့ပါတိုက်ပတ်နေကြတယ်မဆန်ပိုင်းအချိန်တန်တော့ရဲသမားဆောင်ပြီးကျော်စဲပါရဲသမားဆောင်ပြီးကျော်စဲ Fantastic from the man from France. It's just so crisp, isn't it? Like knowing, okay, the first one, ဒီတေးရိုက်တာဟုတ်တော့တပွဲနဲ့တပွဲပို့ဆိုးလာပထမပွဲကစစ်တူဒုတိယပွဲကစစ်တူဟိုမှာတခါတည်းတဲတူဖြစ်သွားတယ်အခုပွဲ7-0 but obviously the round is lost here. They're not going to try and read a ဒီပွဲပဲချိန်နေဟဲ့
တို့နိုင်နောက်ကြတယ်ဗျဟိုဟာလေဟိုပြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကပြီးကဘာပတ်နေရဗျကိုခိုင်းတဲ့မိုဘိုင်းကိုမပြဘူးလားကောင်းမွေးယောက်ျားကြီးပဲဗျအေးဆိုဘယ်တွေပဲရှိလို့ဖြစ်မှာ yesterday Audi was calling out and saying he wanted to fight heroic in the grand final. Everyone was saying, oh, you got to be careful what you wish for, you know. That's asking a lot, you know. Come back to haunt you. Yeah, do you mean this in the Glavi below what piare okay 8-0 ရှေ့ရဘဲဝေဖြစ်နေပြီ pressure တွေတသိန်းလောက်ပြီးနေ grand final မှာ hero တွေနေတော့လုံးဝဘဲဥအကြီးကျယ်ဖြစ်နေရပါ is kind of incredible. Yeah, what a show. We're getting a 10-2 that we had in towards Nuke. That feels like a bit of a luxury for Heroic at the moment, even getting towards that. Oh, yeah, both play pew ဖွဲနေရပဲ SC နေတော့ over one trade ပါပဲမစိုးမစိုးတကောင်နေနေတော့တယောက်ရလိုက်တာကလုံးဖြစ်တယ်လို့ပြောမှာဗျ CD ဘက်ကတယောက်ရောက်သွားတာပိုဆိုးတယ် Yeah, absolutely. 1-for-1 trades, as we all know, going to be favoring the T side. Good flashbang to set up for that one. Yeah, Shush making the drop down. I kind of like it from Heroic because they are trying to do something different, right? That this is an attempt for Heroic to be a little bit more aggressive out here. အဲ့ကောင်လည်းအကြီးကောင်းတယ်လို့ပဲကောင်းပြောပေးလိုက်တာတိုက်ဟိုရတယ်မတူဖလားရောက်နေတယ်လို့ခံစားရတယ် Is an attempt to try and change the strategy. ဘာဒီကော CD ဆိုင်ကိုတော့ how do they lose it အဲ့ဒါပြောတာတော့ဘယ်တော့မှမေးလို့တာ30ကိုမြင်30မရဟုတ်လေဘာဖြစ်လဲ30အိမ်ဖြစ်မှာပေါ့နော်ပလားကြီးဗျာကျွန်တော်တို့ဘသူတို့အတီယုံမှာဆိုနေတယ်အေးဆိုဒီအဲ့လိုမျိုးအဲ့ဒါကောင်းပြနေတယ်အေးဆိုဘာလဲမခေါ်ဘာလည်းပလန်မရှိရုပ်ပြက်တယ်ဒီက CD ဖြစ်တဲ့အတွက်ကောကလည်းတမရဲလုံးမဖြစ်ပြဿနာရှိရပဲဒီက CD ပွိုင်နိုင်နိုင်ဖို့လို့ CD စောင်းဆိုပွိုင်နိုင်မနိုင်ပြဿနာဒီလောက်ကသေးပြကအိုးဆက်ပါကြီးပလိမ့်ထွက်လာ Hello တရောင်းတော့စရပြီ 2v4 Desta Kaspersky ပဲရလိုက်တယ်ရှော့တရောင်းစရပြီတရောင်းစရပြီမရှုပ်စေချင်ဘူးနော် They had better pick up the rest. 8-4 is still a long road. ဒီကွာတော့ pro တွေရတယ်တည်တာတယ်ပြူထွေးညမပြူဖွေးတာ Nice couple of shots from him. He's been highlighted a lot on the desk, you know, Thor in particular, big fan of his, and too right. I mean, this is a guy who, regardless of the situation they're in, a star, and he's the only one really consistently stepping up. Nerds maybe having. Oh, you are near then. What? Okay, Josan Tamba. Ah, that's that. Eh, show you so what? Yeah. Kaspersky. That's that top you are. Nerds is 8-5, and then it really peters out quite quickly. Still, Tessers and Shush struggle. We get a first, so maybe the start of something. I mean, in the crazy world that happens, if they were to recover to 4 rounds, that is workable. The round we now round got better than I see like round road minute. Okay, pop flat alone SG1. Now what let him also no down around your see he regard now round con with the SSD time now round con with you. When now round my better not my show neck on boy fresh up pila and they look what the talent did. It's an sexy lip your worry. I'm a 40 from a thing material. Oh. Jam the room level some of the long round old job like the beer. Yeah, as a machine over show some machine. I don't know balance chamber. Show some machine no pin young way. I have a pin nine. Malumia. Show some machine. Boots if you are 40 show. Some of my bit on you kept that be like. Hoping 5 or any out the contract. We boost our period. Don't want trying. Just okay. That's a lower. That tapping material. Now go forward. Popular the road. That's a piano top with you on the okay. SDY near that's a little thing. So what 2 with the 4. Oh, go show Texas. That guy warrior. About a dealer. Just a moment you pay Waluya, Machino, Mateo, Liga, Machia about the Achida, Yamiawa. That year of the Pudi show the Pudi at the local. Flash and go. And then it's like, oh, now we're slowed down, and then the boost happened on the other side. Oh, Mama. Oh, yeah, Molotov, I think that was right. Pay what can live a cow of Piawara, you're there in the end of Megila, Hahuali, impacts or nearly. See, the last year's go Mijama, who play off Kuma, Katala, he did it. We got into yellow Manesha, we did it in a time of Piana Mama. What is that? You go to the desert hard, you go to the bush. What did that have you wrong? The European. Probably favored a
little bit in that fight, but nice reaction from Shush. By the way, you can't tell right now, just you but like I say like most insane B anchors, I think, in all of the game, really. Like, the amount of times I've seen Shush single-handedly lock down that B bomb side and vertigo. အဲ့တူးဆိုတော့မစိုးကျွန်တော်ရှေ့ရပွဲတော့တင်းတူးဖြစ်ဖို့လိုတယ်ပိုကောင်းတာဒီချိန်မှာထပ်ပြီးတော့တကောင်ရထားသေးပဲ 4v5 ပဲထပ်ဖြစ်နေတယ် A ပဲထပ်လာရင်တော့ A ကတော့ခုနအကွက်မျိုးစုံနဲ့လုံးပြလိုက်တာတော့တွေ့ရတယ် Kaspersky Offline Molly shot တော့ကောင်းကောင်းကျတာအော်ရောက်စမုတ်ကြီးအုပ်ထားပြီးတော့ shot Waste ဖြစ်သွားတယ် from Shush facilitating the opening fight and Nurse just locking down the position, just staying there. And then they know that one's towards B stairs. We've got that forward position as you called it. Second 50 as နေတော့ဒီ round ကတော့ pressure ပြီးမှာတော့ Hero လက်ထဲမှာ2900တော့ရှိသေးတယ်ကိစ္စမရှိတဲ့နေသားဆိုပေမဲ့ကျွန်တော် S က show ဝိုင်းတော့ကိစ္စတွေရှိလာပြီဗျသူက A4 လောက်ထိပေးဖို့ပုံများသွားလိမ့်မယ်ဆိုတော့ A4 ဆိုတော့ CS2 မှာကတဲ့မှာကျွန်တော်ရနိုင်တဲ့လောက် round တွေယူထားတာဟာပိုပြီးတေချာတဲ့နေထားလို့ပြောမယ်ဗျနောက်မှပြန်ကမ်းပတ်တာတွေကတေချာမြေရအောင်ဘာလို့ round အရင်နဲ့အမချောဆိုတဲ့အတွက် flat တလုံးဆိုမဲ့ net စီနဲ့ဒီ flat တလုံးနဲ့ထွက်ပြစ်ကြည့်တယ် generator တော့သူတေသွားလို့မရဘူးသူရောက် defense ချားလို့လည်းမရဘူးဗျသူရောက်အသက်ရှင်လောက်ပဲနေထားတယ်Oh နေတလုံးကွက်တီပဲ C4 plan နဲ့နေအောင်နောက်ထပ် utility ထက်လာနေတဲ့ STY Glaive နှစ်ကောင်ထက်ဖြတ်ရလိုက်တဲ့ 1v2 Dasta ပဲကျွန်တော်ရအသေးအသေး Dasta off pitch ဒီကြောင့်ပဲကျွန်တော် camp လာဖြစ်ပြီးဒီ smoke ကိုညာဘက်ကိုဒိုးရလောက်ဆို Dasta လုံးဝဖြေရှားခတ်နေရ STY နေတယ် position တော့တော်တော်လေးကောင်းနေဆိုပေမဲ့ Dasta တော့ဒီအယူကြော်ပြီးတော့သူဆက်ပြီးမစစ်ချင်ဘူး awareness ပြန်ထားနေသေးဆိုပေမဲ့ STY တော့ Dasta စရလိုက်တယ် 1v1 ဆိုနေတာ Dasta တော့ camp ပေါ်ကောင်းတဲ့ကစားသမားဆိုတော့ clash win rate ကတော့အရင်နဲတယ်ဗျ Dasta ဒီလိုကိုကြီးမားရဲ့ရှိရတော့အော်လာပြမှာစမိုးလိုက်တာလည်းဘာမှမသိပဲနဲ့အော်အဲ့လိုလားမသိဘူးသူတို့ကပရိုဆိုဖြစ်မှာပေါ့လေလို့ငုံကြည့်ရတယ်တီလဲလိလို့ပြသွားမယ်ခံစားနေဟုတ်ပါဗျာအေးဘွားလည်းဂလိဆွချင်လဲ round လေးပဲရှိတယ်ကျွန်တော်လည်းပေါက်တွေကြည့်ချင်လို့ဆုံးရရမရနေကိုယူပဲသိချင်တာမသားနေချက်ငါရောင်းမယ်လုံးနေလိုက်မသား92ဖြစ်သွားပြီဗျာရှေ့ကပွဲလို့မဖြစ်ဘူးတတိက time out လေးတော့ခေါ်ထားသေး S ကခေါ်ထားဗျာအရှင်အသင်းရဲ့လုံနိုင်စွမ်းအားကိုပဲကြည့်ရတော့ဗျာ S က coach ပြောင်းသွားတယ်ကောင်းလာလားဘာညာမေးကြည့်ရတော့လက်ကျင်လာလေးဘာတွေပြနေရတော့လဲကိုပွဲပဲလေကိုရအဲ့ပြီးကျွန်တော်ကကဘာပတ်တယ်နော်စောင်းပွဲတော့ပွဲပြီးကဘာခဏနာပတ်လာကျွန်တော်ဒါကိုရီးယားသွားပြီးသွားပြီကျွန်တော်ကဟိုကတော့အင်္ဂလန်ပြီးသွားပြီကျွန်တော်ဟိုဟာတုတ်sorry New York လည်းရောက်ပြီးသွားပြီကျွန်တော်ပြီးတော့နော်ဟိုဟာလေဟိုဘာစီလိုနာမနေ့ပိုင်းနဲ့ရောက်သွားညသွားနေစူပါဒီကွာလေစီဒီဟိုအဲ့လောက်ကောက်သွားလို့လားဒီကောင်တွေပဲပေါက်ပန်းစောတယ်မအဲ့လောက်မဟုတ်ခဲ့ဘူးဒီကောင်တွေပေါက်ပန်းစောတယ်ဟီရိုတွေကပေါက်ပန်းစောနေဗျအဓိကတော့တော့လေတော့ဘောတဲ့အသေးဟောက်ဖလားရောင်းတယ်ဒီဟောက်ဖလားရောင်းချေjust showing up and wrecking people and that core team can't be တော့အဓိကတော့ဟိုဘက်မှာကန်ပါဝါကကောင်းနေရတယ် Kaspersky တို့ပါတော့အရှိကကန်ပါဝါညုမာတဲ့ဟာကိုနည်းလေးသူကနဘန်နည်းတော်တော်ဆိုးနေရတယ်ကောင် Texas ကိုကြည်အောင်၄កောင်လေးဘယ်လိုလုပ်မလဲ shoot 3កောင်နဲ့အမလေးဟဲ့အရင်အယိုးရဲ့ old man ပါ2កောင်ကအလုံးမဖြစ်ဘူးဆိုမှတော့ဘာလုပ်လို့ရမှာလဲဟေး Desta Foxie မှာထုတ်ပြပြီးအကောင်းဆုံးပဲသူရအောင်တကောင်ခေါ်သွားသေးတယ်ဗျအဲ့ဒါကြီးစောင်းကောင်း Desta တကယ်ကောင်းသွားပြီဘယ် pistol နဲ့သူက pistol နဲ့ပြန်အောင်လုပ်ပြနေဟာ Glaive Texas ကိုရလိုက်တယ်ဒီ Texas နဲ့ Spain shoot ကမှမပြည့်အဲ့ hero ကြီးအသက်မရှိ Texas shoot စောက်ရမ်းကျ hero ကြီးစောက်ရမ်းကျနော်အော်ရောက် Glaive Nest 2 versus 2 it's an shoot ပဲကြာမှာဖို့ဒီ Glaive တော့ရှိနေသေးဆိုမဲ့အော် shoot ကျတော့တွေ့သေးအဲ့ဒါတော့ဘာလို့မရဘူးဗျ1 versus 2ဖြစ်တဲ့ Kid 7ကျန်တော့ဒါဟာကျွန်တော် hero ရဲ့ in game leader not Macedonia နိုင်ငံသားGet Sam ခုံးပေါ်တော့ကျွန်တော် clash မယ်ဆိုရဲ clash ရမယ်ဆိုရဲတာဝန်ကြီးပါကြာလာပြီ။တက်က30ကျွန်တော်ဒီမှာ Glaive ရောက်လာပြီ Get Sam အနေနဲ့တော့နေတလုံးကတိုးလေးကောက်လိုက်တယ်။ Okay ဝက်ဆင်မဲ့သွားလေကြမယ် Asian တွေရိုးလာပြီအေးဟုတ်တယ်အဲ့ကောင်ဒီနေ့ပေါ်ဒီစတိုင်းအကောင်ပြက်လာကောင်းမယ်ဗျာကောင်းတပ်နေ man Glaive နေရတော့စိုးနေပြီ
as we get ကိုကြောက်လို့ကောင်းလာမဟုတ်ဘူးကိုမထက်တာလို့ကောင်းတာဟိုးသေးတာပေါက်ကိုမလိုအပ်တဲ့မိလျှောက်သွားလိုက်ပါတော့ကြော်စမ်းတယ်ဆိုရယ်ရှုရှ်နဲ့တက်ဆက်ကိုလည်းကေးကိုလည်းကျ4កောင်နဲ့3កောင်တဲ့ပြီးရောဘာမှလုပ်လို့မရဒီနှစ်ကောင်ကအလုံးဝအသင်းရဲ့ပြစ်အားပါဆိုမှဒီ rifle လာအလုံးမလုပ်ဘဲနဲ့ပြောင်းလာတဲ့ Ness ကပြစ်ကြတယ်။တော့ကျွန်တော်ကြော်စမ်းတယ်အာကိုရတယ်ကော Desata ပြစ်တာတော့ထားပါတော့အဲ့တော့ rifle လာကောင်လုံးမပြစ်ဘူး။တကူရရှိရဲ့ဒီ side တော့ကြည့်ရမှာနော် You can explore 1,000 different places every day, dog. Make sure it's with the Republic of Gamers. For those who dare. RG align RG align တစ်လုံးကိုမှရှိပါတယ်ရောင်းဖို့ခုနတွေ့လိုက်တဲ့ RG align တော့ stain deck လိုမျိုးပါပဲRG align တစ်လုံးရှိပါတယ်ရောင်းဖို့ကိုအိမ်ဟုတ်တက်ကကောင်းလေးလိုင်းရောင်းတာပါဘယ်လဲမဝဲနိုင်ပါဘူး RG align ကိုဝယ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာရမလဲဆိုတော့ travel keyboard တစ်ခုရမယ် fantastic ကပြီးတော့နောက်တဲ့ gaming ခလုတ်ပြ Esport gaming ခလုတ်လို့ပြောမှာစောက်ရမ်းမိုက်တယ်အနက်ကြီးစောက်ရမ်းမိုက်တယ်အဲ့တခုရမယ်အဲ့တခုရအဲ့နှစ်ခုပါတခါတည်းအပို့ပါမယ်နဲ့တူတယ် This might be the world's most accurate gaming mouse. It was specifically designed for pro level. ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါဟုတ်တယ်ဗျအဲ့ဒါပြီးတော့ဗာလဲဟိုကလေ You are amazing, you ROG Harp Ace. And it is indeed actually 54 grams on my scale. ဟောလန်ဂျိုးထိုးပြီးဆိုရတယ်ဟုတ်တယ် Team Tech กว่าပါမယ်ဗျ Wow. Okay New mouse pad and we ace. ဒီမှာလည်းမိုက်တယ်အရှိလေပိုင်းကစတန်တို့ဘာလို့နမပေါင်းတယ်လို့ဟဟလားအေးနော်တော်နေဖို့စနေရောက်ပြပြတာဟိကြော်စမ်းအောင်လေပြစ်တာဟိနေရွယ်ကြီးရစားတယ်ဒီကောင်နေစိတ်နဲ့ပြပြနေပြီအကောင်နေကျင်းဒီပို့တယ်စတောင်းကြပြီးပြန်တွဲပေးလိုက်တပတ်အချင်းချေပြီးတော်ပြီအဲ့ဘလာရမယ်ဆိုတာမှာဗျာမသိဘူးသက်ဆိုတော့နားမလည်တာအဲ့ဒါပြောတာ Grand finals a best of 5 and we have got the hometown heroes of Ents stepping အော်ဂျီလာဟိုကဆော့လို့ရနော်ဘူးခုံးမှကျုံလို့ရနော် on the third map of Vertigo. I don't think anyone saw that coming. Heroic. They're kind of looking a little bit weak right now. They need a revival.အော်ဂျီပဲရိုက်လို့မရှုံးဘူးမဲ့ဒီကောင်ဒီကင်ရုပ်နားမလည်နိုင်ဘူး It's the main man in the middle, Glaive. What a performance from him. It's just so aggressive. 14 kills. ဘယ်မှာနိုင်တော့လားဗျ S ကိုကျွန်တော် Kaspersky တို့ဘာလို့ game ပေါ်တော့ရတော့ရှုပ်လို့မရတော့ဒီကောင်လေးပြဿနာဖြစ်လေးဖြစ်သွားတယ် There's just no way that Hero could get back in towards that. ပထမချိန်တွေ့ဆုံမှုမှာ Hero Rig ကကျွန်တော် S ကို73 10ဆိုပြီးနှစ်ပွဲလုံးအပြတ်ရိုက်2စီးနဲ့ lower bracket ပို့ထားတာအဲ S ကကျွန်တော် Grand Final ကိုပြန်တက်လာပြီးတော့အခု 1-1 ဆို result ရအောင်ဆော့ထားတဲ့အပြင်နောက်တပွဲနောက် game 3ကိုပါ10-2နဲ့ဖြတ်ထားလိုက်နေသေးတယ်ဒါအပြင်ဆိုတော့ show မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် S ကိုတော့ကျွန်တော်နောက်ထပ် game တစ်ပွဲထပ်ပေးရမှာဗျဆိုတော့နှစ်ပွဲပေးရမယ်တစ်ပွဲပြန်နိုင်ထားတာကိုနောက်ကလိုက်ကစားရမှာဗျ10-2 let's go man oh no အမတယောက်တော့ပါတယ်ဗျကလေးအနေနဲ့ကတော့ utility ပဲဝယ်ထားလိုက်တာ oh my god ပုတ်ဒီခေါင်းပွင့်ပို့ဒီခေါင်းပွင့်လာခေါင်းကြည့်တဲ့ကောင်းနေရုပ်ကိုဖျက်ရိုက်တယ်နေရုပ်ကိုဖျက်ရိုက်လိုက်တယ်ဘူးစဲနေရာမှာလည်းတရားမှမရှိဘူး glory နဲ့ဆိုရတဲ့အတွက်မလားကျွန်တော်ဖြည်းဖြည်းချင်းတပွဲချင်းစီစစ်ချင်လဲရတယ်ကျွန်တော် rush ရှင်လဲရတယ် rush မကောင်းပါဘူးကောင်းတယ်လို့ဟောရ low HP နဲ့ပို့ဒီတကောင်လာမှွားတယ်ဗျပို့ဒီချိန်မှာတက်ရှင်နေသေးတာကောင်းတယ်ဆိုပြီး pop flat တစ်လုံးနဲ့ test set ကတော့ပို့ဒီစုံတက်လိုက်တယ် full နေတာ C4 စပလက်လိုက်ပြီး55 second 55 second ဆိုရနေတာအော်ရဂလေဟာဂလေမန်စမိုက်ထဲတော့ဖက်ပစ်နေပြီအော်ရောနောက်မှာ next အော်ရော tester အော်ရောရှုပ်ချောက်ကပ်ပြီးဘုတ်ပြက်ခတ်သွားပြီ tester တော့ဝက်ပြန်ရပြီ3កောင်ပြန်သေးသွားတယ်ဆိုရနေထားမှာ SD pistol တော့မှဖြတ်နိုင်သွားပြီဒါပေမဲ့ C4 ပလန်ထားတယ်ဗျ force by တွေကတော့အကျိုးရှိလာတော့မှတင်တယ်ဘကုန်းတော့မကြုံကြီးအမွေးထူလို့တဲ့ဘာသာဒီဆိုတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုသိမသိပဲတဲချမ်းပလာလိုက်တော့ It's possible that I'm overcooking the analysis a little bit here, but I actually think the fact that he got Goosh went back to the sandbag, it's such an unlikely position to be in when they know that you're low already. But yeah, that could be a fun question for Poddy later on if they win this one. That's quite the maneuver. And again, sick if he could have got a multi-kill, but just that one, it slows them down. Like it suddenly they're worried about him instead of executing onto the bomb site. That makes a huge difference. Oh my. Well, we'll see that buyout for Heroic.
That's normally what you get with the bomb plant, but Mac 10s across the board, bar Dexter. Just a Tech 9 for him. Persky, go forward. Spinning util as well over towards B, and they too. ဒီဝင်လာတဲ့အောင်သိန်းတို့တတိုက်ဘာမှတော့မမြင်အောင်ရှော့သွားပြီး Glaive လက်ချက်နဲ့ပဲထပ်ပြီး M4A4 နဲ့နောက်မှထက်ရှိနေတဲ့ပေါ်စီတက်ပြတဲ့ Colin Kitson next to ရဝါရဆိုမဲ့ site ထဲမှာ back side မှာအော်ရှောက်စပန်နေရဲ့ dash style ဖြတ် shot Glaive လက်ချက်နဲ့ပဲ Glaive သိသေးဆိုမဲ့ Casper Sky တော့တေး white Texas နောက်တဲ့ SM ရဲ့ထက်လုံးကျင်နေသေးတဲ့ 2 vs 3 vs 3 40 ရော RAM ကနေတိတ်လေးပတ်လာနေလိုက်တယ်ဒီမှာကျွန်တော် M4A1S နဲ့အနေထားကြည့်ရတယ်ဆိုတော့အော်ရောခေါင်းပွေ white Texas နေတယ်ကတော့ SDY ရဝါစောက်ရမ်းကောင်းတဲ့လက္ခဏာလို့ပြောရမှာဗျာOh, yo, Ness got a podium. You want PB? Believe it, and sure. As a ten, hero receive player la. Through SMG, or look at the Dimas or like a close field of the party. Yellow me out, massage in oil. I mean, out. A little bit of space mentally on their side. Like, oh, wait a minute. What about that's really well played. Oh, my God, I don't know. Lamania here, and I don't have it. For the T side, they were favored in that. Sorry, you know, then I'm going. မင်းတဲ့လာတော့ရင်ဘက်လောက်ပဲလားဒူးလောက်ပဲမှန်တာလားဘုမကျော်ဆက်သေးတယ်ချုပ်ကြည့်နေဘလို့ပသာဥစ္စာလည်းမဟုတ်တော့ကြတဲ့ဒုက္ခနေရတကယ်ပဲတပတ်သားကိုများနေပုတ်ပြတယ်ဟာဒီစလားကြီးလာမယ်နော်ခုဘောရှောပြီကဲ Casper Sky ပို့ဒီ Glaive next တော့လက်ထဲမှာတော့ pistol ၄လက်ကိုမှ SMG တစ်လက်ပဲပါတယ် MP9 နဲ့ဗျ I got a social SMG နဲ့ rifle လေးလေတော်တော်လေး strong နေပြမယ် hero rig အဲ့တဲ့နေရာဝင်လို့ရတယ်ဗျပြေးပြေးချင်း point စစ်ပြီးဒိုးကျင်တယ်ဒိုးလို့ရတယ်ပါလေလေဒီညလက်တောင်နေတာကျန်တယ်ဟုတ်ပါလက်တောင်Glaive ဆက်ရှက်ကောင်နဲ့သေရော SDY 9ကောင် out of all the ways to sort of crush them on the map if you just win this one. လေးဆက်ရှက်ကောင်ရတာများများလုံးလားပိုတော့မှ14တောင်ပဲရှိသေးRound the corner, Modo. As I say, the Lipo Yard, side of control boat and pull D in it. That's in the other, never two than the Bioliam. You go not only Chinese or Mercy for Plan. Oh, yo, Chico Wallo, Ah, that's as near then a big about the movie. I do 2 for the 3. Oh, 4 2 before, not so dear way, General Casper Sky, Casper Ski. For a minute, for just a second, yeah. I thought he could have found some more headshots. Well then, will he save? I'm assuming he's just looking around here for exit, see if he can pick up a gun. Yeah, maybe. Bomb radius is not huge on the map, so. Radio Camayo, yeah. No one's here, but he is going to go for this little bit of a move at the end. Is. Just a body shot. Lord, I have a bomb box anymore. I think you did die there as well. But it doesn't make a massive difference. It'll still be fine for heroic. So fourth, put on the board. They can start adding just a few more in their tally. Okay. Yeah. What is that? Sit up here. Yeah, that one was animated and everything. The dance, yeah. That down there, Glaive to the Chidim Campion. I mean, round the road, anybody. Match point around. I'm not around, man. Everybody sure. We pick up the conversation about potential comebacks and overtime and all the rest of it. It's just, you need so many rounds. They don't have your one thing, Anders. They don't have. Just be the Ireland about. Who's by long with your no more? Lemon 5 out here, PR, maybe that. We go lie and lavely, no, the boost. Oh, lie and lamo. You why? Yes. Still doing. It won't stop. I like that little triple boost though. You can't stay up there, but it actually gives you the information of is anybody holding. And they saw no, so they can make a move. Rock a beat while we choose on here, man. Yeah. They were not going easy. So might as well have a little bit of fun, try and do something. Maybe you get really lucky. Oh, sure, next to you, you get headshot instead. Pima, go. This is fourth kill of the map here. Is it give us on the So, level 5, I think the pure damn wrong. You get very good to die, hope, die, people. Pixan and Nerds, 9 and 11. So, just in general, there's a lot of improvement. Dexter was really the one. Yeah. Like, without him, they already lost this map. So, he's kind of. Let's see. Back. You do kind of feel bad as well for a player of sort of Dexter's caliber when you're doing so much. And, you know, if people were on the similar sort of level to him, this map is super close. But unfortunately, he's a one-man army. Yeah, but on the other hand, Dexter
has also got a bit of a deficit on his account from lower, ha. La me di prefan chu lut ha nya. Yo ma. Ni ga ro lu chan da de ko ne pi kai me me thai da ba ku ro mya kwa le. Ba long la me ni. Na bi le twa tai da ma mi thi de Europe ga. Well, it also felt like he wasn't playing very well. Come on, you know. Like we finally get him, and you can just tell it's uncomfortable. တော့ level 5 ဖြစ်လာပြီ Garrow ပြန်ရောက်လာပြီဗျ off တော့မပါဘူး off မပါတော့ပြဿနာရှိတာတခုကတော့တော့ဒါ Hollow range ကို ram တွေပါဆင်းထောက်လို့မရဘူးဗျ NC တွေကတော့ဒီအမှန်ကုန်တုတ်နေရမယ် hero တွေဘက်ကတော့ဖြည်းဖြည်းချင်းဒီ point ထားဟိုးချင်ဟိုးလို့ရမှာ off တလုံးကွက်တီပဲပေးထားတယ်မှာ Kaspersky အနေနဲ့ကတော့အနာတိကပ်ပြီးဒိုးတာပဲဒါကတော့ information ကြားလောက်မှာပါ sport disable နဲ့ဘာညာ I found this out over the years. Like a lot of people are just kind of disable မဟုတ်ဘူးတေချာ deeply တော့ထုတ်လိုက်သေးတယ်စမို့ I normally like sometimes as well I'll play like a video game and I've got my second monitor, that kind of thing. You're not fully locked in. That's what I mean, you know. You've got that zoomer attention span. Yeah, you know me. Hero ကတော့ 3 screens at once. ဒီကတော့သူတို့အမြင်နဲ့ဝင်နေအောင်မြင်နေရလို့ပြောမယ် Okay Kaspersky ရောက်လွဲွာကြီးကျယ်ပဲ wave တဲ့အိမ်ရ Just see. This 4 versus 4 trades do generally benefit the T side. The damage dealt is huge, but လေးတိုင်းပဲအောက်ပြီးရှော့ရတယ်တော့ 3v4 ဖြစ်သွားပြီဒီမှာ AO 2ယောက်ပို့လိုက်တာဖြစ်ပြီးတော့ BO တယောက်ပဲထောက်ထားလိုက်တယ် next ကတော့ကျွန်တော် BO ကျွန်တော်တို့ prefire လုပ်မဲ့ corner လေးကိုတော့ဒိုးရလိုက်သေးဗျကျွန်တော်မြန်ဖင်ပေါ်လက်ပေါ်သာဖြစ်ခဲ့ next ကဆွဲလို့ရတယ် ram မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒါ white box နားတွေ close ဆိုရောက်နေပြီမြင်လိုက်ရတယ် volley ဘောအဲ့ဒါဆိုတော့ပြဿနာပဲ kitchen အဆုံးထိ kitchen ခေါ်ဝါနိုင်ဘူးကြိုးစားပေမဲ့လည်းမရဝါရှာဘူးဗျ 4v2 utility တောက်လျှောက်ကြလာပြီ ကောင်းလိုက်တဲ့ utility ဒီမိုလီနေရာကြီးကနော်စောက်ရမ်းမိုက်တယ်ပြီးတာပဲဘာမှလုပ်လို့မရဟမ်ရောက်11-6ဆိုနေထားပတ်စံ100 400မရတော့ဒီ game rival level 6 pistol နဲ့ထပ်ထွက်အောင်ပါပဲရုံးကြအောင်ပဲဗျအဲ့ဆိုကလည်း goofy မဟုတ်ဘူးလားဒီတော့ကုန် 40 ဖြစ်သွားတယ်ဒီပါဘူးလိုက်ပြကုန်မဲ့တယ်မပါဘူးဗျ You mentioned it already. တော့အဲ့လိုကြည့်ပချက်ပွဲမစော့ဘူးလေတော့ဈေးမြင်ပြီးတန်းမြင်တဲ့ပွဲပဲစော့တာလို့နေထားတစ်ခုရှိတဲ့ပွဲတွေပဲကျွန်တော်တို့စော့တာဒါဟိုကလာမလေးကိုဟိုကကျွန်တော်အောက်တိုဘာ3ရက်နေ့ကျကျွန်တော်ကနာဗီနဲ့စတွေ့ရမှာဗျကျွန်တော်တန်းတစ်ခုရှိတဲ့နေထားမှာစော့ဟုတ်ကဲ့ဒီစဖွင့်နော်ကျွန်တော်နေကင်း12နာရီခွဲနော်နေကင်း12နာရီကိုကျွန်တော်စင်ကာပူမှာကျင်းပပွဲဆိုကျွန်တော်ကဒီ live ကြည့်ရမှာအဲ့ရပဲညအဲ့ချိန်နေပါလေမဟုတ်အေးမပြောင်းနေကင်းကြည့် Good for the confidence, also good because အဲ့ဒီသိအောင်ဆက်ပါ comment လိုက်တော်တော်ပေါ်ပါလို့အောင်ဝင်ချောင်းတော့ thanks လို့လေ Okay ပါအစ်ချေးလေ bro အစ်ဟမ်ဘာဒီကစီတီတော့ချက်ခွဲနေခွေးသားတွေဟုတ်ပါခင်းတဲ့စီတီမဟုတ်စီတီကိုလိလို့တော့ပြနေတယ်အေးဆို 11-6အဲ့လိုမျိုးတော့အဲ့လိုမျိုးကလေ CT မမဟုတ်တာအရန်ကွာတီတာလုံးလို့အဲ့နေရရုပ်ဖောက်လိုက်တာသိလားနေရုပ်ဖောက်လိုက်တာဘာလို့သိလားတီတာလုံးလို့ဖောက်လိုက်တာရင်တော့ဆိုအဲ့ short တွေဝင်ပြီးသွားပြီ short ဝင်အဲ့လိုအပိုင်ဖြစ်သွားရကွာပွားရလုံးဝတီဘက်ကအပိုင်ဖြစ်သွားတယ်လုံးဝမနိုင်ဘူး CT တွေကအဲ့ဒါကြောက်လုံးလို့အဲ့နေရရုပ်ဖောက်လိုက်တာအဲ့လို B ကနေလမ်းကူလို့ရအောင်မိကလမ်းကူလို့ရအောင်ဆိုဖောက်လိုက်တာတခါလေးပြီးတာတခါလေးဖောက်လဲဒီတိုင်းပဲဖြစ်နေဆိုတော့ဒီ round နဲ့ထပ်ပေးရမှာပဲဘာလို့ဆိုတော့ခုနပြောလို့ပဲကျွန်တော် eco 3ယောက်ပါတယ်ဆိုတော့ကောင်းပွင့်သွားတယ် SDY ကိုဗီဟေးတော့ဘွဲတော့အားကြပြီဟုတ်ပါဒီဟာဘောလုံးမနိုင်ဥမဲ့ဝင်ခိုင်းလို့ရတယ်လေဟဲ့ဥမဲ့ဝင်မခိုင်းနေတယ်ညပီတူးကလုံးနေဆိုတော့ရတယ်လူတော့မရဘာတန်းတော့ပြတယ်ကတော့ကတည်းဖြစ်နေအောင် every single cranny and we'll find the kill as well. I mean this is interesting. You said starting to believe. Listen, I always ချက်တော့ဖြစ်တယ်ချက်တော့မရလို့ bro. The one hating on both maps. I was right the first map. We'll see how that plays out for the second, but I've got to say so far so good. ဒီကတိုင်းမလို့ပဲဒီအမေရတဲ့ချိန်တွေစကားတွေပြပြောနေကြဗျာ You can see well they get their way back into it. Here's where SDY fell. Nice shot from Nerds. He's been looking good as well. ဒီပြန်ကောင်းလာပြီ as hero အနေနဲ့တော့ချိန်နေပြန်ကောင်းလာတယ်ပြောမယ်ဗျာအဲသူတို့ရိုက်ခဲ့လို့လိုဝရောက်သွားတော့သူတို့ပြန်ရိုက်တာမျိုးတော့ကြောမခံဘူးကွာဆိုပြီးတေချာတော့ပြန်ဆော့နေဗျကလေး no clue. Wombo combo. Clave and Potty. ဘုံစားနေရောက်ပြီ 4 versus 5 test ဆိုစီစီရှော့သွားတယ်
စိတ်ကစင်းတော့ပြည်နေပါလေဒီကနေ့နိုင်ကော over ပြီဒီ S ကလည်း2 round ဟုတ်ပါဘုမကျော်စကိုတူပါဦးလိုက်ပြနေ Clear out the top of ramp, and once they've got what they came for, they back up. They don't want to do anything else. So I really like it. Like it's clearly a protocol of grenades that come out with the flashbangs and everything else. ဂျိတ်တမလေးဆိုတဲ့နေသားမှာအေကိုဝင်ဖို့ပဲစူးစမ်းလိုက်တဲ့ hero တွေကိုတွေ့ရတယ် hero တွေဆိုတော့ SCA side မှာဆိုရင်တော့ glaive ရှိမယ်ကျွန်တော်တို့ဒါ SDY ရှိမယ်40ရှိမယ်မင်းကခွာကြည့်နေလို့ပြောမှာတော့40တော့ SDY တော့ကမ္ဘာတလုံးချလိုက်တယ် glaive တွေနဲ့ရသလောက်တောင်းခံမှု portlet တလုံးမှာကာထားလိုက်တယ်ဗျဒီ smoke ကတော့ကျွန်တော်ဒါ box ကိုတက်ပြစ်လို့ရတဲ့နေထားတော့ရှိတယ်ဆိုတော့ဟိုဘက်က awareness ရှိတော့ကြည့်ရမယ် portlet နှလုံးတခြားလေး stick ဖြစ်ဖြစ်နဲ့ကျွန်တော် site ကိုဝင်ဖို့စူးစမ်းနေတဲ့ပုံစံဗျ left side တော့ဘယ်လိုမှကြည့်မှာမဟုတ်ဘူး C4 ဖြတ်ပလက်လိုက်တယ် smoke ထဲမှာplan ကြည့်အောင်တော့ဖြတ်ဆောင်နေတဲ့ glaive ကမသေးသေး5ဖြစ်တဲ့တက်ရှင် SDY Casper Sky နှကောက်ရ Desta SDY ရောစုံတယ်လေ 2v4 ရနေတာ glaive ကြီးတက်ရှင်နေတဲ့ဒီဆက်စီလေးနဲ့ goblin မှာ headshot လေးပြောရဲဆိုရနေတာမှာ Desta ပုံမော်တက်ပြီးတော့ land ဆုံးတဲ့ kitchen Casper Sky ကိုထည့်ရတယ်နောက်တဲ့40ဘသေးသွား Desta kitchen what the fuck လက်ကောင်းနေနဲ့အကုန်လုံးရိုက်ခွဲသွားတယ်ဗျအော်အဲ့ဒါပုံးတာများသွားတာပုံးတာစောက်ရဲများသွားပြီးတော့ဘာလဲဘယ်နားတွေထောက်နေရလဲနှစ်ယောက်ပဲကြံတာလေရဲတင်းတင်းပြစ်ဖို့ပဲလိုရဲဆိုရနေတာမှာhero rig ဒီရဲတင်းတင်းပြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်ဒါ S ကတော့ pussy boogie တွေအကုန်ရှောသွားမကြည့်ပုံးနေပြီးသေသွားတာပါပုံးရှောတွေဟေးအောင်ရှေးလေးရနမေးရလေဂျင်တက်တဲ့နမေးကြီးဖလားလေးလုံးနဲ့နော်ဟေးနောက်ကိုရဲ့ legendary engage leader ယူမနောက်အောင်လေ Little rough out for Ents. The MP9s, Deagles, and even armor, a luxury that A2 can't afford. Feeling like it's a guaranteed 9th, if we're being completely honest, and Ents are starting to fumble. They really are. This is now 6 rounds in a row, potentially the 7th here, unless things go completely wrong for Heroic, but I just can't see a world in which they do. Okay, next show ရလိုက်တယ်တော့ဒီမှာသူတို့ have ပိုင်းလာတဲ့ပုံစံမျိုး S ကတော့ SMG ဖြစ်နေ Kaspersky knows, and as we said already, he seems to have a bit of a killer instinct on him. Like whenever he senses some kind of weakness, he's out for the hunt. See how far he can get before somebody catches him. I think he's actually still chasing them down. Like presumably he's going to be climbing down the ladder at some point. Keep it going, why not? Next ကဆက်စီဆိုပေမဲ့ B1 နဲ့လောက်ရကတော့ man နေပြောရမယ်ဗျ SG1 နဲ့ကောင်နဲ့ MP9 နဲ့ reality ကလည်းမရှိဒါပေမဲ့ backline Casper Sky နေတယ် Kaspersky ဟိုဒီကောင် performance ကိုမမြင်တာ round တော်တော်များများကြာနေပြီဗျဟိုရောက်ရေးမိုလီ reality setup တွေနဲ့စပြေးဝင်လာနောက်ကိုကြည့်တဲ့အကောင်လေးတစ်ကောင်တော့ Kaspersky တော့ပြစ်ခွဲလိုက်တယ် headshot လေးကလေးပါထပ်ပြီးတွဲပါနေသေးတယ်ကျွန်တော်ရှေ့သွားမလို့နောက်သွားမလို့ဖြစ်နေရှေ့ကောင်နဲ့သေရောကလေးတစ်ကောင်ပဲကျန်တော့ပြီးရော Unfortunately, Glaive back here. Saving the AK is objectively the better choice. A 11. What 11 nick ကနေဟုတ်ပါ That flank was very. And ရေငုံနေပြီနဲ့အဲ့ဒါကြောက်စမ်းကြောက်ဖြစ်မယ်။ဒီကတယောက်မျက်နှာတယောက်ကြည့်နေရလေတူသိမလို့လေဟဲ့ Percentage-wise, been really against them. Keep hold of the AK-47 if he can. That is, he's definitely going to be hunted in some regard. Just about where they find him. Shush having a look back over towards A. Got the right idea though. In towards spawn. Will be Heroic making this a 2-round game, and now this is a very big change-up. A 10-2 half. Now find ourselves with Ents being 2 rounds ahead still. Rounds away. The Heroic are breathing down their necks. The pressure's on. They're in arm's reach. I mean, this is a really, really uncomfortable game now for Ents. If they were to lose a 10-2 half, that could absolutely shatter your mental. အမနောက်ကောင်တေသွားတာ哦ဟိုလေး SMG နဲ့ဆိုကဲ gun round တစ်ဖက်ပြန်ရောက်လာပြီဗျ11-2ကနေအန်တာနဲ့ပြတ်မဲ့နေထားနေ hero တောက်လျှောက်ပြန်ကန်ဘက်နေဆိုတဲ့နေထားကိုတွေ့ရတယ်သူတို့တောက်လျှောက်ကြီးကန်ဘက်ပြီးတော့ပြန်လုံးပြနေတဲ့ hero ရဲ့ pressure တွေကိုပဲ S ကမခံနိုင်တာကျွန်တော်တို့ဘာတကယ်တမ်းကျတော့နှစ်ရောင်းရဖို့ပဲချင်တာဗျတကယ် time out ခေါ်ပြီး coach ကတော့ပြောတရားရှိတာတွေတော့ပြောနေရပြီ Solve the last piece of the puzzle. ဘာမှမလေးဟဲ့တယ်အခုမှရင်ချတော့တယ်အမလေးခွေးကြီးတွေနောက်ကတားလိုက်ဆိုတာကြိုက်နေရဟုတ်ပါကိုမှသာကြော်စမ်းကောင်းတာတော့မဟုတ်ဘူးဟိုဘက်ကပုတ်ပနေလို့ပဲတဲ့ဟောဟဲ့နေရ I'm going to stick with my guns and say that 10-2 will be enough, but I would be lying if I said I wasn't nervous about it. I'm sure Ents are feeling a little bit nervous themselves. Backing towards the investment.
body back on top of the off. We haven't seen that superstar killer instinct from him just yet. Only 9 and 15. I see it here. Oh, no, but Yuto comes over and he completely dips away from it. He knows that wasn't worth it. You got a smoke arc and play around it. It was uncontested. Okay. That's a worthwhile Okay. fight. Off day ပါလာပြီဖြတ်ပြီးတော့ကျွန်တော် body ရဲ့ off day ပါကြည့်ရတော့မယ် Kind of need right now. They just need 2 more rounds. Like throughout the whole tournament, we know what this guy can do. So step it up here. Home soil for him. မြဲတမ်းပဲအဲ့လိုမျိုး hero တွေတိုးတဲ့ပုံစံတိုးပြီးတော့နောက်ကိုစုပ်ခိုင်းပြီးတော့မှသူတို့အရှိကိုပြေးချင်းနေရယူလား body oh my god ခေါင်းပွင့်တော့မယ်ဟိုပေါ်စီကပဲဖြတ်ကြည့်အေးရောအိုး support disable လုပ်ပြီးတော့ဘယ်ကြပဲကြည့်ကြော်ဆန်းရဲ့ရောက်ကြော်ဆန်း A side ကိုနောက်ကပြန်ပတ်နေပြီအာရောရှေ့တွေနောက်တွေရောဖြစ်လာပြီးရော pressure ပြီး SCY မှာ share ဘာမှလုပ်လို့မရတယ်နောက်တစ်ခါမှထပ်ပြီးကြီးနဲ့စပန်ကန်နဲ့ share Casper Sky Ski ပဲ show 11 10 ဆိုရနေတာပြောသွား hero တွေခုနက new မှာတော့ဘာမှမလုပ်လိုက်နိုင်ဘူး party ကိုတော့တောက်လျှောက်ကမ်းဖက်ပြနေရပဲနင်းတော့ဘုံမဲ့တောင်းတဲ့တင်နေဘုံပြုတ်တယ်ဗျမှန်တယ်ဗျာဒီဘိုင်ဖြစ်နေရလဲဟာဟုတ်ပါဗျာအဲ့ဒါလေကိုပွန့်ကိုမနာရုပ်ပြက်နေလို့လားတော့ဆိုတော့ပိုဒီတက်လားအောက်ကတပိုင်းပွင့်သွားတယ်ဟောရှေ့တွေနောက်တွေလောက်ခံရဗျာ This is not good at all. Heroic. What a response from them, though. And this is the caliber they want to see out of a side like Heroic. Favorites in this matchup, favorites coming in towards this tournament on paper, right? And this is sort of the performance they're doing. I think he got that kill there, Natu. Pretty sure that was the M4. Spamming him, but they won't get him. The M4 stays alive at the very Hero တွေကျွန်တော် short Texas တို့လှုပ်ဖြစ်လာတဲ့နောက်မှာ Hero တွေကတော့ပြန်ပြီးတော့ထောင်လာပြီလို့ပြောရမယ်ဗျာ Quiet down the crowd a little bit here. Heroic clawing their way back. We knew not only Enstar muted, it's Espo a little bit. နေတဲ့ position နဲ့ trade ကြီးလည်းကြီးလို့မရကလေးနေတဲ့ position also SDY no trade ကြီးပြီးတော့ခုနဆို offer မင်းမှာပိုဒီသေးကဘလို့မှ trade လို့မရဘူးအဓိက trade ကြီးရေးကြီးတယ်သူတို့ aspect ကသေးတဲ့ position 9 trade လို့မရတယောက်နဲ့တယောက်အနည်းဆုံးမရှိဝေးတယ်တယောက်တယောက်မှမခေါ်ဘူးလားမသိဘူးတယောက်လောက်တာတယောက်လည်းလိုက်ပြီး support ပေးတာမျိုးမရှိရန်တယောက်လက်နေကြတာနော်နော် round ကိုသွားကြည့်မယ်ခုနကလေးလို position ဆိုလဲကျွန်တော်ဒီမှာကတူတူတော့မှာကျွန်တော် short အကောင်နဲ့တူတူတွန်းတာမျိုးဖြစ်ဖြစ် reality အပိုင်းနဲ့ထောက်တာမျိုးဖြစ်ဖြစ်လောက်ရမှာကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးလဲမဟုတ်ဘူးပိုဒီသေးသွားတဲ့နေရာဆိုလဲပိုဒီကကြည့်ရတာပိုဒီကိုမင်းမှာဝိုင်းကိုကြည့်ပေးမှကောင်းလဲရှိလားဆိုလဲမရှိပြန်ဘယ်လိုကြဒီဘာမှပြောတော့ဟုတ်ပဲတော်တဲ့ကွန်ပျူတာရေပွဲရေမကူးတက်လို့ you have one shot one opportunity သူတို့တယ် I know how you ကတီပလေးတက်တာပဲဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကိုမကလည်းဒုနဲ့ရိုက်မလို့လားစူးနေရလားစိုးနေတော့အရင်စိုးနေတော့ဒုနဲ့ရိုက်မလို့ရစီဖိုးကပြက်ပလက်နေ Casper Ski နေနေတော့ဘာညာတန်ပေးပြီးနောက်ကိုပြန် forward သေးပဲ to maybe close out the map, but just can't get through the smoke. I think there was like 3 smokes on top of each other, so he could never find his way out. 2 of them left here. ဒီဘောကပြက်ပလက်လိုက်ပြီးရောရတော့ပြန်စေးတယ်စေး7 round ကစားတယ်ကစားခွင့်မပြောင်းတယ်ဒါရှုံးဝင်ပြီးသွား7 round ထိပဲပေးရတော့ Still moving forward. Oh, and that scope up gives it away. They knew that was coming. Oh,ဒီနေ့ over ကျွေးပြီးပြန်ပြီးကြီးတာထွေးပြန်တက်အန်တယ်နော်ဒါလည်းဖြစ်ဖို့များနေဒီပုံဆိုဟုတ်ပါဖြစ်သွားပြီ bro ရ with a couple of kills, so he's doing great work at the moment. That's 11-11. Yeah, it is. What is going on? Ends are just falling apart, and this is, it's been horrible to watch. You've got for NKJ in particular, right? But even kind of Glaive, there's just nothing that he's calling or trying that's working. They go quick, they get punished. They play passive, and they get overwhelmed. Everything's going. Update ကပါတဲ့ setup ကနေအခု SMG တွေပါတဲ့ setup ကိုပြန်ပြောင်းသွား NC တွေတော့လုံးဝကိုကားဖြစ်နေပြီသူတို့ match point မပေးရဘူးရေဝယ်လာတယ်ဆိုပေမဲ့သူတို့ဒီကမှာတော့ A ကို4ယောက်တော့ပြတ်ဆောင်တာ4ယောက်မလားဟုတ်တယ် A ကို4ယောက် B ကိုတယောက်တည်း mid ကိုလည်းမကြည့်ထားဘဲနဲ့ risky ယူလိုက်တယ်ဗျာတကယ်တမ်းကြလို့ရှိရင်တော့ risk အရင်များလို့နေထားတယ် B တောင်ကြည့်တဲ့ကောင်လေးက B ကိုတဲကြည့်နေတာမျိုးမဟုတ်ဗျာ Casper Ski တေးဆုံး white test လက်ချက်နဲ့နောက်ထပ်ဒီမှာ Glaive ထပ်ပြီး test လက်ချက်နဲ့ပဲတေးသွားပြီTexas 23ကောင်ဗျ wow shit က9ကောင် Texas 23ကောင်ဖြစ်လာတယ်ဆိုရနေထားကြီးอ่ะ Yuri ဘာလို့တောက်လျှောက် campaign နေလဲဆိုရအဖြေလည်းဖြစ်တယ်ဗျ
Oh my god Shush နဲ့ Texas ကဟိုမှာတော့ရှေ့ဟိုမှာတော့4កောင်3កောင်ဖြစ်နေပြီးတော့ Texas 23កောင် Shush က9កောင် Desta 23កောင် Desta ဒါပြစ်တာ23កောင်ထားတော့ Desta အရှိတွေကသွားနေကြဟိုရ Wedge ကနေဖြတ်လိုက်တာအေး Shush နေနဲ့10កောင်မှာဖြစ်သွားပြီတော်ဆန်း18កောင်ကျွန်တော်ဟိုဘက်မှာတိတာပါကျွန်တော်ရှုံးတော့မလားမသိဘူးဘာလို့ဂလေးပဲပြစ်တာပဲဂလေး20កောင်ပြစ်တယ်ပဲကျန်တဲ့ကောင်တွေမပြည့်ဘူးဆိုတော့အရှုံးပြီပဲ SDY 9កောင် Next shoe 9កောင် always say learn from your seniors and I didn't learn and best they can do here in regulation learn from the boomers should have bought property in 1975 yeah exactly I was too busy စိတ်တော့တက်ပြစ်တာဟုတ်ပဲဒီကကားလဲတော်သေးတယ် platform ဘိုင်နော်ဟုတ်ပါကိုမဲကိုလေဘယ်သူ6ကြီးတွေပဲနေလေ nicely done good hunt I think it's a good call to hunt they've just got so much cash left in the အင်းဒီဆိုဘူးလားဒီလိုမျိုးတဲ့ it's like nearly got like 16k ငယ် they may as well go for it ငယ်ကျွန်တော်ကအနစ်တွေများယူဝိုက်ပြင်မဲ့လို့မတက်တော့စိတ်မတက်ညောင်းနေတယ်ကိုကလည်းတက်ဆက်ပါဆိုမှကျန်းပြီတက်ဒီပေါက်ကမပြောလဲတက်ဆက် that's always the classic when you desperately need to okay low bro no bro လို့ပြီးကျွန်တော်ကစပိတ်သွားအောင်မယ်ဘယ်ဘာလဲမသိဘူး that's the one that is such a classic I mean just look at the vibe over there looks so awkward things are just not been going well heyဒီကနေ့ကြလို့ရှိရင်တော့တော်တော်လေး extra ကတော့အထိနာတယ်ပြောရမှာဗျာတော့ shot ကြီးလောက်ခံရတာတကယ်လည်းခုန Hero ကအလောက်ခံရတာက Hero ကဟိုတမ12 round မပေးရဘူး12 round မဖြစ်ဘူးဟိုဒီကောင်လေးအလောက်ခံရတာတော်တော်လေးတိုင်ပတ်သွားပြီဗျာနောက်ကတော့ shot ကမ်းပတ်ခံတယ်11-2ဆိုရနေထားတယ်2 no bro just 2 bro match point မှာဖြတ်ရောက်သွားပြီဗျာGrand Final Best of 5ရဲ့ Game 3မှာနေပဲ Hero တွေကတော့ကျွန်တော်တို့အိုးမပြုတ်ကြပါဘူးတနက်ကြီးနဲ့ငါလန့်လိုက်တာလို့ဒါနဲ့ movement ဟာမဟုတ်တနက်နဲ့ movement already ရောက်နေပြီ already တက်သားပြမှာလားမလားဟိုကမသိသေးတော့မတက်သေးတာအော်ဒါပေမဲ့သူ့သွားလိုက်တယ်ဆိုမှတကောင်မှမရလေပဲနှမျိုးစရာဟိုကနေ passive ဟိုနောက်ကိုထောက်ပြီးဟိုနောက်မှာသွားဆောင်တာဆိုတော့ no joke he made it by like a couple of pixels you normally land on the sandbag bit he lands just on that edge ဟိုရဝင်လာပါထည့်ပေးလိုက်တယ်မေးလို့တွေဟိုသိတယ်လော်ဒန်ဆဲပေးလို့ဖြစ်တာလော်ဒန်ဆဲပေးလို့ထားဖြစ်တာဘွယ်ကြီးမှာတစ်ဖက်ကအဲ့လိုကြီးပြန်နိုင်သွားတော့လေငိုချင်သိပေါက်တော့တယ်ဟုတ်ပါအဲ့ဒါတော့မပြစ်နိုင်တာကြော်စမ်းတော့ဘောကိုလိုက်တော့တယ်မှတူအေးဆိုတော့တော့လည်းကြာပြီအဲ့နောက် over မထည့်မိတော့မိမိဟာအဲ့ဒါဆိုတော့ပေါက်ပြီဗော bro ဟမ်အဲ့တော့ over မထည့်ရတယ်ပေါက်သွားမကောင်းလေးတွေအဲ့ဒါကြောင့်ချစ်ဖို့ကောင်းတယ်မာများအဲ့ကျနိုင်မဲ့ဟာကြီးမားတဲ့မိတော့အဲ့ဒါကြတတ်မဲ့ကောမားပြသွားတယ်ဟုတ်တယ်ဗျာဆိုနိုင်တာတွေ့တော့ဝမ်းတာကိုပါ KSDY 40လက်ကောင်ရတယ်ဟာဟေးဟိုရှော့ဟေး 2v3 ဖြစ်ကုန်ပြီ Desta နဲ့ဒီကောင်ပြန်တော့ trade ထားတယ် Desta 1v3 ဆိုတဲ့အနေထားမှာတက်ကနိုင်ဖြတ်ပြောင်းနေသေးတယ် Desta clash win rate 0ဒီကောင်ကြီးဆောက်တယ်လို့ match point ပြန်ရောက်သွားပြီကိုယ်0ဗျာအိုဂျီမနဲ့မမရ clash win rate ပြတယ်0တကယ်ပါဒီကောင်ပြစ်အားသာရှိရ clash အားလုံးအောင်မရှိရဗျအုံနောက်သိ clash ဖို့ကြတော့တယ်အုံနောက်ဆိုတာတဲ့အဲ့ပေါ်လေစိတ်တည်ငြိမ်မှုလည်းလိုတယ်ဒီကောင်စိတ်တည်ငြိမ်ရှုပ်ချက်ခတ်နေသူစိတ်နဲ့သူOT let's go OT အော်ကလေးရ Casper Sky နဲ့တော့ထားပြန်တော့အော်ရောက်ရေးပျော်သွားဟမ်လုံးမအန်ဒီပြန်ခွာနေပြီတွေကခဏကြိုက်တယ်ဘလူးမန်းတီရပါတိရလေ bro အာကိုတက်နေမရှိတာအဲ့နာကြိုက်တော့ဟိုလေဦးဒီလေးထပ်တူတောင်းနေတာကလပ်မှာဆိုတဲ့စကားကျဲသူတော့ဟိုဘဝေးပါလို့နေတာလေဝေးပါလို့သေးတာဟမ်ဘာဝေးပွဲကြီးဘာဂွင်းအောင်တင်းလာပြောနေမသားကြီးတာ SDY Casper go to Desta Shush ရဝေးကျန်တော့ရောက်ရေး S ကတဖန်ပြန်လေ Well, he has absolutely no business being alive, but you're right. Saved by Glaive, that's really important here. Dexter and Shush, still a winnable round, but maybe not so much now. Kaspersky, ဟိုလည်း cross ထောက်ထားတဲ့ပုံစံတွေပြ
1-4 AC ပဲအဆင်ပြေသေးတယ်အဆင်ပြေသေးတယ် They are gonna, I think, smartly withdraw from the fight as much as they can here. STY will take it. ရောက်ရေး crowd ကကြွလာပြီး S နဲ့နော်ပြစ်တယ်နာဗီအင်ဂျီနဲ့အင်ဂျီနဲ့ရှုပ်နာဗီနော်နာဗီအင်ဂျီရဲ့ Australia အင်ဂျီရဲ့ဒါပဲတွေ့တယ်ဘာမှလည်း G2 အင်ဂျီတွေပါတယ်ဘယ်လောက်ဒီကိုရီးယားအဲ့လိုကြဲ့ပြန့်တယ်အဲ့လိုဖန်ပြန်တယ်နောက်ရအောင်ပြစ်ခဲ့ really felt in terms of the game. Obviously, the တို့တဲ့ round ကဒါသမတ်တဲ့ရနိုင်သေးလားပြတာကိုယ်သားကြီးကို bro fight it bro ရနိုင်သေးတယ်ကြီးပြန်လူဝါရိုးရကဟုတ်ပါပတ်သက်ရကိုယ်သားလုံးချင်တာလို့ပေးပေးကုန်ကိုမနဲ့သက်တယ်လိုက်တော့ဟမ် Oh yeah just Kaspersky အောက်စေးကိုပြတဲ့ Shush Nest အိုးရိုးနောက်ကောင်ပြန်တော့ရထားသေးတယ် what the hell Texas နဲ့ Shush နဲ့လုံးထပ်ဖြစ်နေပြန်ပြီ Oh yo yeah Shush ကြီးက play I can fly မှာလုတ်ပေးလိုက်တော့ကောင်း dead body ကိုညဘက် right side ကနေ SDY SDY triple key oh what the ဒီကောင်လုံး Sam Dayan နေရတော့နာဗီကဒါတဲ့ကောင်လေး Sam Dayan Oh my god C4 ရဲ့ B side မှာ drop နေတယ် SDY နေနဲ့မိကိုပြန်ကြည့်လို့ရနေတယ်ဘော်ရာလည်းတတ်ထားဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ left side ကြီးကမဆွင်းသေးဘူးနဲ့တူပါတယ် Oh yo is Oh bro ပွဲခံပြီဗောယူကရိန်းသားလေးပွဲခံသွားပြီ bro SDY for အဲ့ဒါရစောက်ရမ်းကြမှာ is bro is he had 9 bullets he didn't bother to reload his အမ19တော့14တော့9တော့နဲ့ဆွဲသွားတာနောက်ဆုံးရအော်9တော့အကုန်ဆွဲသွားတာ from SDY yes yeah I can't believe that Holy is over is လူလိုက်တော့ဟိုးဟို S set SDY ပုံခွဲတာအော် SDY Kaspersky match 1မှာပေးရတော့မစိုးဟိုစိုးပြီလို့ပြောတာ No reload ဟုတ်တယ်ကြီးတကက်တည်းနဲ့ပြစ်သွားတာ9កောင်ကြီးတကက် bro bullet management တော်နော်ကိုဒီလိုပဲငါကောင်းတယ်ကိုဒီနိုင်ငံကိုခဏခေါ်လို့ရမလားမသားကဲနာဗီကလက်ထွက်လေးတွေလုံနေပြီသင်ပေးပေးပါတစ်ချိန်လုံးအလဲခွဲလေးနဲ့ SDY ဒီမှာ performance ပြနေ3 vs 2 brother show ဝပြ Glaive လည်း show ဝ Kaspersky ရဲ့ Pody ရဲ့ next ရဲ့ပဲ January okay Pody shows ဘာတဲ့ရတယ်နောက်ဆုံး Texas ပဲ January ဒီကသူက 1v3 ကိုပြစ်နိုင်ပါလားခေတကောင်တော့တေဝါ 1v2 ပဲ January မိုးလုံးရင်โอ้ยမိုးလုံးရ Pody သွေး19ပဲ January Pody ဆောင်းနီရဲ့သွေးနေတာပြောသွားပြီအချိန်က45 second ကျန်နေသေးတယ်။ဟိုကောင်တွေကလည်းဒီသွေးနဲ့ဒီနေထားနဲ့ပို့ရှဲမှာမဟုတ်ဘူး။အဲ့တော့မတိတ်ရက်ပြီးပါ Texas ကပြန်တော့ထောက်တာနေသေးတယ်ဗျရှော့။အောက်မှာလားအပေါ်မှာလားရွေးချယ်နေသေးပါ။ Pody မြင်သွားပြီ။ Oh ရပြက်ပြီးထည့်လိုက်တာ။ပြက်ပြီးထည့်လိုက်တာ match point မှာဖြတ်ရောက်သွားပြီ။ဒီတော့ရေ hero better တွေကိုလေလို့လို့တော့ပါ Tôi là chỉ có đi một cuối đời đi ra hiểu à tôi bảo nhé không cần phải bỏ rồi bên cái lúc vậy vậy còn nhiều đấy vừa còn được bên cái này đi miếng này à cô gì bây giờ không sao không được cô nhỉ đá không ai liền cô gì cô chả bơi liền cô gì đi bơi trong mới biểu liền cô gì sao là cô gì one more round playing for the magic number of 16 and Heroic needs to go flawless with a 10-2 half and responded with a 10-2 half, something we never expected, and took on 3-0 and Heroic match it once again. If they go back to B, I want to see Shush really wake up. Like I really saw you guys man need to go up. Yeah. Down. So many matches with him playing that position, but he didn't show it today. Still a chance he could redeem himself. A little bit forward, and A2's right on the other side, and Shush. Oh, they're almost able to hear each other. Gotta be careful here. Glaive trying to come in and help out, but Shush, he's got the right angle. Bit of an off angle as well as they nearly line up. Nó còn lấy nó ya bị thế số. Bobby Folder này chính trăm đi chơi này đi này mà sao bị rồi lâu vừa chỗ ra Esport chi à mà. Kaspersky này rồi. Nó còn mà thay vì việc khóe qua thì nó Texas này Kaspersky mà thay vì trade thá thì đi 3 ပဲကျွန်တော် stable ဖြစ်နေသေးတယ်အရင်တစောင်းမဖြစ်သွားသေးဘူး
ဒီညင်မဲပွဲကတော့တိတ်လွတ်ခက်ခက်အရင်မဖြစ်သေးဘူးဗျဆိုတော့ B side မှာတယောက်ကမှ A မှာတယောက် mid ကိုတယောက်ထောက်ထားတယ်တကယ်တမ်း mid နဲ့ A နဲ့ကတော့ပြန်ပြီးခွာကြည့်လို့ရတဲ့အနေအထားမျိုးဗျC4 ကိုင်ပြီး ladder နဲ့ပြန်တက်လာပြီး mid ကနေသွားဖို့ကြိုးစားအဲ့ရန်ဆိုးသွားပြီနော် S ကရဲ့ရွေးချယ်မှုတော့ဆိုး mid ကသွားလို့မလွယ်တော့ဘူးဗျ B side ထဲမှာလည်းတကောင်ထက်ရှိနေသေးတယ် SG1 40ဆိုမဲ့ Desta ကနေကျွန်တော် mid ကိုအပြတ်ထောက်ထားနေသေးတယ်ဗျအမေကိုက်ကွက်တီကြည့်နိုင်မှာလားပဲကျွန်တော် second 20 oh timing တေးရော timing bro this is timing စမိုးတွေထွက်လာတယ်ဆိုမဲ့ကျွန်တော် test နေတကောင်တက်ပြီးတော့ရောက်တောက်ခံတာ7 second အချိန်ဆွဲတာဆိုမဲ့ utility 3ဖို့ကြိုးစားကောင်း utility ကပြီးတေးဆုံးသွားတယ်8 second 哦，C4 ဖြတ်ပလန်ပြီးရောက်3 second အော်ကွတ်တီပဲအော်ကွတ်တီပဲ C4 အော်ပလန်ဖို့အချိန်ရပါ SD1 အော်ရော class ပါလားခုနလည်း9កောင်နော်9កောင်ပြက်ခွဲတာနော်ဟော OV1 လည်း class စားသေးရနော် SD1 ဟိုဘက် pressure လားဒီဘက်လည်း pressure လား kitchen ကြော်စမ်းဗျာ generator နောက်မှာကြော်စမ်း show အိုး white boy ကြီးမှာမြင်လိုက်ပြီကြော်စမ်းလက်ထဲမှာပါလေစမိုးတလုံးပါတယ်ကြော်စမ်းသုံးတလုံးရဲ့ကဲပါသေးတယ်ကြော်စမ်းအနေနဲ့စမိုးတလုံးစိုက်ကိုဟိုးလိုက်တယ်ခြေနဲ့ကောင်းနေသေးတယ် kitchen It is close. He's down to 6 health, but he will keep the dream alive for heroic. Oh my god. အမရီဘက်ဆိုဘာပေါက်ပြီးလဲကျင်းဒီဖန်ရုပ်ဆိုးတယ်ဟာရတယ်သူပေါက်တယ်ဆိုတော့ရပါတယ်ကိုငယ်ကကန်ကောင်းတယ်သူပြီးတောက်နေရပါတယ်ကိုရအမရီဘက်လားဘာမှပေါက်သေးဘူးလေးလက်ကအေးသေးလုံးတဲ့အများကြီးခေါင်းတယ်မသားဒါဆိုကိုအဲ့ဆိုဟိုမမကိုတဲ့မြင်စည်းမြင်ချင်းလို့တော့ဒါပေမဲ့အဲ့ပဲရှိတော့ဟိလို့လောထားတာကိုမကြီးရေဝဲဟာဟုတ်တယ်သိလို့သွားတော့အောက်ပဲအဲ့ကဒီလေသိကလစီတီကိုတော့တက်ရှုံးပြီးတော့စီတီတက်ပြောသွားပါတယ်သူအဲ့ရှင်းတာလို့မမကိုမြင်လိုက်လားချောတယ်နော်ချစ်ချာလေးပြုံးလိုက်ချစ်ချာနေတာလေလက်ထဲမှာလွဲတွေပါလှုပ်ဆို Yeah, I don't. Real fine ရောဆောင်းဟိုင်းလေဟိုကလည်း skin တွေနေဟိုနေ့ကပေါက်တော့ပေါက်တဲ့ skin တွေပဲတို့ကြောင့်ဟဲ့အဲ့ဒါကြီးလမ်းမစောပါနဲ့လို့ဟာပိုင်ရှင်တော့ပတ်ပုံးနေရတာဗျအာနာလို့မျက်နှာဘယ်နာထားမှမသိလို့ဟဲ့လို့လေးနေမှာရှူတူရောမသိကြအောင်ဆောင်းလိုက်နော်အဲ့ဒါလေးကြတော့ချစ်ဖို့ကောင်းမှာဒီချိုးတာကိုပေါက်တာပေါ့ဟာလေရပါတယ်နော်ရပါတယ်ပစံစစ်တဲ့တေးတယ်ဟုတ်တယ်မျက်နှာတော့အဲ့လောက်လာနေဟိုနေရဆိုဘယ်နေရလဲသိပြီနော်ဒီမှာကလေးတွေပဲကြည့်တယ်လူကြီးတွေမပါဘူးရောက်ရေးအုပ်လိုက်ကြီးဆွဲပြီးကလေးတွေနဲ့ဟိုတော်သေးတယ်2 for 2 trip ဖြစ်တော့အုပ်လိုက်ကြီးဆွဲဝိုင်းတော့ထင်းတာ Desta HV လိုရတယ်ဒီမှာ10 minute second 30ဆိုတော့ Nest free game ဗျအဲ့ဒါကြီး free game Nest ရဲ့ pushing time ပဲ free game စမိုးတလုံးမှာပြက်ကြတယ် shield ကျွန်တော်အဲ့မှာဗမာလိုတိုးမှာပဲရတော့မယ်အော်ဟဲ့ DF4 ရ Anubic collection oh my god ကိုတနက်စကင်းနဲ့ဖြတ်ငေးနေအေးအထာ green ယောအစိမ်းအောင်ဆက်လာကြီးယောဓာတ်ကလည်းအစိမ်းလက်ရဖြတ်စိမ်းဟိုကိုင်းနဲ့ခံရပါဖြတ်စိမ်းနော် Kaspersky ဖို့ဒီနှကောင်မွေးကျန်တော့တယ်ဟိုဘက်မှာ Desta shoot မယ်အချိန်10 minute ကျန်နေသေးဖြစ်တဲ့ဒီ site တော့ကျွန်တော်တို့ချိန်ရှိရဆိုပေမဲ့လည်း shoot နေနေကတော့ backline ကိုကောင်းရတာရောက်ရေးကောင်းအနောက်ကိုလှည့်မကြည့်ဘူးဆိုတော့ကောင်းအိုးရမြင်ဝအိုးဖျောင်းရေဂူဒီမရှုံးသေးဘူးနော်15 round ရောက်သွားတယ်ပျော်လို့မရသေးဘူးဗျဒီ roll နေနဲ့ပြန်လာနေသေးတယ် SD1 9အောင်တက်လဲအခုချိန်မှာတော့ waste ဖြစ်ကုန်ပြီဒါပေမဲ့တရောင်းပဲကျန်တော့တယ်ဗျ SD1 9အောင်ကဲတဲ့ round တယ်အခုတရောင်းပဲ chance ကကျန်တော့တယ်ဘယ်ကောင်တွေဘလို့ဖြုံးနေလဲတော့မြင်တဲ့အတိုင်းပါပဲပြပါဝဲရှိသေးတယ်ဒါပြီးဒါ grand final ပဲဝဲရှိတော့လေတောက်ကြီးရဲ့လူတွေကခွန်တော့ပြန်ကုန်နေရတယ်ဟုတ်ပါခေါ်ကမို့ရလုံးတွေပါအစိမ့်လေးငလုံးတွေအစိမ့်နေတော့လိုက်တော့အခုလေးတွေကလည်းငါအထာထဲလိုက်တော့ပါတယ်ကျုံးစာခံတာသို့ဟွာပြတာခွေးတော့ဒီခေါင်းမတင်တကယ်ကောင်တွေနိုင်ဖို့တောင်းချင်တယ်ကြီးတို့ကကြောက်ဆန်းဝင်သွားတာတန်းတဲ့တယောက်ကတော့လွဲလေးတွေဖြစ်နေတယ်ဟာရောက်ရင်ပို့ဒီပလိဟာပဲဘလို့ပေါက်ပြလိုက်တာမြင်သွားလားအဲ့ rifle လားတေးပြီတော့ဟိုဘက်က rifle တေးပြီပိုတီတာဖောက်မပြင်းတာတေးပြီကောင်ဟုတ်ရှေ့ရ SC1 show မှာ
ဘောပလက်တလုံးကျဲထားတဲ့ Desta ဆိုမဲ့ Rifle Texas ကရောက်ဥထားတဲ့ Desta တကောင်ဆွဲခေါ်လိုက်တဲ့ 4D ဖြတ်ရှော့ကနောက်တဲ့ Desta Kaspersky ပဲရ 2 vs 3တွေးပါမကြမ်းတော့ဘူးဗျ SDY တော့တွေးပါမကြမ်းတော့ဘူးပြဿနာအကြီးအကျယ်ဖြစ်နေပြီOh, Desta ဖြတ်ရှော့ရတယ်ဆိုမှကျွန်တော် Rifle Shoot က test ကတီစောင့်နေသေးတယ်နောက်မှလည်းတကောင်ထက်လာနေတဲ့ကွန်နတာလက်မမြူ SDY မြင်သွားမှရမယ် Run ကောင်ကတော်တော်နေရာရောက်နေပြီ Oh my god အော်လွဲသွားတယ်ပြီးရောခုန9ကောင်ကလေးဆဲကောင်ပြက်လွဲသွားတယ်ရောက် match point မှာထက်ရောက်သွားပြီရောက်ရေးရုရှားသားပွဲခံနေပြီညပဲလောက်ဝဲလို့တယ်ဟုတ်တယ်ကြောက်ရင်ညပဲဘုန်းနေရတော့ပါ grand final တပွဲပဲရှိတာတိတ်နဲ့ grand final တပွဲပဲ We're being treated to a game. We are. Next to getting loud as well, even though the crowd are sort of technically against heroic in this sense. Doesn't matter. His noise. So at this stage, you're hyping yourself up, right? Yes, you're standing up for your own sake. You need to get fired up. There's so much that could be won or lost by winning this map here for both teams. If you're Ensign, you lose it. It's hard not to think about the 10-2 lead. If you're heroic and you win it, you're going to be so fired up. It's a 10-2 combat. Double overtime now, and you win it. This got a mighty the Magoiro shown at your time job, yeah. You didn't have the hero got a BMH in the Kawan, the theater. Server in terms of opening kills. New York, I should be on him. I David, they're going David. Ah, who's a comma there? They are on me. I walk on the Zaga Wednesday. Walk on Rua Wednesday. Zaga Viewa. Next up, tunnel vision's in as well. May have to be a little bit worried about this. He's not quite checking. Oh, hopefully you're gone. Chris Cole, you might like that's the shit me out. With receiver on my plan, this is a big 20 minutes. When I was see the shoes got a crowd, it can be like Barney. The Kaspersky in here. That's a routine with Leon. Don't show you out. I remember a contesting it. Oh, you're Mateo, not David. Oh, your body gone like that. That's got to do Tata get there, no? Story, no? This year, they are going to Jordan. You do it over you. I hope. His previous couple of days, that's a big round from him. Where's next door? You, got to visa challenge. Amaro, simple by the boy, go Biaba, man. Pima, out to about 1000 yen, General Kong Kong, General Australis versus Navi, a point. The Kushi, out to about 1000 yen, Arisugama, General. A boy don't shock a single woman, Jimbar, Peter, Mana Winey Giam, Nigini Giam, Nigini Yati Giam. When you're general one of your knees. When the handy died again, and New York be here. First round double overtime, and it goes to Ents. First to 19. Oh, no, wrong, yeah, Joe with you. Yeah, opener of a leader. On the piano, game 3 near General Jane, the grand final look called the General game 4 game fight Jenny by there. Online little, oh, just leave next to Church Kubataya, 5-4 visit 4. Glaive out of the round for now. Could help out the call the rest of it to see if they could find another one. Oh, that's the hyper lane chong. Oh, yo, do you guys are on? Don't I can show my season later mode. Dajo, the gay you. Tu needed on go down your way. Oh, your precious guy, a lame Peter. Those and a league on Jimmy. Only they were Peter, overnight. Don't come on. Only the Peter. Udavi, the Ascar, as you are contact. Madrid, I know. You want to come go any. I'm going to find you. Blue the room level Jimmy G. Tiny la. Reposition, flick and a find. And it's even small things, like Thorin was talking about it on the desk. He's one of the few players who loves to kind of rely on that double scope. But it just showcases how good he actually is. A lot of people rely on the single scope because it gives you a little bit more of a bird's eye view, I guess you could say, of the things. But here we go. He tunnels in. Yeah, the drum comma. Comma, play yada, Lana, comma, play yada. Double flash layered. You try and see if you can catch those CTs right at the corner. But it does backfire on them. Last round of the first half of overtime gets increasingly complicated the more overtime gets in there. You keep track of everything.
But let's see. 3 versus 5. This feels so difficult in this spot. 3 versus 5 ဆိုနေတာကျွန်တော် Kaspersky Glaive နဲ့ next 2ပဲကျန်တော့တယ်ဗျ next 2 မိုလီကျဲခံလိုက်ပြီချိန်10 minutes ဆို short လည်းဝေလို့မရတော့ဘူးဒါပေမဲ့ချိန်တော့လုံးလုံးကျန်နေပါသေးတယ် back side smoke တစ်လုံးကအော်ရောက် Glaive Blade တပန်းကြော်စဲဖြတ်မောက်သွား 3v5 ကနေ 3v4 ပဲဖြစ်သွားပြီဗျ Okay span လိုက်တဲ့ short ကကောင်းလေးကြောင့်ပဲကျွန်တော်ဒီမှာနည်းနည်းလေးတော့ခွင့်ရရခဲ့ Kaspersky အနေနဲ့တော့ short ဘက်မှာrifle နဲ့ထောက်ရတယ် C4 plan ဝင်မြန်လို့ပဲဒါမှမဟုတ် smoke တွေကုန်တော့မယ်ပြဿနာအကြီးကျယ်တက်တော့မယ်ဗျ Yeah, they need to plant the bomb while the smoke is up. I think they might have missed a bit of an opportunity here. Doesn't look like there were any CTs immediately nearby, but it's pretty risky. Nicely done from Texas next Kaspersky next 2နဲ့ next ချန်နေသေးရဆိုမှကျွန်တော် next 2အော်ကောင်းလိုက်တာအော်ကောင်းနေဆိုမှလည်း shush ပဲပြခွဲသွားသေးရဗျ to save the day, but the Frenchman nearly fighting back and taking down the whole team. Yeah, and it probably would have made up for it as well. He's had a bit of a ဒီနေရတော့ဒီနေရတော့မတင်မကြဖြစ် one round in the difference, but not to be. And a pretty big sigh of relief at the end there. What a bad effort though by Ends, considering they lost the opening couple. That is a sickening shot on towards Dexter. Yeah, just a little bit of a laugh. They know it's okay. We got the round. That's all that matters. Heroic finds 17. တော့ section round က match point ဖြစ်ပြီးတော့19 round အနိုင်မှာဆိုတော့ section round ရဖို့တဲ့တဲ့ကြိုးစားမအောက်ကိုပြေးစိမ့်ပြီးပြစ်တယ်ဆိုမဲ့ off flag game နေဆိုတော့နောက်မှာအော်ရ blue တိ Mel's got one boost. Yeah, you're right. Didn't fall off this time either, but did it get traded? Yeah. ဂျာကြီးဆိုရလို့ထင်တယ် Pretty important stuff here. 4 versus 3. Hence themselves looking at 3 in a row. They can't really drop if they want to win here in double overtime. They can't drop a single one of these rounds. Glaive still 29. He's still playing so well. Dexter. မိုလီပါဖြတ်နေမဲ့သဘောရှိတယ်မိုလီနေရင်တော့ပိတ်ပြီးစားတာဗျ Glaive ကတော့ ants ကတော့ချင်းနေကောင်းပါဗျမြောက်ကြီးလေးတောင်ကိုကြီးတောင်အခြေအကြီးကျယ်ပဲဗျ first over die တစ်မျိုး second over die တစ်မျိုးthird over die ထိတော့သွားမှမသိဘူးဒီကချိန်ပတ်ကိုပြန်သွင်းနေပြီဟုတ်ကိုကြီးဒီကလည်းတော့ဘိုးတွေစိတ်ဆိုးနေမသိတာကြီးဗျ Was becoming a bit of a liability in terms of individual performances at one point here. But okay, yeah, in this game. I think regardless as well. SDY #1. We've all learned that Ents are no joke. I think we came into the tournament. It was all that's the cinema. What can they actually do? Can this side even? ခေါင်းခါတယ်ဘာဖြစ်လဲကင်မရာရိုက်တယ်ဘာခေါင်းခါ Going to be inexperienced and not able to rally up and find that form, but. Yeah, I mean, even this deep against Heroic, this is all the positive signs you want for a young team like this. Yeah. ဒီက time ကိုတော့ခေါ်ပြီးတော့ပြောရရှိတာ sour ပြောလွတ်နေပြီဗျဒီ round ကကျွန်တော် match မှာရောက်မဲ့ round ဖြစ်တဲ့ပြေမှာပေးမိတော့ပြဿနာရှိလာတော့မယ်ပေါ့နော် really early on the first time we saw Ents actually play အဲဒီတော့နေလို့အိမ်မှာ PC မရှိရသိတာကြီးအေးလေခကြီး PC ဘူးစေမွေရောက်နေတဲ့ PC နဲ့ဆိုရမယ်တန်နေသူကြုံနေရ Counter strike not even anywhere near done here. And the big thing is, of course, magic number we're playing for now is 19. So one of these two sides, either got to go 2 for 2 in the next couple of rounds, or third overtime required. Why not? What a game. And at that point, each one all the counter-strike action. First time I believe, Neo, you and I are doing an arena. It is. So yeah, first time we've done arena together. နိုင်တဲ့ကောင်တော့ over times ကိုကျွန်တော်ဒီမှာရောက်ဖို့အတွက်ခြေတလန်းနဲ့အနိုင်ဖို့အတွက်နောက်ထပ်နော် motivate ဖြစ်မယ်ဆိုတော့တော်ပေါ့2000 3000 3500အိုးဟိုဘိုးလုံးအော်ဖြစ်မှန်တယ် Glaive ကတော့တောင်းညံ့နေပြီ next ကတော့ဒီမှာ Kaspersky ရောရလိုက်သေးတယ်ဆိုတော့ 1 for 1 trade ပဲ chain ကိုက်တော့ trade နိုင်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ 4v4 ရနေထားပါမယ် SRC4 ပြန်ကောက်တယ် utility အော် utility နဲ့ C4 ပြန်ကောက်ပြီး Dexter တော့ Borai နဲ့တူ B လိုက်သွားဖို့ကြိုးစားရမှာဗျ He thought he was making the right decision. It's all hindsight. Okay, SDY မသိဘူးတော့ SDY မင်းဒုက္ခတွေပြန်ပြီးတော့မယ် and now pre-fire ပါလွတ်တော့မှာ referred to as the axile position, popularized and exploited beyond belief, but didn't find a shot. Like I said, I rate Shush as one of the. လိုက်တော့ corner smoke တလုံးချထားလိုက်တာဖြစ်ပြီးတော့တစ်ဖက်ကဒီသွားမဲ့ plan ကိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရမှာ 45 second TV ဆိုတာမိကိုပတ်နေတော့အော်မိကိုပြန်သွားမှာမိကိုပြန်သွားမှာမိကနေပြီးတော့မိကနေပြီးတော့ကျွန်တော် B ကိုပြန်ဝင်ရင်အော်အေးသွားလို့ That's kind of interesting. ဒီမှာတယောက်ဝက်ရှိတာပြီးတော့3ကောင်တော့ဒီကောင်ကြီး Glaive ကလည်း off and go
position, group up as we put it, and when Angels, when he said ကလေးရရှိုးသွားတယ် next လေးကိုရလိုက်ဆိုမှကျွန်တော်ဒီမှာ kitchen ကတော့ STY next ကိုနောက်ကောင်ထပ်ပြီးရလိုက်တယ် generator နောက်မှာအကုန်ရှော့1 versus 2 Clash win rate 0% ဆိုတော့ကောင်လေး1 versus 2ဆိုတော့နေထားဖြစ်သွားပြီ red မှာ STY ရှိနေတယ်ဆိုတော့အရှိမတလုံးချထားပြီးတော့STY ကိုပြစ်တာနဲ့ BY Clash win rate က0 Desert no hero ဖြစ်သွားပြီ NC နဲ့ match point တော့စရောက်သွားပြီဗျာနိုင်ဖို့တရောင်းမဲ့ကြံမှာတော့တယ်တော့ကျွန်တော်ဒီချိန်မှာတခြား focus ကစားလိုက်မယ်ဆိုတော့နိုင်သွားမှာဆိုမဲ့ heroic ကလည်း C4 plan ထားဖြစ်တယ်သူတို့က network နဲ့သူထပ်ပြီးတော့ပတ်စံကုန်းကအများကြီးကျန်နေတယ်9500 9800 4000ကျွတ်စီအများကြီးကျန်အဲ့ဒီဘက်ကအကောင်နဲ့1နဲ့2ရက်ရှိပြီဟာတပိကြအောင်တော့ဟမ်ဟောတပိကြအောင်ပါလေတော်ပြီလေ finish please အေးဆိုတော်ပြီလေမင်းကတော်ပြီတော့ပြစ်နေတော့ That in itself would be such a shocking result and the grand final obviously will continue afterwards. Best of 5 here. We're not going to be done anytime soon. We'll see what they have for us. They look refocused again. Glaive has been leading from the front. He's a veteran. He's won everything there is to win essentially. But now he's trying to do with a brand new team. You don't have the device. You don't have Sonic standing behind you any longer. You don't have that best team of all time. Can you do it with what's here? I mean, so far the answer seems to be yes. One more round. My lady, bounce clean it. Only the utility usage. Every time they're a deficit, somehow match it. Bully, Nadine or Ramney, Nakulungo, got hard either. As Bono. You read the no one let's chame, Dama Josana, ask the roof, Congo is sour. You already narrow a ram of a Louis suit like David. Some sort of advantage, heroic, find a way back in towards the game. So you'd even just think that maybe expectations are they do it here. Oh, they're going to collide on the ramp. Oh, okay, Joseph. Oh, you can do it, body. A little bit desperate, trying to pick up the M4 instead. He comes back. Oh, you can long. Hey, who got the show with you? Lightning fast as well. Happening on that ramp and but if you're what would be the this is grand final, bro. What would be do, bro? Yes, they need a book yet, then I'll be there. What a game of cards. That's okay. But about over the Maro, the don't copy like that. Over, the match by your regiment. I go, the don't like like that. You know where I'm later on, go down, you later on, go down, you later on, go down there. You know where I feel like, good 30 over your way. Don't let you know, but I mean, shoot cans out, man. You will be the level. Cans out, the GRO, yeah, no? Increasingly difficult to figure out be later on. The things actually worked. You know, like, is there something to talk about? Like you said, you're getting some more timeouts, but it's a growing list of things. We're like, what are their tendencies? Is there anything we can exploit? We'll see if they figure something out here. And I think this is a big thing talking about now as well. Just how deep does the structure? You need to go around BY. That was never around BB or draw the behind line. That's the yard. It's an in a Brahma side to go yard. Texas aerospace says every January. Only 5 certainly now. Might just be someone like Glaive who could keep it going. Oh, yeah, medium with pressure. You want to go to Yaz, but not on the water pit at the 3 for the 4 by pitting. They got the bomb with them as well, following behind. SDY somehow has found himself. No one need a book like that. Hey, GJ, Gabala. Oh, my God, seafood might be man, and I don't know. Now, legit, seafood more of Peter P. Shard, shush, and SDY. I'm a Glaive in the Texas go yard like this. I don't know, Pressure, PV, and shush, about every sound that a Glaive at this one of a Sakura, heroic, Piale, Usa on the Vivia. That's the worst time as well. To have that double orb, numbers is advantage. You don't know quite a lot, eh? Which is a gonna. Boy, me out the junior lead them. I'm a beat. What a big idea, bro. Be like. Did say. Big idea. Does the stamina last for a side like Ents? Tell me I know you, my man. Or even towards just tier 1 events in general. But Kaspersky, he played Pro League, filled in last minute when Rez got ill. Biết là phải lấy phiền này không có ra trade mua để you đây tông vụ ngoài sai you know là bố bảo như lý tao ngồi tao thấp nhiều mà tôi thì nó còn phiền show à tôi mà hai tôi còn phiền show à nó còn mấy chuyện là đuôi về blue này nó mới sao có mấy mà pay đã nó bị hoài rồi lý nó pay đã blue bị hoài
time Glaive right here. Rolling back Purely, here, no. not only just calling, but numbers he's put it up to. I mean, still top. Over towards the side, 5 and 27. He's very close to being top of the server. At one point, the Danish counter. 这ကတော့ remote ချင်းကိုကနာခဲ့မဲ့သူပါလို့နေတယ်သူကဆက်သွားလို့ကလည်းတကယ်ညသူ့4ယောက်တောင်ထိုင်ဆောင်နေတာ point တိုင်းမှာရှိနေနိုင်တဲ့ possibility ကလည်းရှိသေးတယ် sure နေနဲ့ temper ကလည်းစေရအောင်ပဲ temper ကိုဖြစ်စစ်လို့လည်း Remember, but we had a lot of them. အော် And Glaive, one of the things that made him stand out in that really wide field was the fact that he was probably just a little bit delay draw go draw better at the kills. Yes. Still, at this point in time, 2024, I'm expecting for the youngsters to kind of take over that role, but it's actually so cool to see how this is playing out. Ends to win the round, tie up the game once again. He's so zoned in right now. Yeah, it's ridiculous, isn't it? 19 all. Final round of this first half in OT3. What a game of Counter-Strike we're getting. ဒီကမှာအဓိကလေဒီမှာမြင်မြင်ပြတ်တာတွေပြဿနာရှိရတာကလေးကခုနက2ကောင်3ကောင်တက်နိုင်လိုက်တယ်2ယောက်ပဲကျန်တော့တယ်ဘလို့မစောလို့မရဘူးအဲ့ဒါတွေကတော့ awareness ထားတင်နေပဲ play ရင်သွား plus first ဖတ်ပြီးတေးသွား trash ဟို free game လည်းမရှိဘူးခုနကဆိုလေဟိုကောင်ယူတေး3ကိုကြိုးစားနေတဲ့အချိန်မှာဘာလို့လိုက်လဲဆိုတော့မင်းမဘရိုးဆိုပြဖြတ်သေးလိုက်တယ် The whole game plan, or at least the call out spawn, fell apart with Nerds dying early. And then you see Kicksummer setting up the util. He called that off. And then they all just fell apart. I think they got a little bit lost, right, in that mid round. I think that's actually, that's an important point to bring up because they kind of kept going in spite of the fact that flashes weren't actually coming from T-spawn anymore. So that's a bit weird. Yeah, he should have really tried to pull them back as quickly as possible. Just like Shush there, in all fairness. တကောင်တေးသွားတယ် do tricky နောက်တစ်ကောင်ထပ်တေးတော့မယ် do tricky ပဲလားအကောင်ကဲနေရဗျအော် SG1 Texas ကိုရတယ်အဲ့ဘောမှာဥရကောင်လေးတွေမိုလီကြလာဗျဒီကောင်တော့တေးပြီး kitchen လက်ချက်နဲ့တေးသွားတယ်မှာဒါတော်ကျွန်တော် trade လိုက်တဲ့သဘောမျိုး glaive နဲ့ kitchen နေတလုံးမှာဖြတ်ပေါက်တယ် SG1 စမုတ်ကြီးမှာဖြတ်ပြီးတော့ပေါက်ပြီးမှဖြတ်ရှင်းလာတယ်ဆိုပေမဲ့ nasty နဲ့ SG ကတော့ piano trade white box ဘေးကနေ glaive ပဲလဲဆုပ်တဲ့ glaive ကိုယ်တိုင်မှာထပစ်နေပြီသက်သက်လုံးနေကြဘူးဟုတ်ပါနှကန်းပဲချင်းမီးမှုတ်ပြန်ရတယ်လိထက်မှာလေဟုတ်ပါမင်းရတာတွေများလားတရောင်းကျန်ကြီးကတိုက်ဟုတ်တယ်ဘိုးလေးတော့မြန်ကိုးသားရတလေးနိုင်တယ်ပါတော့ကွာဘုသော3တော့လည်းမဟုတ်ဘူးဟုတ်ပါတလေးနောက်ကနေလိုက်ကောင်းတယ်ငါအဲ့တော့ဘွယ်တော့ငါ့ကြီးလာရောက်ငါချက်ပါရင်မဟုတ်လား3ရက်လောက်ရှိပြီလိုက်ပေးတာ game ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ game 3ပါဗျဒါ game 3 game 5ဆို game 3ရှိပြီ game 4 game 5တော့နှစ်ပွဲတော့ကျန်နေ SDY, we didn't get to see the kills from his point of view, but absolutely. အာတီကိုဗျ dash 2နဲ့အနူးပဲကျန်နေသေးတယ် 20 to 19. Ents need 2 more rounds. Heroic need 3. Okay, so Omni Rifle လေးလက်ဆိုနေတာကျွန်တော်ဘက်ကပို့ဒီ Omni ပဲ In for a penny, in for a pound. Yeah, exactly. May as well commit all the way. First he was looking pretty high there. That's got it wrong ခွာခြင်းလို့လားတီးတော့တင်နေကြည့်ရမယ်လို့တဲ့ S ကဒီဘက်ရောက်သွားတော့ဟိုဘက်ကပြန်လုံနေပြီဘက်ကလုံလိုက်ဒီဘက်ကလုံလိုက်10 Most of those regulation Tesses. He wanted to fight. He wanted to see if he could beat the timing there, but SDY. Set the round off bro 20နဲ့တက် round အဲ့စီနဲ့တက် round လေးပဲ 4 versus 4. 4v4 ဆိုနေတာ Glaive က39ကောင်ရှိပြီ Texas 39ကောင်အကောင်40ဘယ်သူရင်ပြည့်မလဲကြည့်ရမှာ Glaive လည်းတကယ်ကျုံတယ် SCY ကလည်းအကောင်30တောင်ရှိပြီဗျဟိုက Desert 34ကောင်ဘယ်နော် bro That's where တကယ်လောက်တာညာ He should. Oh, he's still jumping. Why is he doing that? Kickstand. You must have seen it the first time. I feel like once you've seen one, don't keep doing it. ဟိုတလုံး short ဘောက်ကားလာတယ်နေတလုံးတူထားပြီးတော့ပဲကျွန်တော်ဖြည်းဖြည်းချင်းလမ်းလျှောက်တက်လာဗျ S မှာအရေးအတွက်အရေးများရဲဆိုတော့ information ရတယ်ဆိုတော့နောက်မှာအကုန်လုံး rotate လာပြီးမှတော့ပဲနေလိုက်တယ်ဗျ အော်ရလွဲသွားပြီ plane ဖြတ်ပြီးတော့ Nancy နဲ့တော့ပြက်လာတဲ့ကောင်လေးတောက်လျှောက်ကျွေးလိုက်တယ် SG ကတေးက 3v4 ကဖြစ်နေကျော်လည်းဝင်မြောက်စမှုကလည်းကာထားသေးတယ်ဘေး40နဲ့ Glaive ကတော့အကောက်ကကြီးဝင်ပြီးရိုက်တယ် Glaive နဲ့နောက်တစ်ကောင်ထက်ရိုက်တယ် Glaive ဘူးတွေမသေးသေးဘူး1 versus 2ဆိုနေတာ14 second C4 player လို့ရတယ်40 That's so ဆုံးတက်လိုက်တယ် match 1ကိုရောက်သွားပြန်ပြီ Ants တွေကတော့တကယ်ကို Glaive က30နဲ့အခု40ပြေးသွားပြီ3ကောင်တက်လာအကောင်တက်သွားလားချူစီ ဒီကတော့မရုပ်ကဂိမ်းကိုတန်အောင်ဆိုမဲ့ရုပ်တွေတယ်ဒီကတော့ကျွန်တော်ဒါပထမတစ်ပွဲမှာပြပြီးဒုတိယပွဲမှာနော်
Okay. ဟုတ်တယ်39កောင်ဖြစ်သွားပြီ40ပြည့်တော့မယ်ကလေးကြီးอ่ะချစ်စရာလေးရောက် It's ready next We said it from the start. တစားတယ်လို့နီးတက်တယ် fashionable ဖြစ်တယ်မမပေါ့ fashionable ဖြစ်တယ်မမကြီး Just need Potty for 1 or 2 rounds. He is easily the X factor right now. We know he could do way more, but right now, forget about that. Just find a couple of rounds where you're having a bit of an impact, and this was definitely one of them. One more round. All that ends the 21-19. Or potentially, of course, there is always that quad OT on the line, but. မမနဲ့နေများလည်းမကြည့်ဘူးဗိုက်စာနေတာဟဲ့အဲ့ဆက်လေးတော့ခွာကြည့်တယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုထင်လာပြီအဲ့ကတော့ဒီချိန်မှာလှုပ်ဖြစ်မှရမယ် Kasperskyယော်ရေးကလေးနေနေဟဲ့ဟာလက်တာကိုဘာလို့ကြည့်နေတာ bro ကလေးကဘယ်ကြည့်နေတာ What are you doing ကလေးဘောရာတွေနေအောင်လုံးကလက်တာကိုရောက်နေအောင်ကလေးကဘာကိုကြည့်နေတာပေါ်နာကိုစစ်တာတဲ့အော်ဟုတ်ပါအဲ့မင်း4v4 grenade ဟာရှော့ရှယ်ရှေ့ရကစ်ချေရတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာဟုတ်နေသေးတယ်ဒီမှာဟိုးနေတာ Delta နဲ့ Texas ပဲ A ကိုသွားမှာဆိုတော့ဒါပေမဲ့ကြည့်ရမယ်ဆို Texas ပဲ A မှာရှိတယ် Delta က mid ကိုကြည့်တယ်ဘယ်လိုလုံး short ကိုကြာလာတယ်ခြေတန်းတွေဘာမှမကြားရအောင်တိစိတ် utility သုံးတာလည်းမရှိဘူး over rotate လည်းမလုပ်ဘဲဖြည်းဖြည်းတောင့်ခံထားသေးပဲဟိုထဲမှာဟိုးတာ Texas ကတော့အသက်ရှင်လေးလွတ်မြောက်သွားတာအချိန်ကြီးကောင်းတယ်ပဲကိုနတော်သမို့လုံးထက်ချန်ထားသေးတယ်ပဲ Kaspersky နေတော့ C4 ဆောက်လိုက်စမို့ diesel ကိုရောက်ရှိမလားကြည့်တယ်တယောက်မှမရှိဘူး AC ပဲချင်းနေကောင်းလားဆိုတော့လက်ထဲမှာ utility ရော smooth လုံး next 2မှာကျန်နေသေးပဲ 4v4 ဆိုနေတာ Gotta be careful now. He's got Kaspersky on the other side, so don't have to fight this one on your own. They're trying to. Oh, ရောပလေးပြောင်းနေပြေးတယ်တာ get တယောက်ရောက်မှာ SD က Kaspersky နှစ်ကောင်လုံးရောက်ရဲဆိုနေတာမှာ22 ends နေရတော့တောက်လျှောက် camp back ခံရတယ်ဆိုပေမဲ့ overtime စီမှာတော့ကောင်းဆုံးပဲကျွန်တော်တို့ round တွေယူထားတယ်အကောင်းဆုံးပဲကျွန်တော်တို့ဒါ STY AC လည်းမြင်လိုက်ရတာဖြင့် NC တွေကတကယ်ကိုအကောင်းတယ်ပါလုံးဝပွဲကိုလုံးဝချီကထပ်ပြီးတော့တပွဲဥဆောင်တဲ့အနေထားကိုထပ်ပြီးတော့ပိုင်ဆိုင်ထားတော့မယ်ဗျ STY Grand Final Best of 5မှာဗျာနော်ပုံမှန်တော့ share ပဲတို့နိုင်တော့သုံးတော့မယ်ခွာဟုတ်ပါအေးခွာတောင်ဆုံးကြနောက်နှစ်သိန်းတော့ final သိဖို့တပုတ်ဘုရားပွဲနဲ့သူတော့မတေးကြဟုတ်ပါဘာဝေးလည်းဘလို့လဲ S က final ဟုတ်ပါဖင်လန်က Esport မြို့မှာကျင်းပတဲ့ Elisa Esport Master ပွဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါနှစ်တိုင်းရှိတယ်ဗျသူကအဲ့လိုမျိုးနှစ်တိုင်းရှိတယ်ငိုးဆိုပါတယ်လည်းပါတယ်ငိုးဆိုပါပြုတ်အဲ့ဒီဘက်ဟန်ဒီခွာတော့ဗျဟုတ်ပါဘယ်လိုလုပ်ပြောပြပါဦးဒေတာအန်နာသိမဘက်ရုံနာကြမြင်ပြီးကြပါတော့လို့ဟုတ်ပါမြင်ပြီးလိုက်ပြီတော့ကိုဒုံးတိုင်းရဲ့စိတ်တိုင်းကြလေးပြီးလိုက်ပြီကျွန်တော်စပိန်ကိုကျွန်တော်လမ်းလျှောက်မယ်ဟာလူချင်းစကလည်းမရှိတော့စပိန်လမ်းလျှောက်ပါမယ်Ending that map, 39 kills. How often do you see that from Glaive? That is vintage from the IGL. All of you said Fraud Watch. Where are you now? Glaive is giving this side a chance, and they're one map away from potentially taking the grand final here. We're going to throw it over towards the boys on the desk, and we need a much-deserved break. We'll see in a moment. Yeah, great job there, Neokai. I know it's hard, mate, when you get these horrifying games on Vertigo that never end. But you were saying before we went there, we've never had a classic. We still haven't. Yeah, the joke of that game is everyone was in hell. ကျော်စန်းတို့ဒါဆိုနေနော်ကျော်စန်းတို့နိုင်မလို့နဲ့လောက်ခံလာကျော်စန်းတို့ဟိုက home cross ရှိမှလောက်ခံမဟုတ်ကောင်းတဲ့ပို့ဆိုရှိတယ်စောင့် let's go ကျွန်တော်တို့ခဏနားတဲ့အချိန်ကတော့မိနစ်20လောက်နားမလားမသိဘူးဘာစီလိုနာညဘက်သွားလဲလိုက်ကြအောင်နော်ဟာအဲ့လိုမလုပ်နဲ့လေOh bro Oh 1440 PM ကိုကြည့်အဲ့ချစ်ရဲ့အနားယူမယ်ရေကူးမယ်
စပိန်ကိုကျွန်တော်ခဏသွားမယ်ပြီးရင်အနေကခုနပြောတာဘယ်နိုင်ငံသွားဖို့ကြံသေးတယ်အီတလီကြံသေးတယ်အော် bro အာပြန်ထွက်လာအောင်ပဲကွာဖြည်းဖြည်းထုတ်ပါညဘက်ဘယ်သွားကြမို့လဲကလသွားမို့ညဘက်ဘယ်ဘက်ကောင်းလဲနေဘက်တောက်ပါလားဘယ်ကရူလိုက်လက်တာဘယ်ဘာလို့လဲဟော security ဟုတ်ပါဘူးဟုတ်လားအပင်တော့ပုံးလာနောက်โอ้ว้าวว้าวလက်ဒီနာလေးတွေချက်ရက်ဘဲတွေအထူကောင်းလို့ဟာဒီကျွန်တော်ဒါညဘက်စပိန်ကိုလမ်းလျှောက်ဟာမို့မိုက်တယ်ဝဲလဲကြည့်တယ်ချီ relax ပြက်ကလေးကိုသွားမှာလားခုနကိုရီးယားကြည့်ရတာနော်ကိုရီးယားအဲ့လိုမျိုးလမ်းကြားတွေအစောင်းပြစ်သိပ်ပြီးစားတော့ဆိုင်နေပါရှယ်ဒီမှာတော့မဟုတ်တယ်နော်လုံးဝတီးတန်လမ်းလေးရှောက်ပြီးချေးလို့ရမယ်ဘယ်လိုမျိုးဟိုဟာတွေဖြစ်လို့ရမယ်နော်အဲ့ဒီပါသွားလိုက်အောင်ပုံရိုက်မယ်နော်ဘယ်ရောက်နေလဲပုံရိုက်မယ် bro ဘယ်တော့မကြည့်တယ်တော့ privacy bro အပြီးဝိုင်းလို့မရဘူးလားဘရိုတော့ဖျောက်တာရေဟာဒါတန်းစီနေတာပဲဟာဘာလို့တန်းစီဝိုင်းတာအဲ့ဝိုင်းနေတော့လားသူတို့စီမှာတော့ဘာလို့ကိုနာမည်ကြီးတန်းမှာဖြတ်စီရတာရေဆိုးဝိုင်းတာတောက်ဖို့လားဟုတ်တယ်ဟာမဟုတ်ဘူးပေးမဝင်သေးရဖြစ်မယ်နော်ပေးမဝင်သေးရဖြစ်နော်ပေးမဝင်သေးရဖြစ်မလားအေးရပါ security ကမေးမှာညစ်တယ်ပါလေကြားဖြတ်မို့လားဒီကတော့ဗီဒီယိုရိုက်ကောင်းတယ်ပဲကြားမှဖြတ်မယ်ပေးမဝင်သေးတာဒါအေးအောင်တကယ်ကဲပါနေရမယ်ATM ဆို Q လိုက်လားမင်္ဂလာဆောင်ဝတ်စုံနေတော့စင်တာလမ်းလေးရှောက်မယ်လမ်းလေးကြည့်မယ်ဝမ်းနေမကြည့်ဘူးနဲ့ကြော်မယ်အိုးငယ်သေးအဲ့ဒါကြတော့နော်နောက်တနိုင်ငံသွားတော့မယ်အဲ့ဒါဖက် ATM မှာလည်းဘာဖြစ်ကျူလေးကြက်ကြည့်တယ်ဟိုတဲ့ဒီကအပန်းရောင်လေးဖြစ်နေလို့လေအောင်လာပြီလားနေပါဒီပြကလမ်းရှိလို့မရစိုးရတော့ဟဲ့ခွေးပြဘာတွေတော့ပြီးဖို့လို့တော်တော်လေးကောက်အောင်မသားညဘက်ဒါကျွန်တော်တို့စပိန်ကိုပို့ပေးနေဖြစ်ပါတယ် bro ဒီမှာရောက်မဲ့နေရာတော့အီတလီဖြစ်ပါတယ်အီတလီဆိုတော့အိုး bro ဒီနေ့တော့ဒါရွက်ကျွမ်းရည်ကျူတော့ဖြစ်တယ်နဲဟိုသွားမယ်အီတလီသွားမယ်စပိန်ပြီးွားရေအဲ့ချေအေးညဘက်လမ်းလျှောက်ဖြတ်ပြီးတော့နော်ဒါ evening ဆိုညနေရမ်းဖြတ်အောင်နော်ဒါပါလေ Florence အဲ့ကို 4K 8.9K view ကတိတ်တော့မရှိတိတ်ချတော့ရဟွာညနေပိုင်းလမ်းလျှောက်ကြည့်
တချင်းတွေပါဖြတ်ပါဒါရဲ့ကြည်မလုံးလားဟိုလှကြည့်ဟိုခုနကတည်းက quality ကောင်းတယ် what the something bro မျိုးလေးနော်တိုက်မြင့်ကြီးတွေမလို့နော်ဒီလောက်ပဲနော် Inferno ရောက်သွား Inferno next station Italy ကဟုတ်တယ် Israel နိုင်လိုက်အော်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါပြောတာ Israel အနေကိုအဲ့ဒါကျစစ်ဖြစ်နေကောင်းမှာမလား Israel နိုင်လိုက်သွားကြည့်တော့ဟမ်စစ်ဖြစ်နေဒီကောင်ဘာလာခံစားနေပဲအော်သူလမ်းလျှောက်မဲ့အကြောင်းပြမှာဖြစ်ရောဟုတ်လေအာလမ်းလျှောက်မဲ့ဟာပြလာလားအော်ဟုတ်တယ်တကယ်ချောတာနော်တကယ်ချောတာနောက်ကန်းကြီးမြို့လေးလားမသိနော်ဟုတ်ပါဘူးငါတန်သွားချင်းမင်းအင်ဖာနိုရောက်နေပြီအင်ဖာနိုလည်းရောက်နေတာအဲ့ဒါတော့ဘော်လာတို့ချင်းနေဘာလို့ဖြတ်နာအကြာကြီးဖြတ်နာပြီပါဘော်လာတို့ကFear Rome now. လူကြီးစောင်းရအောင်တက်ပြက်ပြီးတာယာမလုံးလားအဲ့အရင် quality ကောင်းနေလို့လားမသိဘူးဒီကောင်ကအစုံပြမှာအော်သူ့မှာအပိုင်းလေးပါဒါပါပိုင်းဒါ Lega Torres ဒါ La Pizza Latte မျိုးတွေအများကြီးပဲကွာဟုတ်ပါဘူးရက်ကွက်တွေပြောရလားမလဲနောက်ဆုံးဆိုရင်တရေကျလမ်းကြရဲ့ကြောက်စရာအဲ့လိုပဲရောက်တော့မှာဒါတွေတော့ဒီလမ်းလေးတော့တိတ်မရှိဘူးနော်ဒါ vacation ထွက်တဲ့နေရာပုံစံမျိုးတွေထင်တယ်ဒါကလပ်သွားမယ့်နေရာမဟုတ်ဘူးကွာကိုရီနဲ့ရွေးချယ်မှာပါခဏလေးရွေးချယ်မှာပါဒါပဲဒါကိုပြောတာအော်နော်အခုမှပြောနော်ဗီယက်နမ်ကတော့အလန်းဆုံးပဲသွားတယ်ပါတိုကျိုရဲ့ဗီယက်နမ်ကတော့ဗီယက်နမ်ရဲ့ night life နဲ့တိုကျိုရဲ့ night life ကအလန်းဆုံးပဲမြင်ရသလောက်ကတော့ဘာထိုင်နေတော့လဲရှိုးလန်းလေးတယ်ကိုရီးယားသွားပြီကိုရီးယားနဲ့လူအရန်ရှုပ်တယ်လူဆောင်ရရှုပ်တယ် ETN နဲ့ဗန်နမ်အားကြီးပြမယ်ရှောဒီနေ့ကြည်ပါမလား
Last Friday night. Oh, what had to do when I wrote that? Who sorry next to a sound? I'm jai. I don't it's real what awarded the city that never sleep there. It's really nice warrior. Oh shit. Jerusalem. Video automobile ဟောထားပါလေငါတို့ပိတ်တာလားဟုတ်တယ်ဒါမိုက်မဲ့ပုံ9 မိနစ်ကြာသေးတယ်အေးစေး9 မိနစ်ကြည့်လို့ရသေးတယ်စေးပဲဘောနဲ့7မိနစ်မကောက်တော့ဖြတ်နာတာမိုက်လား Israel ဒါကန်းကြီးနဲ့ရောက်သွားပြီဘာညာကလသွားကိုပြင်ဆင်နေတဲ့နောက်သွားလေကားလဲနေကူးနေခဏလေးမမိုက်ဘူးဟာဗီဒီယိုရွေးတာမှားသွားရဆို2.1 million ဘာကြီးကြည့်တယ်ဟောသိမကောတယ်သိမကောတယ်လုံးကွက်ယူလေရှိုးသူရောက်နေ Israel တော့ခဝေးတဲ့နိုင်ဒီချက်လေးတရားသားငါတို့အော်ဆိုတွေ play လေးတိုက်တာလေခဝေးဟုတ်ပါ let's go bro ဒီမချက်တူဝိုင်းအဲ့ဒါနောက်မှပုတ်တိတ်ချွေကြပြန်ဖင်ရတာအေးလမ်းကြားတယ်ငါတို့ဟိုတမိုင်းလမ်းစုံကြားတဲ့ရောက်နေတယ်လို့ခဏလေးတိုက်တော့လက်သွားတဲ့နေရာတွေပြမှာမိုက်တာလို့ဟိုမှာ dressing မှာညာလမ်းနေမနေ့တည်းပဲဖြတ်မိုးလင်းကုန်ဟုတ်တယ်တိတ်မမိုက်ဘူး Israel ကတိတ်မမိုက်Brazil အိုင်းသွားလောက်မယ်ရှုပ်တယ်ဟုတ်တယ် Okay go to heaven but why go to Thailand နဲ့ဘန်ကောက်ခေါ်ဟိုအဲ့ဒါမြန်မာတွေပါတွေ့နိုင်တဲ့နေသားရှိတယ်အဲ့ဒါကြတိတ်မမိုက်ဟဲ့အိုင်းလောက်ကလေအော်ဟဲ့မယ်ဘာလို့အလန်းလေးမတွေ့တော့တာလဲညဘက်အေးတော့နှွေးတယ်နဲ့ပုံမော့အားရဒါပဲဒါမှခေါ်တာတော့ကိုရီးယားဟဲ့မဟုတ်တာလေဘာလို့ရှိမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့မှာကြောင်
哦哟，把又改了，嘿，阿路别不改呢的，喂，哦，他妈ဝင်လုံးလားပါတယ် bro အလေးနဲ့ကြည့်မှရပါ3မိနစ်သာလို့3မိနစ်ကြည့်မယ်3မိနစ်ကြည့်မယ်ဒီဗီဒီယိုတော့မိုက်တကယ်မိုက်တယ်ဟဲ့အေးဖေးကိုကိုင်နှုတ်ဆက်ပေးလိုက်ဟောရတဲ့မစိုးနော်ဒါလည်းမစိုးစားတဲ့အတွေ့ရမှာဒါမျိုးอ่ะSaturday live ပြန်လဲစနေညမိုက်လားမိုက်တယ်တန်းစီရနေရဖြစ်မလားတကယ်မိုက်တာတကယ်ဟာ3မိနစ်ပြီလာပါနော်3မိနစ်ပြီလာပါနော်တရားနိုင်ဖို့တော့ရှာတော့တယ်သိမရှိတော့ဒီကနှုတ်ဆက်ပြီဗျာမဖြစ်ပြီချိုးရနော်ချစ်စရာလေသူကနေသူတော့ဟုတ်တယ်နော်လဲနဲ့တကယ်မိုက်တယ်သူကနေသူတော့ဟုတ်သားတကယ်မိုက်တာလာပြီဆရာသမားတို့ရတယ်No. How many free things? One of the more exclusive. Ha yeah. The night the club yeah my night. Leave it, pure dead. You don't chew. Maybe say you will be a man. Maybe I must say she do that. So we go over night life. Holla. Oh, the honor of Surum Zutina, the money. You gave her, no? ကဲပြောတာတွဲနဲ့လာတဲ့ဘဲတွေကတကယ်ပြောတာစိတ်ညစ်ဖို့ကိုစော်တပွေရဲနဲ့ပဲသောမငဲလို့လည်းမရတကယ်ဒီချိန်မှာစင်ကပြတ်တာကောင်းဆုံးပဲတိုက်တာဒီနေ့တဲ့အများကြီး
ကြားကြီးဟာဘာတော့อ่ะဘာရံဖြစ်လာတယ်မသိစကားတွေများလာဝိုးချစ်စရာလေဝိုးလာချစ်စရာလေးလို့မရတော့ဆရာသမားတို့လာပဲဟမ်ဆရာသမားတို့လာပဲ Obviously, when you get in a best of fives, you're going to go to strange places. Heroic, meanwhile, have a pretty solid win percentage on it. အဲ့ဒါပစ်ပွဲလေးတယ်အော်ဟုတ်လားသိကျင်တော့ပြမယ်ဗျာ He said that about 3 မိနစ်ကိုတဲ့ So, guys, what is going on? This is, in theory, the best map for Heroic. You can see 70% win rate. Played it 10 times in the last 3 months. This is... all that's happened. Look, I can handle it if early on they catch you off guard, they get a close one. You can't expect Clave to frag out. This is where Heroic has to show me on the deep cut of Dust 2 that they are for real. No Richie from Manic Street Preachers. Google it. Yeah, actually, cool. Yeah, nice reference. That one's sort of over my head. Oh, so, yeah, it's fine. It's fine. I'll Google it after. But you're about. You must be used to that. You're about 20. You're about 20 years younger than us. All right. So it's all good. Yeah, it's just the youth. That's it. Yeah, no. And you're still working on music from 1940s, aren't you? That's movies, a bit of an movies, insult, yeah. that one. Yeah, no one knows what that even is about. No, okay. Green room topics cleaned out now. I mean, right, get head in the game. Since all we can really focus on here is how Heroic have been on this map. I mean, they've been exceptional. Yeah. They took Navi to overtime against this one. We saw Bait actually just get smashed by them earlier at this event. Beat Vitality on it. Yeah, beating Vitality. I mean, no small task. And that's through the fact that I honestly just really love the way that the players on Heroic, I really do feel like this is a map where it's like, Kixan is a little bit kind of freaky with it sometimes. He'll just kind of have some antics around smokes. He'll sometimes go for pushes and some jumps that seem a little bit ill-advised. But on Dust 2, for whatever reason, he gets away with it as an individual a lot more than I notice on other maps where sometimes I'm just like, what are you doing there? That's crazy. But on here, I feel like he's actually an asset to their team in general. In terms of what Tessus does, I love that when he was playing against G2 at Rio, actually, watching his POV back, he was just bullying Snacks. Like, he actually just didn't care that Snacks was even on the bomb site at all and was just taking fights right into it. So all of them feel like they are able to get away with whatever they want to do as individuals. And on top of that, when they want to actually enact some kind of team plan, they are very coordinated on top of that. Their cat swings are vicious, and that's what I was talking about with the trade percentage. Here's why I'm worried for Heroic. 2 numbers, because all I do is read numbers. I obviously don't understand the game, right? So anyway, this guy လိုင်းကြပြီဟာဟာလား Shush has a 0.75 ဟုတ်တယ် series. ကြည့်လို့ကောင်းတယ် The worst racing. ကျန်နေဘောလည်းအများကြီးတာတယ်ကြည့်လို့ကောင်းတယ် Let's do နိုင်လိုက်တော့လူသက်ကြတာလောက်နေလိုက်တို့သိရင်တမန်ကြီးတော့ဝင်မှာတကြဆိုတော့ဒီမှာကျက်နေဖန်ကြီးမရသေးမှာမပါရဲ့ Heroic, I think. I don't. Yeah, it shouldn't continue. Sure, yeah, one of these young guys, Poddy, is probably the one we should be looking at. He's the one who needs to step it up. They're gonna elevate. They're gonna have a good game. It's Dust 2. This is the place you do. Super worried for Heroic here. I think, unfortunately, everything was contingent on those players actually just being a little. ဦးမဲနိုင်လိုက်ကတော့နင်းပါ This is also where, as I pointed out on some of the other maps, also Nuts, aside from Biscuit, what map 1, he hasn't really been that good. I thought this guy was going to be the best player in the Surfer, and so suddenly your T side isn't as crazy as it should be. Oh, by the way, correction, it wasn't Vitality, it was actually G2 they beat on this IM Rio. Yeah, and Rio, they had 10 T rounds. Well, the problem is that Heroic hasn't made it to the final so far. The one that terrorizes you on the T side, makes you think like, oh, they're going to rip us apart 5v4 all the time. Actually, that's the thing I'll give the most credit to the guys from ENT. They seem to get so many openers and have like the dominant first part of the round. Yeah. Well, look, guys, hold on to those thoughts for just a moment. We're going over to the stage with Jasmine. Vibe check, vibe check. Espo, are we doing good? I think we might have some ENTS fans here, am I right? So here's how this is gonna go. I'm gonna start off the sentence, and you're gonna finish it, okay? Easy, 4. I think you could do better than that, okay?
Easy 4. One more time for good luck, okay? Easy 4. That's right, baby. Let's go ahead and dive into some CS2. Woo! Hey, right there, brother, you know, Hello and welcome back. We've had a bit of a break before we get underway in towards our 4th map here in this best of 5. And I don't know if we can top that. I really don't think we can. Dust 2 coming up next. Vertigo, arguably the worst map in the pool, but offering one of the best maps of the tournament. But what a showing. The Dest did a good job of highlighting it. Glaive, incredible performance, but he's not the man that we normally should be looking towards to get the numbers. Yeah, I think that's a really good point. I mean, we're going to find out. It's always very hard to tell when the game goes this long, who's going to be stepping up. Is anyone going to sort of, find their moment? It's curious to see Shush not playing as well as he should be. I can't imagine that's going to keep on going, but I agree as well. Poddy is the one that I really, really want back here to try and see if he can get into it a little bit more. We biết thì bỏ lên đi mà phải nói không để quý biết đúng chia sẻ cái này không được quý biết bông khá này bỏ lên đi hay vậy đi về rồi thì không gì biết à ấy rồi chơi chuyện này đã ha thế nàyผมว่าไม่ใช่หรอกnó bảoไม่ใช่ใจชิมมาใจนี่อยู่เลยเดี๋ยวไม่ได้จูเลสก็โอเคเก็ตเชนเดสต์ซาลาเนี่ยตีနေပြီအောင်သိန်းတော့ซาลาเนี่ยตีနေပြီနောက်ကောင်တော့ဖြတ်ရပါတယ်အော် sorry ရောဘာကြီးကွယ်နေတယ်လို့ခံစားရလဲဗော That smoke that goes on top of the Xbox obviously normally suggests that you're creeping towards the catwalk, you're trying to get to that A bomb site. So they wait and let the CTs occupy that position, and then they flash. မြင်သွားပြီဗောပိုဒီရဲ့ပိုဒီကိုမြင်သွားပြီဘာလို့လို့မရတော့ဘူး A-side မှာလည်းတယောက်မှမရှိတော့ဘူးဒီချိန်မှာကျွန်တော်ရအောင်တော့ Glaive တော့ live ပြီးဟန်တာကိုစူးစမ်းရတယ်ဆိုပေမဲ့လည်း That is very cool. I'd love to see that round again. S9 မှာကျွန်တော်တို့ဒါအပြက်ကြည့်ရမယ်ဆိုပေမဲ့ Heroic ကပြန်နိုင်သွားရင်တော့ Best of 5ရဲ့ game 5ကိုထပ်ကြည့်အောင်ပါဗျာကျွန်တော်ဆိုတော့မစိုးပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒါ Grand Final တပွဲကိုတော့အပြည့်ကြည့်ရတာဗျာဒီမကြည့်ပဲအိတ်သွားတဲ့လူတော့ကျွန်တော်ဂွေးတူပါဗျာနော်နဲ့ရုံသွားမဲ့လူတွေတော့ခွင့်လွတ်ပါ It's easy to highlight him, but Dexter on this map when he plays well is just a joy to watch, especially when he gets that AWP out. And T's had AWPing too, which sometimes is not the easiest thing. 我哋話咧，意大利啊，做啲有位啲咧，所以俾嚟嚟到咧。你睇咧。They're going to be a tough team to get rid of once again, but 我真係咧。我話俾真係。表話你有做俾講報記你咪看到咧，起碼可能未必喎。表話你有做啦。表話佢哋有做到都唔 strong 啲啦ပဲ。ဟိုလက်ရှိရတူလက်ကိုတော့မပြောဘူးလေရတူနဲ့အချိမှန်နေခဏမေးပြီးလက်ရှိရတူတော့ပိုကရီနိုင်ပါပိုပြီးချမ်းနိုင်ပါပြူကအဲ့လိုတွေမဟုတ်ဘူးထင်တာဘာလဲငါဘာထိမိနေလို့ခရီးအဲ့လိုကြီးပေါ်နေရဘာမှမထိတော့ဘူးဘာမှမထိဘူး He did do that. Foxie's made a bit of a name for himself. SDY from zone ဘုံကြီးလေသူလည်းတဲ့ကိုရလည်းတူဆိုတက်တယ်ပဲကျတော့ကျုံဟုတ်တယ်ကိုတွေ့အားရကိုပေါက်တယ်ပေါ်ပါလေးပဲဒီကောင်ကလည်း Kaspersky ကိုင်းနေတာလေမိုက်တယ် but everyone else has also bought, right? So he's probably serious about it. Maybe he knows something that the rest of us don't. I don't know. I've used that gun. I feel like I do know. ဝင်သွားပြန်ပြီအေးပဲ Some people just find ဘာမှလုပ်လို့မရ force ပိုင်းလိုက်သေးတယ်တောက်တော့မကြမြောက်ကရုံးမရဲ့သားတွေဖြစ်နေ 5-7 all the tech 9 but some people make it look amazing. ဒီဘက်ကတော့ vantage တော့လုံးမှာပေါ့လေနော် His little niche. I mean, throughout Counter-Strike history, there have been moments where a weapon actually has had a reason to exist that nobody just ever discovered. ဒီဘက်တော့တကယ်အန်တာပြီနော်လေ Started picking it up. Okay ပါ First bullet accuracy on this gun is pretty sick. Let's go. ဘလို့ရေးကြည့်ကောင်းတကောင်းကြီးတယ်လေလို့ဟိုပေါက်တယ်ရေးပြတယ်ငါပေါက်တယ်ပန်းလေးနဲ့ဝီပေါ်ပါဟဲ့အမှန်လေငါနဲ့လာပြီးတော့ဟိုဘက်ပုံးပေါက်တာမပေါက်ဘူးဆိုတဲ့လူတွေတက်သေးပြတာအမှဆိုတော့ဝီပေါ်ပါလေးပါတယ်
domination kill. You are Russia that what is the Yadro Ukraine simple. That's really about it. Hence, first fight unsuccessful. Of course, being the R8 and the 5-7, it won't really be something that's going to be too much of an issue for Heroic in towards this next round. So it should be a 3-0 start, ultimately, which is exactly what we want on Dust 2 and stay alive in this series. Small and interesting detail at the start of this last round, Heroic threw a Molotov to the middle to stop anyone from entering rotating into lower dark. Something that's worth keeping an eye on is, it can be important to try and stop the CTs from getting in there too easily. Obviously, you can throw the smokes towards that double doors, but that doesn't really stop them at all. So we'll see how they do. This time, it will be the smoke, and as a result, they're going to be a little bit more aware that they need to take a look down there if anyone's showing up. Nice your 5-7 Oh my god, bro. Long control got me. Yeah, the Lulu, 5-7 and local. Only a regime, they have the Molitoma chant. I like you, Jordan 5-7. Is about that smoke they do, which is now becoming pretty common, but sure, man. That you can throw from spawn over on the corner of long, and it just nullifies that position. It means to fight, you have to fight through it with a nade or around it. And it's a nice smoke that you can throw. Game for go yeah. Game ball game fight. Maria Panetone, you are being here. Leisurely stroll towards the A bomb site. So absolutely no danger. Sun is shining. These are safe by my sword at the Guava. Say, maybe so. So general. You know, I go not alone more. Oh, hello. I want to let go Ben. It was a way. Hello, bizarre. Bought up a penny. So I guess they could try and do a 4-man retake, although that's being slowed down quite a bit. More Molotovs being thrown in. I think they wanted to create space for Glaive to swing out long, but that's not even going to happen. Texas. Oh, next to the body, what I USB lane. Oh, shoot, Casper Sky. Revolver here, Chewy. I mean, we're regulating, no? You can look at Noah. So I get UI. You look in there, can't let it out. You give me up, hey. Which way you put it, Tessus will go down to the bomb, so only one surviving. Honestly, I take that as a bit of a small win, friends. Yes, Heroic get the round, but they've made that very expensive. That's going to be a big reinvestment coming forward for Heroic, and it just denies them from building up super strong long-term econ. Yeah, I think you're absolutely right. Bit of a win to take that many guns away. I was gonna say, it's not the end of the world as well if you do save the Galil on the CT side. Like, it's actually a pretty useful weapon. But they will have the full investment this time. He still has the upgrade. So Pody Dexter. He was even boosted up for that exact fight. Oh, he is the man that we have been waiting for. I guarantee you the crowd has been waiting for him as well. We're here in the 4th map. Flash through. Oh, he turns around. Oh, yeah, Pody. Not a shush, but I Pody. So below the NASCAR SD1. Hey, Nezia. Oh, you know what? Oh, yeah, but they want that's how they want to go. Guy me. Time to shine. Round night, we met Lure money ticket. I can't take it. But a Sabian way out. Round night, we met Lure the white general. Lumade, at the town, Amasa, busy with their blue. But they lose it. The general big can't let away them blue. We are not going to let him see. They don't know Konya got a Sako. Don't know she allow Sako. But there were tea guy, but they don't know she, don't know Konya, Sultana, and they'll river women to know. The town of Wako, maybe. They're my aluminium. Read them go. It's only be a burger. Hey, Pody, someone's out of the body. Pian, ha, hero. Ha, game fight, ha. Glaive wasn't calling for help. He wasn't saying, Don't you be a new da? As a hero, game 40 Lama. Yaumian do a land of your maybe. But a mother boy, a cone loma, me ask a tasso get. Ricardo, hero got a Dabian son. Just stay alive, Kaspersky, for the minute. It's not that far away. Glaive is right there behind him as well, and Tess is trying to make Kaspersky, Kawa Vida. That Yaumian land of your show what is young Mari. I have Piona, Jimu, gone. Where you go to say Jenny, a peck over the Gigi, the holla. Oh, a call me, Dinyara, bro. Where you go, Pocoma? That's Pasquilia on the Megiro, man. He gets fired up to KJ loving it.
ပြစ်နိုင်တဲ့ပွဲပြသူကမပြစ်နိုင်တဲ့ပွဲ Heroic will call it their first attack pause. Nice and early. Something that Heroic do a lot. Saw likes to get vocal after the first gun round and say, this is their defaults, this is what they do. I'm liking the small adjustments. The small things like Pody expecting that boost coming through for Dexter, deleting him early in the round. That's what we want to see. We're first on the board as well. I'm interested as well to see sort of what we get. There's going to be, I'm going to say some sort of a middling buy coming through just because their money was so fluctuated. Sure. It's some on like 4.8k and then others on like 700. Well, that's because of that other round that you highlighted where the, Yeah, but I don't LT ကို push ပြီးတော့ကောင်းကောင်း aggressive အောင် safe နေပြီ next နဲ့ refine လုပ်ကိုစူးစမ်းရဆိုမဲ့လေနှစ်ယောက်လုံး next နဲ့ glaive နဲ့နှစ်ယောက်တည်းပေါင်းပြီးတော့ရိုက်ခွဲပြန် ants နဲ့ C4 drop ပါဖြတ်ရသွားတောက်ရဲတိုင်တဲ့ LT push လို့ပြောမယ် LT ကလည်းတကယ်လည်းပြောမယ်ဆိုတော့ depth side swing နဲ့မတာဘူး next okay SG1 မြင်လိုက်တာဒီ round ရစောက်ရဲမြန်တကယ်ပြောအခုလက်ချလိုက်တဲ့အသင်းတွေကတို့တော့နဲ့ဆက်မပြတ်သေးတဲ့လူတွေတော့ကတော်တော်ပြန်ဟိုက်လာစေတာဟုတ်တယ်ဗျာ exactly working out in their favor. Yeah, that's for sure. Again, အဲ့လိုဖြစ်မှာပဲအဓိကကပတ်မကင်အေးစေးပါကပတ် TI လောက်ဝဲကြည့်ပေးရတယ်ကျန်တဲ့ပွဲတွေဘာမှအောင်လာမတောင်းနဲ့ Division 2ပဲချုပ်လို့မနေနဲ့ရတယ်ကပတ်ကျန် TI လောက်ဝဲ price မများထည့်ပဲ We'll see if it's going to be more of the same here. တဲ့တဲ့ကပတ်နဲ့နော်တက်လို့သွားပြီးထွင်နေရတော့သူ့မှာလူသားကြီးအောင်မဆိုင်နိုင်စောက်တွေလည်းစုပ်တွေထုတ်လို့ That's where the big question is. ဒီပေါ်လေသူကဒီနေ့ထဲမှာတက်လို့ CS2 project က project နှစ်ခုပြောရတယ် CS2 project ပါသွား developer 12ယောက်နဲ့တစ်နေ့လုံး run ပေးလိုက်တယ် sure Basically every single map so far, this early control for Heroic, especially in the situation they're in. And it's one more map is all they need. That pressure could start to accumulate on the shoulders. That's when we start to get just a little bit worried. Pistols here. There's a bit of util bought into it for Heroic. They're looking for a bomb plant. Flash over. Another test for Kaspersky. I like it. He's going back. Okay, I was going to say, this is one of those moments where I want to see mentally... ရပြီလောင်းဘမတို့ပြေးလာ glory နဲ့ဆိုမဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ဒါကားကောင်လေး information တွေတောက်လျှောက်ပေးနေဆိုမ line နဲ့ glaive ရဲ့ကိုယ်တိုင်ခွဲနေရဗျာ I didn't want to see him stick on that corner and fight that's the why that would have been a bad move. On him, yeah. Nicely done. I like it. I feel like throughout this series he's been learning as well from himself. That's what you want to see. He's had a decent couple of moments. I mean, so far in the server, while rating-wise, Glaive, you know, Richard touched on it, is the highest rated player. Disperse's got the most kills of anybody in the server. 67 across the series at the moment. ဘိုင်းလေစောက်တို့သူကလည်းသူရတယ်ပြီတက်လို့နာမည် CV ထွက်လာတယ်ဇက်နေရင်လိုပတ်သွေးပြန်ထုတ်ပေးသင့်ပါပြီဟုတ်ပါရောက်လေအဲ့ဒါသူ short လို့သူ project တွေများ CS2 ကတော့လုံးစုံထွက်လာခဲ့တယ်ပေါ့နော် CS2 သူအကြာကြီးလည်းပြင်ရသေးတယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကကျတော့အဲ့လိုဒီမှာလည်း error တွေကလည်းပြင်ရသေးရပါ project အရင်များသွားလို့ Dota ယူ view မဆိုင်နိုင်ဘူးဖြတ်ထားခဲ့လိုက်တယ် Overextending and overstaying is welcome just a little bit. Plenty enough for Dexter to pick up that one. တက်လို့အခုတက်ဒီ update ထွက်နေတော့ကိုတော်မဆွဲနိုင်တော့တက်လို့ကြီး Scoreline here, but losing that AWP early on and တရားလို့တော့ shroud invest လုပ်ထားတဲ့ shooting game လေး play stream လေးလုပ်မှာ spreader divide ဒီ spreader divide ဟိုလူတကိုစိတ်နှမျိုးမိုက်တယ်သတင်းမှာ3ယောက်လူတကိုစိတ်နှမျိုးစိတ်နှမျိုးလူ2ယောက်ထိကင်လို့ရတယ်တကောင် AFK တာနောက်တကောင် AFK အဲ့လိုso yeah. But he dips away, and also now the fact that Dexter's also fallen back into the 4 versus 4 chance. Emma, oh, yo, Teslas in Kaspersky. Yeah, SCY Teslas. Yo, I'm gonna tell you SCY shush. 2, 3, go. Smoke will nullify him for a moment, but the numbers in favor of Ents. It's a good chance for them to get a 4. Okay. Now that Kicksan gets caught. Surely this round all up in the Oh, yo, play ဟာရှော်ကြီး next year ဝဲကြတော့ 1v3 ရင်ဆိုင်ဖို့စူးစမ်းနေရကလေး play a small ဖြစ်တယ်နော် play small bro ဒီတည်းကနေ round ရနေအဆင်ပြေတယ်ဗျာ next ကတော့ချစ်စရာလေးကွာရှားတဲ့နဲ့ bro ရှားတဲ့နဲ့ပြုံးလာနေချာစီးလေ let's do ကတီးစော့ကြံကြော်သန်းတို့ဂျီတူပဲတွေ့ဘူးတယ်ကျော်သန်းတို့ကျန်းတော့ပြောင်းမြင်တယ်ဒီမှာတီးကြတာနဲ့ဟုတ်ပါအစလည်းမပေါလားဟာလီဘိုင်းနဲ့လှမ်းပို့လိုက်မယ်နော်ဝေးကိုအစလည်းဘယ်အသေးမှမပေါဘူးတဲ့မုံ60 hero နဲ့ ants 90
ဘလာဘလာဘလာပြရှောင်းနေမလုံးကြီးစားလိုက်โอ้မလုံးကြီးနဲ့ကြားတယ်မလုံးတော့အော်ဘာလွယ်မတက်ကတိုင်းနဲ့တဲဟာရောဒီဟာအော်ပေါ်ဖလက်တွေရဲများနေရအဖို့1 ကောင်မလွယ်အော် rifle ဖြတ်ပေးလိုက်ပြီရှော့SMG ကောင်းရှော့ပါလာနေပြီ elevator ပေါ်တာတို့သတိထားမှရတော့မယ် elevator ကိုကြည့်လိုက်တယ်တော့မကြည့်ဘူးကျောင်းမှာ CD မှာဖြတ်ဥပေးလိုက်တော့ set ချပြီးပြန် retake မှာ3 4လက်ထဲမှာ kit ပါတယ် damage shooter လက်ဒီနှလုံးကျန်တယ်စမုံနှလုံး flat နှလုံး kit 3ခုတော့ပါတယ် rifle 3လက်နဲ့ AC ပဲအော်ရောမသိဘူး11 HP တက်ရှင်နေသေးလိုက်အော်ဘောကောင်းပါအော်ရော what Cliff double kill တယောက်တည်းနိုင်ပြီးလိုက်တယ်ပြီးရောဟာကလေးဆိုးနေပြီကလေးဆိုးနေတယ်ကလို့သွေးဆိုးနေပြီကလေး Oh my god I'm impressed. How's he doing? but 你播的没有被我摸哈，不要嘞。 Absolutely amazing. Like he's been to the gym. He's got Lisa 表 Lisa，不能买表 Lisa 嘛不能买的。 Yeah, exactly. Ready to hit the town. Unbelievable work. Doesn't help either, I'm sure, for heroic. Hey. Rooting against you. Getting fired up for every nth moment. That's good. Huh? Buy le. 11 and 2 out the gates. That's good 那个 buy le. 破三了。破三都没得。 Ridiculous showing from him. I don't know. 破三个 not 得。 I think they're absolutely spot on. It shouldn't be Glaive putting up these numbers. You know, we should be looking at the youngsters, but we're not going to say no if he wants to do it, you know what I mean? Especially if they continue to win. The level of consistency, like we said, the map pool will be the big challenge. Yeah, I mean, you might as well go for it if you get this long spot. Oh, yeah, both lane. Hey, that's I play show. What are you going to be? Put the picture, Jara. I can leave you high me down here. Do you only have room? Do you only have do the do Mamma Diva? Cliff high me down here. Nobody knows. Seafood drop. Oh, Cliff, the man, bro. If so, you enter. Oh. Left side ပိုဒီကပခုံးပေါ်နေရပဲတေးမှာပဲအဲ့ဒါပိုဒီကကိုကောအရိပ်ပဲမြင်ပြီးတေးမှာပဲတေး6ခံဘာလို့ C4 drop ရသွားပြီဒီဘက်မှာ EC ပဲအော် clip နဲ့ nest ပေါ်ထည့်ရတယ်ဟာမြကိုထုတ်ဖို့ကြိုးစားနေဆိုပေမဲ့ SDY နဲ့ omni texas ကိုရတယ် kitchen ပတ်အေးအောင်ရေး back control ရစောက်ရမ်းကျန်းတယ်ကလေးကဒီညလည်းနီကိုဝင်ပူးနေတာဟေးပေါ်ဆန်းရတယ်ဖွန်ဖမ်းပြီးဆိုတာဟိုးဆက်ပြမယ်ကလေးကတော့ကလေးနဲ့ပြောနေတပတ်ကတော့ technology နားမလည်တဲ့ညာသားဘူးတစ်ယောက်နဲ့တိတ်လို့ချာရှုံးနေတယ် On Astralis, you really got that sort of sense at one point. You're like, oh, this does look like it's kind of over. Like, there's just no energy left in the room here. And finding a story where you can sort of say, well, this is the new me, and I'm doing these things. It just it's not easy, is it? But this maybe is now in hindsight as well. That's testament to just what the vibes were like at the tail end of that Astralis team. That's the thing that we just never know from the outside. Like we can only really look at the game and see what we don't know what's happening inside. But yeah, like he's someone's going. โอ้ยစကောက်လေးနဲ့လှလိုက်တာဟောကောင်းမပွင့်သွားပဲတော်သေးတယ် SG ကမဲတောက်တောင်လာကြည့်နေသူ့ပါပါဘောတောက်တောင်ကြည့်လို့ရှောင်းတောက်တောင်ကြည့်တော့သွေးကိုက်သွားတက်ကနိုင်းတွေစကောက်တွေhalf time ပုံစံမျိုးပြလူးစင်ပါ round ဟာဒီချင်းမ3400ဒီပဲဖြစ်နေတဲ့အနေသားမှာအဲ့စီနဲ့ခုန play style တွေကြိုက်တယ် LT poster တွေ high mid ကို poster တွေကျွန်တော်လောင်းမှာ controller တွေအကုန်လုံးကတော့ S ကတော့လုံးကွက်တယ်အကုန်ပြည့်နေရဗျတစ်ဖက်ကလည်း short ကိုပဲထပ်သွားတယ်ရှိရဖြစ်တယ် short ပဲထပ်လာတော့မယ် Yeah, because those tech nines, if they close the distance and you have to retake suddenly with 2 orbs, like it could be awkward. Good timing on the smoke, but they are just gonna ignore it because again they have tech nine, so probably just ပုံစင်းပါနော် running. Do a little wall. ရောက်တဲ့တောင်းခံလို့တော့မရဘူးဗျခုံစင်းပါပဲ Blow it open. ပတ် Putting some distance between him and the Seafood. incoming လန်နေတာဟေ့ရေးခုံပြီးပါပြပြနဲ့ကလေးရဆိုးနေပြီသွေးဆိုးတဲ့ကလေးရှိတယ်သွေးဆိုးတဲ့ကလေးနဲ့သွေးမဆိုးတဲ့ကလေးနဲ့ဒါသွေးဆိုးတဲ့ကလေးပဲကလေးဖြစ်နေ 4HP နဲ့တော့ကျွန်တော်အရှိဆုံးကရောင်းနေလို့မှကြီးကုန်တယ်ဟာ Kaspersky နေတော့တကယ်တမ်းကြလို့ရှိရင်တော့နှမျိုးစရာတော့ကောင်းနေဗျသွေးကကြီးကုန်နောက်ကပြခံ
ကလေးကမသေးပါဘူး push မင်းအကြီးက master break ကလေးလား SGY လားဟာ master break ကလေးလေ master break mastermind ကလေးပဲနော်ကိုချက်စာလက်ဆိုင်ရင်တရားရောဆက်နေရောပဲဟုတ်ပါဒီနေကြတယ်တီတူးတဲ့ဝေါ်number 1ဖင်အားပြန်ပြီဝန်းတဲ့ number 1ကြိတ်မှာကိုရီးယားအမှန်လေ30နေကြတယ်ငယ်နိုင်လေးရင်တော့ခုတော့ပြန်စပြီးငယ်နိုင်ပြန်လုပ်ပေးရတော့ပဲပြောပါas the favorites looking like they're starting to peter out, hence why Saw is calling for these pauses, hence why he's getting so vocal this early. They cannot afford to have a non-competitive first half again. No, I don't think so. 7-3. You could even tell in the timeout there, the vibes, they do look atrocious, don't they, on that side? There's something about it that's a bit off here. 7-3 in favor of Vents. Taking big steps towards winning the grand final. It's such a ဟုတ်တယ် off ထောက်မိကိုလေမိကို death do တီးပဲ off ထောက်ဘယ်ဘက်ကပဲထောက်သေးလားဘယ်ဘက်ကအကသာဆုံးကျွန်တော်တို့က CD ကနေပြီးတော့ offer တယောက်ကဒေါ်စကြည့်မယ်ကျွန်တော်ဘယ်စကြည့်ရမလဲကျွန်တော်ညာနေကျွန်တော်ဆွဲရဘယ်ကနေစကြည့်လို့မရအနီးကကိုဘယ်ကြည့်ခြင်း Yaris များပိုလုံးပေါ်လာကျွန်တော်ညာစကြည့်ရတော့ဘယ်ကကောင်ပို့တာအဲ့ဒါကြောင့်မို့ထောက်တဲ့ point နေဆောင်းရ Prozi ကဆောင်းရတင်ယူอ่ะအိုးမီးလောင်နေအစင်ပြေနေသေးတယ်ဟုတ်ပါပြီလေမိုက်လိုက်လေ SG1 ဘာလို့ဖားကွက်လဲဟုတ်ပါတော့ဘလာလို့များတော့ဘူး hero တွေနေနေတော့တကယ်ဟိုတိုင်ပတ်နေပြီ3000ရပြီးတော့ပဲ S ကတော့ဒီရိတ်တာခဲနေရပါဒီကတော့10-2မဟုတ်တော့ဗျာ10-2တွေကတော်တော်လေးစိုးနေတော့ဒီကဖြစ်မဲ့ဖြစ်တော့9-3လောက်တော့ဖြစ်လောက်တယ် 4 versus 4ဆိုတဲ့နေတာမှာ10 session next ရဲ့သွေးဟာလုံးဝဖင်ကတ်နေပြီးတော့ Dexter Shush ပဲသွေးပြည့်ကျန်နေသေးတာကျွန်တော်4ယောက်ဆိုပေမဲ့လည်း2ယောက်ကတော်တော်လေး disadvantage ဖြစ်နေဗျာအော် P2 ဖေးပြီးတော့ဝင်ရိုက်ဟာအဲ့ဒါကြီးက red support ထားအောင်လေ bro P2 ဖေးနဲ့ဝင်မရရဘူးနောက်မှတေးရောသွေးပြည့်တဲ့ကောင်ရဖြတ်ရှော့ Kaspersky အခု Texas ပဲကျန်တော့တယ်ခြေတန်းနဲ့ကြောက်ပြေးနေရဆိုပေမဲ့They kind of hear him as well. They know where he's coming from. 6တော့ဖြစ်6တော့ချိုးပေးလိုက်တာတော့ရှော့ Bit of a weird round, if I'm being perfectly honest. After last game, where is STY's gun? What are we doing, mate? It's a 4v4, and you got a P250. But he dropped the AWP for the AK. Yes. I don't know where the AK. Name, man. He really me ta malalo name, man. A name so ara. Over to his teammate in the middle and said, "You take this." Yo, no. ဒီရှိမှအိုးရောအဲ့ဒါဖောက်ပြလိုက်တာပဲအရေးရှိမှတွေ့ခဲ့တုန်းကတကယ်လည်းပြောမှဆို2စီးနဲ့ရိုက်ခံခဲ့ရသမဲ့30တော့ဖြစ်ခဲ့ရတယ်ဗျအဲ့တော့ round over လေးနဲ့ဆိုအိုး body block ပေးလိုက်တာအဲ့ဒါဆိုရင်အော်ရ body block ပေးလိုက်တာအပြည့်ပဲမထူးပါဘူး Don't you like me once don't you baby အဲ့တော့ play ကြီးအဆင်ပြေသွားလူကြီးတယ်ဒီကကောက်ပြီးပါသွားလာပြီစောက်ကျဲ Okay ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမကြည့်ရတော့ဆိုရင်တော့ S ရဲ့ကျွန်တော်ဒါ defensive ပုံစံတွေကိုဘလို့မှ Uric ကဖောက်လို့မရဖြစ်နေရဗျနှကောင်3ကောင် corner တွေရော 40 ရဲ့ off တွေရတယ်အလုပ်ဖြစ်နေရတော့ STY 40 double offset တယ်နဲ့ရဖြတ်လွဲတယ်ရောက်နဲ့ဖြတ်လွဲရဘောမကိုင်တယ်ပစ္စတိုနဲ့ပြစ်လိုက်တော့မလဲဟ SDY rifle လာပြစ်တော့မတော်သေးဘူး S က line နဲ့ chain ဟုတ်တယ်ဗျာ S က line နဲ့ chain တာပါ 9-3. See you after the break. SDY 40နဲ့ clip ကတော့စာရဲကဒီသားဒီကျွန်တော်ဒါရောက်လာတဲ့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်မှ Kaspersky တို့ဘာလို့ပေါ်လာလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဟိုကောင်ကြီးဆိုပူအောင်ဆိုတဲ့နဲစုလားနဲစုပို့ဆိုတော့ဘုက S ကစောက်ပေါ်တယ်ဟုတ်တယ်ဘယ် S စောက်တယ်လေ Because your safety is our priority. I can throw in a really big axe. Free tattoos. You can explore 1,000 different places every day, dog. Make sure it's with the Republic of Gamers. For those who dare. That's a blue G so 9 နေရလဲအော်တယ်နော်ကျွန်တော်ထုံးစံတဲ့အောက်ကြီးထိုင်လာတာဟာ
Luro the KS อ๋อ Luro the KS လားအဲ့ဒါ S ကိုလည်းဟာစပြီးတော့ဟိုဒီမှာဘောင်ဝင်အောင်လုပ်ခဲ့တဲ့ခက်လို့ပြော Good people. Luro This might be S the gun. world's most accurate gaming mouse. It was specifically designed for pro level gameplay. You are amazing, you ROG Harp Ace. And it is indeed actually 54 grams on my scale. Love that. Ace. Wow. First round, new mouse pad, and we ace. လောရန်လွယ်ပါတိုင်းတော့ရှောက်ပြောမနေနဲ့ CS မှာ ace လာယူလိုက်ဒါလောက်ဒီလိုဖြစ်တော့ S round ရရှုံးတော့မှလားမသိဘူးဆိုပြီးသိုးရိပ်နေသေးရတယ်ဟုတ်ပါ Welcome back, Winland. တက်နှုတ်တယ် Here at the grand ဟုတ်တာ finals, number 4, and we've got a tremendous game ahead of us. It's Ents, it's heroic, and right now the most unlikely stories unfolding. It was supposed to be heroic. Absolutely, Probably a 3-0. Probably just heroic back to what they were doing in Rio, where they were looking really, really hot. But Ents have come out of nowhere. ဘယ်ရောက်သွားလဲဖလားကြီး Just the young kids. We အဖလားဘယ်ရောက်သွားလဲအရှိမတင်တဲ့ဖလားစောင်းလှလေ parties out there အဘယ်ရောက်သွားလဲ It's Glaive that is actually leading this. ဖလားပြောင်းနေတယ်ဟိုကအနောင်စာတက်လာတဲ့ဟာ host တက်လာတဲ့ဟာဖလားပြောင်းနေဆိုဩပြီးပြန်လာချမယ်တင်လားအာတကယ်ဖလားမရှိတာအာစောက်စေးဒါကြီးကောင်တွေယူရလားမသိဘူးမစိုးထားဘူးလေ S ကနှစ်လအတွင်းနဲ့ဟုတ်ပါ surprise တွေတိုက်ပြတာဘောနေဝေါမှာ900ဘူးလားကိုမှတ်တယ်မနေ့အလုပ်မသွားဘူးလားဟုတ်မသွားဘူးဗျအဲ့ဒါရင်လည်းကျမ်းပါလက်စီဘီတို့ဟုတ်တယ်အဲ့ခက်ကအဲ့ဆိုတော့ဘောင်ဝင်အောင်စလုပ်ပြီးအကုန်လုံး easy ball S လေးတချင်းနဲ့အကုန်လုံးမဗျာလူတို့ဘယ်ကောင်တွေလဲအဲ့နတော့တွေလားဆိုအဲ့လိုမျိုးကြိတ်တာ Oh my god SDY Destar Glyph okay တော့ပြောမယ်ဆိုတော့ 1 for 1 trade ပါပဲပြောမယ်next view နေနေရတော့ shirts ကိုထည့်ရပါတယ်ပြီးတော့သွားလိုက်ပြီးတော့ကောင်းတယ်အကုန်လုံးခွဲလိုက်ရပြီ Kaspersky ရောဒီမှာလာ show ရတယ်ဒီ B-side ထဲမှာတော့ထွက်ရှိတယ် next view နေနေမသိဘူးကျွန်တော် SD ကသူပြန်ကြည့်လိုက်ရပြီဒီ side ထဲကကောင်းတယ်လုံးဝ safe ဖြစ်အောင်ပုံးနေတဲ့နေထားတော့ထပ်တွေ့ရပြီအော်ဒီကိုသွားတဲ့ကောင်းလေး short ဘက်ကိုတော့တစ်ချက်အဖြတ်ကြည့်လေးပဲကြည့်ရအောင်ပါဗျာတော့မြန်လေးပဲ Texas ကိုရှိကိုတိုးရတယ်နောက်မှာ backline ကြိတ်ချင်နေတဲ့ပုံစံဗျာအော် Glaive နဲ့ Nest ကိုရသွားတယ်ဗျာ I don't know what Glaive is doing, but he's just winning every single fight. လေအနောက်ကနေလိုက်လာသူသတိမထားမိဘူးဗျသူစမုတ်အုပ်ကိုသူစူးစမ်းနေရဆိုမှစမုတ်မအုပ်ဖြစ်တော့တယ်သေသွားတော့မှတယ် Oh, that's escalate for yeah. Two versus two. SDY. စိတ်ထဲမှာ offer ကို hold နေသေးတယ်ဆိုမှကျွန်တော်ဒီမှာ USB နေတော့ရှင်မပြစ်တင်နေတူတယ်နော် next နေနေရတော့အပေါ်စီကနေကောင်းကောင်းကြီးလှုပ်ပြနေသေးတယ်ဆိုမှကျွန်တော်ဒီမှာထပ်ပြီးတော့ test နေရရောက်ဥထားတဲ့ border တို့ခေါ်ဖို့ကြိုးစားကြည်တာ3000အိုး2000 Oh wow. ကွတ်တီပဲ That is so hard for him to find. He was running out of သိပြီတက်တာအဲ့မထဲမှာတွေ့ချက် Asian Panic ဆက်တင်မင်းလေးဘလိုက်လာတာကိုမဲ့လက်တွေကိုဟာကောင်းနေရတယ်ဟုတ်တယ် S ကဟုတ်တယ် individual skill ကတောင်းနေဟုတ်တယ် It's over and it would be an absolute disaster for them. This getting Ents here တောင်းနေလက်တောင်းနေအဲ့လို for heroic. They might have been sort of rubbing their hands a little bit saying, "Oh, that's great." လက်တောင်းနေကိုတော့ပစ္စူရောင်းရှုံးသွားလောင်မတက်တော့ဒီဟာတော့မကျန်ဟိုကောင်ထိုင်မနေဘူးဟိုကောင်ထားပြုတ်ကိုကြိုးစားတာ course, with a bomb plant, does mean a five. Mac 10's out. အဲ့မိုက်တယ်ရောအဲ့နာအဲ့ဘာစဖို့ Not exactly ဟုတ်တယ်ဟာ risk away. Maybe try and go through this a little bit. They're gonna go quick. အိုး B rush ဟိရောက်ရေး C4 ဒီမှာဖြတ် draw ကုန်ပြီဒီနိုနဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာ C4 ပါရာသွားတယ်ဗျအော်5 versus 2ပါဖြစ်သွားပြီ That's actually a really good hold for heroic. That's hard to do. Like I would have given this really good chances of working to get the lurk smoke up, but somehow heroic managed to. အဲ့ဆိုတော့9-5လောက်တော့ဖြစ်ပြီ9-5တယ်မဟုတ်တော့ဘူးအဲ့9-6တွေပါဖြစ်ပြီ3000กว่าဖြစ်သွားပြီတိုးရောက်သွားပြီ3000กว่าတွေပါဖြတ်ကုန် To be honest, it's a little bit unfortunate. Wanted to tap his way into the final kill there. Shot and it will be. That's our body. Not bad. Heroic. They take care of business. I think secretly that round probably was a bit more dangerous than it kind of ended up looking like.
I mean, we've been talking up heroic for a while throughout the 3 round ဖြစ်သွားပြီ hey 96ဖြစ်တော့မယ်ဘာလို့ဘူးလာမယ့် round လုံးဝ pistol တွေကြီးပဲဘာမှအခွန်ပဲပါတယ် revolver ပေါ့ revolver ဘာညာအခွန်လောက်ပဲအမာက SDY တယောက်ပဲပါတယ်ကျွန်တော်အမာတော့မပါဘူး Every single map there's been something. The second map it might be a little bit more cosmetic, but that last map it wasn't. 10-2 down and they still pushed it towards OT. They kept pushing it. That's our legend, eh? Triple OT that was. But Persky gets caught. Nerd getting for a push as well. This one's free. As Pody just didn't expect that level of aggression. Yeah. And not necessarily a big deal here for Ents if they lose this round. It's to be expected, right? I think a bomb plant or a couple of kills would have been a luxury. Probably not one that they're going to be afforded at the moment. Maybe they can hunt down Nerds, but with the reload coming in, that's got to do more to be honest. So at the end of it, it will be a 9-6 scoreline, and with the AWP already up and running on Dexter, you highlighted him already, and it 96 ပဲဒီ base ကတက်ရိုက်ခံနေရ96ဆိုဒါပြီးမှနောက် round ကြည့်ရမှာပဲ S က buy round ဖြစ်သွားမှာ We've already seen on Vertigo what he could do is truly demonic what he was putting out in terms of the shots there, so I won't count him or Heroic out yet. Taking a bit of time to close out the round. It's the YNA2 just, all right, there we go, Testers. That's how it's done. Stop with the foolishness. No pressure as well. That's all we're looking at. Nice and simple. Go again. Of course, that was a low buy. I'm expecting a lot. Now we get the investments back out. AK's to work with at least on one. I'm just wondering what STY is going to pick into Galil. So, a workable buy here, basically. Question is now, though, how do Heroic fare? You know, it's all well and good winning a pistol. လက်ထဲမှာ2000 Hero ကတကယ်လို့ show ရင်တော့ကောင်းကောင်းဝယ်လို့ရတဲ့ပတ်သက်နေတာဗျ2000ကျော်တော့ကျန်နေသေးတယ်ဗောနော်ရောမိုလီ outside အထဲပြန်ဝင် STY အထဲပြန်ရဝိုင်းဒီမှာတခြားကြည့်ရအောင် SMG နဲ့ Chesses က ulti မှာလဲကျွန်တော် aggressive ထားတဲ့ net စီနေတယ် MP9 တွေနော် real လို့ကတော့လှော်မ MP9 တွေမိုက်တွေဗျ long control short control long control ကျွန်တော် ulti control အကုန်စင်ပြေတယ်MP9 တွေရှုပ်ရင်တော့တေးမှာချုပ်တော့ဟမ်လေးပါတန်းရှုပ်STY's position's been uncovered and he's caught with the Molotov in hand. It's all out panic. MP9 တယ်2000ပဲပြရသေးတယ်ကွက်ပြဲသွား Great work from Nerds. And you know, maybe a little bit of an overlook there for Ents not checking it. They were so focused on what was happening on the short position. They knew that, you know, there were people throwing grenades at them from up there, so they kind of forgot to check that corner. Sure. It's on. It's absolutely on. ရောက်ရင် nice system မို့တော့97နေပဲဖြစ်ကုန်ပြီ hero ကတောက်လျှောက် game ပဲဗျဒီကတော့ network မရှိရကြတဲ့ချုပ်လုတ်ခံရတာတွေကလည်းပြဿနာဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုတစ်ခါတလေတိုးတက်တဲ့ surprise လုတ်တက်တဲ့ strategy ကလည်းခံစားလိုက်ရတယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့เนาะကျွန်တော် round ပေးလိုက်တယ်ဗျ 97 The definition of leading by example. But now we're not really looking at the numbers, we're looking at the calls. He's got to find a way to call Ents into a good round, and unfortunately, it feels like this won't be the round. You say that though. So လက်ထဲမှာတော့ scout တစ်လက်ကိုမှကျွန်တော်ဒါဒီကဲနှစ်လက်နဲ့ tech 9နှစ်လက်ဖြစ်နေတယ်မိကန်ဒီလေးမှာရှောင်းတော့သွားသေးတယ် Definitely saw that, but yeah, he's going to try and model. He's already escaped, but you never know. Sometimes all it takes is a funky scout kill in the middle, and something could go really wrong. ဒီကတော့ညော်တယ်မိုလီတလုံး flash တုံးလာတယ်3 second 20 That's risky. Desktop တကယ်ညော်နေပဲ Desktop တကောင်တော့ရသွားသေးဆိုပဲချက်ချင်းတော့ပြန် trade ခံရတယ်ဒီ side ထဲမှာတစ်ယောက်ပဲရှိတော့တယ် mid ကို2ယောက် mid 2ယောက်ကတော့ကျွန်တော်ဒါ job ကိုပြန်ကြည့်ပြီးတော့ပြန်ထိန်းထားရပါတော့လောင်း A 3ယောက်ဖြစ်သွားပြီ mid 2ယောက် A 3ယောက်ဖြစ်သွားဟို B 1ယောက် A 3ယောက်ဖြစ်သွားပြီဒီမှာတယောက်တည်းရှိတဲ့ B ကိုဝင် white လိုက်တော့ပိုစေပြေမယ်နဲ့တူပဲဗျ mid to be small တစ်လုံးလောက်ဆိုရင်တော့ပိုပြီးတော့အဆင်ပြေအောင်မှာဒီတော့ကလည်းလုံးဝ dark ထဲမှာတော့ပုံလိုက်တယ်ဗျလုံးဝဟိုအထဲမှာတော့ပုံလိုက်တယ် kitchen တော့ကို PTV လုံးနေ 50 seconds. I feel like might be a better choice than trying to go A with one smoke. That sounds like a rough deal, but PTV စမတစ်လုံးပဲလို့လား uncomfortable. They don't have someone's pushing တစ်လုံးပဲ dark, so they have so control. There we go. That's cool. The prophet. The kicks on a player. ဒီ PTV စမရအကုန်မြင်နေရတယ်ဟာပြီးတာ pretending instead going A is at least forced one player into the middle, so ဖြတ်လွဲသွားတယ်3កောင်လုံးက3កောင်လုံးတိုးပြီ
ဒီလို rifle နဲ့ကောင်းကောင်းထက်ဆက်က STY 40ကိုပစ်ချသွားတာကလေးရန်အောင်တော့တက်ကလေး trade ထားမယ်ကလေးတစ်ကောင်ပဲကျန်တော့တယ်ဗျအော်ဟေးတက်ကနိုင်နဲ့ညှို့စီဘိုကီကလုတ်သေးရအခုတည်းနော်Shush, man. I ain't got so. Yeah, that down there, gone lady around is that that you can be like her near, baby. That's it. Back into the investment. They won round the game. Still something here. Play still looking great, of course. Attack ball is going to be called. Once again, a moment. Yo, that can I need a song OP, you know. Sao young con ra. Thứ đấy ông cái mà nó gọi phép bí mà điều. Không bảo. Cosmodo chúc mừng nhìn MPP. Udah. Let this one slip though, and it won't only be losing you the lead, it will probably be gifting it over towards Heroic, because then your buy once again is going to be a little shaky in the next round. It's this rinse and repeat cycle. Full buy-in, no success, no bomb plant. Let's go to a better goal. That's what's costing them, and that's yeah, teenager you show. CS2, these leads can just fumble. Yeah, la vi bia, cái nó do la vi. So, chỉ là cái nó con mới biết là, ví dụ mà show biểu post bài nào là chỉ chế để phê này cái. So, có cái nó lúc do mới biết. Bởi vì là so tí sai phía video body đó ở bát thế là lại này đúng không? Thinking about it, but not really getting anything yet. See if they blow it open, they will. But một tí gì mà điều mà tôi hiểu. Thì là bây giờ bây video ở của LT có xem qua thì nó phép bây lại vậy. Đó là gì? Đó là gì vậy? Đó, phải không liệu? Shop ở của biến thao thai rồi mẹ. Thì gì mà nó Huri cả aggressive lâu mà lâu thao rồi vậy. Chỉ vô cho bị bắt mà trả ra bộ thao. Thì chắc bắt tôi là bị về đó mà vậy. Thì giờ là rotate mà rồi. Thì mấy cái sau ấy chơi rồi bị này chắc chắn nó mới ra đâu. Connect loaded này là show với gì là phải được không nó? Thì vô rồi cái là net to thì vô này về bị thì mà hold tha lại được không? Chỉ mà số một lông với của chế lại vì rồi tại mấy cái về một lít lông mà cho thép bị trả thá lại thì được. Mấy số một lông trả lại vì rồi mấy đồ sát toa luôn mèo từ ra có rồi một lít đó sau bị rồi. Ý tôi nhắc về top 5 mà Testa off có blue này em thì không có một cái on này một cái đi đâu mía nào hả? Em mía mà what is really now? Một lông từ lông thay chui ra là Kaspersky này nào ở đây mà thấp hú than này đi. Này CD mà đeo mà sim này cái cao hoa bị là giờ sau này Nest này clip ở đây SGY Nest mà thấp bị ra này kết sẽ giao try một chỗ ra rồi mà số một thoa mà tê sống qua này left and right mà thấp trên này SGY miếng mà tê sống qua mà Nest to yeah mà trade time 8 second C4 plan rồi ra đấy Pody desktop với số tại đấy Pody số này là Pody Poland ali hả số là Poland ở Bali rồi tôi số này à first time I saw people really try to do this. Cái round này show nào cái round này anh mà thằng này nó phải rồi yeah. He tried to make them do this thing where they would drop down and you know from catwalk into CT spawn to make it work. I think it's a really innovative way of doing it, right? Because if somebody is holding it, they're going to be holding towards middle and not towards that side. So shout out to Yanko one time. SMG này à? Ball flip à cô này ha, Kaspersky. Cái này sau yang con ball flip từ lâu này chơi biển, thấy nhau vậy cô này, Mac thao này này thì à rồi mà biết tiền mà thao ngã rồi vậy gì, Handland. Aku đi cho nó đã stable mà biết là gì đi biết đó biết rồi, cho stable biết này biến bị point để thao ra rồi, hold ra rồi, position này chịu thao ra, tì vậy mà chứ LT mà Vita này mà này áo, cho nó mấy mà cô nào thao ra rồi, aku cho nó SC qua mấy post sao vậy thao ra lại để, chứ nó cho nó Kaspersky này nó bị fall ra lại đấy. Chỉ để ra another control vậy, C4 cho nó tì base mà trả ra lại biết rồi, trên này trên car chỉ lại không mà. Nest got a low heavy. Wow. And now he's actually in a bit of trouble here. He does not have a smoke to save himself. So if they Molotov it, all right, he's going to try and make an escape, but doesn't actually do it for that much.
Grenade down. ဒီဘက်ကိုဒိုးနေပြီဒီမှာပြီးမှလူမရှိမှသိပြီပေါ့ Might have cracked the code. He's going to find it ဒိုး here. ဝမ်းတပိဆိုင် Will they go for it? They could run ဒီ back. ကလေး It's a massive risk. ဒီကလေးပြေးပြီစီဖို့သမားပြီးကို If they run back and get caught, that can ruin the round. But it doesn't look like they will get caught at all. So yeah, they're going to take the risk. အော်ကာမလက်ဆူရဲ့ကားကောင်ရအသေးတယ်စီတီကလမ်းပြင်ကားကောင်ရဖင်ပြောင်း They don't know that, right? If there's someone here and spraying down 2 or 3 people. လက်ပြောင်းနေရမဟုတ်ဘူးလေလက်တောင်နေရတာဟာလောကြီးတန်တယ်တော့တဲ့သူမှညွတ်ထုံးမလို့လောထမ်းဟုတ်ဘူးတွေပဲဟောကားကောင်ရှေ့ရှောက်ရှေ့တိုးသွားဟုတ် Not on the B side. The B side of Dust 2, statistically, the yeah. You see the shadow there. Uh-oh. Can hunt. We like a hunt as well from Natu. ဟောလက်ဆက်တွေ့ပါရှော့ Limited to 1, but ပြတဲ့မှာလည်း SME တကောင်ညှော့စီပေါ်ကြီးရှိနေသေးတယ်အာရညှော့စီရှော့ဟိုင်းညှော့စီချောင်းတယ်ညှော့စီမားဟုတ်အေးစီကေမားဟုတ်ဒီကရီယိုမာရစီမီတီတက်ပြီးဒီမာရတိုင်ပတ်နေတယ်ဟုတ်ပါကကရ all ends care about if they've won it. အဲ့စီတောင်တဲ့လက်တွေကိုဘလို့မှမရဘူးဖြစ်နေတောင်လက်ကိုမွတ်တယ် For the grand final of a tournament that I don't know how high the expectations really were. I'm sure for Ents, being on home ground and everything else, they probably had high expectations. But the rest of the world, probably not so much. All right, he's drawn out a whole comic with the Grim Reaper and everything. Yeah, I love it. Nice Mongols ဟာ hero ရဲ့တောက်လျှောက်နိုင်တာ hero တောက်လျှောက်နိုင်တော့မှာ hero ကတကားခောက်နိုင် So close to end success. This young core as well. You spoke about the expectations. Spersky, speaking of the youngsters, had no right to get away with one, never mind two there. Yeah, he's been kind of a revelation. Young Polish player. Most of us never really familiar with him. Certainly. 1 2 Cody, unable to get the timing. 2 3ဆိုရပြချလိုက်ပြီးပြီလား To give it a shot. Yeah. Wow, Heroic, look at the bank here, Neo. I mean, this is what it comes down to. If they lose this round, it could be all over. That could be the grand final just slipping straight out of their hands in a devastating fashion. This is make or break. This is all chips to the middle of the felt. We lose this. You have no money in towards the next. ဟောကျေးနှစ်သိန်းပြိုတယ်ဟာမိုင်းလိုက်လား How's your nerve with this? ဟောကျေးတွေပေါက်ချက်ပဲ MP9 for Shush. Double AWP out as well. ကျေးများနေ They've got to make them sing. PS5 ဝယ်ဝယ်နောက်တစ်ခုထပ်ဝယ်တော့မှာရှုပ်ကားတွေပါဝယ်လိုက်တော့ It goes quiet like this. You can just see Heroic get a little bit nervy. ရောဟာ for F လည်းမကန်းဘူးဗျအော်ပါတယောက်ဟာမပြောင်းရုံမပြောင်းကားမပေါ့မပြောင်းဟာရုရှားအော်ပါတော့ပိုလန်အော်ပါရှိမှကြာရှုံးနေပြီအော်ရောကစ်ချန်ကြော်ဆန်အော်ကတင်မကျိုးသားရဆိုပေမဲ့ Esport Sky Esport Sky ကတော့လုံးကွက်တွေပြသွားပြီအော် platform plan များလာလိုက်တာလူသိချင်းချင်းဟုတ်လား How do I get out with this AWP? We don't have anything for the next round. We're out of money. This rifle has to make it. He can't think about it. Oh. On the drop down there, he will survive the first engagement. There's just no point sticking around for any more fights if you can. Absolutely. They've gone back over towards the site just in case he was tempted by giving this a go. Bango, Victor's, Bish, Bash, Bosch. 1 2 3ဗျာပို့ဒီဟမ်တွေးတယ်မှာအစိုးဒီစင်ဟွာချော X ဆိုတဲ့နေတာဒီကိုထုတ်ပေးမယ်ခေါ်လိုက်ပါတော့ကွာဘက်ကလည်းတဲ့ hero ကရတာစိတ်တင်းပြီးကန်ရတာဟုတ်တယ် Grand final point here in Esport. The Elisa Masters trophy on the line. They are so close. They've got ကဲနောက်ထပ်တစ် round ဆိုရင်ပဲ ants ဟာကျွန်တော်တို့ရှေ့မှာရှိတဲ့ Elisa Master Expo 2024ရဲ့ trophy ကို lift လုပ်တော့မှာဖြစ်ပါတယ် မာတော့မှာ trophy မသိမ်းတော့မှာ S let's go တတိကထိုင်းပေါ်ရှောက်ကော်တယ်ဆိုမှလည်းဒီမှာ S ကတော့နိုင်ဖို့တဲ့ရန်ကိုနီးဆက်နေပြီဗျဖလားပဲရောက်နေလေဖလားပဲရောက်နေလေငါတို့ကွက်ပြတော့မတင်နဲ့ Just the thing that he needed, like a little bit of, Esport လေးတော်တော်ကောင်းတယ် New team, obviously a lot of stress, but he seems to have rediscovered himself a little bit here. So close. Crowd getting fired up as well.
Just one more round. We question what if လေးကဖလားမတော့ပဲတစ်ဖက်ကတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်မနဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဘာဖြစ်လို့လဲ 3 MP9s. အင်းဟာလားကိုရီးယား2024အစမှာလည်းမပြီးွားယူလာလုံး NIB ကိုတိတ်ပြီးတော့မပြီးွားမလာမပြောနဲ့တို့လည်းဗလားတလို့ရတာလေအေးရောက်ရေးဘာလို့ပြေး rush ရောက်ရေးပြီးတာပဲဗမာကွက်တွေကယူစပူးဖြစ်တယ်အော်ရောကွက်စကူရကောလေတော့ဒီမှာ pressure ကောင်းကောင်းလာပေးတယ် smoke တလုံးခံထားတော့ဘာမှသလို့မရ Dexter နောက်ကိုပြန်ကြည့်နေရသေးတယ် smoke တွေတက်ရှိကြမ်းရှိနေသေးတယ်ပဲ C4 က resource plan ထားဖြစ်တယ်လက်ထမကစ်ပါတဲ့ကောင်လေးတွေတော့ထပ်ပြီးကြိုးစားမရဘူးလေတလုံးမှညာရှောက်သုံးနေဆိုတော့ Dexter ကတော့ဝင်လုံးဝင်ကြိုးစားနေတယ်အဓိကလုံးကြီး Dexter ဗျလုံးကြီး Dexter လုံးပါလားစကတ်30ကျက်သေးတယ်10စက္ကန့်အချိန်ရှိသေးတယ် Glaive Dexter ရတယ် Kaspersky Nest ကိုထည့်ရတယ်ပေါ်စီကိုတက်နေကောင်လေးသတိမထားမိဘူးဆိုပေမဲ့ကိုချိန်မှာတော့ SDY ပြစ်ခွဲလိုက်နေတယ် Ants ပဲဗျAnts သူတို့ရဲ့အိမ်ကွင်းမှာပဲကျွန်တော်ဒါ Hero တွေကို 3-1 ဆိုတဲ့အနေထားနဲ့နိုင်ရရှိသွားပြီးတော့ပဲ Elisa Monster Esport 24ဖလားတော့ရရှိသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ပြောပြီး Hero တွေစိတ်ဝင်တားလေးမကုတ်နေပြီမောင်ဖလားလူလို့ဟုတ်ပဲနိုင်သေးတယ်မဟုတ်ပါပြီးဒီတော့ဘောအဲ့ရတဲ့တိတာတယ်ဟာဘာလို့ဟာဘာဘာဘာပြောလိုက်တာနော်ကျွန်တော်ဒါရှောင်းဦးကဖြစ်ဟာကိုတက်စင်လည်းအာဒါရသွားပဲ share ဖြစ်သွားပြီကိုတက်စင်ဟာ It's commiserations towards Heroic, of course. What a tournament from them all the way throughout. When it mattered most, they just couldn't deliver. And Enzo pulled off something absolutely special here. For SDY, and especially for Glaive, back to glory, something they might not have expected. Maybe not so soon, maybe ever. But they have done something insane here. It's my pleasure to announce to you, your Elisa Masters Esport 2024 champions. Absolutely tremendous. I mean, this was a story that nobody expected. What they have done, ridiculous. Maybe especially for Glaive. Think of this, Kaspersky, Natu, they joined this team 9 days ago. He's off the north himself, but he had to go further north to discover himself deeper into the cold. Absolutely ridiculous. What a showing. Kaspersky ကတော့ MVP ရတယ်နော်တဲ့လားဒီအသေးကိုသူ join တာ9ရက်ပဲရှိသေးတာဖလားဖြတ်သိမ်းသွားသစ္စာပိုင်ဘာလို့မရဘူးတဲ့ပလက်ပြီးသမုတ်အုပ်တယ်စီတီငုတ်တုတ်တယ် bless မှာရဖင်ချုပ်ပြေးမလားပြီးတော့ပိုးနေတယ်ဖလားမလားတဲ့နေမရဘူးတဲ့တော့ဝယ်သလိုပါပဲဟိုတည်းကဘောစပအန်ဒါဟုတ်ပါကိုတဲ့ဗျာခုနအိပ်ပြီဗျာဟာကိုကြီးခုနိုင်ပါဗျာဒီတိုက်ပြီလေးခိုးရီရိုတွေတဲ့ဒါပဲကိုချက်စတာ let's go bro ရိုးစံ over သွားသေးတယ် Masters Esport. Long road as an IGL. What does this mean to you? I mean, it's pretty crazy to think about the route I have been through coming into this tournament. Changing to ends from Astralis, getting benched in Astralis was a pretty rough time. Then coming to ends, not getting the results that we wanted and that the organization wanted as well. But now standing here, lifting the trophy in Finland itself, in front of the Finnish crowd, being from ends, a Finnish organization, it just feels really good. And obviously, you've had incredible new players joining you as well. Astounding performance from both of them. Is there anything you want to say to the newbies that have joined your team? I'm so happy for them. They did amazing. They didn't seem that nervous, which is crazy considering that they're so young. So yeah, just happy for them. And what's next for you boys? Is it relaxation or? ရဖိုင်တယ်မလေးခုလုံးနိုင်သွားတယ်ကိုမတယ်ကျွန်တော်တောက်လျှောက်ဟာမိုက်တယ်ဗောအော်ဖေးအဲ့ပြသူတို့လူကလည်းတက်ကြမခေါ်ငဘောတွေပဲခေါ်နေတယ်ကက်စပါစီကိုသူတို့ရောနေကြအကောင်လေးတဲ့အိုးအဲ့ပြောတာရှောက်ဘောတွေရှောက်ခေါ်နေတာဗျာ Anything
you so much for your support. Couldn't do it without you. Love you guys. Thank you. There we have it. ENCE are your Elisa Masters Esport champions. Woo! Papari boom boom. ဒီမြိုက်တယ်ပါလေကျွန်တော်လည်းလာရောက်ကြည့်ရှုပေးကြလို့ပေါ့နော် Now listen, I didn't know he was going to do it playing as well as calling, but we're going to talk about that in a moment. Now over to a segment called Maui is in hell. Oh my goodness. What an unbelievable performance from ENCE. And yeah, you're right. I am in hell, Richard. This is everything that I could have, everything opposite of what I predicted. I mean, hey, don't worry, I'm going to dunk it in a moment. တကွက်တဲ့လူတွေခေါ်လာတော့နေရလဲပြောမယ်ဆိုတာ once again, you said, I mean, your last third key ကဲကျေးဇူးများတင်ပါတယ်လောက်ကြည့်ရပြီလို့ကျွန်တော်တော့မနေ့ပြန်လည်းယုံရှိတာမလို့အားလုံးပဲစောစောစီးအဲ့ရဝင်ကြပါလို့နော်ကောင်းသောညလေးဖြစ်ပါသေးတယ်သူတောင်းပေးလိုက်ပါတယ်ကဲအိမ်မက်လက်လာလေးမပါသေး We know what happens most of the time in these kinds of teams. They usually get taken down by the big dog, but today